Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wala haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah pengajian dalam rangka haul ya. 1 tahun ya. Mudah-mudahan acara ini menjadi asbab lao ri alena almarhum untuk mendapatkan, yarega to makkeda, nalolongeng atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu dan menjadi rezeki terkhusus buat almarhum. Nasaba iyatu tau matewe sitongenna sangat membutuhkan rezeki. Maladde tu naharapkan pappedalle. Aga rezeki nabutuhkan tau matewe bukan berupa harta, tapi berupa pahala. Iyaro sumberna pahalae mega ladde. Bisa dengan doa, bisa dengan sedekah makanan, bisa dengan bersedekah kiriman bacaan Al-Quran. Jadi, iyaro idi keluargana almarhum, iyakkuragangngi supaya wedding de' napaja tattamba amala'na alena almarhum. Nasaba iyatu tau matewe de' nagaga lalenna makkibua deceng ko alena, kecuali pappedeceng amal jari apurae nasalai wettunna tuo ko lino. Itu yang selalu didapatkan. Makanya, engka dua tellu ibadah iya maladde'e makanja akkegunana lao ri tau mateta. Yang pertama adalah amal jariah. Kegesa malari, semua sininna decengnge ipigau iya engkai mannennungeng pahalana namanfaatkan tauwe. Jadi de' tu tau makkeda yasengnge amal jariah itu sebenarnya tidak ada batasan, lettu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu maladde isappa nasaba iya riasengnge makkasiwiang dena magampang ipannennungeng, tapi iya ku isappai makkeda cicemmi berbuat baik, cicemmi makkibua deceng, tapi pahalana de napaja manennungeng. Itulah orang yang paling beruntung. Termasuk mengalirkan air, itu istilahnya pengadaan sumur bor, itu termasuk. Iya, ko engka masigi biasa nabangun tauwe atau sikola nabangun tauwe atau tempat-tempat yang umum napake tauwe, napake minung, napake majjenne, napake mappepaccing, de napaja lari amala'na tu. Padahal iyaro bungnge cicemmi ike, iyaro sumur bor e cicemmi akkuraga, tapi airnya tidak pernah berhenti. Iyapa nawedding paja malolongeng pahala iyatu tau makkibbuangngi iyatu narekko paja napakkeguna tau iyaro waena. Maka airnya itu selalu akan memberi manfaat. Bahkan ko pura napake tau majjenne, sesa wae jenne iyaro mitti okko tanae, kemudian diminum oleh binatang, mancaji passidekkai. No yokko ura ajue, kemudian kayu itu berbuah, itu juga menjadi sedekah. Jadi, iyanatu amala de nengka napettu. Kemudian membangun tempat yang dimanfaatkan, to makkibua onrong iya napake gunai tauwe, serupa iyanaro makkeda masigi. Tapi sitongenna, saya sering mengatakan, de to tu nakkeda masigi bawang makanja ladde, de. Harus isesuaikan to keadaannya koro kampotta. Misalna ko megani masigi, aja na masigi takkibua. Ya ko megani masigi, misalnya sicawe-cawekan ni masigi, makkeda mesika ya bangun masigi, mestinya jangan. Sappaki aga koro kampongnge, marejjing. Sebenarnya kuncinya itu yang penting napake te untuk deceng. Apa ya ko makkibuaki masigi na mega masigi itu juga jadi masalah. Iya. Bahkan memecah jamaah itu bahaya. Nah, makanya wasiatkangi tasappareng utamanya keluarganya alena almarhum dan kita juga semua. Nasaba pasti mate tauwe. Passadia aleta, saya ini baru-baru kaget karena mendapat berita duka dari Bapak Kakanwil Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Selatan meninggal di Jakarta baru-baru. Bapak Haji Muhammad Tonang. Iya. Nah, beliau baru saja wafat di Jakarta. Jadi, kematian seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Jadi, de tu gaga yaseng mattajeng. Makanya tapassadiai aleta. Kita semua yang hadir di sini harus siapkan diri. Modala kaminang maraja weddingngi passadia adalah iyanaro na makkedaka engka amala mallaritta. Usahakan inengka tau tuli millau doangengngi toko to mate. Iyanatu ampai tau maupa iyatu engkai wija-wijanna. Tapi sitongenna, namo engka wija ko de nillau doangengngi macilaka toi. Iya, aja natakkeda namo 10 anak-anak ko de gaga millau doangengngi to macilaka ha. Tettai macilaka. Namo poto ciddi mi ko engka mo millau doangengngi. Bahkan engka tau de gaga anakna, tapi de napaja keluarganya, sahabatnya mendoakan. Iyanatu tau maupa. Iyanatu ampai tu makkeda tau panrita, taro ko passengareng. Istilahnya taro ko passengareng, usahakan isappa ko laleng natuli ningerrang madeceng ko tauwe. Aja natuli sigariggi misinna tauwe ko na iteppu asengnge. Gitu. Pa engka tau makkotu na iteppu asengnge nasa, "Ai, iya ko iya tu." Itu manu ladda. Kalau selalu dirindukan, ingerra pappedecenna itu luar biasa. Makanya itu tauwe tuwe mannennungeng, yakni orang yang selalu dikenang. Iyanatu nengka makkeda, iyatu silaturahmi, ipasisumpung, asisumpung lolo, pappalampe sunga, manjangkan umur. Dua maknana tu. Engka makkeda ipalamperi umuru'na, itambai memettui umuru'na. Engka to makkeda de, namo mate, buru'ni buku-bukunna, tapi de napaja narampe tauwe. Iyanatu tau mate ni nekia tuo mopi. Termasuk iyatu masih yaseng tau mate nekia tuo mopi nasaba amala'na jokka, tau mabbangung masigi'e, tau mabbangung sikolae, tau mabbangung panti asuhangnge, iyaro napada ro tau engkae nasaba mate ni nekia jalang mopi amala'na. Nasaba iyatu yasengnge tau tuo narekko jalangi ibadana. Iya ko de najalang, ai tau mate mani iyatu. Makanya tu tau matinro yasengnge tau mate. Yang begitu. Makanya manfaatkan. Iya, tapake guna tongengngi. Jadi usahakangngi selama hidup ini, tasapparengngi laleng pettu carana nengka decengngi pigau, de napettu. Iya, pa iya ko tai rennuangeng, makkeda gurutta, itu istilah orang tua juga dulu. Wija-wijammu murennuang buta ciwali ko. Tauliang murennuang buta rapa ko. Iya, ga makkiro, bettuangenna aga maknana. Iya ko anakmu murennuang belum tentu toni ngerakko. Iya, apalagi ko tauwe mani aga senna murennuang, pe sabarang. Apa iya kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na de gaga tau ijampangi. Kene rissengngi makkeda maga sijakna nallupai kita tauwe ko to mate. Itu. Jadi itu kuncinya. Sappani, taroni passengareng. Petu carana nasenga-senga madecengi tauwe. Kemudian, makkedaka onna akkibuaki amala. Kemudian, de toje tu na iyokko agamae manessamo. Tidak apa-apa, insya Allah mudah-mudahan hujan berkah. Allahumma shalli ala Muhammad. Iya ko nakennaki wae bosi, berdoa. Air hujan itu adalah air berkah. Iya. Wae barakka. Engka tu paddoangenna. Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Iya, itu baca ko nakennaki wae bosi supaya de nancaji lasa. Iya. Tapi justru memberikan obat. Iya. Bahkan itu memberikan barakah. Tapi baca Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Itu doa supaya kalau kita kena air hujan, insya Allah. Iya. Kemudian saya lanjutkan. Nabu lokasi ki boleh mundur. Saya lanjutkan. Jadi, iyaro na makkeda amala. Kemudian, engka to tu ko kehidupannya makkeda ka onna, kelebihannya kita dalam Islam, nasaba iya tu alam kubur, tennia pa alam akhirat. Kita paham ya? Jadi sepakat seluruh ulama, massamaturu sininna tau panrita, maka iya tu alam kubur bukan alam akhirat. Jadi iya pa naiyaseng alam akhirat narekko kama i lino. Jadi itu anunya. Jadi ko meki misseng kada kega yaseng kan alam dunia, alam kubur, kemudian disebut juga alam barzah, nappa alam akhirat. Nah, iyaro alam akhirat, iya pa naengka yaseng alam akhirat, itu ketika kebangkitan setelah terjadinya kiamat. Jadi pura pi kama lino, nappa ibangkitkan tauwe, nappa yaseng alam akhirat. Selama de nakama lino, maka istilah yang dipakai itu disebut dengan alam kubur. Ya, ko kui kuburu e. Jadi pahalanya terus, iya kokkoni alam akhirat de nagaga lalenna. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Di hari di mana tidak bisa memberi manfaat harta dan anak, ndak bisa. Keluarga ndak bisa. Jaji berdikari mani tauwe. De nagaga yaseng makkeda dega situlung. Pada alena mani newai. Anu cedde e to siladda sampai pekkui carana. Ya, hal sedikit itu sangat bermanfaat untuk kita bettonganna. Amala cedde maladda nabutuhkan tauwe. Makanya hari itu tidak ada indo ambo degaga yaseng situlung, dega sijampangi. Karena juga tidak bisa memberi manfaat. Tapi salama ko alam kubur itu tidak. Nasaba tania pa alam akhirat. Ah, makanya iya ko komopi ki buru e tauwe, aja tappa tu mello dongeng. Iya, aja tappa tu kiringengi pahala. Berupa sadaka, iya ko engka gaga ingerangi, nengka gaga yanre. Bacangi Fatihah. Suratul Fatihah kita bacakan untuk niatkan pahalanya. Kemudian bacakan surah Al-Ikhlas. Itu namanya kiriman pahala bacaan Al-Quran. Jadi, tania Quran ikiringengi. Tania Fatihah ikiringengi. Tapi appalanna Suratul Fatihah ikiringengi. Pamega tu tau salah paham. Nakkada iya tu Suratul Fatihah degaga ayatna bicara tentang tau matewe, tau tuo maneng mi. Degaga ayat ko Fatihah ka baca bicara tau matewe kan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappuji engka manengngi pangolo lokko Puang mappunnangngi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangngi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi'mi Puang musompo, wa iyyaka nasta'in, idi toi Puang ri millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajellokanga pola laleng masagena naiya laleng malempu'e. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau baccene orang yang kau sesatkan. Ide tu gaga lokko tau matewe, narekko bettuangenna, yang kita mau kirimkan bukan artinya Al-Quran. Tania bettuangenna, tapi pahalana. Tassiddi hurupu okkui lalenna Korangnge, itu 10 hasanat. 10 appalanna tacciddi hurupu. Makkedami bang, alif lam mim itu sudah 30. Iya, 30 memang ni appalanna. Ah, iyanaro pahala melo ikiringengngi tau matewe, yampai ku ibacangngi Fatihah, ibacangngi surah Al-Ikhlas, ibacangngi tahlilan, ibacangi patemmakangi Korang atau dibacakan surah Yasin, pahalanya itu semua yang dikirimkan ke orang yang meninggal. Nah, iya loh. Jadi appalanna mitu lettu, tania baca Koranna. Iya, apa iya baca Koran itu, bacaan Al-Quran itu juga didapatkan oleh orang yang membacanya. Mega apa tu tau makkeda iya namate na te de naga gunana. Tidak bisa orang lain mendapatkan kebaikan karena kita yang melakukan. Oh, tidak. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita. Nappagguruangan Nabitta, bahkan doa kepada orang yang meninggal. Allahummaghfirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Manessa. Makkatobbai Nabitta nabaca iyaro. Makanya Imam Syafi'i makkeda wajib ibaca iyatu narekko to makkatobba. Iya nengka khatib Jumat tidak membaca doa itu, maka khutbahnya tidak sah. Iya. De nassa katobbana. Jadi itu onro pentingna. Nasaba iyanaro paddoangeng nassikeddangi tau matewe kasi. Jamaah muslimat dan seluruh jamaah yang hadir, upasengngi aja tamatinro ko de tassidekka iya paddoangeng. Pasengngi. Dua rupa napaseng tau panritae, aja mulola ri lebo'na iya tanaewe narekko de mupura sidekkai manengngi sininna selleng. Aja mumatinro narekko de napura musidekkai maneng sininna selleng. Kega yasengnge sidekkai, de to naparellu makkeda massumbang iniakang untuk de. Cukup membaca Allahummaghfirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iyanatu yaseng isidekkai sininna tau mateppa aroane makkunrai, sininna selleng aroane makkunrai, mappamula iya tuwe gangka sininna iya matewe. Mappamula umma selleng pammulangnge matewe lettu iya essewe, kita sedekahi dengan doa kepada Allah. Iyanatu tau liwa eganna appalanna. Iya. Aja tacapa iyaro, tasakamai makkeda kui baca iyaro. Tonga maponcomi, tapi itu luar biasa. Siaga eganna selleng okko lebo'na tanae, iyanatu illau doangeng ki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya tu idi sellengnge saling mendoakan. Iya. Iya pa maderri upodatte makkeda, assempajang, iya ko sempajang issa biasa podangi mangero. Iya ko sempajang issa tabaca, ko de tulle pe pattentukangi makkeda lima wettu sempajang. Usahakan ni khusus dua waktu saja. Iya pura massempajang subuh bacai. Pura massempajang issa bacai. Iya, tabaca iya. Jadi bahkan ada istighfar itu bisa kita astagfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li masyaikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iya. Tapalamu ero? Deni apa lah badi? Iya. Jadi istighfarkan. Astaghfirullahalazim li wa li walidayya. Aleta sibawa kedua indo ambota. Iya. Jadi wa li ashabi dan dia sahabata. Iya. Wa li jami'il muslimina wal muslimat itu juga dimasukkan. Ya. Tapi ko dena iyaro makkeda mabekko sedding iyaro stas istighfar na akkeda bani Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Bahkan di tarekat kita diajarkan, yaitu ko tarekat ya pagguruang tu, na pagguruang tau panrita ya pattarekat. Makkeda iya ko to melo matinro ibaca i Fatihah akkeppa. Iya. Siseng ibaca lokko nabitta dan seluruh nabi dan rasul. Jadi ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin. Al-Fatihah. Kemudian yang kedua, wa ila ummi wa abi, indo ta siba ambo ta, napekiring Fatihah. Kemudian yang ketiga, walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu yang keempat. Jadi, engka to napatamai alena. Iya. Jadi napacangi Fatihah alena. Wa ala nafsi wa ruhi wa jasadi. Kemudian dia bacakan Fatihah. Iya. Jadi empat kali itu. Jadi kemudian makanya ko itu nakkeda aja matinro ko de mupatamai Korangnge. Itu semua. Jangan tidur kalau belum membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Kan de nulle baca 1000 ayat to. Iya. Apa de tulle baca 1000 ayat, baca Alhakumut Takasur. Itu Alhakumut Takasur naseng Nabitta, sekali membaca sebelum tidur itu sama dengan membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Iya. Iya tosi tu ko makkedai jangan tidur sebelum melaksanakan ibadah umrah. Iyanatu nibaca kapitu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Apa iyatu nabaca te ko mattawapai. Makanya orang yang melaksanakan ibadah umrah iyatu nabaca. Makanya ku ibaca kapitu iyaro nasaba tawaf itu kan tujuh kali, makanya dianggap bahwa itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Jadi matinro, memi matinro tena melaksanakan ibadah. Illau toni syafaat. Aja ta matinro ko de to yakin nalolongeng syafaatna Nabitta. Kegana syafaatna Nabitta? Iyanatu nibaca salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Itu yang dibaca. Kenapa? Nasaba supaya lolongeng syafaat. Nah, makkiro. Nappa iyaro pura salawat ni, usahakangngi namega salawat telokko Nabitta. Makkeda to pandita pahakikie, iya ko mega mopi bicara linomu naiya salawatmu, depa namaladda mupoji Nabitta. Tapi iya pa namannessa pappojimmu lao ri Nabitta, narekko megani salawatmu naiya bicara linomu. Naiya ko tabaca 10.000 salawat, Bu, gennani. Insya Allah. Na de to nadapi 10.000 nenna takapa siesso. Itu. Itu, iya ko de to nadapi 10.000 nenna ta, sagennani 10.000 salawat ta. Magampang. Apa iyatu salawat, ko salawat Jibril ibaca tu, 10 mi siddi menne na 1000. 11 menne tu 1000. 11 menne. 1000 nia tu. Jadi, yako tulle bacai 1000 yolona loro, 1000 monrinna loro, 1000 yolona assara, 1000 monrinna assara, 1000 yolona mangaribi, 1000 monrinna mangaribi, 1000 yolona issa, 1000 monrinna issa, 1000 to yolona subuh, 1000 to monrinna subuh. Na, de nana, makurani gosipna, na maega malana. Kan makanja mo iyaro kan magampang mo ibaca, sallallahu ala Muhammad. Aja tole ni lagoreng, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Nanti lama kelamaan itu lari masuk. Dena ne saliwang, lari tamai. Iya ko lari tamai itu lari noyo koe. Iya na massalawa ilalang na dena kedo timue. Jadi lari tama tu sendiri. Iya, iya mi ko to magguru mopa, isaliweng mopi tu. Tuli bacani matteru. Iyana riaseng zikir bil lisan. Tapi engka zikir bil qalb. Ilalengi monro, dena mabbicara mo, tapi masikiro ki lalengi. Makkeda cocok ga? Cocok. Tergantung narekko marepa ni tabaca, lari tama tu. Iya, iya mi ko dena marepa ko ibaca makkeda, gangka kada 100 mi, 200 mi, de. Dibaca, diamalkan, lari tama tu sendiri, akan masuk dengan sendirinya di sini. Iya. Jadi khususkan kalbu supaya, bahkan ada ulama itu yang bergerak, bergerak di sini. Kalau itu berzikir, sampai bajunya itu kelihatan bergerak begini. Itu karena zikir. Dan itu banyak terjadi. Kecuali orang yang tidak mengamalkan memang tidak menemukan. Di ulama-ulama kita dulu itu tahu. Iyanatu nakkeda, namo mabbicara de to naleppa sikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Karena itu kelebihan hatie bisa merasakan, bisa juga berzikir. Iya mi ko kui lisanne maderri cakkaruddu te ko najamai. Iya. Maderri nappa kedua maccanne bilang-pilana na taddenna. Jadi tidak, tapi tidak masalah, yang penting sudah berzikir. Iya. Jadi itu yang kita anukan. Iyanatu nakkeda de nasukku teppe'na siddi selleng, narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Jadi usahakan memposisikan kasih sayang cinta kepada Rasul itu lebih tinggi dibanding yang lainnya. Salah satu pemaknaannya makkeda iya ko lebih mega bicara linomu, naiya salawatmu berarti de memposisikan Nabitta sebagai orang yang paling engkau cintai. Nah, apa iya tu ko maladde ipoji te kan toli pau. Ko engka tau maladde napoji, calon bupati gi maladde napoji, boh, de napaja napau. Calon, pokokna begitu. Calon manittu maladde napoji, wah, de napaja. Iya. Jadi itu anunya. Sama ji dengan anu, Bu. Sama ji dengan ayat, sama ji dengan surah. Pada-pada main ada ayat siba surah. Ko engka surah poji ladde tu. Maderri ko tudang-tudang, tapi baca iyaro. Padahal maka moga surah laingnge. Jadi orang yang ketika cinta sesuatu itu akan muncul dengan sendirinya. Iya ko atina massikiri, insya Allah. Dena naleppa. Iya. Jadi awali dulu dengan zikir lisan. Iya. Dua tu baca salawat siba istighfar. Iya. Cuma memang istighfar e deni rulle ko tuli sayyidul istighfar. Nasaba kan iyaro nabitta makkeda yasengngi sayyidul anbiya. Jadi sininna ihadiakangngi lokko alena itu menggunakan kalimat sayyid. Jadi sayyidul anbiya yalengngi esso, makanya makkeda sayyidul ayyam hari Jumat. Nasaba hari yang dihadiahkan kepada sayyidul anbiya maka disebut sayyidul ayyam. Nappa istighfar yang dihadiahkan kepada sayyidul anbiya juga disebut sayyidul istighfar. Nah, itu makanya hadiah-hadiah kepada Rasul itu luar biasa. Iya. Jadi, ini rumah malah diharapkan, mudah-mudahan almarhum ini mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Apa itu ko laleng kuburu engka napaccalang, engka narampe alena gurutta almarhum Lamagafurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Engka tu ko caramana makkeda, paccalla kuburu kaminang maladde'e patassele-selengngi tau matewe, iyanaritu atassele-selengenna mitai amala'na de nagenna napake lettu ri suruga, na de to gaga lalenna rewe. Aja na tau matewe yala dasar, idi na male dasar alewe. Ko to okko Juppandang na to melo lao Jakarta, na tokko na Juppandang bandarae. Meloki lao Jakarta, depa nagenna bokong. De nagenna modala to merewa de to na cocok. Magani kira-kira ko makkiro, tanna to tajang mi kirimang. Iya to, to tajang kirimang. Na to gaje tau isalai de na me makkiring. Iya, de na maringerang, makko lebba tu tau matewe di laleng kuburu. Melo i lesso ri monri de topa na cocok, nasaba depa nakama lino. Tapi nitai amala'na de nagenna. Melo i rewa lokko lino massumbangengngi waramparanna de tona na cocok rewa. Anak-anak naseng isalai de gaga millau doa de gaga massumbang. Iya. Jadi parellu ki okkoni, parellu patika ki. Aja na bija-bijatta irennona. Aja. Makkedaki lagi lakkai baine pajaiwi. Namo lakkai taja to tarennongengngi massumbangengngi. Iya. Aja. Iya. Iya. Iya, mabbaine. Iya, tuoki lagi na melo mabbaine, apalagi ko mate. Aja na. Aja na. Oh, iya. Jadi, bettuanganna makkuye. Ipabbiasai alewe yakkibuareng memang bokong. Iye, pabbiasai alewe yakkibuareng memang bokong. Usahakangngi nengka memang bokotta, iyo poko natambai mani tauwe, ka de nananci masalah. Iyo poko engka bokotta makkeda iya de, namanessa. Makanja ko makkiro, iyo poko makkeda we. Natuki lagi ka de nalupaiki. Teni gare ko engka anakta tatilo Juppandang makkule, masaki mattalipo ko de nacappu dina. Iya. Manessa tuki ya. Manessa tuki. Idi na bawa male dasar adeta aja na tau utanai. Idi tuwe makkokkoe, manessa mappahang agama, tuli loki mappangajiang, maccoki massikiri, maccoki maga. Akkasiaga kira-kira tasiarai tau matoatta iyaro matewe lalenna sitaung? Lao makkiburu, massiara kuburu. Kasiaga kira-kira? Biasa kedua, biasa to katellu to. Iya ko katellu ko pakkubure mappabotting. Pabbotting parue melo napasiara. Tabayangkan ni ko idi lagi mappahangnge agama, tuli maccoe lao mappangajiang, akkaduami massiara kuburu sitaung, maga panatta. Maga matu kira-kira tatajangi nasiaraiki, pappada matoi di makkeda tau matotta natajangi nasiarai. Pajaini. Makkeda kau natuki lagi dalle ko ningerrangi apalagi ko to mate. Iya. Iyanaro maknana onna bicaraku makkeda bikine tissengi maga sijakna te nalupaiki ko to mate, maka degaga tau tajampang. Iya. Itu pentingnya kehidupan kita manfaatkan betul. Tapakke guna. Iya. Apa kenri melo lona ditu mate. Tette itu. Apalagi di macoe memang hai. Enre. Nah, di tona to majjanci lah kalau mau tapi ai. Angatta memang ni. Iya. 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 Maloloi lagi nala, apalagi matoe. Ya, manessa. Iya. Jadi tapi kan makoro. Iya tu tau maupa, tau engkae amala'na mannennungeng. Naiya namakokkoe wita, istilahnya mammulai cedde taggiling keadaangnge. Saya mulai resah dengan keadaan ini. Magi wakkeda mammulai taggiling keadaangnge, lebih nafokuskan wita tauwe ibadah yang tidak terlalu lama pahalanya bisa diraih. Nah, kegana yaseng termasuk umrah itu. Iya. Iyana umrah we maladde mario marennu tauwe nasaba de je nasala paddoanna memang to je Nabi Ibrahim. Alena memang to millau doang, iya tentu ampai Ibrahim apa wettu nattama Makkah nataroi anakna nillau doang metto, alengngi acenningeng ati tama tauwe konrongnge we. Tama tauwe napaccuni anrewe, nappa itu sininna anre engka maneng ko Makkah. Engka sala, engka pokona engka maneng, na degaga tuo koro. Karoma mi magi nengka maneng anrewe, donna Nabi Ibrahim. Iyanatu ampai jamaah haji, jamaah umrah, bawa anre, bawani bajabu, bawani bale rakko, engka maneng laba. Namo pekko batena petugas ko bandara paressa laba moi. Na doana Nabi Ibrahim. Degaga engka maneng laba, bajabu e ko mai engka maneng. Becce laung nabawa to. Degaga. De nengka naruntu ara e makkeda anre aga si je iya nabawa e. Engka maneng moi donna Nabi Ibrahim. Sehingga iyaro tau pole we koro maladde macinna. Tapi iyaro Nabitta naisseng, naisseng Nabitta makkeda ummakku matu berlomba-lomba lokkoe karena pahalanya. Tapi iyaro Nabitta engka potensinna berumrah sekian kali. Tapi magi de nalakukangngi Nabitta terlalu sering umrah. Nasaba napagguruki makkeda aja terlalu marepa ko jokka kecuali pengantara umrah to. Iya diaja. Maderri ka tu makkeda, aja kammanaha iya taperhatikangngi na iya pahala loppoe we isalai. Apa iya tu ka umrah sunnah, endaftar haji ni jolo. Aja na jolo talo umrah, endaftar haji ni. Iya tu ko papromosi travel, makkeda enre ki jo umrah nappa lao haji. Iya ku iya de, tabbali i. Daftar haji ni jolo, aja mona palas tonri mendaftar, umum ena. Iya ko de tenre Makka tamate, talolongenni appala hajitta. Nasaba kita tidak naik haji bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya, aja na tamasara. Iya tu tau pura mendaftar haji na takko matei, nengka anakna menre Makka, wedding na hajiang. Karena dia sudah berniat untuk haji. Makkiro, engka to tau sigilingang otakna, pura mendaftar haji, napassu idina, nappa napake menre umrah, tau sigilingang otakna itu. Magi makkeda sigilingang otakna, we maneng ka iyaro sunnah mupala yolo nappa wajib musalai. Kan begitu. Haji kan wajib, umrah sunnah. Aja na mucabu iyaro. Taroni okkoro, makkeda, "We, tepati tajang." Aja na murusu iyaro. Na iya ko pangobina Puang Allah Taala, de mumetta mattajeng. Cinampa nurus iya, selesaikan saja, pura-pura ni attajeng ni. Yang penting pura ni mendaftar, depe tenre, malolongan ni. Karena kita tidak naik bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Nah. Iyanaro na pada wasengnge, engka passui dina nappa na daftar umrah. Iya tau make tu pada ko nabalu HP na nalliangi pulsa. Pada lebba itu. Atau nabalu motoro na nalliangi helleng. Iya. Kena seng ibu, nabalu bolana nalliangi addeng. De wattiangi, de wattiangi, makkeda kamaki, wah, nattiangi ustaz e mangumrah, de. Saya terkesima ketika membaca satu riwayat, satu risalah, makkeda 70.000 tau menre Mekka, naciddimi tau itarima hajjinna. Tapi iyaro de itarimai hajjinna, de to na iya menre. De nenre, de najokka. Aga jamanna ero te, pajjai sapatu, engka tu biasa makkeda passamer sapatu. Nasamel i sapatunna te, najai ko massuro majjai tauwe. Na mappammulai nabukka iyaro jama-jamanna, napammulai tappa netti, latto kami mati-ati. Makkeda meka pasipulungi dalle'ku ye, meka menrekangi Makkah. Iya moro najama, najama mattau-taungeng nara napasipulung dina, genne tongeng napake menre Makkah, sisenna melo lostor i, nabawani dina melo lostor i ro untuk makkamaja menre Makkah lo haji, naruntuk mani habali bolana, mala manu mate konro roppoi. Naleppa tanaiwi makkeda, "Maje tu nangka malako manu makkotu na manu mate je tu. Hara tu yanre, aga nase bali bolana. Ai aja mu jampangi ka. Hara ri sesemu tapi halala ko ria. Nasaba engka ro anakku maliwaseng, mate ko de nanre, na iya mi wedding walangi." Maka halal baginya, de, tetti wae matanna. Napodangi anak ajena itu muala. Uang yang dia pakai menstor untuk haji itu, iyanaro nalengi, makkeda lono melli manu, melliangi anre anakmu. Aja na itu muala. Dan inilah orang yang diterima hajinya. Dena lao Makkah nasaba pura nabbere duina. Tapi 70 sabbu tau menre Makkah na iya melo ciddi terima. Aga maknana iya, Pak Bu? Ini pelajaran. Pelajaran. Magi je ro Nabitta, na makaladda ega ibadah disebut sama dengan umrah. Massempajang sunna duha dua rakaat, dena to melo sele i appalang umrah akkaciceng okko suri monri naseng Nabitta. Oke. Namake ga tau malao lisu lao umrah tapi dena duha. To? Dengar deh. Salat asar empat rakaat, salat sunat empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Iya, apalagi ro, sempajang sunat patang rakaat yolona asara ero. Itu sama dengan ibadah umrah. Jadi kuncinya agama kan begitu. Magi na mega ladda, magi na magampang ladda. Magi na magampang ladda, bahkan majjenne ki okko bola nappa lao masigi massempajang parellu make Nabitta. Itu sama dengan umrah satu kali itu. Bahkan ada riwayat katakan umrah dengan haji. Massempajang sunnah Isra. Pada ko to menre Makkah melaksanakan ibadah haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali, tamma, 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 nasaba Nabitta sempurna. Nakkatallu lalo iya mo. Aja kamma to mallau lisu lao mangumrah, nangkai silessuretta de ganrena. Engkai bali bolata de namadeceng. Iya, tapatujui. De watteangngi, iya ko makkeda katelluki menre lalenna sitaungnge, usahakangngi kacicenna. Iya kaduaewe tapakeni untuk ibadah sosial. Iya. Tapakeni untuk ibadah sosial, tabantu silessuretta. Apa iya tu waramparang, iya ko yappunnai mopi, depa tu niappunnai. Iya mi ko dena niappunnai tu nappa yappunnai. Iya. Tapahani? Malasa ulu ni kapang. Bettuanganna salama takkatenni mopi di mopa ko mopi tanggungatta, depa tu niappunnai. Makanya disebut amanah. Tapi setelah disedekahkan itu sudah berhenti menjadi amanah. Nasaba taniana dipertanggungjawabkan. Purai palette, pahalana tu dilolongenni. Salama idi mappunnai bide. Jaji tu lawangnge okkoe jaritta, okkoe tappottoe tu gangka sikku ko loki bottingnge. Tania tu idi punnai tu. Amanami. Iya. Iya. Pa, mega toni wita makalelea makokoe. Toko emas berjalan. Iya, aja na, Bu, biasa-biasa na. Iya. Tellu, iyanaro ipake aja na lettu sikku ya pita maneng. Iya, lao botting engka ni monri banre mako engka toni mattempele, engka toni. Iya. Lo, aja na. Maka aja takkada, "Ah, nanukku matoha." Tania to anumu, tania to ko melli, de cocok ni. Tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya. Jangan berlebih-lebihan. Iya. Iya tu makanja lao tengngae. Iya. Ah, biasa-biasa. Iya. Apa iya tau make itu, tau malasa mi je itu. Iya. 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 Jadi, tapi insya Allah aja na, iya. De tu tappunnai, mateki matu baine munri malai, kenri melo na tania alena malai. Nama itu sali sapa tamakai soli telli, tapake malleppa aja na tapake massempajang parellu. Engka motu passelena kuburu, masa ge de nanessa Puang Allah Ta'ala makkeda napake takku massempajang meka tolaiyangi makanja. Nanaissa, apa makapo tega tauwe ko malleppa iro sali sapa na makai soli, sujadanna makai ballo. Napake, padahal sempajang sunna, sisana lo massempajang parellu lear keddikangnge napake. Lo, deh. Mana kaja ro sempajang sunna 47, nampa ro sempajang parellu empat salah. Nah, begitu. Mestinna ko to massempajang sunna, biasa-biasa ya kan. Iya naro pake ro ko mapakkai soli ko to massempajang parellu. Iya naro. Bobo Surabaya, bobo Jakarta. Wah, oke ga. Cuma parellu mi matika. Sitonganna ko iya, Pak, Bu, saya ndak sepakat dengan kudung itu. Nasaba kita kan bermazhab Syafi'i. Iyaro Imanta Syafi'i, iya to allongngewe, yawana sadangnge aurati. Aurati e, ko makkunrai e. Iye. Jadi iya ko masali sapa, ki engka tu sali sapa, engka paka, gaga sana? Tania res, Bu, engka nunna ko e, engka kosna. Istilahna engka meto matakke la yolo, yolo nataro ko sadanna. Iye, iya tu pole Malaysia. Kudung Malaysia. Iya tu sitongenna tu, si cocok ladde tu. Apa iya ko iya termasuk ni aurat iya, Pak, taniana wajahun. Apa iya tu makkunrai rupanna mi tania aurat, sibawa pala limanna. Iya. Jadi tania aurat iya tu. Itu makkunrai ko, ko, tapi iya nanono ko idalengnge. Laban itu, uluanna makkunrai aurat to tu. Iya pokok kui banrene to lusu e, tania ulu asanna bulu-bulu mi. Sisala ya. Aja takkada wa, marasa ni tu. Itu ampai makkadami te bulu mata, bulu anning. Makko tu bulu inga. Nasaba bulu, tania rambut. Sisala ya. Jadi, iya miro ulu e de na cocok. Na mapoto tu ko mi coppo na ulu e kongka renda-rendana iya ro sali sapa e. Natakko menre ko coppo na ulu e pada antena kedo-kedo makko e sabara ni. De nassana tu sampajatta. Apa aurat itu kelihatan. Nasara assana sempajangnge menutup aurat. Nah. Jadi iyanaro telli sali sapa ero aja natakka bellongeng. Namasolang. Itu. Iya katu, iya ko de pale na iyaro telli. Iya ko puraki melli sali sapa soli, tasuroi jai natambaiwi ku yolo hi cedde. Iye, engka tu. Na iya pui tasuro sapa bello, wah, lettu menre, menre lalo koe, nappa mappala na koe. Tania aja sali sapa, iye. Iye, ini beratnya ini. Iya, jadi, tapi de to ko muslimat de to nakko. De, iya. Iya. Itu penting itu, Bapak. Karena Syafi'i itu menganggap ini adalah aurat. Sehingga ketika kelihatan, itu batal sholat. Yo, pui diarone maka nyameng, Pak. Iya, nakali cubu na uttu, sibawa posi, salama ni. Itu. Iya na tu ampai sampai hari ini, lettu ya asso e, Pak. Ina de usapaka iya tu makkeda iya tu cadar e wajib ditutup. Saya tidak sepakat. Makkeda wajib, makkeda tu makkunrai iya tu rupanna aurat, saya tidak sepakat. Nasaba iya ko wukko po i tauwe, de nawedding maccadar. Nawa namai gare. Jadi iya ko wukuf orang di Arafah itu tidak boleh pakai cadar. Nah, iya ko pakai cadari dianggap tidak sah wukufnya. Berarti ero rupanna makkunrai bukan aurat. Apa iya kene aurat wajib ditutup pada saat wukuf. Ya menurut Allah dasar. Gitu. Tidak usah. Tapi kalau mengatakan cadar ini dipakai sunnah, silahkan, tidak masalah. Tapi kalau mengatakan bahwa orang yang tidak pakai cadar itu berdosa akan dibakar, wah, tunggu dulu. Nasaba, iya ko bokko po ite justru disuruh lepas. Berarti wajah wanita itu memang bukan aurat. Dengan telapak tangan, itu kan. Makanya tuh pakaian ihram naroanewe kan pita kalepa'na. Kan begitu. Nasaba tania aurat kalepa, posie mi. Itu, ya wana posie la yawa gangka uttu itu. Kayak miro. Ini penting saya sampaikan supaya jangan kebablasan makkeda langsung nahukumi. Nasaba naparentangan ni cadar e, namakkedani mesti maccadar te madosa maga, tidak. Mesti dipahami dalam hukum fikih. Walaupun saya sepakat dengan orang yang pakai cadar untuk menjaga pandangan kan. Iya, sebenarnya kan perintah agama bukan yang dianjurkan itu menundukkan pandangan. Namo to maccada ko tuli munyili madosa tokki. Atau ro paccada tu napalalakattui mata de. Tettai madosa, nasaba yang diperintahkan menundukkan pandangan. Engka to tu naita te, nappa na tu lolala tu matana mako nasa de to natanrai ka de, matakku mi ban naita. Jangan. Yang diperintahkan agama itu menundukkan pandangan. Iya. Kemudian, iya ronna ro pasangangi, makkuye. Iya ko kehidupannya nak makkadaka nak mula-mulai tak balik. Jadi, sappaki Pak Bu gare, amala. Cicemmi jama. Dena to mallo lisu. Cicemmi jama na tauwe mani monri makkeda songi. Ento. Iyana ronna ro termasuk makkeda engka gaga ko tu bangsana ko engka masigi. Tapi aja na ciddi ya. Pak manrasa tokki tu ko ciddi mi tunrui massumbang ko masigi, apa ene ruttung itu sabarani. Aja na ciddi tunrui massumbang, pokokna ko 10 masigi ko saddi bolata 10. Tausahakan ko engka ko tu mabbangun si, pertama si ki ko ro semmeng, pertama ki kessi. Magai supaya kita banyak berharap. Pokokna nangka masigi tonrui leppang. Ya, maderri makkoro Pak kuite kadua maka masigi maroa okko. Elo na koro. Biasa na massumbang kadai de. Engka pelaku ko. Yang penting kasumbangekku. Iya makkiro. Iyo poko ciddi mi okko basa de bolata tonrui massumbang naruttungi panitia. Oh, de gaga, bampa di linro kada Muhammad cappu ras de na jala pahalate di. Labaki. Iya. Pada mi je tu ko to mabbisnis to. Iya ko ciddi mi to ko tabukka. Iya ko tattutu nia tu de na gatu rennuangan. Yo poko 10 to ko tabukka de. Iya ko tattutu ciddi kamo paleangnge. Makkitu sitonganna. Nappa ni ko to makkasiwiang aja na sirupa. Massumbangi tillau dongeng ti tauwe. Ka makkiro, magi je, Pak, pada mi je tu pabbalu e, Pak. Magi je ko ma iya tu pabbalu warra e, nak balu tarigu to, nak balu golla to, mak balu golla-golla to, mak balu balu to. Maje na megala ada rupana na balu, apa makkeda barenna tarala. Pak, iya ko warra mi bai balu na de na ga tau melli warra, manrase de gaga poleang. Makko mati tu tolle masigi e, angaji-ngaji ki, asempajang sunna ki, asikiri ki, asidakka ki, barenna tarima. Engka makkiro. Iya ko ciddi mi, apalagi ko iya mitu lettu makkada kama pite na lupa tama purana mabbere selleng te lupa na masuk. Iya manako de ditarima tu ciddi de na gaga narennuang. Campurangi. Iyo pokoknya dia engka mopa sikirita, engka mopa paddoangetta, engka mopa maka ya. Itu kuncinya. Jadi aja na ciddi mi tarennuang. Sakang apa iya tu ibadah ka de nulle jamin. Apalagi makkokkoe kan, semakin rahasia sebenarnya itu ibadah semakin makanja. Narekko ibadah sunnah, iya miko ibadah wajib itu dinampakkan. Makanya sempajang parellu itu ya pitang, sakka ya pitang, iya ko makanja itu makkalicubbu, kega sempajang sunnah, pakkalicubbu aja na pitang. Iyanatu nakkeda Nabitta, makanja itu ko sempajang sunna nokko bolae. Apa ko bolae kadi kan mitai. Iya, yo pokokku masigi mega sempajang sunna mega tau mitai. Kemudian usahakan ya ro bolata na makanja-kanja tu yonri, nonri barakka. Pakunri massempajang tu nonri barakka, apa tu masigi ka manessani mabbarakka. Yaitu ampai ko to, yaitu biasa ko to manu makkada, ya ko bola to makkada tempat yang aga po. Iya ko masigi makkedaki tempat yang diberkahi. Onrong mabbarakka nasaba masigi. Iya ko bola makkedaki onrong masagena. Nah, itu. Apa iya ko makkedaki onrong mabbarakka tu masigi onrong mabbarakka. Iya ko bola itu onrong masagena. Iya. Diberikan ketenangan, tempat yang diberikan sakinah, gitu. Iya ko engka bola yonroi na de na matennang ati itu, berarti makaleleang itu. Ya, makanya ko meki mangaji-ngaji ki ko bolata. De wakkada apa ngaji ki? Engka to tu tau radio mi naputara. Iya, angaji ki. Gitu. Iya. Iya, angaji ki. Ngaji-ngaji ki ko bolata. Sempajang sunna ki ko bolata. Iya. Iya ko makkada, "Woi, mawatang, Ustaz." Iya ko massempajang sunna ka terlambat na. Kama ni te, nappa kala tu ko masigi e, magampang. Asijaki majjenne, napaki massempajang sunna jenne ko bolata. Oh, kopi masigi massempajang sunna rawatib. Tapi monrinna pa matu, tabawani lo bolata. Nah, monrinna loro e, kopi boleh jama. Monrinna issa e, kopi boleh jama. Aja dulu ko masigi tajama. Matanre meto godaanna. Apa sininna ibadah itu matanre, apalana matanre to tu godaanna. Iya. Iya, maderri ni ko lettu boleh dua ni, Meni manontong, metoni tudang, metoni liu, metoni manre. Maega elona. Iyo, pokokku masigi e, de'na mega gangguanna. Iya, na pura na mabbere sallang, malemma makkeda massempajang sunna. Tapi Nabi tidak pernah tegur orang kecuali sahabatnya, kecuali karena dia menyimpan sholat sunnahnya di masjid. Ditegur. Lah, yang parang ko Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpajiki buru longi bolamu. Onroi massempajang, onroi mangaji. Iyanatu nisuro parewai. Iyanatu nakkeda Nabi, masero lebbi sempajang sunna ko kui bola jama. Iya. Apa bolata tu tonro iye, mabela tu barakka. Itu. Itu, mabela barakka ini. Jadi usahakan ini nak barakka iyaro bola ero yonroi. Iya. Poko bola aju je tu amang-amang mo cedde. Iya, iya ko bola batu tu nama kurang-kurang amang. Iya. Pak, tapi namo bola aju mangkoko mega to di de namang. Pasi bola ni kamarana WC na. Iya. Saya beberapa kali itu ternyata saya dapat itu. Ternyata dari dulu ulama kita itu mengantisipasi itu. Nasaba kaero kamara mandi, WC bekasi, ku kamara sibettu to. Nah, ya ko sibettu WC siba kamara, ya na tabbukka pintunna kamara mandi, maka jin itu kan pasti silura loko kamara. Jadi idi mato taro setang ko kamara itu. Nama-nama gare. Magi na mega tau nakenna lasa makalelleang, kadang de nulle matinroi matanna, kadang tak merasa terganggu. Bali bolana nasasai. Bali bolana taro-taroi nasai pura memang ilalo na nasokki ro bolaku ya. Tapi tau nanu, padahal alena taro setan apa tau na. Kan begitu. Kan agi baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Ya, kui baca ya, kan jin itu akan bergeser itu untuk perlindungan kita. Bahkan engka tau panrita, saya belum sampai ke situ menjelaskan itu. Saya belum masih mengkaji itu. Makkeda iya ko tabbukkai pintunna WC we, nakkui laleng kamarae, maka kamar dengan WC itu dihukumi WC semua. Makanya itu tuh, engka tau panrita bahas iyaro makkeda, iya na tabbukka iya tu, yang nggak WC maneng iya tu. Itu kira coba deh. Kasih lurah itu. Makkeda pekko ni. Iya, apa ya, wale mani antisipasi nak. Ko de tasepakat ya, Pak. Saya agak tidak itu. Depa, saya belum agak sepakat ke situ. Tapi ya, ko meloki matika, iya, ku ya wale amanna. Makkeda de, iyaro pallaca'na WC wero. Paganai dua, engka pole laleng, engka to pole saliweng. Iya muassu laca'ni aja biarkan kita buka. Iya mutama lacai. Nasaba magai, idi mato. Kiro. Ah, itu kuncinya. Jadi makanya sekarang kan, iya mato tu sitongenna to panritata riolo to matotta na makagala mappatika. Nasaba kang, iya ko magala muki millau doang, na mungkin rokin ri tataro bolata ko makajami paddoangetta. Na mungkin rokin ri modele na ko makajami paddoangengnge kan nanci masalah. Tapi iya ko to makunru paddoangenna to macapa paja ini. Iya, kega sama kunru paddoangenna macapa. Alena mato poji makkibua onroang lasa nappa makurang paddoangeng. Nah, itu. Makanya kita harus. Makanya upasangi engka beberapa ayat itu yang kita mestinya lingkari itu. Tapala ero. Termasuk dua ayat terakhir Suratul Baqarah, lima ayat pertama Suratul Baqarah, ayat kursi itu. Jadi mestinya dihafal itu. Iya. Ada juga beberapa doa-doa itu penting kita hafal. Iya. Jadi doa termasuk ko to melo jokka kan dena paja tu idi nacuriki. Maka ko makikan tidak. Semua jin itu ikut. Mungkin titai. Itu anunya, makanya berdoa. Kemudian yang terakhir, saya juga wasiatkan kepada keluarga almarhum, makkeda, usahakangi tasiap, istilahnya, taluangkangi waktu untuk sesekali menziarahi orang yang meninggal. Nasaba padai akkalebarakenna tu ko engka anakta tuli ma-SMS, tuli ma-SMS mi, tuli na-chat mi. Ake, magani tu, disi-disi moki ga, tuli na-chat mi. Sibawa engkai pole. Iya. Ya, kokko mi WA, tuli nakiringang mi WA, tuli makkutana, nakiringang mi kada, "Mudah-mudahan madisiki tu, Ma, mudah-mudahan madisiki, Pak." Makanja sa. Tapi iya ko engkai pole na tu siruntu, lengngi kanjana. Makko lebba'ni tu tau matewe narekko engkai keluargana lao siarai. Dia mendapatkan kenikmatan yang tidak didapatkan ketika tidak diziarahi. Iyanatu ampai Nabitta sesibuk-sibuknya tetap menyempatkan waktu untuk ziarah kubur setiap pekan. Nabitta minggu-minggu massiara yopo idi. Iya. Apa? Iya. Iya. Jadi usahakan. Kepada iya ko macawe moi, ko macawe moi. Iya ko mabela-belai. Iya to tu biasa ko engka tau mate, telona mangantara to mate, to matteru nalo siarai, biasa makkoro. Manfaatkan itu. Iya. Saya kira iya upangolongang Bapak Ibu sekalian. Modala untuk idi maneng. Iya. Iya rona dua kalimat tapi pegai salawat ta lao ri Nabitta, pegai istighfar ta. Iya matu ko ramalangi aja na istighfar. Tapabbiring jo istighfar ta, ko ramalangi. Kita pakai al-afu. Jadi pakai Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Aja na astaghfirullahalazim tapake jolo ko ramalangi. Wedding sai baca tapi kurang-kurangi. Al-afu tapake. Nasaba iya tu al-afu passussu dosa, tania pattutu dosa. Iya. Jadi iya ko makkedaki astaghfirullahalazim, laitutu mi tu dosae. Deni sussu. Pada mi ko engka oki okko kertasae nasala to mala tip X, ni tip X. Iya tu tip X e de nasussu oki e natanra. Engka mui laleng. Ena riaseng istaghfara. Iya ko makkeda al-afu menghapus. Jaji de memetto sininna dosata pura tajama laipaccingi. Iyanatu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau massukku puasanna imanan wahtisaban. Iman dengan penuh keikhlasan, pada tu anak-anak baru jajie pole ri wettanna indo'na. Pada kertas kosongnge, iyanaro yaseng fitrah. Makanya makkeda te Idul Fitri. Itu kan begitu. Kurang-kurangi ni istighfar jolo, pegaiwi alafu. Makanya itu ko melo buka teka dipake. Allahumma innaka afuwun karim. Kan itu dipake. Nasaba tattutu memetto. Na duami tu, ya ko deno ko ramalange, okko sempajange. Kega ko sempajange, Rabbi gafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wafini wa'fu anni. Ya, okko sempajange sidi. Nah, iya. Jadi makkuro iyanaro tapake da. Apa itu ko makkedaki astagfirullah, angkamu itu ipita manamuki matu engka iro engka muala anu ne. Lako mappengajian na dua kotak muala he engka ro he. Engka ero makkoro, de to gaga ko de gaga. Iya, pita maneng itu. Iya ko al-afu itu dihapus memang. Nah, tausahakan yang tasussu aja na tattutu ni. Akhirnya cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah pengajian dalam rangka haul ya. 1 tahun ya. Mudah-mudahan acara ini menjadi asbab lao ri alena almarhum untuk mendapatkan, yarega to makkada nalolongeng atajangeng asagenangeng ri laleng kuburuna, dan menjadi rezeki terkhusus buat almarhum. Nasaba iyatu tau matewe sitongenna sangat membutuhkan rezeki. Maladde tu naharapkan pappedalle. Aga rezeki nabutuhkan tau matewe bukan berupa harta, tapi berupa pahala. Iyaro sumberna pahalae mega ladde. Bisa dengan doa, bisa dengan sedekah makanan, bisa dengan bersedekah kiriman bacaan Al-Quran. Jadi, iyaro idi keluargana almarhum, iyakkuragangngi supaya wedding de' napaja tattamba amala'na alena almarhum. Nasaba iyatu tau matewe de' nagaga lalenna makkibua deceng ko alena, kecuali pappedeceng amal jari apurae nasalai wettunna tuo ko lino. Itu yang selalu didapatkan. Makanya, engka dua tellu ibadah iya maladde'e makanja akkegunana lao ri tau mateta. Yang pertama adalah amal jariah. Kega samala malari semua sininna decengnge ipigau iya engkai mannennungeng pahalana namanfaatkan tauwe. Jadi de' tu tau makkeda yasengnge amal jariah itu sebenarnya tidak ada batasan, lettu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu maladde isappa nasaba iya riasengnge makkasiwiang dena magampang ipannennungeng, tapi iya ku isappai makkeda cicemmi berbuat baik, cicemmi makkibua deceng, tapi pahalana de' napaja manennungeng. Itulah orang yang paling beruntung. Termasuk mengalirkan air, itu istilahnya pengadaan sumur bor, itu termasuk. Iya, ko engka masigi biasa nabangun tauwe atau sikola nabangun tauwe atau tempat-tempat yang umum napake tauwe, napake minum, napake majjenne, napake mappepaccing, de' napaja lari amala'na tu. Padahal iyaro bungnge cicemmi ike, iyaro sumur bor e cicemmi akkuraga, tapi airnya tidak pernah berhenti. Iyapa nawedding paja malolongeng pahala iyatu tau makkibuangngi iyatu narekko paja napakkeguna tau iyaro waena. Maka airnya itu selalu akan memberi manfaat. Bahkan ko pura napake tau majjenne, sesa wae jenne iyaro mitti okko tanae, kemudian diminum oleh binatang, mancaji passidekkai. Noyokko ura ajue, kemudian kayu itu berbuah, itu juga menjadi sedekah. Jadi, iyanatu amala de' nengka napettu. Kemudian membangun tempat yang dimanfaatkan, to makkibua onrong iya napakkegunai tauwe, supaya iyanaro makkeda masigi. Tapi sitongenna, saya sering mengatakan, de' to tu nakkeda masigi bawang makanja ladde, de'. Harus isesuaikan to keadaannya koro kampotta. Misalna ko megani masigi, aja na masigi takkibua. Ya ko megani masigi, misalnya sicawe-cawekan ni masigi, makkeda mesika ya bangun masigi, mestinya jangan. Sappaki aga koro kampongnge, marejjing. Sebenarnya kuncinya itu yang penting napake te untuk deceng. Apa iya ko makkibuaki masigi na mega masigi itu juga jadi masalah. Iya. Bahkan memecah jamaah itu bahaya. Nah, makanya wasiatkangi tasappareng utamanya keluarganya alena almarhum dan kita juga semua. Nasaba pasti mate tauwe. Passadia aleta, saya ini baru-baru kaget karena mendapat berita duka dari Bapak Kakanwil Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Selatan meninggal di Jakarta baru-baru. Bapak Haji Muhammad Tonang. Iya. Nah, beliau baru saja wafat di Jakarta. Jadi, kematian seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Jadi, de' tu gaga yaseng mattajeng. Makanya tapassadiai aleta. Kita semua yang hadir di sini harus siapkan diri. Modala kaminang maraja weddingngi passadia adalah iyanaro na makkedaka engka amala mallaritta. Usahakangngi nengka tau tuli millau doangengngi to, to mate. Iyanatu ampai tau maupa, iyatu engkai wija-wijanna. Tapi sitongenna, namo engka wija ko de nillau doangengngi, macilaka toi. Iya, aja natakkeda namo 10 anana ko de gaga millau doangengngi to macilaka ha. Tette'i macilaka. Namo poto ciddi mi ko engka mo millau doangengngi. Bahkan engka tau de gaga anakna, tapi de napaja keluarganya, sahabatnya mendoakan. Iyanatu tau maupa. Iyanatu ampai tu makkeda tau panrita, taro ko passengareng. Istilahnya taro ko passengareng, usahakangngi sappa ko laleng natuli ningerrang madeceng ko tauwe. Aja natuli sigariggi misinna tauwe ko naiteppu asengnge. Gitu. Pa engka tau makkotu naiteppu asengnge nasa, "Ai, iya ko iya tu." Itu manu ladda. Kalau selalu dirindukan, ingerra pappedecenna itu luar biasa. Makanya itu tauwe tuwe mannennungeng, yakni orang yang selalu dikenang. Iyanatu nengka makkeda, iyatu silaturahmi, ipasisumpung, assisumpungeng loloe, pappalampe sunge, manjangkan umur. Dua maknana tu. Engka makkeda ipalamperi umuru'na, itambai memettui umuru'na. Engka to makkeda de, namo mate, buru'ni buku-bukunna, tapi de napaja narampe tauwe. Iyanatu tau mate ni nekia tuo mopi. Termasuk iyatu masih yaseng tau mate nekia tuo mopi nasaba amala'na jokka, tau mabbangung masigi'e, tau mabbangung sikolae, tau mabbangung panti asuhangnge, iyaro napada ro tau engkae nasaba mate ni nekia jalang mopi amala'na. Nasaba iyatu yasengnge tau tuo narekko jalangngi ibadana. Iya ko de najalang, ai tau mate mani iyatu. Makanya tu tau matinro yasengngi tau mate. Yang begitu. Makanya manfaatkan. Iya, tapake guna tongengngi. Jadi usahakangngi selama hidup ini, tasapparengngi laleng pettu carana nengka deceng ipigau, de napettu. Ayo, Pak, iya kota irennuangeng, makkeda gurutta, itu istilah orang tua juga dulu. Wija-wijammu murennuang buta ciwali ko. Tauleang murennuang buta rapa ko. Iya, ga makkiro, bettuangenna aga maknana. Iya ko anakmu murennuang belum tentu toni ngerakko. Iya, apalagi ko tauwe mani aga senna murennuang, pe sabarang. Apa, iya kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na degaga tau ijampangi. Kene rissengngi makkeda maga sijakna nallupai kita tauwe ko to mate. Itu. Jadi itu kuncinya. Sappani, taroni passengareng. Itu carana nasenga-senga madecengi tauwe. Kemudian, makkedaka onna akibuaki amala. Kemudian, de toje tu na iyokko agamae manessamo. Tidak apa-apa, insya Allah mudah-mudahan hujan berkah. Allahumma shalli ala Muhammad. Iya, ko nakennaki wae bosi, berdoa. Air hujan itu adalah air berkah. Iya. Wae barakka. Engka tu paddoangenna. Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Iya, itu baca, oh, nakennaki wae bosi supaya de nancaji lasa. Iya. Tapi justru memberikan obat. Iya. Bahkan itu memberikan barakah. Tapi baca, Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Itu doa supaya kalau kita kena air hujan, insya Allah. Iya. Kemudian saya lanjutkan. Nah, lokasi kita boleh mundur. Saya lanjutkan. Jadi, iyaro na makkeda amala. Kemudian, engka to tu ko kehidupannya makkedaka onna, kelebihannya kita dalam Islam, nasaba iya tu alam kubur, tennia pa alam akhirat. Kita paham ya? Jadi sepakat seluruh ulama, massamaturu sininna tau panrita, makkeda iya tu alam kubur bukan alam akhirat. Jadi iya pa naiyaseng alam akhirat narekko kama i lino. Jadi itu anunya. Jadi komeki miseng kada kega yaseng kan alam dunia, alam kubur, kemudian disebut juga alam barzah, nappa alam akhirat. Nah, iyaro alam akhirat, iya pana engka yaseng alam akhirat, itu ketika kebangkitan setelah terjadinya kiamat. Jadi pura pi kama lino, nappa ibangkitkan tauwe, nappa yaseng alam akhirat. Selama de nakama lino, maka istilah yang dipakai itu disebut dengan alam kubur. Ya, ko kui kiburu e. Jadi pahalanya terus, iya kokkoni alam akhirat de nagaga lalenna. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Di hari di mana tidak bisa memberi manfaat harta dan anak, ndak bisa. Keluarga ndak bisa. Jadi berdikari mani tauwe. De nagaga yaseng makkeda dega situlung. Pada alena mani newai. Anu cedde e to siladda sampai pekkoi carana. Ya, hal sedikit itu sangat bermanfaat untuk kita bettuanna. Amala cedde maladde nabutuhkan tauwe. Makanya hari itu tidak ada indo ambo degaga yaseng situlung. Dega sijampangi. Karena juga tidak bisa memberi manfaat. Tapi selama ko alam kubur itu tidak. Nasaba tania pa alam akhirat. Nah, makanya iya kokko mopi kiburu e tauwe, aja tappa tu mello dongeng. Iya, aja tappa tu kiringengi pahala. Berupa sadaka, iya ko engka gaga ingerangi, nengka gaga yanre. Bacangi Fatihah. Suratul Fatihah kita bacakan untuk niatkan pahalanya. Kemudian bacakan surah Al-Ikhlas. Itu namanya kiriman pahala bacaan Al-Quran. Jadi, tania Quran ikiringengi. Tania Fatihah ikiringengi. Tapi appalanna suratul Fatihah ikiringengi. Pamega tu tau salah paham. Nakkada iya tu suratul Fatihah degaga ayatna bicara tentang tau matewe, tau tuo maneng mi. Degaga ayat ko Fatihah ka baca bicara to matewe kan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujing kamanengi pangolo lokko Puang mappunnangi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi mi Puang musompo, wa iyyaka nasta'in, idi toi Puang ri millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajellokanga pola laleng masagena naiya laleng malempue. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau baccene orang yang kau sesatkan. Ide tu gaga lokko tau matewe. Narekko bettuangenna, yang kita mau kirimkan bukan artinya Al-Quran. Tania bettuangenna, tapi pahalana. Tassiddi hurupu okkui lalenna Korangnge itu 10 hasanat. 10 appalanna tacciddi hurupu. Makkedami bang alif lam mim itu sudah 30. Iya, 30 memang ni appalanna. Ah, iyanaro pahala melo ikiringengi tau matewe, yampai ku ibacangi Fatihah, ibacangi surah Al-Ikhlas, ibacangi tahlilan, ibacangi patemmakangi Korang, atau dibacakan surah Yasin, pahalanya itu semua yang dikirimkan ke orang yang meninggal. Nah, iya, loh. Jadi, appalanna itu lettu, tania baca Koranna. Iya, apa iya baca Quran itu, bacaan Al-Quran itu juga didapatkan oleh orang yang membacanya. Mega apa tu tau makkeda iya namate na te de naga gunana. Tidak bisa orang lain mendapatkan kebaikan karena kita yang melakukan. Oh, tidak. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita. Nappagguruangan Nabitta, bahkan doa kepada orang yang meninggal. Allahumma ghfirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Manessa. Makkatobbai Nabitta nabaca iyaro. Makanya Imam Syafi'i makkeda wajib ibaca iyatu narekko to makkatobba. Iya nengka khatib Jumat tidak membaca doa itu, maka khutbahnya tidak sah. Iya. De nassa katobana. Jadi itu onro pentingna. Nasaba iyanaro paddoangeng nassikeddangi tau matewe kasi. Jamaah muslimat dan seluruh jamaah yang hadir, upasengngi, aja tamatinro ko de tassidekka iya paddoangeng. Pasengngi. Dua rupa nappaseng tau panritae, aja mulola ri lebo'na iya tanaewe narekko de mupura sidekkai manengngi sininna selleng. Aja mumatinro narekko de napura musidekkai maneng sininna selleng. Kega yasengnge sidekkai, de to naparellu makkeda massumbang ini akan untuk de. Cukup membaca Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iyanatu yaseng isidekkai sininna tau mateppe aroane makkunrai, sininna selleng aroane makkunrai, mappamula iya tuwoe gangka sininna iya matewe. Mappamula umma selleng pammulangnge matewe lettu iya essewe, kita sedekahi dengan doa kepada Allah. Iyanatu tau liwe eganna appalanna. Iya. Aja tacapa iyaro, tasakamai makkeda kui baca iyaro. Tongeng maponcomi, tapi itu luar biasa. Siaga eganna selleng okko lebo'na tanae, iyanatu illau doangeng ki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya tu idi sellengnge saling mendoakan. Iya. Iya pa maderri upodatta makkeda, assempajang, iya ko sempajang issa, biasa podangi mangero. Iya ko sempajang issa tabaca, ko de tulle pe pattentukangi makkeda lima wettu sempajang. Usahakan ni khusus dua waktu saja. Iya pura massempajang subuh bacai. Iya pura massempajang issa bacai. Iya, tabaca iya. Jadi bahkan ada istighfar itu bisa kita astagfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil huquqil wajibati alayya wali masyaikhina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iya. Tapalamu ero? Deni apa lah badi? Iya. Jadi istighfarkan. Astaghfirullahalazim li wali walidayya. Aleta sibawa kedua indo ambota. Iya. Jadi wali ashabi dan dia sahabata. Iya. Wali jami'il muslimina wal muslimat itu juga dimasukkan. Ya. Tapi ko dena iyaro makkeda mabekko sedding iyaro stas istighfar na akkeda bani Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Bahkan di tarekat kita diajarkan, yaitu ko tarekat ya pagguruang tu, na pagguruang tu panrita ya tarekat. Makkeda iya ko to melo matinro ibaca i Fatihah akkeppa. Iya. Siseng ibaca lokko nabitta dan seluruh nabi dan rasul. Jadi ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin. Al-Fatihah. Kemudian yang kedua, wa ila ummi wa abi, indo'ta siba ambo'ta, nappikiring Fatihah. Kemudian yang ketiga, walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu yang keempat. Jadi, engka to napatamai alena. Iya. Jadi napacangi Fatihah alena. Wa ala nafsi wa ruhi wa jasadi. Kemudian dia bacakan Fatihah. Iya. Jadi empat kali itu. Jadi kemudian makanya ko itu nakkeda aja matinro ko de mupatemma i Korangnge. Itu semua. Jangan tidur kalau belum membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Ka de nulle baca 1000 ayat to. Iya. Apa de tulle baca 1000 ayat, baca Alhakumut Takasur. Itu Alhakumut Takasur naseng Nabitta, sekali membaca sebelum tidur itu sama dengan membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Nah, iya. Iya tosi tu ko makkedai jangan tidur sebelum melaksanakan ibadah umrah. Iyanatu dibaca kapitu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Apa iya tu nabaca te ko mattawapai. Makanya orang yang melaksanakan ibadah umrah iya tu nabaca. Makanya ku ibaca kapitu iyaro nasaba tawaf itu kan tujuh kali, makanya dianggap bahwa itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Jadi matinro, memi matinro, tena melaksanakan ibadah. Illau toni syafaat. Aja ta matinro ko de to yakin nalolongeng syafaatna Nabitta. Kegana syafaatna Nabitta? Iyanatu nibaca salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Itu yang dibaca. Kenapa? Nasaba supaya lolongeng syafaat. Nah, makkiro. Nappa iyaro pura salawat ni, usahakangngi namega salawat telokko Nabitta. Makkeda to pandita pahakikie, iya ko mega mopi bicara linomu naiya salawatmu, depa namaladda mupoji Nabitta. Tapi iyapa namannessa pappojimmu lao ri Nabitta, narekko megani salawatmu naiya bicara linomu. Naiya ko tabaca 10.000 salawat, Bu, gennani. Insyaallah. Na de to nadapi 10 sebbu nenna takapa siesso. Itu. Itu, iya kan itu nadapi 10 sebbu nenna ta, kesagenna ni 10 sebbu salawat ta. Magampang. Apa iya tu salawat, ko salawat Jibril ibaca tu, 10 mi siddi menne na sisebbu. 10 siddi menne tu sisebbu. 10 siddi menne. Sisebbu nia tu. Jadi, yako tulle bacai sisebbu yolona loro, sisebbu monrinna loro, sisebbu yolona assara, sisebbu monrinna assara, sisebbu yolona mangaribi, sisebbu monrinna mangaribi, sisebbu yolona issa, sisebbu monrinna issa, sisebbu to yolona subuh, sisebbu to monrinna subuh. Na, de nana, makurani gosipna, na maega malana. Kan makanja mo iyaro kan magampang mo ibaca, sallallahu ala Muhammad. Aja tole ni lagoreng, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Nanti lama kelamaan itu lari masuk. Dena ne saliwang, lari tamai. Iya ko lari tamai itu lari noyo koe. Iya na massalawa ilalang na dena kedo timue. Jadi lari tama tu sendiri. Iya, iya mi ko to magguru mopa, isaliweng mopi tu. Tuli baca ni matteru. Iyanaro riaseng zikir bil lisan. Tapi engka zikir bil qalb. Ilalengi monro, dena mabbicara mo, tapi masikiro ki ilalengi. Makkeda cocok ga? Cocok. Tergantung narekko marepa ni tabaca, lari tama tu. Iya, iya mi ko dena marepa ko ibaca makkeda, gangka kada 100 mi, 200 mi. De, dibaca, diamalkan, lari tama tu sendiri, akan masuk dengan sendirinya di sini. Iya. Jadi khususkan kalbu supaya, bahkan ada ulama itu yang bergerak, bergerak di sini. Kalau itu berzikir, sampai bajunya itu kelihatan bergerak begini. Itu karena zikir. Dan itu banyak terjadi. Kecuali orang yang tidak mengamalkan memang tidak menemukan. Di ulama-ulama kita dulu itu tahu. Iyanatu nakkeda, namo mabbicara de to naleppa sikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Karena itu kelebihan hatie bisa merasakan, bisa juga berzikir. Iya mi kokku lisanne maderri cakkaruddu te ko najamai. Iya. Maderri nappa kedua maccanne bilang-pilana na taddenna. Jadi tidak, tapi tidak masalah, penting sudah berzikir. Iya. Jadi itu yang kita anukan. Iyanatu nakkeda de nasukku teppe'na siddi selleng, narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Jadi usahakan memposisikan kasih sayang cinta kepada Rasul itu lebih tinggi dibanding yang lainnya. Salah satu pemaknaannya makkeda iya ko lebih mega bicara linomu, naiya salawatmu berarti de memposisikan Nabitta sebagai orang yang paling engkau cintai. Nah, apa iya tu ko maladde ipoji te kan toli pau. Ko engka tau maladde napoji, calon bupati gi maladde napoji, boh, de napaja napau. Pokokna begitu. Calon manittu maladde napoji, wah, de napaja. Iya. Jadi itu anunya. Sama ji dengan anu, Bu. Sama ji dengan ayat, sama ji dengan surah. Pada-pada main ada ayat siba surah. Ko engka surah poji ladde tu. Maderri ko tudang-tudang, tapi baca iyaro. Padahal maka moga surah laingnge. Jadi orang yang ketika cinta sesuatu itu akan muncul dengan sendirinya. Iya ko atina masikiri, insya Allah. Dena naleppa. Iya. Jadi awali dulu dengan zikir lisan. Iya. Dua tu baca salawat siba istighfar. Iya. Cuma memang istighfar deni rulle ko tulis Sayyidul Istighfar. Nasaba kan iyaro Nabitta makkeda yasengngi Sayyidul Anbiya. Jadi sininna ihadiakangngi lokko alena itu menggunakan kalimat sayyid. Jadi Sayyidul Anbiya yalengngi esso, makanya makkeda Sayyidul Ayyam hari Jumat. Nasaba hari yang dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya maka disebut Sayyidul Ayyam. Nappa istighfar yang dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya juga disebut Sayyidul Istighfar. Nah, itu makanya hadiah-hadiah kepada Rasul itu luar biasa. Iya. Jadi, ini rumah malah diharapkan mudah-mudahan almarhum ini mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Apa itu kalau laleng kubur engka napaccalang, engka narampe alena gurutta almarhum Lamagafurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Gato ko cara mana makkeda, paccalla kuburu kaminang maladde'e patasseleng-selengngi tau matewe, iyanaritu atasseleng-selengenna mitai amala'na de nagenna napake lettu ri suruga, na de to gaga lalenna rewe. Aja na tau matewe yala dasar, idi na male dasar alewe. Ko to okko Juppandang na to melo lao Jakarta, na tokko na Juppandang bandarae. Meloki lao Jakarta, depa nagenna bokong. De nagenna modala, to merewa de to na cocok. Magani kira-kira ko makkiro, tanna to tajang mi kirimang. Iya to, to tajang kirimang. Na to gaje tau isalai de na me makkiring. Iya, de na maringerang, makkolebba tu tau matewe di laleng kuburu. Melo i lesso ri monri de topa na cocok, nasaba depa na kama lino. Tapi nitai amala'na de nagenna. Melo i rewa lokko lino massumbangengngi waramparanna, de tona na cocok rewa. Anak-anak naseng isalai de gaga millau doa, de gaga massumbang. Iya. Jadi parellu ki okkoni, parellu patika ki. Aja na bija-bijatta irennuang aja. Makkedaki lagi lakkai baine pajaiwi. Namo lakkai taja to tarennuangengngi massumbangengngi. Iya. Aja. Iya. Iya. Iya, mabbaine. Iya, tuoki lagi na melo mabbaine, apalagi ko mate. Aja na. Aja na. Oh, iya. Jadi, bettuanganna makkuye. Ipabbiasai alewe yakkibuareng memang bokong. Iye, pabbiasai alewe yakkibuareng memang bokong. Usahakangngi nengka memang bokotta, iyo poko natambai mani tauwe, ka de nananci masalah. Iyo poko engka bokotta makkeda iya de, namanessa. Makanja ko makkiro, iyo poko makkeda we. Natuki lagi ka de, nalupaiki. Teni gare kongka anakta tati la Juppandang makkule, masaki matalipo ko de nacappu dina. Iya. Manessa tuki ya. Manessa tuki. Idi na bawa male dasar adeta aja na tau utanai. Idi tuwe makkokkoe, manessa mappahang agama, tuli loki mappangajiang, maccoki massikili, maccoki maga. Akkasiaga kira-kira tasiarai tau matoatta iyaro matewe lalenna sitaung. Lao makkiburu, masyarakat kuburu. Kasiaga kira-kira. Biasa kedua, biasa to katellu to. Iya ko katellu ko pakkupure mappabotting. Pabbotting parue melo napasiara. Tabayangkan ni ko idi lagi mappahangnge agama, tuli maccoe lao mappangajiang, akkaduami massiara kuburu sitaung, maga panatta. Maga matu kira-kira, tatajangi nasiaraiki, pappada matoi di makkeda tau matotta natajangi nasiara. Pajaini. Makkeda kau natuki lagi dalle ko ningerrangi apalagi ko to mate. Iya. Iyanaro maknana onna bicaraku makkeda bikine tissengi maga sijakna te nallupaiki ko to mate, maka degaga tau tajampang. Iya. Itu pentingnya kehidupan kita manfaatkan betul. Tapake guna. Iya. Apa kenri melo lo na di to mate? Tetta itu. Apalagi di macoe memang hais. Enri. Na di to na to majanci la kalamo tapi ai. Angatta memang ni. Iya. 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 Maloloi lagi nala apalagi matoe. Oh, manessa. Iya. Jadi tapi kan makoro. Iya tu tau maupa, tau engkae amala'na mannennungeng. Naiya na makkokkoe wita, istilahnya mammulai cedde taggiling keadaangnge. Saya mulai resah dengan keadaan ini. Magi wakkeda mammulai taggiling keadaangnge, lebih nafokuskan wita tauwe ibadah yang tidak terlalu lama pahalanya bisa diraih. Nah, kegana yaseng termasuk umrah itu. Iya. Iyana umrah we maladde mario marennu tauwe nasaba de je nasala paddoanna memang to je Nabi Ibrahim. Alena memang to millau doang, iya tentu ampai Ibrahim apa wettu nattama Makkah nataroi anakna nillau doang metto, alengngi acenningeng ati tama tau konroangnge we. Tama tauwe napaccuni anrewe, napettu sininna anre engka maneng ko Makkah. Engka sala, engka pokona engka maneng, na degaga tuo koro. Karoma mi magi nengka maneng anrewe, doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu ampai jamaah haji, jamaah umrah, bawanre, bawani bajabu, bawani bale rakko, engka maneng laba. Namo pekko batena petugas ko bandara paresse laba moi. Na doana Nabi Ibrahim. Degaga engka maneng laba, bajabu e ko mai engka maneng. Becce laung nabawa to. Degaga. De nengka naruntu ara e makkeda anre aga sije iya nabawa. Engka maneng moi doanna Nabi Ibrahim. Sehingga iyaro tau polewe koro maladde macinna. Tapi iyaro Nabitta naisseng, naisseng Nabitta makkeda ummakku matu berlomba-lomba lokkoe karena pahalanya. Tapi iyaro Nabitta engka potensinna berumrah sekian kali. Tapi magi de nalakukangngi Nabitta terlalu sering umrah? Nasaba napagguruki makkeda aja terlalu marepa ko jokka, kecuali pengantara umrah to. Iya di aja. Maderri ka tu makkeda, aja kammanaha iya taperhatikan ena iya pahala loppoi we isalai. Apa iya tu ka umrah sunnah, endaftar haji ni jolo. Aja na jolo talo umrah, endaftar haji ni. Iya tu ku papromosi travel, makkedai enreki jo umrah nappa lao haji. Iya ku iya de, tabbali i. Daftar haji ni jolo, aja mona palas tonri mendaftar, umum ena. Iya ko de tenre Makka tamate, talolongenni appala hajitta. Nasaba kita tidak naik haji bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya, aja na tamasara. Iya tu tau pura mendaftar haji na takko matei, nengka anakna menre Makka, wedding nahajiang. Karena dia sudah berniat untuk haji. Makkiro, engka to tau sigilingang otakna, pura mendaftar haji, napassu idina, nappa napake menre umrah, tau sigilingang otakna itu. Magi makkeda sigilingang otakna, we manengka iyaro sunnah mupala yolo, nappa wajib musalai. Kan begitu. Haji kan wajib, umrah sunnah. Aja na mucabu iyaro. Taroni okkoro, makkeda, "We, tepati tajang." Aja na murusu iyaro. Na iya ko pangobina Puang Allah Taala, de mumetta mattajeng. Cinampa nurus iya, selesaikan saja, pura-purani attajenni. Yang penting purani mendaftar, depe tenre, malolongenni. Karena kita tidak naik bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Nah, iyanaro na pada wasengnge, engka passui dina nappa na daftar umrah. Iya tau make tu pada ko nabalu HP na nalliangi pulsa. Pada lebba itu. Atau nabalu motoro na nalliangi helleng. Iya. Balu bolana lagi. Kenaseng ibu, nabalu bolana nalliangi addeng. De wattengi, de wattengi, makkeda kamaki, wah, nattengi ustaz e mangumrah de. Saya terkesima ketika membaca satu riwayat, satu risalah, makkeda 70.000 tau menre Mekka, na ciddimi tau itarima hajjinna. Tapi iyaro de itarima hajjinna, de to na iya menre. De nenre, de najokka. Aga jamanna ero te, pajjai sapatu, engka tu biasa makkeda passamer sapatu. Nasamer i sapatunna te, najai ko massuro majjai tauwe. Na mappammulai nabukka iyaro jama-jamanna, napammulai tappa nattik, latto kami mati-ati. Makkeda meka pasipulungi dallekku ye, meka menrekangi Mekka. Iya moro najama, najama mattau-taungeng nara napasipulung dina, genne tongeng napake menre Mekka, sisenna melo lostor i, nabawani dina melo lostor i ro untuk makkamaja menre Mekka halo haji, naruntuk mani habali bolana, mala manu mate konrang roppoi. Naleppa tanaiwi makkeda, "Maje tu nangka malako manu makkotu na manu mate je tu. Hara tu yanre, aga nase bali bolana." Ai aja na mujampangi ka. Hara ri sesemu tapi halala ko ria. Nasaba engka ro anakku maliwaseng, mate ko de nanre, na iya mi wedding walangi. Maka halal baginya, de, tetti wae matanna. Napodangi anak aja na tu muala. Uang yang dia pakai menstor untuk haji itu, iyanaro nalengi, makkeda lono melli manu, melliangi anre anakmu. Aja na itu muala. Dan inilah orang yang diterima hajinya. De nalao Makkah nasaba pura nabbere duina. Tapi 70.000 tau menre Makkah na iya mero ciddi tarima. Aga maknana iya, Pak Bu? Ini pelajaran. Pelajaran. Magi je ro Nabitta, na makaladda ega ibadah disebut sama dengan umrah. Massempajang sunna duha dua rakaat, Dena to melo sele i appalang umrah akkaciceng okko suri monri naseng Nabitta. Oke. Namake ga tau malao lisu lao umrah tapi dena duha. Toh? Dengar deh. Salat asar empat rakaat, salat sunat empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Iya, apalagi ro, sempajang sunat patang rakaat yolona asara ero. Itu sama dengan ibadah umrah. Jadi kuncinya agama kan begitu. Magi na mega ladda, magi na magampang ladda. Magi na magampang ladda, bahkan majjenne ki okko bola nappa lao masigi massempajang parellu make Nabitta. Itu sama dengan umrah satu kali itu. Bahkan ada riwayat mengatakan umrah dengan haji. Massempajang sunnah Isra. Pada ko to menre Makkah melaksanakan ibadah haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali, tamma, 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 naseng Nabitta sempurna. Nakatellu lalo iyaro. Aja kamma to mallao lisu lao mangumrah, nangkai silessuretta de ganrena. Engkai bali bolata de namadeceng. Iya, tapatujui. De watteangngi, iya ko makkeda katelluki menre lalenna sitaungnge, usahakan ya kacicenna. Iya kaduaewe tapakeni untuk ibadah sosial. Iya. Tapakeni untuk ibadah sosial, tabantu silessuretta. Apa iya tu waramparang, iya ko yappunnai mopi, depa tu niappunnai. Iya miko dena niappunnai tu nappa yappunnai. Iya. Tapahani? Malasa ulu ni kapang. Bettuanganna salama takkatenni mopi idi mopa ko mopi tanggungatta, depa tu niappunnai. Makanya disebut amanah. Tapi setelah disedekahkan itu sudah berhenti menjadi amanah. Nasaba tanniana dipertanggungjawabkan. Purai palette, pahalana tu dilolongenni. Salama idi mappunnai bide. Jaji tu lawangnge okkoe jaritta, okkoe tappoto itu gangka sikku ko loki bottingnge, tania tu idi punna itu. Amanami. Iya. Pa, mega toni wita makalelea makokoe. Toko emas berjalan. Iya, aja na, Bu, biasa-biasa na. Iya. Tellu, iyanaro ipake aja na lettu sikku ya pita maneng. Iya, lao botting engka ni monri banre mako engka toni mattempele, engka toni. Iya. Lao, aja na. Maka aja takkeda, "Ah, nanukku matoha." Tania to anumu, tania to ko melli. De cocok ni. Tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya. Jangan berlebih-lebihan. Iya. Iya tu makanja lao tengngae. Iya. Ah, biasa-biasa. Iya. Apa iya tau make itu, tau malasa mi je itu. Iya. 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 Jadi, tapi insya Allah aja na. Iya. De tu tappunnai, mateki matu baine monri malai, kenri melo na tania alena malai. Nama itu sali sapa tamakai soli telli, tapake malleppa aja na tapake massempajang parellu. Engka mo tu passelena ko buru, masa ge de nanissa Puang Allah Taala makkeda napake takku massempajang meka to layangi makanja. Nanaissa apa makapo tega tauwe ko malleppa iro sali sapa na makai soli, sujadanna makai ballo. Napake, padahal sempajang sunna, sisana lo massempajang parellu lear keddikangnge napake. Lo, deh. Maneng ka jero sempajang sunna mpatuju, nappa ero sempajang parellu mpasala. Nah, begitu. Mestinna ko to massempajang sunna, biasa-biasa kan. Iyanaro pake ro ko mapake soli ko to massempajang parellu. Iyanaro. Bobo Surabaya, bobo Jakarta. Wah, oke ga. Cuma parellu mi matika. Sitongenna ko iya, Pak, Bu, saya ndak sepakat dengan kudung itu. Nasaba kita kan bermazhab Syafi'i. Iyaro Imamta Syafi'i, iya to allongngewe, yawana sadangnge aurati. Aurati e, ko makkunrai e. Iye. Jadi iya ko masali sapa, ki engka tu sali sapa, engka paka, gagasanna? Tania res, Bu, engka nunna ko e, engka kosna. Istilahna engka meto matakke la yolo, iyaro nataro ko sadanna. Iye, iya tu pole Malaysia. Kudung Malaysia. Iya tu sitongenna tu, sicocok ladda tu. Apa iya ko iya termasuk ni aurat iya, Pak, taniana wajahun. Apa iya tu makkunrai rupanna mi tania aurat, sibawa pala limanna. Iya. Jadi tania aurat iya tu. Itu makkunrai ko okko e, tapi iya nanona ko ilalengnge. Labani tu, ulu'na makkunrai aurat to tu. Iya pokok kui banrene tu alusu e, tania ulu asanna bulu-bulu mi. Sisala ya. Aja takkada wa manrasani tu. Itu ampai makkadami te bulu mata, bulu anning. Makko tu bulu inga. Nasaba bulu, tania rambut. Sisala ya. Jadi, iya miro ulu e de na cocok. Na mapoto tu ko mi coppo na ulu e kongka renda-rendana iya ro sali sapa e. Na takko menre ko coppo na ulu e pada antena kedo-kedo makko e sabbara ni. De nassana tu sempajatta. Apa aurat itu kelihatan. Nasara assana sempajangnge menutup aurat. Nah. Jadi ta, iyanaro telli sali sapa ero aja natakka bellongeng. Namasolang. Itu. Iya katu, iya ko de pale na iyaro telli. Iya ko puraki melli sali sapa soli, tasuroi jai natambaiwi ku yolo hi cedde. Iye, engka tu. Na iyapoi tasuro sappa bello. Wah, lettu menre, menre lalo koe, nappa mappala na koe. Tennia ji sali sapa, iye. Iya, ini beratnya ini. Iya, jadi, tapi de to ko muslimat de to nakko, ah. De, iya. Iya. Itu penting itu, Bapak. Karena Syafi'i itu menganggap ini adalah aurat. Sehingga ketika kelihatan itu batal sholat. Yo pi diarone maka nyameng, Pak. Iya, nakali cubu na uttu e siba posi e salama ni. Itu. Ah, iya natu ampai sampai hari ini, lettu ya asso e pae, ina de usapaka iya tu makkeda iya tu cadar e wajib ditutup. Saya tidak sepakat. Makkeda wajib, makkeda tu makkunrai iya tu rupanna aurat, saya tidak sepakat. Nasaba iya ko wukku po i tauwe, de nawedding maccadar. Nawa namai gare. Jadi iya ko wukuf orang di Arafah itu tidak boleh pakai cadar. Nah, iya ko pakai cadari dianggap tidak sah wukufnya. Berarti iyaro rupanna makkunraie bukan aurat. Apa iya kene aurat wajib ditutup pada saat wukuf. Ya menurut Allah dasar. Gitu. Tidak usah. Tapi kalau mengatakan cadar ini dipakai sunnah, silahkan, tidak masalah. Tapi kalau mengatakan bahwa orang yang tidak pakai cadar itu berdosa akan dibakar, wah, tunggu dulu. Nasaba iya ko bokko po ite justru disuruh lepas. Berarti wajah wanita itu memang bukan aurat. Nah, dengan telapak tangan itu kan. Makanya tuh pakaian ihram naroanewe kan pita kalepakna. Kan begitu. Nasaba tania aurat kalepak, posie mi. Itu, ya wana posie la yawa gangka uttu itu. Kayak miro. Ini penting saya sampaikan supaya jangan kebablasan makkeda langsung nahukumi. Nasaba naparentangan ni cadar e, namakkedani mesti maccadar te madosa maga, tidak. Mesti dipahami dalam hukum fikih. Walaupun saya sepakat dengan orang yang pakai cadar untuk menjaga pandangan kan. Iya, sebenarnya kan perintah agama bukan yang dianjurkan itu menundukkan pandangan. Namo to maccadar kutu limunyili madosa tokki. Atau ro paccadar itu napalalakattui mata de. Tettai madosa. Nasaba yang diperintahkan menundukkan pandangan. Iya. Engka to tu naita te nappa nia tu lolala tu mata mako nasa de to natanrai ka de matakku mi bang naita. Jangan. Yang diperintahkan agama itu menundukkan pandangan. Iya. Kemudian, iya ronna ro pasangangi, makkui. Iya ko kehidupannya nak makkadaka nak mula-mulai tak balik. Jadi sappaki Pak Bu gare, amala cicemmi jama. Dena to mallo lisu. Cicemmi jama na tauwe mani monri makkaresongi. Ento. Iyanaro naro termasuk makkeda engka gaga ko tu bangsana ko engka masigi. Tapi aja na ciddi ya. Pak manrasa tokki tu ko ciddi mi tunrui massumbang ko masigi, apa ene ruttung itu sabarani. Aja na ciddi tunrui massumbang, pokoknya ko 10 masigi ko seddi bolata 10. Tausahakan ko engka ko tu mabbangun si, pertama si ko ro semmeng, pertama ki kessi. Magai supaya kita banyak berharap. Pokokna nengka masigi tonroi leppang. Ya, menerima koro Pak kuite kadua maka masigi maroa okko. Elo na koro. Biasa na massumbang kadai de. Engka pelaku ko. Yang penting kasumbangekku. Engka makiro. Yo poko ciddi mi okko basa de bolata tonri massumbang naruttungi panitia. Oh, de gaga, bampa di linro kada Muhammad cappu ras de na jala pahalate di. Labaki. Iya. Pada mi je tu ko to mabbisnis to. Iya ko ciddi mi toko tabukka. Iya ko tattutu nia tu de na gatu rennuangan. Yo poko 10 toko tabukka de. Iya ko tattutu ciddi kamu paling. Makkitu sitongenna. Nappa ni ko to makkasiwiang aja na sirupa. Massumbangi tillau dongeng ti tauwe. Ka makkiro, magi je, Pak, pada mi je tu pabbalu e, Pak. Magi je ko ma iya tu pabbalu warre, nak balu tarigu to, nak balu golla to, mak balu golla-golla to, mak balu balu to. Maji na mega ladde rupana na balu, apa makkeda barenna tarala. Pak, iya ko warra mi bai balu na de na ga tau melli warra, manrase de gaga poleang. Makko mati tu tolle masigi e, angaji-ngaji ki, assempajang sunna ki, assikkiri ki, assidakka ki, barenna tarima. Enggak makkiro. Iya ko ciddi mi, apalagi ko iya mitu lettu makkada kama pite na lupa tama purana mabbere selleng te lupa na masuk. Iya mana ko de ditarima tu ciddi de na gaga narennung. Campurangi. Iyo pokoknya dia engka mopa sikkirita, engka mopa paddoangetta, engka mopa maka ya. Itu kuncinya. Jadi aja na ciddi mi tarennung. Sakang apa iya tu ibadah ka de nulle jamin. Apalagi makkokkoe kan, semakin rahasia sebenarnya itu ibadah semakin makanja. Narekko ibadah sunnah, iya mi ko ibadah wajib itu dinampakkan. Makanya sempajang parellu itu yappitang, sakka yappitang, iya ko makanja itu makkalicubu, kega sempajang sunnah, pakkalicubu aja yappitang. Iyanatu nakkeda Nabitta, makanja itu ko sempajang sunnah nakko bola, apa ko bola kadi kan mitai. Iya, yo pokokku masigi mega sempajang sunnah mega tau mitai. Kemudian usahakan iyaro bolata na makanja-kanja tu yonri, nonri barakka. Pakunri massempajang tu nonri barakka, apa tu masigi ka manessani mabbarakka. Iyatu ampai ko to, iyatu di, biasa ko to manu makkeda, iya ko bola to makkeda tempat yang aga po. Iya ko masigi makkedaki tempat yang diberkahi. Onrong mabbarakka nasaba masigi. Iya ko bola makkedaki onrong masagena. Nah, itu. Apa iya ko makkedaki onrong mabbarakka tu masigi onrong mabbarakka. Iya ko bola itu onrong masagena. Iya. Diberikan ketenangan, tempat yang diberikan sakinah, gitu. Iya ko engka bola yonroi na de na matennang ati itu, berarti makaleleang itu. Makanya ko meki mangaji-ngaji ki ko bolata. De wakkeda apa ngaji ki, engka to tau radio mi naputara. Iya, angaji ki. Gitu. Iya. Iya, angaji ki. Ngaji-ngaji ki ko bolata, sempajang sunnah ki ko bolata. Iya. Iya ko makkeda, "Woi, mawatang, Ustaz." Iya ko massempajang sunnah ka terlambat na. Kama ni te, nappa kala tu ko masigi e, magampang. Asijaki majjenne, napaki massempajang sunnah jenne ko bolata. Oh, kopi masigi massempajang sunnah rawatib. Tapi monrinna pa matu, tabawani lo bolata. Nah, monrinna loro e, kopi boleh jama. Monrinna issa e, kopi boleh jama. Aja dulu ko masigi tajama. Matanre meto godaanna. Apa sininna ibadah itu matanre appalanna, matanre to tu godaanna. Iya. Iya, maderri ni ko lettu bola dua ni, meni manonton, metoni tuda, metoni liu, metoni manre. Iya. Make ga elona, iyo pokokku masigi e, dena mega gangguanna. Iya na pura na mabbere sallang, malemma makkeda massempajang sunnah. Tapi Nabi tidak pernah tegur orang kecuali sahabatnya, kecuali karena dia menyimpan sholat sunnahnya di masjid. Ditegur. Lah, yang parang ko Nabitta, ya, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpajaiki buru longi bolamu. Onroi massempajang, onroi mangaji. Iyanatu nisuro parewai. Iyanatu nakkeda Nabi, masero lebbi sempajang sunnah ko kui bola jama. Iya. Apa bolata tu tonroi, iya, mabela tu barakka. Itu, mabela barakka ini. Jadi usahakan ina barakka iyaro bola ero yonroi. Iya. Poko bola aju je tu amang-amang mo cedde. Iya, iya, ko bola batu tu nama kurang-kurang amang. Iya. Pak, tapi namo bola aju makkokkoe mega to di de namang. Pasi bola ni kamarana WC na. Iya. Saya beberapa kali itu ternyata saya dapat itu. Ternyata dari dulu ulama kita itu mengantisipasi itu. Nasaba kairo kamara mandi WC bekasi, ku kamara sibettu to. Na iya ko sibettu WC siba kamara, iya na tabbukka pintunna kamara mandi, maka jin itu kan pasti silura lo ko kamara. Jadi idi mato taro setang ko kamara itu. Nama-nama gare. Magi na mega tau nakenna lasa makalelleang, kadang de nulle matinroi matanna, kadang Tetta merasa terganggu, bali bolana nasasai. Bali bolana taro-taro nasai pura memang ilalo na nasokki ro bolaku ya. Tapi tahu nanu, padahal alena taro setan apa tahu na. Kan begitu. Kan agi baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Ya, kui baca ya, kan jin itu akan bergeser itu untuk perlindungan kita. Bahkan engka tau panrita, saya belum sampai ke situ menjelaskan itu. Saya belum masih mengkaji itu. Makkeda iya ko tabukkai pintunna WC we, nakkui laleng kamarae, maka kamar dengan WC itu dihukumi WC semua. Makanya itu tuh, engka tau panrita bahas ya, makkeda, iya natabukka iya tu, yang nggak WC maneng itu. Itu kan coba deh. Kasih lurah itu. Makkeda pekko ni. Iya, apa ya, wale mani antisipasi nak. Ko de tasepakat ya, Pak. Saya agak tidak itu. Depa, saya belum agak sepakat ke situ. Tapi ya, ko meloki matika, iya, ku ya wale amanna. Makkeda de, iya ro pallacakna WC we ro. Paganai dua, engka pole laleng, engka to pole saliweng. Iya muassu lacak ni aja biarkan kita buka. Iya mutama lacai. Nasaba magai, idi mato. Kiro. Ah, itu kuncinya. Jadi makanya sekarang kan, iya mato tu sitongenna to panritata riolo to matotta na makagala mappatika. Nasaba kang, iya ko magala muki millau doang, na muki rokin ri tataro bolata ko makajami paddoangetta. Na muki rokin ri modele na ko makajami paddoangengnge kan na ci masalah. Tapi iya ko to makunru paddoangenna to macapa paja ini. Iya, kega sama kunru paddoangenna macapa. Alena mato poji makkibua onroang lasa nappa makurang paddoangeng. Nah, itu. Makanya kita harus. Makanya upasangi engka beberapa ayat itu yang kita mestinya lingkari itu. Tapala ero. Termasuk dua ayat terakhir Suratul Baqarah, lima ayat pertama Suratul Baqarah, ayat kursi itu. Jadi mestinya dihafal itu. Iya. Ada juga beberapa doa-doa itu penting kita hafal. Iya. Jadi doa termasuk ko to melo jokka kang dena paja tu idi nacuriki. Maka ko makikan tidak. Semua jin itu ikut. Mungkin titai. Itu anunya, makanya berdoa. Kemudian yang terakhir, saya juga wasiatkan kepada keluarga almarhum, makkeda, usahakangi tersiap, istilahnya, terluangkangi waktu untuk sesekali menziarahi orang yang meninggal. Nasaba padai akkalebarakenna tu ko engka anakta tuli ma-SMS, tuli ma-SMS mi, tuli na-chat mi. Ake, magani tu, disi-disi moki ga, tuli na-chat mi. Sibawa engkai pole. Iya. Ya, kokko mi WA, tuli nakiringang mi WA, tuli makkutana, nakiringang mi kada, "Mudah-mudahan madisiki tu, Ma, mudah-mudahan madisiki, Pak." Makanja sa. Tapi iya ko engkai pole na tu siruntu, lengngi kanjana. Makko lebba'ni tu tau matewe narekko engkai keluargana lo siarai. Dia mendapatkan kenikmatan yang tidak didapatkan ketika tidak diziarahi. Iyanatu ampai Nabitta sesibuk-sibuknya tetap menyempatkan waktu untuk ziarah kubur setiap pekan. Ya, Nabitta minggu-minggu massiara yopo idi. Iya. Apa? Iya. Iya. Jadi usahakan. Kepada iya ko macawe moi, ko macawe moi. Ah, iya ko mabela-belai. Iya to tu biasa ko engka tau mate, tolona mangantara to mate, to matteru na lo siarai, biasa makkoro. Manfaatkan itu. Iya. Saya kira iya upangolongeng Bapak Ibu sekalian. Modala untuk idi maneng. Iya. Iya rona dua kalimat tapi pegai salawat ta lao ri Nabitta, pegai istighfar ta. Iya matu ko ramalangi aja na istighfar. Tapabbiring jo istighfar ta, ko ramalangi. Kita pakai al-afu. Jadi pakai Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Aja na astaghfirullahalazim tapake jolo ko ramalangi. Wedding sai baca tapi kurang-kurangi. Al-afu tapake. Nasaba iya tu al-afu passussu dosa, tania pattutu dosa. Iya. Jadi iya ko makkedaki astaghfirullahalazim, laitutu mi tu dosae, deni sussu. Pada mi ko engka oki okko kertasae nasala to mala tip X, ni tip X. Iya tu tip X e de nasussu oki e natanra. Engka mui laleng. Ena riaseng istaghfara. Iya ko makkeda al-afuwu menghapus. Jaji de memetto sininna dosata pura tajama laipaccingi. Iyanatu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau massukku puasanna imanan wahtisaban, iman dengan penuh keikhlasan, pada tu anak-anak baru jajie pole ri wettanna indo'na. Pada kertas kosongnge, iyanaro yaseng fitrah. Makanya makkeda te Idul Fitri. Itu kan begitu. Kurang-kurangi ni istighfar jolo, pegaiwi alafu. Makanya itu ko melo buka teka dipake. Allahumma innaka afuwun karim. Kan itu dipake. Nasaba tattutu memetto. Na duami tu, ya ko deno ko ramalange, okui sempajange. Ega ko sempajange, Rabbi gafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wafini wa'fu anni. Ya, okui sempajange sidi. Nah, iya. Jadi makkuro iyanaro tapake da. Apa itu ko makkedaki astagfirullah, engkamu itu ipita manamuki matu engka ro engka muala anu ne. Lako mappengajian na dua kotak muala he engka ro he. Engka ero makkoro, de to gaga ko de gaga. Iya, pita maneng itu. Iya ko al-afu itu dihapus memang. Nah, tausahakan yang tassussu aja na tattutu. Akhirnya cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah pengajian dalam rangka haul ya. 1 tahun ya. Mudah-mudahan acara ini menjadi asbab lao ri alena almarhum untuk mendapatkan, yarega to makkeda nalolongeng atajangeng asagenangeng ri laleng kuburuna, dan menjadi rezeki terkhusus buat almarhum. Nasaba iyatu tau matewe sitongenna sangat membutuhkan rezeki. Maladde tu naharapkan pappedalle. Aga rezeki nabutuhkan tau matewe bukan berupa harta, tapi berupa pahala. Iyaro sumberna pahalae mega ladde. Bisa dengan doa, bisa dengan sedekah makanan, bisa dengan bersedekah kiriman bacaan Al-Quran. Jadi, iyaro idi keluargana almarhum, iyakkuragangngi supaya wedding de' napaja tattamba amala'na alena almarhum. Nasaba iyatu tau matewe de' nagaga lalenna makkibbua deceng ko alena, kecuali pappedeceng amal jari apurae nasalai wettunna tuo ko lino. Itu yang selalu didapatkan. Makanya, engka dua tellu ibadah iya maladde'e makanja akkegunana lao ri tomateta. Yang pertama adalah amal jariah. Kega malari semua sininna decengnge ipigau iya engkai mannennungeng pahalana na manfaatka tauwe. Jadi de' itu to makkeda yasengnge amal jariah itu sebenarnya tidak ada batasan, lettu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi iya tu maladde isappa nasaba iya riasengnge makkasiwiang dena magampang ipannennungeng, tapi iya ku isappai makkeda cicemmi berbuat baik, cicemmi makkibua deceng, tapi pahalana de napaja manennungeng. Itulah orang yang paling beruntung. Termasuk mengalirkan air, itu istilahnya pengadaan sumur bor, itu termasuk. Iya, ko engka masigi biasa nabangun tauwe atau sikola nabangun tauwe atau tempat-tempat yang umum napake tauwe, napake minung, napake majjenne, napake mappepaccing, de napaja lari amalana tu. Padahal iya rubungnge cicemmi ike, iyaro sumur bor e cicemmi akkoregai, tapi airnya tidak pernah berhenti. Iya pa nawedding paja malolongeng pahala iya tu te makkibuangngi tu narekko paja napakkeguna te iyaro waena. Maka airnya itu selalu akan memberi manfaat. Bahkan ko pura napake te majjenne, sesa wae jenne iyaro mitti okko tanae, kemudian diminum oleh binatang, mancaji passidekkai. No yokko ura ajue, kemudian kayu itu berbuah, itu juga menjadi sedekah. Jadi, iyanatu amala de nengka napettu. Kemudian membangun tempat yang dimanfaatkan, to makkibua onrong iya napakkegunai tauwe, sapa iyanaro makkeda masigi. Tapi sitongenna, saya sering mengatakan, de to tu nakkeda masigi bawang makanja ladde, de. Harus isesuaikan to keadaannya koro kampotta. Misalna ko megani masigi, aja na masigi takkibua. Ya ko megani masigi, misalnya sicawe-cawekanni masigi, makkeda mesika ya bangun masigi, mestinya jangan. Sappaki aga koro kampongnge, marejjing. Sebenarnya kuncinya itu yang penting napake te untuk deceng. Apa iya ko makkibuaki masigi na mega masigi itu juga jadi masalah. Iya. Bahkan memecah jamaah itu bahaya. Nah, makanya wasiatkangi tasappareng utamanya keluarganya alena almarhum dan kita juga semua. Nasaba pasti mate tauwe. Passadia aleta, saya ini baru-baru kaget karena mendapat berita duka dari Bapak Kakanwil Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Selatan meninggal di Jakarta baru-baru. Bapak Haji Muhammad Tonang. Iya. Nah, beliau baru saja wafat di Jakarta. Jadi, kematian seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Jadi, de tu gaga yaseng mattajeng. Makanya tapassadiai aleta. Kita semua yang hadir di sini harus siapkan diri. Modala kaminang maraja weddingngi passadia adalah iyanaro na makkedaka engka amala mallaritta. Usahakan inengka tau tuli millau doangengngi to mate. Iyanatu ampai tau maupa, iyatu engkai wija-wijanna. Tapi sitongenna, namo engka wija ko de nillau doangengngi, macilaka toi. Gitu. Iya, aja na takkeda namo 10 anak-anak ko de gaga millau doangengngi to macilaka. Tettai macilaka. Namo poto ciddi mi ko engka mo millau doangengngi. Bahkan engka tau de gaga anakna, tapi de napaja keluarganya, sahabatnya mendoakan. Iyanatu tau maupa. Iyanatu ampai tu makkeda tau panrita, taro ko passengareng. Istilahnya taro ko passengareng, usahakan isappa ko laleng natuli ningerrang madeceng ko tauwe. Aja natuli sigariggi misinna tauwe ko naiteppu asengnge. Gitu. Pa engka tau makkotu naiteppu asengnge nasa, "Ai, iya ko iya tu." Itu manu ladda. Kalau selalu dirindukan, ingerra pappedecenna itu luar biasa. Makanya itu tauwe tuwe mannennungeng, yakni orang yang selalu dikenang. Iyanatu nengka makkeda, iyatu silaturahmi, ipasisumpung, asisumpung lolo, pappalampe sunga, manjangkan umur. Dua maknana tu. Engka makkeda ipalamperi umuru'na, itambai memettui umuru'na. Engka to makkeda de, namo mate, burukni buku-bukunna, tapi de napaja narampe tauwe. Iyanatu tau mate ni nekia tuo mopi. Termasuk iyatu masih yaseng tau mate nekia tuo mopi nasaba amala'na jokka, tau mabbangung masigi e, tau mabbangung sikolae, tau mabbangung panti asuhangnge, iyaro na pada ro tau engkae nasaba mateni neke jalang mopi amala'na. Nasaba iya tiasengnge tau tuo narekko jalangi ibadana. Iya ko de najalang, ai tau mate mani iyatu. Makanya tu tau matinro yasengngi tau mate. Yang begitu. Makanya manfaatkan. Iya, tapakke guna tongengngi. Jadi usahakangngi selama hidup ini tasapparengngi laleng pettu carana nengka deceng ipigau. De napettu. Ayo, Pak, iya kota irennuangeng, makkeda gurutta. Itu istilah orang tua juga dulu. Wija-wijammu murennuang buta ciwali ko. Tauleang murennuang buta rapa ko. Iya, ga makkiro, bettuangenna aga maknana. Iya ko anakmu murennuang belum tentu toni ngerakko. Iya, apalagi ko tauwe mani aga senna murennuang, sabarang. Apa, iya kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na degaga tau ijampangi. Kene rissengngi makkeda maga sijakna nallupai kita tauwe ko to mate. Itu. Jadi itu kuncinya. Sappani, taroni passengareng. Petu carana nasenga-senga madecengi tauwe. Kemudian, makkedaka onna akibuaki amala. Kemudian, de toje tu na iyokko agamae manessamo. Tidak apa-apa, insya Allah mudah-mudahan hujan berkah. Allahumma shalli ala Muhammad. Iya, ko nakennaki wae bosi, berdoa. Air hujan itu adalah air berkah. Iya. Wae barakka. Engka tu paddoangenna. Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Iya. Itu baca, oh, nakennaki wae bosi supaya de nancaji lasa. Iya. Tapi justru memberikan obat. Iya. Bahkan itu memberikan barakah. Tapi baca, Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Itu doa supaya kalau kita kena air hujan, insya Allah. Iya. Kemudian saya lanjutkan. Nah, lokasi ki boleh monri. Saya lanjutkan. Jadi, iyaro na makkeda amala. Kemudian, engka to tu ko kehidupannya makkedaka onna, kelebihannya kita dalam Islam, nasaba iya tu alam kubur, tennia pa alam akhirat. Kita paham ya? Jadi sepakat seluruh ulama, massamaturu sininna tau panrita, makkeda iya tu alam kubur bukan alam akhirat. Jadi iya pa naiyaseng alam akhirat narekko kama i lino. Jadi itu anunya. Jadi komeki miseng kada kega yaseng kan alam dunia, alam kubur, kemudian disebut juga alam barzah, nappa alam akhirat. Nah, iyaro alam akhirat, iya pa naengka yaseng alam akhirat, itu ketika kebangkitan setelah terjadinya kiamat. Jadi pura pi kama lino, nappa ibangkitkan tauwe, nappa yaseng alam akhirat. Selama de nakama lino, maka istilah yang dipakai itu disebut dengan alam kubur. Ya, ko kui kuburu e. Jadi pahalanya terus, iya kokkoni alam akhirat de nagaga lalenna. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Di hari di mana tidak bisa memberi manfaat harta dan anak, tidak bisa. Keluarga tidak bisa. Jadi berdikari mani tauwe. De nagaga yaseng makkeda de ga situlung. Pada alena mani newai. Anu cedde e to siladde sampai pekkui carana. Ya, hal sedikit itu sangat bermanfaat untuk kita bettuangenna. Amala cedde maladde nabutuhkan tauwe. Makanya hari itu tidak ada indo ambo degaga yaseng situlung. Dega sijampangi. Karena juga tidak bisa memberi manfaat. Tapi selama ko alam kubur itu tidak. Nasaba tania pa alam akhirat. Makanya iya ko komopi kuburu e tauwe, aja tappettu mello dongeng. Iya, aja tappettu kiringengi pahala. Berupa sedekah, iya ko engka gaga ingerrangi, na engka gaga yanre. Bacangi Fatihah. Suratul Fatihah kita bacakan untuk niatkan pahalanya. Kemudian bacakan surah Al-Ikhlas. Itu namanya kiriman pahala bacaan Al-Quran. Jadi, tania Quran ikiringangi. Tania Fatihah ikiringangi. Tapi appalanna Suratul Fatihah ikiringangi. Pa mega tu tau salah paham. Nakkada iya tu Suratul Fatihah degaga ayatna bicarai tentang tau matewe, tau tuo maneng mi. Degaga ayat ko Fatihah ka baca bicara tau matewe kan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappuji engka manengngi pangolo lokko Puang mappunnangngi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangngi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi mi Puang musompo, wa iyyaka nasta'in, idi toi Puang ri millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajellokang appo laleng masagena naiya laleng malempu'e. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau baccene orang yang kau sesatkan. Ide tu gaga lokko tau matewe. Narekko bettuangenna, yang kita mau kirimkan bukan artinya Al-Quran. Tania bettuangenna, tapi pahalana. Tassiddi hurupu okko ilalenna Korangnge itu 10 hasanat. 10 appalanna tacciddi hurupu. Makkedami bang alif lam mim itu sudah 30. Iya, 30 memang ni appalanna. Ah, iyanaro pahala melo ikiringangi tau matewe, yampai ku ibacangi Fatihah, ibacangi surah Al-Ikhlas, ibacangi tahlilan, ibacangi patemmakangi Korang, atau dibacakan surah Yasin, pahalanya itu semua yang dikirimkan ke orang yang meninggal. Nah, iya, Bro. Jadi, appalanna mitu lettu, tania baca Koranna. Iya, apa iya baca Koran itu, bacaan Al-Quran itu juga didapatkan oleh orang yang membacanya. Mega apa tu tau makkeda iya namate na te de naga gunana. Tidak bisa orang lain mendapatkan kebaikan karena kita yang melakukan. Oh, tidak. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita. Nappagurungan Nabitta, bahkan doa kepada orang yang meninggal. Allahumma ghfirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Manessa makkatobbai Nabitta nabaca iyaro. Makanya Imam Syafi'i makkeda wajib ibaca iyatu narekko to makkatobba. Iya nengka khatib Jumat tidak membaca doa itu, maka khutbahnya tidak sah. Iya. De nassa katobana. Jadi itu onro pentingna. Nasaba iyanaro paddoangeng nassikeddangi tau matewe kasi. Jamaah muslimat dan seluruh jamaah yang hadir, upasengngi aja tamatinro ko de tassidekka iya paddoangeng. Pasengngi. Dua rupa napaseng tau panritae, aja mulola ri lebo'na iya tanaewe narekko de mupura sidekkai manengngi sininna selleng. Aja mumatinro narekko de napura musidekkai maneng sininna selleng. Kega yasengnge sidekkai, de to naparellu makkeda massumbang ini akan untuk de. Cukup membaca Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iyanatu yaseng isidekkai sininna tau mateppa aroane makkunrai, sininna selleng aroane makkunrai, mappamula iya tuwe gangka sininna iya matewe. Mappamula umma selleng pammulangnge matewe lettu iya essewe, kita sedekahi dengan doa kepada Allah. Iyanatu tau liwa eganna appalanna. Iya. Aja tacapa iyaro, tasakamai makkeda kui baca iyaro. Tongeng maponcomi, tapi itu luar biasa. Siaga eganna selleng okko lebo'na tanae, iyanatu illau doang okko olona Puang Allah Ta'ala. Makanya tu idi sellengnge saling mendoakan. Iya. Iya pa maderri upodatte makkeda, assempajang, iya ko sempajang issa, biasa podangi mangero. Iya ko sempajang issa tabaca, ko de tulle pe pattentukangi makkeda lima wettu sempajang. Usahakan ni khusus dua waktu saja. Iya pura massempajang subuh bacai. Pura massempajang issa bacai. Iya, tabaca iya. Jadi bahkan ada istighfar itu bisa kita, "Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li masyaikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Iya. Tapalamu ya, ro? Deni apa lah badi? Iya. Jadi istighfarkan. Astaghfirullahal azim li wa li walidayya. Aleta sibawa kedua indo ambota. Iya. Jadi wa li ashabi, dan dia sahabatta. Iya. Wa li jami'il muslimina wal muslimat itu juga dimasukkan. Ya. Tapi ko dena iyaro makkeda mabekko sedding iyaro ustaz istighfarna, akkeda bani Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minkum wal amwat. Bahkan di tarekat kita diajarkan, yaitu ko tarekat ya pagguruang tu, na pagguruang tau panrita ya pattarekat. Makkeda iya ko to melo matinro ibaca i Fatihah akkeppa. Iya. Siseng ibaca lokko nabitta dan seluruh nabi dan rasul. Jadi ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin. Al-Fatihah. Kemudian yang kedua, wa ila ummi wa abi, indo'ta siba ambo'ta, napekiring Fatihah. Kemudian yang ketiga, walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu yang keempat. Jadi, engka to napatamai alena. Iya. Jadi napacangi Fatihah alena. Wa ala nafsi wa ruhi wa jasadi. Kemudian dia bacakan Fatihah. Iya. Jadi empat kali itu. Jadi kemudian makanya ko itu nakkeda aja matinro ko de mupatemma i Korangnge. Itu semua. Jangan tidur kalau belum membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Ka de nulle baca 1000 ayat to. Iya, apa de tulle baca 1000 ayat, baca Alhakumut Takasur. Itu Alhakumut Takasur, naseng Nabitta, sekali membaca sebelum tidur itu sama dengan membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Iya. Iya, tosi tu ko makkedai jangan tidur sebelum melaksanakan ibadah umrah. Iyanatu nibaca kapitu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Apa iyatu nabaca te ko mattawapai. Makanya orang yang melaksanakan ibadah umrah iyatu nabaca. Makanya ku ibaca kapitu iyaro nasaba tawaf itu kan tujuh kali, makanya dianggap bahwa itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Jadi matinro, memi matinro tena melaksanakan ibadah. Illau toni syafaat. Aja ta matinro ko de to yakin nalolongeng syafaatna Nabitta. Kegana syafaatna Nabitta? Iyanatu nibaca salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Itu yang dibaca. Kenapa? Nasaba supaya lolongeng syafaat. Nah, makkiro. Nappa iyaro pura salawat ni, usahakangngi namega salawat telokko Nabitta. Makkeda to pandita pahakikie, iya ko mega mopi bicara linomu naiya salawatmu, depa namaladde mupoji Nabitta. Tapi iyapa namannessa pappojimmu lao ri Nabitta, narekko megani salawatmu naiya bicara linomu. Na iya ko tabaca 10.000 salawat, Bu, gennani. Insyaallah. Na de to nadapi 10.000 nenna takapa siesso. Itu. Itu. Iya ko de to nadapi 10.000 nenna ta, kesagennani 10.000 salawat ta. Magampang. Apa iyatu salawat, ko salawat Jibril ibaca tu, 10 mi siddi menne na 1000. 11 menne tu 1000. 11 menne. 1000 nia tu. Jadi, yako tulle bacai 1000 yolona loro, 1000 monrinna loro, 1000 yolona assara, 1000 monrinna assara, 1000 yolona mangaribi, 1000 monrinna mangaribi, 1000 yolona issa, 1000 monrinna issa, 1000 to yolona subuh, 1000 to monrinna subuh. Na, de nana, makurani gosipna, na maega malana. Kan makanja mo iyaro kan magampang mo ibaca, sallallahu ala Muhammad. Aja tona ni lagoreng, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Nanti lama kelamaan itu lari masuk. Dena ne saliweng, lari tamai. Iya ko lari tamai itu lari noyo koe. Iya na massalawa ilalang na dena kedo timue. Jadi lari tama tu sendiri. Iya, iya mi ko to magguru mopa, isaliweng mopi tu. Tuli baca ni matteru. Iyanaro riaseng zikir bil lisan. Tapi engka zikir bil qalb. Ilalengi monro, dena mabbicara mo, tapi masikiro ki ilalengi. Makkeda cocok ga? Cocok. Tergantung narekko marepa ni tabaca, lari tama tu. Iya, iya mi ko dena marepa ko ibaca makkeda, gangka kada 100 mi, 200 mi, de. Dibaca, diamalkan, lalu ditambah tu sendiri, akan masuk dengan sendirinya di sini. Iya. Jadi khususkan kalbu supaya, bahkan ada ulama itu yang bergerak, bergerak di sini. Kalau itu berzikir, sampai bajunya itu kelihatan bergerak begini. Itu karena zikir. Dan itu banyak terjadi. Kecuali orang yang tidak mengamalkan memang tidak menemukan. Di ulama-ulama kita dulu itu tahu. Iyanatu nakkeda, namo mabbicara de to naleppa sikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Karena itu kelebihan hati bisa merasakan, bisa juga berzikir. Iya mi kokku lisanne maderri cakkaruddu te ko najamai. Iya. Maderri nappa kedua maccanne bilang-pilana na taddenna. Nah, jadi tidak, tapi tidak masalah, penting sudah berzikir. Iya. Jadi itu yang kita anukan. Iyanatu nakkeda de nasukku teppe'na siddi selleng, narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Jadi usahakan memposisikan kasih sayang cinta kepada Rasul itu lebih tinggi dibanding yang lainnya. Salah satu pemaknaannya makkeda iyako lebih mega bicara linomu, naiya salawatmu berarti depa muposisikan Nabitta sebagai orang yang paling engkau cintai. Nah, apa iya tu ko maladde ipoji te kan toli pau. Ko engka tau maladde napoji, calon bupati gi maladde napoji, boh de napaja napau. Calon, pokokna begitu. Calon manittu maladde napoji, wah, de napaja. Iya. Jadi itu anunya. Sama ji dengan anu, Bu. Sama ji dengan ayat, sama ji dengan surah. Pada-pada main ada ayat siba surah. Ko engka surah poji ladde tu. Maderri ko tudang-tudang, tapi baca iyaro. Padahal maka moga surah laingnge. Jadi orang yang ketika cinta sesuatu itu akan muncul dengan sendirinya. Iya ko atina masikiri, insya Allah. Dena naleppa. Iya. Jadi awali dulu dengan zikir lisan. Iya. Dua tu baca salawat siba istighfar. Iya. Cuma memang istighfar deni rulle ko tulis sayyidul istighfar. Nasaba kan iyaro nabitta makkeda yasengngi sayyidul anbiya. Jadi sininna ihadiakangngi lokko alena itu menggunakan kalimat sayyid. Jadi sayyidul anbiya yalengngi esso, makanya makkeda sayyidul ayyam hari Jumat. Nasaba hari yang dihadiahkan kepada sayyidul anbiya maka disebut sayyidul ayyam. Nappa istighfar yang dihadiahkan kepada sayyidul anbiya juga disebut sayyidul istighfar. Nah, itu makanya hadiah-hadiah kepada Rasul itu luar biasa. Iya. Jadi, ini rumah malah diharapkan mudah-mudahan almarhum ini mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Apa itu kalau laleng kubur engka napaccalang, engka narampe alena gurutta almarhum Lamagafurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Engka tu ko caramana makkeda, paccalla kuburu kaminang maladde'e patasseleng-selengngi tau matewe, iyanaritu atasseleng-selengenna mitai amala'na de nagenna napake lettu ri suruga, na de to gaga lalenna rewe. Aja na tau matewe yala dasar, idi na male dasar alewe. Ko to okko Juppandang na meto to melo lao Jakarta, na tokko na Juppandang bandarae. Meloki lao Jakarta, depa nagenna bokong. De nagenna modala to merewa de to na cocok. Magani kira-kira ko makkiro, tanna to tajeng mi kirimang. Iya to, to tajeng kirimang. Na to gaje tau isalai de na me makkiring. Iya, de na maringerang, makko lebba tu tau matewe ri laleng kuburu. Melo i lesso ri monri de topa na cocok, nasaba depa nakama lino. Tapi nitai amala'na de nagenna. Melo i rewa lokko lino massumbangengngi waramparanna de tona na cocok rewa. Anak-anak nasengngi salai de gaga millau doa de gaga massumbang. Iya. Jadi parellu ki okkoni, parellu patikaki. Aja na bija-bijatta irennona. Aja. Makkedaki lagi lakkai baine pajaiwi. Namo lakkai taja to tarennongengngi massumbangengngi. Iya. Aja. Iya. Iya. Iya, mabbaine. Iya, tuoki lagi na melo mabbaine, apalagi ko mate. Aja na. Aja na. Oh, iya. Jadi, bettuanganna makkuye. Ipabbiasai alewe, yakkibuareng memang bokong. Iya, Pak, biasa elewe yakkibbuareng memang bokong. Usahakan nengka memang bokotta, iyo pokokna tambai mani tauwe, ka de na nanci masalah. Iyo pokok engka bokotta makkeda iya de na manessa. Makanja ko makkiro, iyo pokok makkeda we. Natuki lagi ka de nalupaiki. Teni gare ko engka anakta tati lo Juppandang makkulia, masagi mattalipo ko de nacappu dina. Iya. Manessa tuki ya. Manessa tuki. Idi na bawa male dasar adeta aja na tau utanai. Idi tuwe makkokkoe, manessa mappahang agama, tuli loki mappangajiang, maccoki massikkiri, maccoki maga. Akkasiaga kira-kira tasiarai tau matoatta iyaro matewe lalenna sitaung? Lao makkiburu, massiara kuburu. Kasiaga kira-kira? Biasa kedua, biasa to katellu to? Iya ko katellu ko pakkupure mappabotting. Pabbotting parue melo napassiara. Tabayangkan ni ko idi lagi mappahangnge agama, tuli maccoe lao mappangajiang, akkaduami massiara kuburu sitaung, maga panatta. Maga matu kira-kira tatajangi nasiaraiki, pappada matoi di makkeda tau matotta natajangi nasiara. Pajaini. Makkeda kau natuki lagi dalle ko ningerrangi apalagi ko to mate. Iya. Iyanaro maknana onna bicaraku makkeda bikine tissengi maga sijakna te nallupaiki ko to mate, maka degaga tau tajampang. Iya. Itu pentingnya kehidupan kita manfaatkan betul. Tapake guna. Iya. Apa kenri melo lona di to mate? Tetta itu. Apalagi di macoe memang hais. Enri. Nah, di tona to majjanci la kalau mau tapi ai. Angatta memang ni. Iya. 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 Maloloi lagi nala, apalagi matoe. Oh, manessa. Iya. Jadi tapi kan makoro. Iya tu tau maupa, tau engkae amala'na mannennungeng. Na iya na makkokkoe wita, istilahnya mammulai cedde taggiling keadaangnge. Saya mulai resah dengan keadaan ini. Magi wakkeda mammulai taggiling keadaangnge, lebih nafokuskan wita tauwe ibadah yang tidak terlalu lama pahalanya bisa diraih. Nah, kegana yaseng termasuk umrah itu. Iya. Iyana umrah we maladde mario marennu tauwe nasaba de je nasala paddoanna memang to je Nabi Ibrahim. Alena memang to millau doang, iya tentu ampai Ibrahim apa wettunna tama Makkah nataroi anakna nillau doang metto, alengngi acenningeng ati tama tauwe konrongnge we. Tama tauwe napaccuni anrewe, napettu sininna anre engka maneng ko Makkah. Engka sala, engka pokona engka maneng, na degaga tu kono. Karoma mi magi nengka maneng anrewe, doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu ampai jamaah haji, jamaah umrah, bawa anre, bawani bajabu, bawani bale rakko, engka maneng laba. Namo pekko batena petugas ko bandara paressa laba moi. Na doana Nabi Ibrahim. Degaga engka maneng laba, bajabu e ko mai engka maneng. Becce laung nabawa to. Degaga. De nengka naruntu ara e makkeda anre aga sije iya nabawa. Engka maneng moi doanna Nabi Ibrahim. Sehingga iyaro tau polewe koro maladde macinna. Tapi iyaro Nabitta naisseng, naisseng Nabitta makkeda ummakku matu berlomba-lomba lokkoe karena pahalanya. Tapi iyaro Nabitta engka potensinna berumrah sekian kali. Tapi magi de nalakukangngi Nabitta terlalu sering umrah. Nasaba napagguruki makkeda aja terlalu marepa ko jokka, kecuali pengantara umrah to. Iya di aja. Maderri ka tu makkeda, aja kammanaha iya taperhatikangngi na iya pahala loppoe we isalai. Apa iya tu ka umrah sunnah, endaftar haji ni jolo. Aja na jolo talo umrah, endaftar haji ni. Iya tu ko papromosi travel, makkedai enreki jo umrah nappa lao haji. Iya ku iya de, tabbali i. Daftar haji ni jolo, aja mo napalas tonri mendaftar, umum ena. Iya ko de tenre Makka tamate, talolongan ni apala hajita. Nasaba kita tidak naik haji bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya, aja na tamasara. Iya tu tau pura mendaftar haji na takko matei, nengka anakna menre Makka, wedding na hajiang. Karena dia sudah berniat untuk haji. Makkiro, Engka to tau sigilingang otakna. Pura mendaftar haji, napassu idina, nappa napake menre umrah. Tau sigilingang otakna itu. Magi makkeda sigilingang otakna? Weh, manengka iyaro sunnah mupala yolo, nappa wajib musalai. Kan begitu. Haji kan wajib, umrah sunnah. Aja na mucabu iyaro. Taroni okkoro, makkeda, "We, tapati tajang." Aja na murusu iyaro. Na iya ko pangobbina Puang Allah Taala, de mumetta mattajeng. Cinampa nurusu iya, selesaikan saja, pura-purani attajenni. Yang penting purani mendaftar, depe tenre, malolongenni. Karena kita tidak naik bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Nah, iyanaro na pada wasengnge, engka passui dina nappa na daftar umrah. Iya tau make tu pada ko nabalu HP na nalliangi pulsa. Pada lebba itu. Atau nabalu motoro na nalliangi helleng. Iya. Kena seng ibu, nabalu bolana nalliangi addeng. De wattiangi, makkeda kamaki, wah, nattiangi ustaz e mangumrah de. Saya terkesima ketika membaca satu riwayat, satu risalah, makkeda 70.000 tau menre Mekah, na ciddimi tau itarima hajjinna. Tapi iyaro de itarima hajjinna, de to na iya menre. De nenre, de najokka. Aga jamanna ero te, pajjai sapatu, engka tu biasa makkeda passamer sapatu. Nasamer i sapatunna te, najai ko massuro majjai tauwe. Na mappammulai nabukka iyaro jama-jamanna, napammulai tappa natto kami mati-ati. Makkeda meka pasipulungi dallekku ye, meka menrekangi Makkah. Iya moro najama, najama mattau-taungeng nara napasipulung dina, genne tongeng napake menre Makkah, sisenna melo lo store i, nabawani dina melo lo store i ro untuk makkamaja menre Makkah lo haji, naruntuk mani habali bolana, mala manu mate konrong roppoi. Naleppa tanaiwi makkeda, "Maje tu nangka malako manu makkotu na manu mate je tu. Harang tu yanre, aga nase bali bolana." Ai aja na mujampangi ka. Harang ri sesemu tapi halala ko ria. Nasaba engka ro anakku maliwaseng, mate ko de nanre, na iya mi wedding walangi. Maka halal baginya, de tetti wae matanna. Napodangi anak aja na tu muala. Uang yang dia pakai menstor untuk haji itu, iyanaro nalengi, makkeda lono melli manu, melliangi anre anakmu. Aja na itu muala. Dan inilah orang yang diterima hajinya. De nalao Makkah nasaba pura nabbere duina. Tapi 70.000 tau menre Makkah na iya melo ciddi tarima. Aga maknana iya, Pak Bu? Ini pelajaran. Pelajaran. Magi je ro Nabitta, na makaladde ega ibadah disebut sama dengan umrah. Massempajang sunna duha dua rakaat, de na to melo sele i appalang umrah akkaciceng okko suri monri naseng Nabitta. Oke. Namake ga tau malao lisu lao umrah tapi de na duha. Tau? Ini kan deh. Salat asar empat rakaat, salat sunat empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Iya, apalagi ro, sempajang sunna patang rakaat yolona asara ero. Itu sama dengan ibadah umrah. Jadi kuncinya agama kan begitu. Magi na mega ladde, magi na magampang ladde. Magi na magampang ladde, bahkan majjenne ki okko bolae nappa lao masigi massempajang parellu make Nabitta. Itu sama dengan umrah satu kali itu. Bahkan ada riwayat katakan umrah dengan haji. Massempajang sunnah Isra. Pada ko to menre Makkah melaksanakan ibadah haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali, tamma, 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 naseng Nabitta sempurna. Nakatellu lalo iyaro. Aja kamma to mallao lisu lao mangumrah, nangkai silessuretta de ganrena. Engkai bali bolata de namadeceng. Iya, tapatujui. De wattiangi, iya ko makkeda katelluki menre lalenna sitaungnge, usahakan ya kacicenna. Iya kaduae we tapakeni untuk ibadah sosial. Iya. Tapakeni untuk ibadah sosial, tabantu silessuretta. Apa iya tu waramparang, iya ko yappunnai mopi, depa tu niappunnai. Iya mi ko dena niappunnai tu nappa yappunnai. Iya. Tapahani? Malasa ulu ni kapang. Bettuanganna salama takkatenni mopi, idi mopa ko mopi tanggungatta, depa tu niappunnai. Makanya disebut amanah. Tapi setelah disedekahkan itu sudah berhenti menjadi amanah. Nasaba taniana dipertanggungjawabkan. Purai palette, pahalana tu dilolongan. Salama idi mappunnai bide. Jaji tu lawangnge okkoe jaritta, okkoe tappotoe tu gangka sikku ko loki bottingnge. Tania tu idi punnai tu. Amanah mi. Iya. Pa mega toni wita makalelea makokoe. Toko emas berjalan. Iya, aja na, Bu, biasa-biasa na. Iya. Tellu, iya naro ipake aja na lettu sikku ya pita maneng. Iya, lao botting engka ni monri banre mako engka toni mattempele, engka toni. Iya. Lo, aja na. Maka aja takkada, ah, nanukku matoha. Tania to anumu, tania to ko melli, de cocok ni. Tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya. Jangan berlebih-lebihan. Iya. Iya tu makanja lao tengngae. Iya. Ah, biasa-biasa. Iya. Apa iya tau make itu, tau malasa mi je itu. Iya. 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 Jadi, tapi insya Allah aja na, iya. De tu tappunnai, mateki matu baine monri malai, kenri melo na tania alena malai. Namanya itu sali sapa tamakai soli telli, tapake malleppa aja na tapake massempajang parellu. Engka mo tu passele na kuburu, masa ge de na nessa Puang Allah Taala makkada napake takku massempajang meka to layangi makanja. Na nessa apa makapo tega tauwe ko malleppa iro sali sapa na makai soli, sujadanna makai ballo. Napake, padahal sempajang sunna, sisana lo massempajang parellu lear keddikangnge napake. Lo, de. Maneng ka jero sempajang sunna mpatuju, nappa ero sempajang parellu mpasala. Nah, begitu. Mestinna ko to massempajang sunna, biasa-biasa ya kan. Iya naro pake ro ko mapake soli ko to massempajang parellu. Iya naro. Bobo Surabaya, bobo Jakarta. Wah, oke ga. Cuma parellu mi matika. Sitongenna ko iya, Pak, Bu, saya ndak sepakat dengan kudung itu. Nasaba kita kan bermazhab Syafi'i. Iyaro Imamta Syafi'i, iya to allongnge we, yawana sadangnge aurati. Aurati ye, ko makkunrai ye. Iye. Jadi iya ko masali sapa, ki engka tu sali sapa, engka paka, gagasana? Tania res, Bu, engka nunna koe, engka kosna. Istilahna engka meto matakke la yolo, yolo nataro ko sadanna. Iye, iya tu pole Malaysia. Kudung Malaysia. Iya tu sitongenna tu, sicocok ladde tu. Apa iya ko iya termasuk ni aurat iya, Pak, taniana wajahun. Apa iya tu makkunrai rupanna mi tania aurat, sibawa pala limanna. Iya. Jadi tania aurat iya tu. Itu makkunrai ko, okko e, tapi iya nanono ko ilalengnge. Laban itu, ulu'na makkunrai aurat to tu. Iya boko kui banrene to lusu e, tania ulu asanna bulu-bulu mi. Sisala ya. Aja takkada wa, marasa ni tu. Itu ampai makkadami te bulu mata, bulu anning. Mako tu bulu inga. Nasaba bulu, tania rambut. Sisala ya. Jadi, iya miro ulu e de na cocok. Na mopoto tu ko mi coppo na ulu e kongka renda-rendana iya ro sali sapa e. Natakko menre ko coppo na ulu e pada antena kedo-kedo makko e sabara ni. De nassana tu sempajatta. Apa aurat itu kelihatan. Nasara assana sempajangnge menutup aurat. Nah. Jadi ta, iya naro telli sali sapa ero aja natakka bellongeng. Namasolang itu. Iya katu, iya ko de pale na iyaro telli. Iya ko puraki melli sali sapa soli, tasuroi jai natambaiwi ku yolo hi cedde. Iye, engka tu. Na iya pui tasuro sapa bello, wah, lettu menre, menre lalo koe, nappa mappala na koe. Tania aja sali sapa, iye. Iya, ini beratnya ini. Iya, jadi, tapi de to ko muslimat de to nakko, ah. De, iya. Iya. Itu penting itu, Bapak. Karena Syafi'i itu menganggap ini adalah aurat. Sehingga ketika kelihatan itu batal sholat. Yo pui diarone maka nyameng, Pak. Iya, nakali cubu na uttu siba posi salama ni. Itu. Ah, iya natu ampai sampai hari ini lettu ya assoe pae. Ina de usapaka iya tu makkada iya tu cadar e wajib ditutup. Saya tidak sepakat. Makkada wajib, makkada tu makkunrai iya tu rupanna aurat. Saya tidak sepakat. Nasaba iya ko wukkupo i tauwe, de nawedding maccadar. Nah, namanya gare. Jadi ya ko wukuf orang di Arafah itu tidak boleh pakai cadar. Nah, iya ko pakai cadari dianggap tidak sah wukufnya. Berarti ero rupanna makkunraie bukan aurat. Apa iya kene aurat wajib ditutup pada saat wukuf. Ya menurut Allah dasar. Gitu. Tidak usah. Tapi kalau mengatakan cadar ini dipakai sunnah, silahkan, tidak masalah. Tapi kalau mengatakan bahwa orang yang tidak pakai cadar itu berdosa akan dibakar, wah, tunggu dulu. Nasaba iya ko wukuf ite justru disuruh lepas. Berarti wajah wanita itu memang bukan aurat. Dengan telapak tangan itu kan. Makanya tuh pakai ihram na roanewe kan pita kalepana. Kan begitu. Nasaba tania aurat kalepana, posie mi. Itu, ya wana posie la yawa gangka uttu itu. Kayak miro. Ini penting saya sampaikan supaya jangan kebablasan makkeda langsung nahukumi. Nasaba naparentangan ni cadar e, namakkedani mesti maccadar te madosa maga, tidak. Mesti dipahami dalam hukum fikih. Walaupun saya sepakat dengan orang yang pakai cadar untuk menjaga pandangan kan. Iya, sebenarnya kan perintah agama bukan yang dianjurkan itu menundukkan pandangan. Namo to maccadar ko tuli munyili madosa tokki. Atau ro paccadar itu napalalakattui mata de. Tettai madosa. Nasaba yang diperintahkan menundukkan pandangan. Iya. Engka to tu naita te nappa tu lolala tu mata mako nasa de to natanrai ka de matakku mi bang naita. Jangan. Yang diperintahkan agama itu menundukkan pandangan. Iya. Kemudian, iya ronna ro pasangangi, makkui. Iya ko kehidupannya nak makkadaka nak mula-mulai tak balik. Jadi sappaki Pak Bu gare, amala cicemmi jama. Dena to mallo lisu. Cicemmi jama na tauwe mani monri makkaresongi. Ento. Iyana ronna ro termasuk makkeda engka gaga ko tu bangsana ko engka masigi. Tapi aja na ciddi ya. Pak manrasa tokki tu ko ciddi mi tunrui massumbang ko masigi, apa ene ruttung itu sabarani. Aja na ciddi tunrui massumbang, pokokna ko 10 masigi ko saddi bolata 10. Tausahakan ko engka ko tu mabbangun si, pertama si ki ko sammeng, pertama ki kassi, magai, supaya kita banyak berharap. Pokokna nangka masigi tonrui leppang. Ya, menerima koro Pak kuite kedua, maka masigi maroa okko. Elo na koro. Biasa na massumbang kadai de. Engka apa laku ko? Yang penting kasumbangekku. Engka makkiro. Iyo poko ciddi mi okko basa de bolata tonrui massumbang naruttungi panitia. Oh, de gaga, bampa di linro kada Muhammad cappu ras de na jala pahalate di. Labaki. Iya. Pada mi je tu ko to mabbisnis to. Iya ko ciddi mi to ko tabukka. Iya ko tattutu nia tu de na gatu rennuangan. Yo poko 10 to ko tabukka de. Iya ko tattutu ciddi kamu paling. Makkitu sitonganna. Nappa ni ko to makkasiwiang aja na sirupa. Massumbangi tillau dongeng ti tauwe. Ka makkiro, magi je, Pak, pada mije tu pabbalu e, Pak. Magi je ko ma iya tu pabbalu warra e, nak balu tarigu to, nak balu golla to, mak balu golla-golla to, mak balu balu to. Maje na mega ladde rupanna na balu, apa makkeda baranna tarala. Pak, iya ko warra mi bai balu na de na ga tau melli warra, manrase de gaga poleang. Makko mati tu tole masigi e, angaji-ngaji ki, assempajang sunna ki, assikkiri ki, assidakka ki, baranna tarima. Engka makkiro. Iya ko ciddi mi, apalagi ko iya mitu lettu makkada kama pite na lupa tama purana mabbere selleng te lupa na masuk. Iya mana ko de ditarima tu ciddi de na gaga narennung. Acappurengngi. Iyo pokoknya dia engka mopa sikkirita, engka mopa paddoangetta, engka mopa maka ya kan. Itu kuncinya. Jadi aja na ciddi mi tarennung. Sakang apa iya tu ibadah ka de nulle jamin. Apalagi makkokkoe kan, semakin rahasia sebenarnya itu ibadah semakin makanja. Narekko ibadah sunnah, iya miko ibadah wajib itu dinampakkan. Makanya sempajang parellu itu yappitang, sakka yappitang, iya ko makanja itu makkalicubu, kega sempajang sunnah, pakkalicubu aja yappitang. Iyanatu nakkeda Nabitta, makanja itu ko sempajang sunnah nokko bolae. Apa ko bolae ka de ga mitai. Iya, yo pokokku masigi mega sempajang sunnah mega tau mitai. Kemudian usahakan iyaro bolata na makanja-kanja tu yonri, nonri barakka. Pakunri massempajang tu nonri barakka, apa tu masigi ka manessani mabbarakka. Iyatu ampai ko to, iyatu biasa ko to manu akkeda, Iya ko bola to makkeda tempat yang aga po. Iya ko masigi makkedaki tempat yang diberkahi. Onrong mabbarakka nasaba masigi. Iya ko bola makkedaki onrong masagena. Nah, itu. Apa iya ko makkedaki onrong mabbarakka itu masigi onrong mabbarakka. Iya ko bola itu onrong masagena. Iya. Diberikan ketenangan, tempat yang diberikan sakinah, gitu. Iya ko engka bola yonroi na de na matennang ati itu, berarti makaleleang itu. Ya, makanya ko meki mangaji-ngaji ki ko bolata. De wakkeda appangajiki, engka to tu tau radio mi naputara. Iya, angajiki. Gitu. Iya. Iya, angajiki. Ngaji-ngajiki ko bolata, sempajang sunna ki ko bolata. Iya. Iya ko makkeda, "Woi, mawatang, Ustaz." Iya ko massempajang sunna ka terlambat na. Kama ni te, nappa kala tu ko masigi, magampang. Asijaki majjenne, napaki massempajang sunna jenne ko bolata. Oh, kopi masigi massempajang sunna rawatib. Tapi monrinna pa matu, tabawani lo bolata. Nah, monrinna loro e, kopi boleh jama. Monrinna issa e, kopi boleh jama. Aja dulu ko masigi tajama. Matanre meto godaanna. Apa sininna ibadah itu matanre appalanna, matanre to tu godaanna. Iya. Iya, maderri ni ko lettu bola dua ni, meni manonton, metoni tuda, metoni liu, metoni manre. Make ga elona. Iya pokokku masigi e, dena mega gangguanna. Iya na pura na mabbere sallang, malemma makkeda massempajang sunna. Tapi Nabi tidak pernah tegur orang kecuali sahabatnya, kecuali karena dia menyimpan sholat sunnahnya di masjid. Ditegur. Lah, yang parang ko Nabitta, ya, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpajiki bururong ibolamu. Onroi massempajang, onroi mangaji. Iyanatu disuruh parewai. Iyanatu nakkeda masero lebbi sempajang sunna ko kui boleh jama. Iya. Apa bolata tu tonro iye, mabela tu barakka. Itu, mabela barakka ini. Jadi usahakan ini nak barakka iyaro bola ero yonroi. Iya. Iya. Pak, tapi namo bola aju makkokko mega to di de namang. Pasi bola ni kamarana WC na. Iya. Saya beberapa kali itu ternyata saya dapat itu. Ternyata dari dulu ulama kita itu mengantisipasi itu. Nasaba kai ro kamara mandi WC bekasi, ku kamara sibettu to. Nah, ya ko sibettu WC siba kamara, ya na tabbukka pintunna kamara mandi, maka jin itu kan pasti silura lo ko kamara. Jadi idi mato taro setang ko kamara itu. Nama-nama gare. Magi na mega tau nakenna lasa makalelleang, kadang de nulle matinroi matanna, kadang tak merasa terganggu. Bali bolana nasasai. Bali bolana taro-taroi nasai pura memang ilalo na nasoki ro bolaku ya. Tapi tau nanu, padahal alena taro setan apa tau na. Kan begitu. Kan agi baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Ya kui baca ya kan jin itu akan bergeser itu untuk perlindungan kita. Bahkan engka tau panrita, saya belum sampai ke situ menjelaskan itu. Saya belum masih mengkaji itu. Makkeda iya ko tabbukkai pintunna WC we, nakkui laleng kamarae, maka kamar dengan WC itu dihukumi WC semua. Makanya itu tuh, engka tau panrita bahas iyaro makkeda, iya na tabbukka iya tu, yang nggak WC maneng iya tu. Itu kan coba deh. Kasih lurah itu. Makkeda pekko ni. Iya, apa ya, wale mani antisipasi nak. Ko de tasepakat ya, Pak. Saya agak tidak itu. Depa, saya belum agak sepakat ke situ. Tapi ya, ko meloki matika, iya, ku ya wale amanna. Makkeda de, iya ro pallacakna WC we ro. Paganai dua, engka pole laleng, engka to pole saliweng. Iya muassu lacak ni aja biarkan kita buka. Iya mutama lacai. Nasaba magai, idi mato. Kiro. Ah, itu kuncinya. Jadi makanya sekarang kan, iya mato tu sitongenna to panritata riolo to matotta na makagala mappatika. Nasaba kang, iya ko magala muki ni lodo, na mungkin rokin ri tataro bolata ko makajami paddongetta. Na mungkin rokin ri modele na ko makajami paddongeng kan dia nanci masalah. Tapi iya ko to makunru paddongeng to macapa paja ini. Iya, kega sama kunru paddongeng na macapa. Alena mato poji makkibua onrong lasa nappa makurang paddongeng. Nah, itu. Makanya kita harus, makanya upasangi engka beberapa ayat itu yang kita mestinya lingkari itu. Tapala ero. Termasuk dua ayat terakhir Suratul Baqarah, lima ayat pertama Suratul Baqarah, ayat kursi itu. Jadi mestinya dihafal itu. Iya. Ada juga beberapa doa-doa itu penting kita hafal. Iya. Jadi doa termasuk ko to melo jokka kan de napaja tu idi naccuriki. Maka ko makikan tidak. Semua jin itu ikut. Makanya titai. Itu anunya, makanya berdoa. Kemudian yang terakhir, saya juga wasiatkan kepada keluarga almarhum, makkeda usahakangi tersiap istilahnya, terluangkangi waktu untuk sesekali menziarahi orang yang meninggal. Nasaba padai akkalebarakenna tu kongka anakta tuli ma-SMS, tuli ma-SMS mi, tuli na-chat mi. Ake, magani tu, disi-disi moki ga, tuli na-chat mi. Sibawa engkai pole. Iya. Ya kokko mi WA tuli nakiringang mi WA, tuli makkutana nakiringang mi kada, mudah-mudahan madisiki tu ma, mudah-mudahan madisingi pak. Makanja sa. Tapi iya ko engkai pole natu siruntu, lengngi kanjana. Makko lebba'ni tu tau matewe narekko engkai keluargana lo siarai. Dia mendapatkan kenikmatan yang tidak didapatkan ketika tidak diziarahi. Iyanatu ampai Nabitta sesibuk-sibuknya tetap menyempatkan waktu untuk ziarah kubur setiap pekan. Ya, Nabitta minggu-minggu massiara yopo idi. Iya. Apa? Iya. Iya. Jadi usahakan. Kepada iya ko macawe moi, ko macawe moi. Iya ko mabela-belai. Iya to tu biasa ko engka tau mate, telona mangantara to mate, to matteru nalo siarai, biasa makkoro. Manfaatkan itu. Iya. Saya kira iya upangolongeng ya Bapak Ibu sekalian. Modala untuk idi maneng. Iya. Iya rona dua kalimat tapi pegai salawat ta lao ri Nabitta, pegai istighfar ta. Iya matu ko ramalangi aja na istighfar. Tapabbiring jo istighfar ta, ko ramalangi. Kita pakai al-afu. Jadi pakai Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Aja na astaghfirullahalazim tapake jolo ko ramalangi. Wedding sai baca tapi kurang-kurangi. Al-afu tapake. Nasaba iya tu al-afu passussu dosa, tania pattutu dosa. Iya. Jadi iya ko makkedaki astaghfirullahalazim, laitutu mi tu dosae, deni sussu. Pada mi ko engka oki okko kertasae nasala to mala tip X, ni tip X. Iya tu tip X e de nasussu oki e natanra. Engka mui laleng, ena riaseng istaghfara. Iya ko makkeda al-afu menghapus. Jaji de memetto sininna dosata pura tajama laipaccingi. Iyanatu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau massukku puasanna imanan wahtisaban, iman dengan penuh keikhlasan, pada tu anak-anak baru jajie pole ri wettanna indo'na. Pada kertas kosongnge, iyanaro yaseng fitrah. Makanya makkeda te Idul Fitri. Itu kan begitu. Kurang-kurangi ni istighfar jolo, pegaiwi al-afu. Makanya itu ko melo buka teka dipake. Allahumma innaka afuwun karim. Kan itu dipake. Nasaba tattutu memetto. Na dua mi tu, ya ko deno ko ramalange, okko sempajange. Kega ko sempajange, Rabbi gafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wafini wa'fu anni. Ya, okko sempajange sini. Nah, iya. Jadi makkuro iyanaro tapake da. Apa itu ko makkedaki astagfirullah, engkamu itu ipita manamuki matu engka ro engka muala anu ne. Lako mappengajian na dua kotak muala engka ro. Engka la makkoro, de to gaga ko de gaga. Iya. Iya, pita maneng itu. Iya ko al-afu itu dihapus memang. Nah, tausahakan yang tasussu aja na tattutu ni. Akhirnya cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah pengajian dalam rangka haul ya. 1 tahun ya. Mudah-mudahan acara ini menjadi asbab lao ri alena almarhum untuk mendapatkan, yarega to makkada nalolongeng atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu dan menjadi rezeki terkhusus buat almarhum. Nasaba iyatu tau matewe sitongenna sangat membutuhkan rezeki. Maladde tu naharapkan pappedalle. Aga rezeki nabutuhkan tau matewe bukan berupa harta, tapi berupa pahala. Iyaro sumberna pahalae mega ladde. Bisa dengan doa, bisa dengan sedekah makanan, bisa dengan bersedekah kiriman bacaan Al-Quran. Jadi, iyaro idi keluargana almarhum, iyakkuragangngi supaya wedding de'na paja tattamba amala'na alena almarhum. Nasaba iyatu tau matewe de'na gaga lalenna makkibbua deceng ko alena, kecuali pappedeceng amal jari apurae nasalai wettunna tuo ko lino. Itu yang selalu didapatkan. Makanya, engka dua tellu ibadah iya maladde'e makanja akkegunana lao ri tau mateta. Yang pertama adalah amal jariah. Kega sama malari semua sininna decengnge ipigau iya engkai mannennungeng pahalana namanfaatkan tauwe. Ya, jadi itu tau makkeda yasengnge amal jariah itu sebenarnya tidak ada batasan, lettu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu maladde isappa nasaba iya riasengnge makkasiwiang dena magampang ipannennungeng, tapi iya ku isappai makkeda cicemmi berbuat baik, cicemmi makkibbua deceng, tapi pahalana de napaja manennungeng. Itulah orang yang paling beruntung. Termasuk mengalirkan air, itu istilahnya pengadaan sumur bor, itu termasuk. Iya, ko engka masigi biasa nabangun tauwe atau sikola nabangun tauwe atau tempat-tempat yang umum napake tauwe, napake minum, napake majjenne, napake mappepaccing, de napaja lari amala'na tu. Padahal iyaro bungnge cicemmi ike, iyaro sumur bor e cicemmi akkorega, tapi airnya tidak pernah berhenti. Iya pa nawedding paja malolongeng pahala iyatu tau makkibbuangngi iyatu narekko paja napakkeguna tau iyaro waena. Maka airnya itu selalu akan memberi manfaat. Bahkan ko pura napake tau majjenne, sesa wae jenne iyaro mitti okko tanae, kemudian diminum oleh binatang, mancaji passidekkai. No yokko ura ajue, kemudian kayu itu berbuah, itu juga menjadi sedekah. Jadi, iyanatu amala de nengka napettu. Kemudian membangun tempat yang dimanfaatkan, to makkibbua onrong iya napake gunai tauwe, apa iyanaro makkeda masigi. Tapi sitongenna, saya sering mengatakan, de to tu nakkeda masigi bawang makanja ladde, de. Harus isesuaikan to keadaannya koro kampotta. Misalna ko megani masigi, aja na masigi takkibua. Ya ko megani masigi, misalnya sicawe-cawekan ni masigi, makkeda mesika ya bangun masigi, mestinya jangan. Sappaki aga koro kampongnge, marejjing. Sebenarnya kuncinya itu yang penting napake te untuk deceng. Apa iya ko makkibuaki masigi na mega masigi itu juga jadi masalah. Iya. Bahkan memecah jamaah itu bahaya. Nah, makanya wasiatkangi tasappareng utamanya keluarganya alena almarhum dan kita juga semua. Nasaba pasti mate tauwe. Passadia aleta, saya ini baru-baru kaget karena mendapat berita duka dari Bapak Kakanwil Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Selatan meninggal di Jakarta baru-baru. Bapak Haji Muhammad Tonang. Iya. Nah, beliau baru saja wafat di Jakarta. Jadi, kematian seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Jadi, de' tu gaga yaseng mattajeng. Makanya tapassadiai aleta. Kita semua yang hadir di sini harus siapkan diri. Modala kaminang maraja weddingngi passadia adalah iyanaro na makkedaka engka amala mallaritta. Usahakan inengka tau tuli millau doangengngi to mate. Iyanatu ampai tau maupa iyatu engkai wija-wijanna. Tapi sitongenna namo engka wija ko de' nillau doangengngi macilaka toi. Gitu. Iya, aja na takkeda namo 10 anak-anak ko de' gaga millau doangengngi to macilaka. Tettai macilaka. Namo poto ciddi mi ko engka mo millau doangengngi. Bahkan engka tau de' gaga anakna, tapi de' napaja keluarganya, sahabatnya mendoakan. Iyanatu tau maupa. Iyanatu ampai tu makkeda tau panrita, taro ko passengareng. Istilahnya taro ko passengareng, usahakan isappa ko laleng natuli ningerrang madeceng ko tauwe. Aja natuli sigariggi misinna tauwe ko naiteppu asengnge. Gitu. Pa engka tau makkotu naiteppu asengnge nasa, ai, iya ko iya tu. Itu manu ladda. Kalau selalu dirindukan, ingerra pappedecenna itu luar biasa. Makanya itu tauwe tuwe mannennungeng, yakni orang yang selalu dikenang. Iyanatu nengka makkeda, iyatu silaturahmi, ipasisumpung, asisumpung lolo, pappalampe sunga, manjangkan umur. Dua maknana tu. Engka makkeda ipalamperi umuru'na, itambai memettui umuru'na. Engka to makkeda de', namo mate, buru'ni buku-bukunna, tapi de' napaja narampe tauwe. Iyanatu tau mate ni nekia tuo mopi. Termasuk iyatu masih yaseng tau mate nekia tuo mopi nasaba amala'na jokka, tau mabbangung masigi'e, tau mabbangung sikolae, tau mabbangung panti asuhangnge, iyaro napada ro tau engkae nasaba mate ni nekia jalang mopi amala'na. Nasaba iyatu yasengnge tau tuo narekko jalangngi ibadana. Iya ko de' najalang, ai tau mate mani iyatu. Makanya tu tau matinro yasengngi tau mate. Yang begitu. Makanya manfaatkan. Iya, tapake guna tongengngi. Jadi usahakangngi selama hidup ini, tasapparengngi laleng pettu carana nengka decengngi pigau, de' napettu. Ayo, Pak, iya ko tai rennuangeng, makkeda gurutta, itu istilah orang tua juga dulu. Wija-wijammu murennuang buta ciwali ko. Tauleang murennuang buta rapa ko. Iya, ga makkiro, bettuangenna aga maknana. Iya ko anakmu murennuang belum tentu toni ngerakko. Iya, apalagi ko tauwe mani aga senna murennuang, sabarang. Apa, iya kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na de' gaga tau ijampangi. Kene rissengngi makkeda maga sijakna nallupai kita tauwe ko to mate. Itu. Jadi itu kuncinya. Sappani, taroni passengareng. Pekko carana nasenga-senga madecengi tauwe. Kemudian, makkedaka onna akkibuaki amala. Kemudian, de' toje tu na iyokko agamae manessamo. Tidak apa-apa, insya Allah mudah-mudahan hujan berkah. Allahumma shalli ala sayyidina. Iya, ko nakennaki wae bosi, berdoa. Air hujan itu adalah air berkah. Iya. Wae barakka. Engka tu paddoangenna. Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Iya, lettu ibaca, oh, nakennaki wae bosi supaya de nancaji lasa. Iya. Tapi justru memberikan obat. Iya. Bahkan itu memberikan barakah. Tapi baca, "Allahumma sayyiban nafi'an." Iya. Itu doa supaya kalau kita kena air hujan, insya Allah. Iya. Kemudian saya lanjutkan. Nabu lokasi ki boleh monri. Saya lanjutkan. Jadi, iyaro na makkeda amala. Kemudian, engka to tu ko kehidupannya makkeda ka onna, kelebihannya kita dalam Islam, nasaba iya tu alam kubur, tennia pa alam akhirat. Kita paham ya? Jadi sepakat seluruh ulama, massamaturu sininna tau panrita, makkeda iya tu alam kubur bukan alam akhirat. Jadi iya pa naiyaseng alam akhirat narekko kama i lino. Jadi itu anunya. Jadi komeki miseng kada kega yaseng kan alam dunia, alam kubur, kemudian disebut juga alam barzah, nappa alam akhirat. Nah, iyaro alam akhirat, iya pa naengka yaseng alam akhirat, itu ketika kebangkitan setelah terjadinya kiamat. Jadi pura pi kama lino, nappa ibangkitkan tauwe, nappa yaseng alam akhirat. Selama de nakama lino, maka istilah yang dipakai itu disebut dengan alam kubur. Ya, ko kui kuburu e. Jadi pahalanya terus, iya kokkoni alam akhirat de nagaga lalenna. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Di hari di mana tidak bisa memberi manfaat harta dan anak, ndak bisa. Keluarga ndak bisa. Jadi berdikari mani tauwe. De nagaga yaseng makkeda dega situlung. Pada alena mani newai. Anu cedde e to siladda sampai pekko carana. Ya, hal sedikit itu sangat bermanfaat untuk kita bettuanna. Amala cedde maladde nabutuhkan tauwe. Makanya hari itu tidak ada indo ambo degaga yaseng situlung, dega sijampangi. Karena juga tidak bisa memberi manfaat. Tapi selama ko alam kubur itu tidak. Nasaba tania pa alam akhirat. Nah, makanya iya kokko mopi kuburu e tauwe, aja tappettu mello dongeng. Iya, aja tappettu kiringengi pahala. Berupa sadaka, iya ko engka gaga ingerangi, nengka gaga yanre. Bacangi Fatihah. Suratul Fatihah kita bacakan untuk niatkan pahalanya. Kemudian bacakan surah Al-Ikhlas. Itu namanya kiriman pahala bacaan Al-Quran. Jadi, tania Quran ikiringengi. Tania Fatihah ikiringengi. Tapi appalanna suratul Fatihah ikiringengi. Pamega tu tau salah paham. Nakkeda iya tu suratul Fatihah degaga ayatna bicarai tentang tau matewe, tau tuo manengmi. Degaga ayat ko Fatihah ka baca bicara to matewe kan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappuji engka manengngi pangolo lokko Puang mappunnangngi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangngi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi'mi Puang musompo, wa iyyaka nasta'in, idi toi Puang ri millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajellokang appola laleng masagena naiya laleng malempu'e. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau baccene orang yang kau sesatkan. Ide tu gaga lokko tau matewe. Narekko bettuangenna, yang kita mau kirimkan bukan artinya Al-Quran. Tania bettuangenna, tapi pahalana. Tassiddi hurupu okkui lalenna Korangnge itu 10 hasanat. 10 appalanna tacciddi hurupu. Makkedami bang alif lam mim itu sudah 30. Iya, 30 memang ni appalanna. Ah, iyanaro pahala melo ikiringengngi tau matewe, yampai ku ibacangngi Fatihah, ibacangngi surah Al-Ikhlas, ibacangngi tahlilan, ibacangngi patemmakangngi Korang, atau dibacakan surah Yasin, pahalanya itu semua yang dikirimkan ke orang yang meninggal. Nah, iya loh. Jadi appalanna mitu lettu, tania baca Koranna. Iya, apa iya baca Quran itu, bacaan Al-Quran itu juga didapatkan oleh orang yang membacanya. Mega apa tu tau makkeda iya namate na te de naga gunana. Tidak bisa orang lain mendapatkan kebaikan karena kita yang melakukan. Oh, tidak. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita. Napagguruangan Nabitta, bahkan doa kepada orang yang meninggal. Allahummaghfirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Manessa. Makkatobbai Nabitta nabaca iyaro. Makanya Imam Syafi'i makkeda wajib ibaca iyatu narekko to makkatobba. Iya nengka khatib Jumat tidak membaca doa itu, maka khutbahnya tidak sah. Iya. De nassa katobbana. Jadi itu onro pentingna. Nasaba iyanaro paddoangeng nassikeddangi to matewe kasi. Jamaah muslimat dan seluruh jamaah yang hadir, upasengngi aja tamatinro ko de tassidekka iya paddoangeng. Pasengngi. Dua rupa napaseng tau panritae, aja mulola ri lebo'na iya tanaewe narekko de mupura sidekkai manengngi sininna selleng. Aja mumatinro narekko de napura musidekkai maneng sininna selleng. Kega yasengnge sidekkai, de to naparellu makkeda massumbang ini akan untuk de. Cukup membaca Allahummaghfirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iyanatu yaseng isidekkai sininna tau mateppa aroane makkunrai, sininna selleng aroane makkunrai, mappamula iya tuwe gangka sininna iya matewe. Mappamula umma selleng pammulangnge matewe lettu iya essewe, kita sedekahi dengan doa kepada Allah. Iyanatu tau liwa eganna appalanna. Iya. Aja tacapa iyaro, tasakamai makkeda kui baca iyaro. Tongeng maponcomi, tapi itu luar biasa. Siaga eganna selleng okko lebo'na tanae, iyanatu illau doang okko olona Puang Allah Ta'ala. Makanya tu idi sellengnge saling mendoakan. Iya. Iya pa maderri upodatte makkeda, assempajang, iya ko sempajang issa, biasa podangi mangero. Iya ko sempajang issa tabaca, ko de tulle pe pattentukangi makkeda lima wettu sempajang. Usahakan ni khusus dua waktu saja. Iya pura massempajang subuh bacai. Pura massempajang issa bacai. Iya, tabaca iya. Jadi bahkan ada istighfar itu bisa kita, "Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li masyaikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Iya. Tapalamu ero? Deni apa lah badi? Iya. Jadi istighfarkan. Astaghfirullahalazim li wa li walidayya. Aleta sibawa kedua indo ambota. Iya. Jadi wa li ashabi, denia sahabata. Iya. Wa li jami'il muslimina wal muslimat itu juga dimasukkan. Ya. Tapi ko dena iyaro makkeda mabekko sedding iyaro stas istighfarna, akkeda bani, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Bahkan di tarekat kita diajarkan, yaitu ko tarekat ya pagguruang tu, na pagguruang tau panrita ya pattarekat. Makkeda iya ko to melo matinro ibaca i Fatihah akkeppa. Iya. Siseng ibaca lokko nabitta dan seluruh nabi dan rasul. Jadi, ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin. Al-Fatihah. Kemudian yang kedua, wa ila ummi wa abi, indo'ta siba ambo'ta, napekiring Fatihah. Kemudian yang ketiga, walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu yang keempat. Jadi, engka to napatamai alena. Iya. Jadi, napacangi Fatihah alena. Wa ala nafsi wa ruhi wa jasadi. Kemudian dia bacakan Fatihah. Iya. Jadi, empat kali itu. Jadi, kemudian makanya ko itu nakkeda aja matinro ko de mupatemma i Korangnge. Itu semua. Jangan tidur kalau belum membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Ka de nulle baca 1000 ayat to. Iya. Apa de tulle baca 1000 ayat, baca Alhakumut Takasur. Itu Alhakumut Takasur naseng Nabitta, sekali membaca sebelum tidur itu sama dengan membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Nah, iya. Iya tosi tu ko makkedai jangan tidur sebelum melaksanakan ibadah umrah. Iyanatu nibaca kapitu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Apa iyatu nabaca te ko mattawafai. Makanya orang yang melaksanakan ibadah umrah iyatu nabaca. Makanya ku ibaca kapitu iyaro nasaba tawaf itu kan tujuh kali, makanya dianggap bahwa itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Jadi matinro, memi matinro tena melaksanakan ibadah. Illau toni syafaat. Aja ta matinro ko de to yakin nalolongeng syafaatna nabitta. Kegana syafaatna nabitta? Iyanatu nibaca salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Itu yang dibaca. Kenapa? Nasaba supaya lolongeng syafaat. Nah, makkiro. Nappa iyaro pura salawat ni, usahakangngi namega salawat telokko nabitta. Makkeda to pandita pahakikie, iya ko mega mopi bicara linomu naiya salawatmu, depa namaladda mupoji nabitta. Tapi iyapa namannessa pappojimmu lao ri nabitta, narekko megani salawatmu naiya bicara linomu. Na iya ko tabaca 10.000 salawat, Bu, gennani. Insyaallah. Na de to nadapi 10.000 nenna takapa siesso. Itu. Itu. Iya ko de to nadapi 10.000 nenna ta, kesagennani 10.000 salawat ta. Magampang. Apa iyatu salawat, ko salawat Jibril ibaca tu, 10 mi siddi menne na 1.000. 11 menne tu 1.000. 11 menne. 1.000 nia tu. Jadi, yako tulle bacai 1.000 yolona loro, 1.000 monrinna loro, 1.000 yolona assara, 1.000 monrinna assara, 1.000 yolona mangaribi, 1.000 monrinna mangaribi, 1.000 yolona issa, 1.000 monrinna issa, 1.000 to yolona subuh, 1.000 to monrinna subuh. Na, de nana, makurani gosipna, na maega malana. Kan makanja mo iyaro kan magampang mo ibaca, sallallahu ala Muhammad. Aja tona ni lagoreng, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Nanti lama kelamaan itu lari masuk. Dena ne saliweng, lari tamai. Iya ko lari tamai itu lari noyo koe. Iya na massalawa ilalang na dena kedo timue. Jadi lari tama tu sendiri. Iya, iya mi ko to magguru mopa, isaliweng mopi tu. Tuli baca ni matteru. Iyanaro riaseng zikir bil lisan. Tapi engka zikir bil qalb. Ilalengi monro, dena mabbicara mo, tapi masikiro ki ilalengi. Makkeda cocok ga? Cocok. Tergantung narekko marepa ni tabaca, lari tama tu. Iya, iya mi ko dena marepa ko ibaca makkeda, gangka kada 100 mi, 200 mi, de. Dibaca, diamalkan, lari tama tu sendiri, akan masuk dengan sendirinya di sini. Iya. Jadi khususkan kalbu supaya, bahkan ada ulama itu yang bergerak, bergerak di sini. Kalau itu berzikir, sampai bajunya itu kelihatan bergerak begini. Itu karena zikir. Dan itu banyak terjadi. Kecuali orang yang tidak mengamalkan memang tidak menemukan. Di ulama-ulama kita dulu itu tahu. Iyanatu nakkeda, namo mabbicara de to naleppa sikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Karena itu kelebihan hatie bisa merasakan, bisa juga berzikir. Iya mi kokku lisanne maderri cakkaruddu te ko najamai. Iya. Maderri nappa kedua maccanne bilang-pilana na taddenna. Nah, jadi tidak, tapi tidak masalah, penting sudah berzikir. Iya. Jadi itu yang kita anukan. Iyanatu nakkeda de nasukku teppa na siddi selleng, narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Jadi usahakan memposisikan kasih sayang cinta kepada Rasul itu lebih tinggi dibanding yang lainnya. Salah satu pemaknaannya makkeda iyako lebih mega bicara linomu, naiya salawatmu berarti de memposisikan Nabitta sebagai orang yang paling engkau cintai. Nah, apa iya tu ko maladde ipoji te kan toli pau. Ko engka tau maladde napoji, calon bupati gi maladde napoji, boh, de napaja napau. Pokokna begitu. Calon manittu maladde napoji, wah, de napaja. Iya. Jadi itu anunya. Sama ji dengan anu, Bu. Sama ji dengan ayat, sama ji dengan surah. Pada-pada main ada ayat siba surah. Ko engka surah poji ladde tu. Maderri ko tudang-tudang, tapi baca iyaro. Padahal maka moga surah laingnge. Jadi orang yang ketika cinta sesuatu itu akan muncul dengan sendirinya. Iya ko atina massikiri, insya Allah dena naleppa. Iya. Jadi awali dulu dengan zikir lisan. Iya. Dua tu baca salawat siba istighfar. Iya. Cuma memang istighfar e deni rulle ko tuli sayyidul istighfar. Nasaba kan iyaro nabitta makkeda yasengngi sayyidul anbiya. Jadi sininna ihadiakangngi lokko alena itu menggunakan kalimat sayyid. Jadi sayyidul anbiya yalengngi esso, makanya makkeda sayyidul ayyam hari Jumat. Nasaba hari yang dihadiahkan kepada sayyidul anbiya maka disebut sayyidul ayyam. Nappa istighfar yang dihadiahkan kepada sayyidul anbiya juga disebut sayyidul istighfar. Nah, itu makanya hadiah-hadiah kepada Rasul itu luar biasa. Iya. Jadi, ini rumah malah diharapkan mudah-mudahan almarhum ini mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Apa iya tu ko laleng kuburu engka napaccalang. Engka narampe alena gurutta almarhum Lamagafurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Engka tu ko caramana makkeda, paccalla kuburu kaminang maladde'e patasseleng-selengngi tau matewe, iyanaritu atasseleng-selengenna mitai amala'na de nagenna napake lettu ri suruga, na de'to gaga lalenna rewe. Aja na tau matewe yala dasar, idi na male dasar alewe. Ko to okko Juppandang na to melo lao Jakarta, na tokko na Juppandang bandarae. Meloki lao Jakarta, depa nagenna bokong. De nagenna modala, to melo rewe de to na cocok. Magani kira-kira ko makkiro, tanna to tajeng kirimang. Iya to, to tajeng kirimang. Na to gaje tau isalai de na me makkiring. Iya, de na me maringerang, makko lebba tu tau matewe ri laleng kuburu. Melo i lesso ri monri de topa na cocok, nasaba depa na kama lino. Tapi nitai amala'na de nagenna. Melo i rewe lokko lino massumbangengi waramparanna de tona na cocok rewe. Anak-anak nasengi salai, de gaga millau doa, de gaga massumbang. Jadi parellu ki okkoni, parellu patikaki. Aja na bija-bijatta irennona. Aja. Makkedaki lagi lakkai baine pajaiwi. Namo lakkai taja to tarennongangi massumbangangi. Iya. Aja. Iya. Iya. Iya, mabbaine. Iya, tuoki lagi na melo mabbaine, apalagi ko mate. Aja na. Aja na. Oh, iya. Jadi, bettuanganna makkuye. Ipabbiasai alewe yakkibbuareng memang bokong. Iye, pabbiasai alewe yakkibbuareng memang bokong. Usahakangngi nengka memang bokotta, iyo poko natambai mani tauwe, ka de na nanci masalah. Iyo poko engka bokotta makkeda iya de na manessa. Makanja ko makkiro, iyo poko makkeda we. Natuki lagi ka de nalupaiki. Teni gare ko engka anakta tati lao Juppandang makkulia, masaki matalipo ko de nacappu dina. Iya. Manessa tuki ya. Manessa tuki. Idi na bawa male dasar adeta aja na tau utanai. Idi tuwe makkokkoe, manessa mappahang agama, tuli loki mappangajiang, maccoki massikiri, maccoki maga. Akkasiaga kira-kira tasiarai tau matoatta iyaro matewe lalenna sitaung. Lao makkiburu, massiara kuburu. Kasiaga kira-kira. Biasa kedua, biasa to katellu to. Iya ko katellu ko pakkupure mappabotting. Pabbotting parue melo napasiara. Tabayangkan ni ko idi lagi mappahangnge agama, tuli maccoe lao mappangajiang, akkaduami massiara kuburu sitaung, maga panatta. Maga matu kira-kira, tatajangi nasiaraiki, pappada matoi di makkeda tau matotta natajangi nasiara. Pajaini. Makkeda kau natuki lagi dalle ko ningerrangi apalagi ko to mate. Iya. Iyanaro maknana na bicaraku makkeda bikine tissengi maga sijakna te nalupaiki ko to mate, maka degaga tau tajampang. Iya. Itu pentingnya kehidupan kita manfaatkan betul. Tapake guna. Iya. Apa kenri melo lona di to mate? Tetta itu. Apalagi di macoe memang hais. Enri. Na de tona to majjanci la kalamo tapi ai. Angatta memang ni. Iya. Maloloi lagi nala, apalagi matoe. Oh, manessa. Iya. Jadi tapi kan makkoro. Iya tu tau maupa, tau engkae amala'na mannennungeng. Na iya na makkokkoe wita, istilahnya mammulai cedde taggiling keadaangnge. Saya mulai resah dengan keadaan ini. Magi wakkeda mammulai taggiling keadaangnge, lebih nafokuskan wita tauwe ibadah yang tidak terlalu lama pahalanya bisa diraih. Nah, kegana yaseng termasuk umrah itu. Iya. Iyana umrah we maladde mario marennu tauwe nasaba de je nasala paddoanna memang to je Nabi Ibrahim. Alena memang to millau doang, iya tu ampai Ibrahim apa wettunna tama Makkah nataroi anakna nillau doang metto, alengngi acenningeng ati tama tauwe konrongnge we. Tama tauwe napaccuni anrewe, napettu sininna anre engka maneng ko Makkah. Engka sala, engka pokona engka maneng, na degaga tu okkoro. Karoma mi magi nengka maneng anrewe, doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu ampai jamaah haji, jamaah umrah, bawa anre, bawani bajabu, bawani bale rakko, engka maneng laba. Namo pekko batena petugas ko bandara paressa laba moi. Na doana Nabi Ibrahim. Degaga engka maneng laba, bajabu e ko mai engka maneng. Becce laung nabawa to. Degaga. De nengka naruntu ara e makkeda anre aga si je iya nabawa. Engka maneng moi doanna Nabi Ibrahim. Sehingga iyaro tau polewe okkoro maladde macinna. Tapi iyaro Nabitta naisseng, naisseng Nabitta makkeda ummakku matu berlomba-lomba lokkoe karena pahalanya. Tapi iyaro Nabitta engka potensinna berumrah sekian kali. Tapi magi de nalakukangngi Nabitta terlalu sering umrah. Nasaba napagguruki makkeda aja terlalu marepa ko jokka, kecuali pengantara umrah to. Iya di aja. Maderri ka tu makkeda, aja kammanaha iya taperhatikangngi na iya pahala loppoe we isalai. Apa iya tu ka umrah sunnah, endaftar haji ni jolo. Aja na jolo talo umrah. Endaftar haji ni. Iya tu ko pappromosi travel, makkedai enreki jo umrah nappa lao haji. Iya ku iya de, tabbali i. Endaftar haji ni jolo, aja mo nappa las tonri mendaftar, umum ena. Iya ko de tenre Makka tamate, talolongeng ni appala hajitta. Nasaba kita tidak naik haji bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya, aja na tamasara. Iya tu tau pura mendaftar haji na takko matei, nengka anakna menre Makkah, wedding na hajiang. Karena dia sudah berniat untuk haji. Makkiro, engka to tau sigilingang otakna, pura mendaftar haji, napassu idina, nappa napake menre umrah, tau sigilingang otakna itu. Magi makkeda sigilingang otakna, we manengka iyaro sunnah mupala yolo nappa wajib musalai. Kan begitu. Haji kan wajib, umrah sunnah. Aja na mucabu iyaro. Taroni okkoro, makkeda, "We, tapati tajang." Aja na murusu iyaro. Na iya ko pangobina Puang Allah Taala, de mu metta mattajeng. Cinampa nurusu iya, selesaikan saja, pura-pura ni attajeng ni. Yang penting pura ni mendaftar, depe tenre, malolongan ni. Karena kita tidak naik bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Nah, iyanaro na pada wasengnge, engka passui dina nappa na daftar umrah. Iya tau make tu pada ko nabalu HP na nalliangi pulsa. Pada lebba itu. Atau nabalu motoro na nalliangi helleng. Iya. Kena seng ibu, nabalu bolana nalliangi addeng. De wattengi, de wattengi, makkeda kamaki, wah, nattengi ustaz e mangumrah, de. Saya terkesima ketika membaca satu riwayat, satu risalah, makkeda 70.000 tau menre Mekah, na ciddimi tau itarima hajjinna. Tapi iyaro de itarima hajjinna, de to na iya menre. De nenre, de najokka. Aga jamanna ero te, pajjai sapatu, engka tu biasa makkeda passamer sapatu. Nasamer i sapatunna te, najai ko massuro majjai tauwe. Na mappammulai nabukka iyaro jama-jamanna, napammulai tappa natto kami mati-ati. Makkeda meka pasipulungi dallekku ye, meka menrekangi Makkah. Iya moro najama, najama mattau-taungeng nara napasipulu dina, genne tongeng napake menre Mekka, sisenna melo lo store i, na bawani dina melo lo store i ro untuk makkamaja menre Mekka halo haji, naruntuk mani habali bolana, mala manu mate konrang roppoi. Naleppa tanaiwi makkeda, "Maje tu nangka malako manu makko tu na manu mate je tu. Hara tu yanre, aga nase bali bolana." Ai aja mu jampangi ka. Hara ri sesemu tapi halala ko ria. Nasaba engka ro anakku maliwaseng, mate ko de nanre, naiya mi wedding walangi. Maka halal baginya, de, tetti wae matanna. Napodangi anak aja nani tu muala. Uang yang dia pakai menstor untuk haji itu, iyanaro nalengi, makkeda lono melli manu, melliangi anre anakmu. Aja nani tu muala. Dan inilah orang yang diterima hajinya. Dena lao Makkah nasaba pura nabbere duina. Tapi 70 sabbu tau menre Makkah na iya melo ciddi terima. Aga maknana iya, Pak Bu? Ini pelajaran. Pelajaran. Magi je ro Nabitta, na makaladda ega ibadah disebut sama dengan umrah. Massempajang sunna duha dua rakaat, dena to melo sele i appalang umrah akkaciceng okko suri monri naseng Nabitta. Oke. Namake ga tau malao lisu lao umrah tapi dena duha. To? Dengar deh. Salat asar empat rakaat, salat sunat empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Iya, apalagi ro, sempajang sunat patang rakaat yolona asara ero. Itu sama dengan ibadah umrah. Jadi kuncinya agama kan begitu. Magi na mega ladda, magi na magampang ladda. Magi na magampang ladda, bahkan majjenne ki okko bolae nappa lao masigi massempajang parellu make Nabitta. Itu sama dengan umrah satu kali itu. Bahkan ada riwayat katakan umrah dengan haji. Massempajang sunnah Isra. Pada ko to menre Makkah melaksanakan ibadah haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali, tamma, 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 nasaba Nabitta sempurna. Nakatellu lalo iyaro. Aja kamma to mallao lisu lao mangumrah, nangkai silessuretta de ganrena. Engkai bali bolata de namadeceng. Iya, tapatujui. De watteangngi, iya ko makkeda katelluki menre lalenna sitaungnge, usahakangngi kacicenna. Iya kaduaewe tapakeni untuk ibadah sosial. Iya. Tapakeni untuk ibadah sosial, tabantu silessuretta. Apa iya tu waramparang, iya ko yappunnai mopi, depa tu niappunnai. Iya mi ko dena niappunnai tu nappa yappunnai. Iya. Tapahani? Malasa ulu ni kapang. Bettuangenna salama takkatenni mopi, idi mopa ko mopi tanggungatta, depa tu niappunnai. Makanya disebut amanah. Tapi setelah disedekahkan itu sudah berhenti menjadi amanah. Nasaba taniana dipertanggungjawabkan. Purai palette, pahalana tu dilolongenni. Salama idi mappunnai bide. Jaji tu lawangnge okkoe jaritta, okkoe tappotoe tu gangka sikku ko loki bottingnge. Tania tu idi punnai tu. Amanah mi. Iya. Pa, mega to diuta makalelea makokoe. Toko emas berjalan. Iya, aja na, Bu, biasa-biasa na. Iya. Tellu, iya narui pake aja na lettu sikku ya pita maneng. Iya, lao botting engka ni monri banre mako engka toni matempele, engka toni. Iya. Lo, aja na. Maka aja takkeda, "Ah, nanukku matoha." Tania to anumu, tania to ko melli, de cocok ni. Tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya. Jangan berlebih-lebihan. Iya. Iya tu makanja lao tengngae. Iya. Ah, biasa-biasa. Iya. Apa iya tau make itu, tau malasa mi je itu. Iya. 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 Jadi, tapi insya Allah aja na, iya. De tu tappunnai, mate ki matu baine monri malai, kenri melo na tania alena malai. Namanya itu sali sapa tamakai soli telli, tapake malleppa aja na tapake massempajang parellu. Engka mo tu passele na kuburu, masa ge de na nissa Puang Allah Taala makkeda napake takku massempajang meka to layangi makanja. Na naissa apa makapo tega tau, ko malleppa iro sali sapa na makai soli, sujadanna makai ballo. napake. Padahal sempajang sunna, sisana lo massempajang parellu lewa keddikangnge napake. Lo, de. Mana ka jero sempajang sunna mpatuju, nappa ero sempajang parellu mpasala. Nah, begitu. Mestinna ko to massempajang sunna, biasa-biasa kan. Iyanaro ipake ro ko mapakkuai soli ko to massempajang parellu. Iyanaro. Bobo Surabaya, bobo Jakarta. Wah, oke ga. Cuma parellu mi matika. Sitongenna ko iya, Pak, Bu, saya ndak sepakat dengan kudung itu. Nasaba kita kan bermazhab Syafi'i. Iyaro Imamta Syafi'i, iya to allongngewe, yawana sadangnge aurati. Aurati e, ko makkunrai e. Iye. Jadi iya ko massalisapa, ki engka tu salisapa, engka paka, gagasanna? Tania res, Bu, engka anunna koe, engka kosna. Istilahna engka meto matakke la yolo, yolo nataro ko sadanna. Iye, iya tu pole Malaysia. Kudung Malaysia. Iya tu sitongenna tu, sicocok ladde tu. Apa iya ko iya termasuk ni aurat iya, Pak, taniana wajahun. Apa iya tu makkunrai rupanna mi tania aurat, sibawa pala limanna. Iya. Jadi tania aurat iya tu. Itu makkunrai ko, ko, tapi iya nanono ko idalengnge. Laban itu, ulu'na makkunrai aurat to tu. Iya boko kui banrene to lusu e, tania ulu asanna bulu-bulu mi. Sisala ya. Aja takkada wa, marasa ni tu. Itu ampai makkadami te bulu mata, bulu anning. Makko tu bulu inga. Nasaba bulu, tania rambut. Sisala ya. Jadi, iya miro ulu e de na cocok. Na mapoto tu ko mi coppo na ulu e kongka renda-rendana iya ro salisapa e. Natakko menre ko coppo na ulu e pada antena kedo-kedo makko e sabara ni. De nassana tu sempajatta. Apa aurat itu kelihatan. Nasara assana sempajangnge menutup aurat. Nah. Jadi ta, iyanaro telli salisapa ero aja natakkabelloangeng. Namasolang. Itu. Iya katu, iya ko de pale na iyaro telli. Iya ko puraki melli salisapa soli, tasuroi jai natambaiwi ku yolo hi cedde. Iye, engka tu. Na iya pui tasuro sappa bello. Wah, lettu menre, menre lalo koe, nappa mappala na koe. Tania aja salisapa, iye. Iya, ini beratnya ini. Iya, jadi, tapi de to ko muslimat de to nakko, ah. De, iya. Iya. Itu penting itu, Bapak. Karena Syafi'i itu menganggap ini adalah aurat. Sehingga ketika kelihatan itu batal sholat. Yo pui diarone maka nyameng, Pak. Iya, nakali cubu na uttu e sibawa posi e salama ni. Itu. Iyanatu ampai sampai hari ini, lettu ya esso e, Pak, ina de usapaka iya tu makkeda iya tu cadar e wajib ditutup. Saya tidak sepakat. Makkeda wajib, makkeda tu makkunrai iya tu rupanna aurat, saya tidak sepakat. Nasaba iya ko wukku po i tauwe, de nawedding maccadar. Nawa namai gare. Jadi iya ko wukuf orang di Arafah itu tidak boleh pakai cadar. Nah, iya ko pakai cadari dianggap tidak sah wukufnya. Berarti iyaro rupanna makkunraie bukan aurat. Apa iya kene aurat wajib ditutup pada saat wukuf. Ya menurut Allah dasar. Gitu. Tidak usah. Tapi kalau mengatakan cadar ini dipakai sunnah, silahkan, tidak masalah. Tapi kalau mengatakan bahwa orang yang tidak pakai cadar itu berdosa akan dibakar, wah, tunggu dulu. Nasaba iya ko bokko po ite justru disuruh lepas. Berarti wajah wanita itu memang bukan aurat. Dengan telapak tangan itu kan. Makanya tuh pakaian ihram naroanewe kan pita kalepa'na. Kan begitu. Nasaba tania aurat kalepa, posie mi. Itu, ya wana posie la yawa gangka uttu itu. Kayak miro. Ini penting saya sampaikan supaya jangan kebablasan makkeda langsung nahukumi. Nasaba naparentangan ni cadar e, namakkedani mesti maccadar te madosa maga, tidak. Mesti dipahami dalam hukum fikih. Walaupun saya sepakat dengan orang yang pakai cadar untuk menjaga pandangan kan. Iya, sebenarnya kan perintah agama bukan yang dianjurkan itu menundukkan pandangan. Namo to maccadar kutu limunyili madosa tokki. Atau ro paccadar itu napalalakattui mata de. Tettai madosa. Nasaba yang diperintahkan menundukkan pandangan. Iya. Engka to tu naita te, nappa nya tu lolala tu matana mako nasa de to natanrai ka de, matakku mi bang naita. Jangan. Yang diperintahkan agama itu menundukkan pandangan. Iya. Kemudian, iya ronna ro pasangangi, makkuye. Iya ko kehidupannya nak makkadaka nak mula-mulai tak balik. Jadi sappaki Pak Bu gare, amala cicemmi jama. Dena to mallo lisu. Cicemmi jama na tauwe mani monri makkeda songi. Ento. Iyana ronna ro termasuk makkeda engka gaga ko tu bangsana ko engka masigi. Tapi aja na ciddi ya. Pak manrasa tokki tu ko ciddi mi tunrui massumbang ko masigi, apa ene ruttung itu sabarani. Aja na ciddi tunrui massumbang, pokokna ko 10 masigi ko saddi bolata 10. Tausahakan ko engka ko tu mabbangun si, tamasi, pertama si ko ro semmeng, pertama ki kessi. Magai supaya kita banyak berharap. Pokokna nangka masigi tonroi leppang. Ya menerima koro Pak kuite kadua maka masigi maroa okko. Elo na koro. Biasa na massumbang kadai de. Engka apa laku ko. Yang penting kasumbangekku. Engka makiro. Iyo poko ciddi mi okko basa de bolata tonroi massumbang naruttungi panitia. Oh, de gaga, bampa di linro kada Muhammad cappu ras de na jala pahalate di. Labaki. Iya. Pada mi je tu ko to mabbisnis to. Iya ko ciddi mi to ko tabukka. Iya ko tattutu nia tu de na gatu rennuangan. Yo poko 10 to ko tabukka de. Iya ko tattutu ciddi kamu paling. Makkitu sitonganna. Nappa ni ko to makkasiwiang aja na sirupa. Massumbangi tillau dongeng ti tauwe. Ka makkiro, magi je, Pak, pada mije tu pabbalu e, Pak. Magi je ko ma iya tu pabbalu warra e, nak balu tarigu to, nak balu golla to, mak balu golla-golla to, mak balu balu to. Maje na mega ladde rupanna na balu, apa makkeda barenna tarala. Pak, iya ko warra mi bai balu na de na ga tau melli warra, manrase de gaga poleang. Makko mati tu tolle masigi e, angaji-ngaji ki, assempajang sunna ki, assikkiri ki, assidakka ki, barenna tarima. Engka makkiro. Iya ko ciddi mi, apalagi ko iya mitu lettu makkada kama pite na lupa tama purana mabbere selleng te lupa na masuk. Iya mana ko de ditarima tu ciddi de na gaga narennung. Campurangi. Iyo pokoknya dia engka mo pasikkirita, engka mo papaddoangetta, engka mo maka ya kan. Itu kuncinya. Jadi aja na ciddi mi tarennung. Sakang apa iya tu ibadah ka de nulle jamin. Apalagi makkokkoe kan, semakin rahasia sebenarnya itu ibadah semakin makanja. Narekko ibadah sunnah, iya miko ibadah wajib itu dinampakkan. Makanya sempajang parellu itu yappitang, sakka yappitang, iya ko makanja itu makkalicubu, kega sempajang sunnah, pakkalicubu aja yappitang. Iyanatu nakkeda Nabitta, makanja itu ko sempajang sunnah nakko bola, apa ko bola ka de ga mitai. Iya, yo pokokko masigi mega sempajang sunnah mega tau mitai. Kemudian usahakan iyaro bolata na makanja-kanja tu yonri, nonri barakka. Pakunri massempajang tu nonri barakka, apa tu masigi ka manessani mabbarakka. Iyatu ampai ko to, iyatu biasa ko to manu makkada, iya ko bola to makkada tempat yang aga po. Iya ko masigi makkadaki tempat yang diberkahi. Onrong mabbarakka nasaba masigi. Iya ko bola makkadaki onrong masagena. Nah, itu. Apa iya ko makkadaki onrong mabbarakka tu masigi onrong mabbarakka. Iya ko bola itu onrong masagena. Iya. Diberikan ketenangan, tempat yang diberikan sakinah, gitu. Iya ko engka bola yonroi na de na matennang ati itu, berarti makaleleang itu. Makanya ko meki mangaji-ngaji ki ko bolata. De wakkada appangaji ki, engka to tu tau radio mi naputara. Iya, angaji ki. Gitu. Iya. Iya, angaji ki. Ngaji-ngaji ki ko bolata, sempajang sunnah ki ko bolata. Iya. Iya ko makkada, "Woi, mawatang, Ustaz." Iya ko massempajang sunnah ka terlambat na. Kama ni te, nappa kala tu ko masigi e, magampang. Asijaki majjenne, napaki massempajang sunnah jenne ko bolata. Oh, kopi masigi massempajang sunnah rawatib. Tapi monrinna pa matu, tabawani lo bolata. Nah, monrinna loro e, kopi boleh jama. Monrinna issa e, kopi boleh jama. Aja dulu ko masigi tajama. Matanre meto godaanna. Apa sininna ibadah itu matanre appalanna, matanre to tu godaanna. Iya. Iya, maderri ni ko lettu bola dua ni, meni manonton, metoni tuda, metoni liu, metoni manre. Iya. Make ga elona, iyo pokokku masigi e, dena mega gangguanna. Iya na pura na mabbere sallang, malemma makkade massempajang sunnah. Tapi Nabi tidak pernah tegur orang kecuali sahabatnya, kecuali karena dia menyimpan sholat sunatnya di masjid. Ditegur. Lah, iyampareng ko Nabitta, "Ya, la taj'al buyutakum maqabir." Aja umpanciki bururong ibolamu. Onroi massempajang, onroi mangaji. Iyanatu nisuro parewai. Iyanatu nakkeda Nabi, masero lebbi sempajang sunna ko kui bola jama. Iya. Apa bolata tu tonro iye, mabela tu barakka. Itu, mabela barakka ini. Jadi usahakan ina barakka iyaro bola ero yonroi. Iya. Upo ku bola aju je tu amang-amang mo cedde. Iya, iya ko bola batu tu nama kurang-kurang amang. Iya. Pak, tapi namo bola aju mako ko mega to di de namang. Pasti bola ni kamarana WC na. Iya. Saya beberapa kali itu ternyata saya dapat itu. Ternyata dari dulu ulama kita itu mengantisipasi itu. Nasaba kairo kamara mandi WC bekasi, ku kamara sibettu to. Nah, ya ko sibettu WC siba kamara, ya na tabbuka pintunna kamara mandi, maka jin itu kan pasti silura lo ko kamara. Jadi idi mato taro setang ko kamara itu. Nama-nama gare. Magi na mega tau nakenna lasa makalelleang, kadang de nulle matinroi matanna, kadang tak merasa terganggu. Bali bolana nasasai. Bali bolana taro-taroi nasai pura memang ilalo na nasokki ro bolaku ya. Tapi tau nanu, padahal alena taro setan apa tau na. Kan begitu. Kan agi baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Ya, kui baca ya, kan jin itu akan bergeser itu untuk perlindungan kita. Bahkan engka tau panrita, saya belum sampai ke situ menjelaskan itu. Saya belum masih mengkaji itu. Makkeda iya ko tabbukai pintunna WC we, nakkui laleng kamarae, maka kamar dengan WC itu dihukumi WC semua. Makanya itu tuh, engka tau panrita bahas iyaro makkeda, iya natabbuka iya tu, yang nggak WC maneng iya tu. Itu kan coba deh. Kasih lurah itu. Makkeda pekko ni. Iya, apa ya, wale mani antisipasi nak. Ko de tasepakat ya, Pak. Saya agak tidak itu. Depa, saya belum agak sepakat ke situ. Tapi ya, ko meloki matika, iya, ku ya wale amanna. Makkeda de, iyaro pallaca'na WC wero. Paganai dua, engka pole laleng, engka to pole saliweng. Iya muassu laca'ni aja biarkan kita buka. Iya mutama lacai. Nasaba magai, idi mato. Kiro. Ah, itu kuncinya. Jadi makanya sekarang kan, iya mato tu sitongenna to panritata riolo to matotta na makagala mappatika. Nasaba kang, iya ko magala muki ni lodo, na mungkin rokin ri tataro bolata ko makajami padongetta. Na mungkin rokin ri modele na ko makajami padongang kan na ci masalah. Tapi iya ko to makunru padongang to macapa paja ini. Iya, iya, sama kunru padongang na macapa. Alena mato poji makkibua onroang lasa nappa makurang padongang. Nah, itu. Makanya kita harus. Makanya upasangi engka beberapa ayat itu yang kita mestinya lingkari itu. Tapala ero. Termasuk dua ayat terakhir Suratul Baqarah, lima ayat pertama Suratul Baqarah, ayat kursi itu. Jadi mestinya dihafal itu. Iya. Ada juga beberapa doa-doa itu penting kita hafal. Iya. Jadi doa termasuk ko to melo jokka kan de napaja tu idi nacuriki. Maka ko makikan tidak. Semua jin itu ikut. Mungkin dia titai. Itu anunya, makanya berdoa. Kemudian yang terakhir, saya juga wasiatkan kepada keluarga almarhum, makkeda, usahakangi tersiap, istilahnya, terluangkangi waktu untuk sesekali menziarahi orang yang meninggal. Nasaba padai akkalebarakenna tu ko engka anakta tuli ma-SMS, tuli ma-SMS mi, tuli na-chat mi. Ake, magani tu, disi-disi moki ga, tuli na-chat mi. Sibawa engkai pole. Iya. Ya, kokko mi WA tuli nakiringang mi WA, tuli makkutana nakiringang mi kada, mudah-mudahan madisiki tu, Ma, mudah-mudahan madisingi, Pak. Makanja sa. Tapi iya ko engkai pole na tu siruntu, lengngi kanjana. Makko lebba'ni tu tau matewe narekko engkai keluargana lo siarai. Dia mendapatkan kenikmatan yang tidak didapatkan ketika tidak diziarahi. Iyanatu ampai Nabitta sesibuk-sibuknya tetap menyempatkan waktu untuk ziarah kubur setiap pekan. Nabitta minggu-minggu massiara yopo idi. Iya. Apa? Iya. Iya. Jadi usahakan. Kepada iya ko macawe moi, ko macawe moi. Iya ko mabela-belai. Iya to tu biasa ko engka tau mate, telona mangantara to mate, to matteru nalo siarai, biasa makkoro. Manfaatkan itu. Iya. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Modala untuk idi maneng. Iya. Iya rona dua kalimat tapi pegai salawat ta lao ri Nabitta, pegai istighfar ta. Iya matu ko ramalangi aja na istighfar. Tapabbiring jo istighfar ta, ko ramalangi. Kita pakai al-afu. Jadi pakai Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Aja na astaghfirullahalazim tapake jolo ko ramalangi. Wedding sai baca tapi kurang-kurangi. Al-afu tapake. Nasaba iya tu al-afu passussu dosa, tania pattutu dosa. Iya. Jadi iya ko makkedaki astaghfirullahalazim, laitutu mi tu dosae, deni sussu. Pada mi ko engka oki okko kertasae nasala to mala tip X, ni tip X. Iya tu tip X e de nasussu oki e natanra. Engka mui laleng, ena riaseng istaghfara. Iya ko makkeda al-afu menghapus. Jaji de memetto sininna dosata pura tajama laipaccingi. Iyanatu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau massukku puasanna imanan wahtisaban, iman dengan penuh keikhlasan, pada tu anak-anak baru jajie pole ri wettanna indo'na. Pada kertas kosongnge, iyanaro yaseng fitrah. Makanya makkeda te Idul Fitri. Itu kan begitu. Kurang-kurangi ni istighfar jolo, pegaiwi al-afu. Makanya itu ko melo buka te kan pake. Allahumma innaka afuwun karim. Kan itu pake. Nasaba tattutu memang to. Na dua mi tu, ya ko deno ko ramalange, okui sempajange. Kega ko sempajange, Rabbi gafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wafini wa'fu anni. Ya, okui sempajange sidi. Nah, iya. Jadi makkuro iyanaro tapake da. Apa itu ko makkedaki astagfirullah, engkamu itu ipita manamuki matu engka ro engka muala anu ne. Lako mappengajian na dua kotak muala engka ro. Engka ero makkoro, de to gaga ko de gaga. Iya, pita maneng itu. Iya ko al-afu itu dihapus memang. Nah, tausahakan yang tasussu aja na tattutu. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah pengajian dalam rangka haul ya. 1 tahun ya. Mudah-mudahan acara ini menjadi asbab lao ri alena almarhum untuk mendapatkan, yarega to makkeda nalolongeng atajangeng asagenangeng ri laleng kuburuna. dan menjadi rezeki terkhusus buat almarhum. Nasaba iya tu tau matewe sitongenna sangat membutuhkan rezeki. Maladde tu naharapkan pappedalle. Aga rezeki nabutuhkan tau matewe bukan berupa harta, tapi berupa pahala. Iyaro sumberna pahalae mega ladde. Bisa dengan doa, bisa dengan sedekah makanan, bisa dengan bersedekah kiriman bacaan Al-Quran. Jadi, iyaro idi keluargana almarhum, iyakkuragangngi supaya wedding de' napaja tattamba amala'na alena almarhum. Nasaba iyatu tau matewe de' nagaga lalenna makkibua deceng ko alena, kecuali pappedeceng amal jari apurae nasalai wettunna tuo ko lino. Itu yang selalu didapatkan. Makanya, engka dua tellu ibadah iya maladde'e makanja akkegunana lao ri tau mateta. Yang pertama adalah amal jariah. Kegesa malari semua sininna decengnge ipigau e iya engkai mannennungeng pahalana namanfaatkan tauwe. Ya, jadi itu tau makkeda yasengnge amal jariah itu sebenarnya tidak ada batasan, lettu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu maladde isappa nasaba iya riasengnge makkasiwiang dena magampang ipannennungeng, tapi iya ku isappai makkeda cicemmi berbuat baik, cicemmi makkibua deceng, tapi pahalana de napaja manennungeng. Itulah orang yang paling beruntung. Termasuk mengalirkan air, itu istilahnya pengadaan sumur bor, itu termasuk. Iya, ko engka masigi biasa nabangun tauwe atau sikola nabangun tauwe atau tempat-tempat yang umum napake tauwe, napake minung, napake majjenne, napake mappepaccing, de napaja lari amala'na tu. Padahal iyaro bungnge cicemmi ike, iyaro sumur bor e cicemmi akkuraga, tapi airnya tidak pernah berhenti. Iya pa nawedding paja malolongeng pahala iyatu tau makkibbuangngi iyatu narekko paja napakkeguna tau iyaro waena. Maka airnya itu selalu akan memberi manfaat. Bahkan ko pura napake tau majjenne, sesa wae jenne iyaro mitti okko tanae, kemudian diminum oleh binatang, mancaji passidekkai, no yokko ura ajue, kemudian kayu itu berbuah, itu juga menjadi sedekah. Jadi, iyanatu amala de nengka napettu. Kemudian membangun tempat yang dimanfaatkan, to makkibbua onrong iya napakkegunai tauwe, sapa iyanaro makkeda masigi. Tapi sitongenna, saya sering mengatakan, de to tu nakkeda masigi bawang makanja ladde, de. Harus isesuaikan to keadaannya koro kampotta. Misalna ko megani masigi, aja na masigi takkibbua. Ya ko megani masigi, misalnya sicawe-cawekanni masigi, makkeda mesika ya bangun masigi, mestinya jangan. Sappaki aga koro kampongnge, marejjing. Sebenarnya kuncinya itu yang penting napake te untuk deceng. Apa iya ko makkibbuaki masigi na mega masigi itu juga jadi masalah. Iya. Bahkan memecah jamaah, itu bahaya. Nah, makanya wasiatkangi tasappareng utamanya keluarganya alena almarhum dan kita juga semua. Nasaba pasti mate tau. Passadia aleta, saya ini baru-baru kaget karena mendapat berita duka dari Bapak Kakanwil Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Selatan meninggal di Jakarta baru-baru. Bapak Haji Muhammad Tonang. Iya. Nah, beliau baru saja wafat di Jakarta. Jadi, kematian seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Jadi, de tu gaga yaseng mattajeng. Makanya tapassadiai aleta. Kita semua yang hadir di sini harus siapkan diri. Modala kaminang maraja weddingngi passadia adalah iyanaro na makkedaka engka amala mallaritta. Usahakan inengka tau tuli millau doangengngi to mate. Iyanatu ampai tau maupa, iyatu engkai wija-wijanna. Tapi sitongenna, namo engka wija ko de nillau doangengngi, macilaka toi. Gitu. Iya, aja natakkeda namo 10 anak-anak ko degaga millau doangeng itu macilaka. Tettai macilaka. Namo poto ciddi mi ko engka mo millau doangeng. Bahkan engka tau degaga anakna, tapi de napaja keluarganya, sahabatnya mendoakan. Iyanatu tau maupa. Iyanatu ampai tu makkeda tau panrita, taro ko passengareng. Istilahnya taro ko passengareng, usahakan isappa ko laleng natuli ningerrang madeceng ko tauwe. Aja natuli sigariggi misinna tauwe ko naiteppu asengnge. Gitu. Pa engka tau makkotu naiteppu asengnge nasa, ai, iya ko iya tu. Itu manu ladda. Kalau selalu dirindukan, ingerra pappedecenna itu luar biasa. Makanya itu tauwe tuwe mannennungeng, yakni orang yang selalu dikenang. Iyanatu nengka makkeda, iyatu silaturahmi, ipasisumpung assisumpung lolo, pappalampe sunga, manjangkan umur. Dua maknana tu. Engka makkeda ipalamperi umuru'na, itambai memettui umuru'na. Engka to makkeda de, namo mate, burukni buku-bukunna, tapi de napaja narampe tauwe. Iyanatu tau mate ni nekia tuo mopi. Termasuk iyatu masih yaseng tau mate nekia tuo mopi nasaba amala'na jokka, tau mabbangung masigi'e, tau mabbangung sikolae, tau mabbangung panti asuhangnge, iyaro napada ro tau engkae nasaba mate ni nekia jalang mopi amala'na. Nasaba iyatu yasengnge tau tuo narekko jalangngi ibadana. Iya ko de najalang, ai tau mate mani iyatu. Makanya tu tau matinro yasengngi tau mate. Yang begitu. Makanya manfaatkan. Iya, tapakke guna tongengngi. Jadi usahakangngi selama hidup ini, tasapparengngi laleng pettu carana nengka decengngi pigau, de napettu. Ayo, Pak, iya ko tai rennuangeng, makkeda gurutta, itu istilah orang tua juga dulu. Wija-wijammu murennuang buta ciwali ko. Tauliang murennuang buta rapa ko. Iya, ga makkiro, bettuangenna aga maknana. Iya ko anakmu murennuang belum tentu toni ngerakko. Iya, apalagi ko tauwe mani aga senna murennuang, pe sabarang. Apa iya kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na degaga tau ijampangi. Kene rissengngi makkeda maga sijakna nallupai kita tauwe ko to mate. Itu. Jadi itu kuncinya. Sappani, taroni passengareng. Peku carana nasenga-senga madecengi tauwe. Kemudian, makkedaka onna akkibuaki amala. Kemudian, de toje tu na iyokko agamae manessamo. Tidak apa-apa, insya Allah mudah-mudahan hujan berkah. Allahumma shalli ala Muhammad. Iya, ko nakennaki wae bosi, berdoa. Air hujan itu adalah air berkah. Iya. Wae barakka. Engka tu paddoangenna. Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Iya, itu baca, oh, nakennaki wae bosi supaya de nancaji lasa. Iya. Tapi justru memberikan obat. Iya. Bahkan itu memberikan barakah. Tapi baca, Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Itu doa supaya kalau kita kena air hujan, insya Allah. Iya. Kemudian saya lanjutkan. Nah, lokasi kita boleh monri. Saya lanjutkan. Jadi, iyaro na makkeda amala. Kemudian, engka to tu ko kehidupannya makkedaka onna, kelebihannya kita dalam Islam, nasaba iya tu alam kubur, tennia pa alam akhirat. Kita paham ya? Jadi sepakat seluruh ulama, massamaturu sininna tau panrita, makkeda iya tu alam kubur bukan alam akhirat. Jadi iya pa naiyaseng alam akhirat narekko kama i lino. Jadi itu anunya. Jadi komeki misseng kada kega yaseng kan alam dunia, alam kubur, kemudian disebut juga alam barzah, nappa alam akhirat. Nah, iyaro alam akhirat, iya pa naengka yaseng alam akhirat, itu ketika kebangkitan setelah terjadinya kiamat. Jadi pura pi kama lino, Nappa ibangkitkan tauwe, nappa yaseng alam akhirat. Selama de nakama lino, maka istilah yang dipakai itu disebut dengan alam kubur. Ya, ko kui kiburu e. Jadi pahalanya terus, iya kokkoni alam akhirat de nagaga lalenna. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Di hari di mana tidak bisa memberi manfaat harta dan anak, ndak bisa. Keluarga ndak bisa. Jaji berdikari mani tauwe. De nagaga yaseng makkeda dega situlung. Pada alena mani newai. Anu cedde e to siladde sampai pekkoi carana. Ya, hal sedikit itu sangat bermanfaat untuk kita bettuanna. Amala cedde maladde nabutuhkan tauwe. Makanya hari itu tidak ada indo ambo degaga yaseng situlung. Dega sijampangi. Karena juga tidak bisa memberi manfaat. Tapi salama ko alam kubur itu tidak. Nasaba tania pa alam akhirat. Makanya iya kokko mopi kiburu e tauwe, aja tappettu mello dongeng. Iya, aja tappettu kiringengi pahala. Berupa sadaka, iya ko engka gaga ingerangi, nengka gaga yanre. Bacangi Fatihah. Suratul Fatihah kita bacakan untuk niatkan pahalanya. Kemudian bacakan surah Al-Ikhlas. Itu namanya kiriman pahala bacaan Al-Quran. Jadi, tania Quran ikiringengi. Tania Fatihah ikiringengi. Tapi appalanna suratul Fatihah ikiringengi. Pamega tu tau salah paham. Nakkeda iya tu suratul Fatihah degaga ayatna bicarai tentang tau matewe, tau tuo manengmi. Degaga ayat ko Fatihah ka baca bicara to matewe kan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujing kamanengi pangolo lokko Puang mappunnangi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi'mi Puang musompo, wa iyyaka nasta'in, idi toi Puang ri millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajellokang appola laleng masagena naiya laleng malempu'e. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau baccene orang yang kau sesatkan. Ide tu gaga, lokko tau matewe, narekko bettuangenna, yang kita mau kirimkan bukan artinya Al-Quran. Tania bettuangenna, tapi pahalana. Tassiddi hurupu okkui lalenna Korangnge, itu 10 hasanat. 10 appalanna tacciddi hurupu. Makkedami bang alif lam mim itu sudah 30. Iya, 30 memang ni appalanna. Iyanaro pahala melo ikiringengi tau matewe, yampai ku ibacangi Fatihah, ibacangi surah Al-Ikhlas, ibacangi tahlilan, ibacangi patemmakangi Korang, atau dibacakan surah Yasin, pahalanya itu semua yang dikirimkan ke orang yang meninggal. Nah, iya, Bang. Jadi, appalanna mitu lettu, tania baca Koranna. Iya, apa iya baca Koran itu, bacaan Al-Quran itu juga didapatkan oleh orang yang membacanya. Mega apa tu tau makkeda iya namate na tede naga gunana. Tidak bisa orang lain mendapatkan kebaikan karena kita yang melakukan. Oh, tidak. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita. Nappagurungan Nabitta, bahkan doa kepada orang yang meninggal. Allahumma ghfirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Manessa. Makkatobbai Nabitta nabaca iyaro. Makanya Imam Syafi'i makkeda wajib ibaca iyatu narekko to makkatobba. Iya nengka khatib Jumat tidak membaca doa itu, maka khutbahnya tidak sah. Iya. De nassa katobbana. Jadi itu onro pentingna. Nasaba iyanaro paddoangeng nassikeddangi tau matewe kasi. Jamaah muslimat dan seluruh jamaah yang hadir, upasengi aja tamatinro ko de tassidekka iya paddoangeng. Pasengi. Dua rupa napaseng tau pandita, aja mulola ri lebo'na iya tanaewe narekko de mupura sidekkai manengi sininna selleng. Aja mumatinro narekko de napura musidekkai maneng sininna selleng. Kega yasengnge sidekkai, de to naparellu makkeda massumbang ini akan untuk de. Cukup membaca Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iyanatu yaseng isidekkai sininna tau mateppa aroane makkunrai, sininna selleng aroane makkunrai, mappamula iya tuwe gangka sininna iya matewe. Mappamula umma selleng pammulangnge matewe lettu iya essoewe, kita sedekahi dengan doa kepada Allah. Iyanatu tau liwe eganna appalanna. Iya. Aja tacapa iyaro, tasakamai makkeda kui baca iyaro. Tonga maponcomi, tapi itu luar biasa. Siaga eganna selleng okko lebo'na tanae, iyanatu illau doang okko olona Puang Allah Ta'ala. Makanya tu idi sellengnge saling mendoakan. Iya. Iya pa maderri upodatte makkeda, assempajang, iya ko sempajang issa, biasa podangi mangero. Iya ko sempajang issa tabaca, ko de tulle pe pattentukangi makkeda lima wettu sempajang. Usahakanni khusus dua waktu saja. Iya pura massempajang subuh bacai. Pura massempajang issa bacai. Iya, tabaca iya. Jadi bahkan ada istighfar itu bisa kita astagfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li masyaikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iya. Tapalamu ero? Deni apa lah abadi? Iya. Jadi istighfarkan. Astaghfirullahalazim li wa li walidayya. Aleta sibawa kedua indo ambota. Iya. Jadi wa li ashabi dan dia sahabata. Iya. Wa li jami'il muslimina wal muslimat itu juga dimasukkan. Ya. Tapi ko dena iyaro makkeda mabekko sedding iyaro stas istighfarna, akkeda bani Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Bahkan di tarekat kita diajarkan, yaitu ko tarekat ya pagguruang tu, na pagguruang tau panrita ya pattarekat. Makkeda iya ko to melo matinro ibaca i Fatihah akkeppa. Iya. Siseng ibaca lokko nabitta dan seluruh nabi dan rasul. Jadi ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin. Al-Fatihah. Kemudian yang kedua, wa ila ummi wa abi, indo'ta siba ambo'ta, nappikiring Fatihah. Kemudian yang ketiga, walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu yang keempat. Jadi, engka to napatamai alena. Iya. Jadi napacangi Fatihah alena. Wa ala nafsi wa ruhi wa jasadi. Kemudian dia bacakan Fatihah. Iya. Jadi empat kali itu. Jadi kemudian makanya ko itu nakkeda aja matinro ko de mupatemma i Korangnge. Itu semua. Jangan tidur kalau belum membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Ka de nulle baca 1000 ayat to. Iya. Apa de tulle baca 1000 ayat, baca Alhakumut Takasur. Itu Alhakumut Takasur naseng Nabitta, sekali membaca sebelum tidur itu sama dengan membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Nah, iya. Iya tosi tu ko makkedai jangan tidur sebelum melaksanakan ibadah umrah. Iyanatu nibaca kapitu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Apa iya tu nabaca te ko mattawaffa. Makanya orang yang melaksanakan ibadah umrah iya tu nabaca. Makanya ku ibaca kapitu iyaro nasaba tawaf itu kan tujuh kali, makanya dianggap bahwa itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Jadi matinro, memi matinro te na melaksanakan ibadah. Illau toni syafaat. Aja ta matinro ko de to yakin nalolongeng syafaatna Nabitta. Kegana syafaatna Nabitta? Iyanatu nibaca salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Itu yang dibaca. Kenapa? Nasaba supaya lolongeng syafaat. Nah, makkiro. Nappa iyaro pura salawat ni, usahakangngi namega salawat telokko Nabitta. Makkeda to pandita pahakikie, iya ko mega mopi bicara linomu naiya salawatmu, depa namaladda mupoji Nabitta. Tapi iya pa namannessa pappojimmu lao ri Nabitta, narekko megani salawatmu naiya bicara linomu. Na iya ko tabaca 10.000 salawat, Bu, gennani. Insyaallah. Na de to nadapi 10.000 nenna takapa siesso. Itu. Itu. Iya ko de to nadapi 10.000 nenna ta, sagennani 10.000 salawat ta. Magampang. Apa iya tu salawat, ko salawat Jibril ibaca tu, 10 mi siddi menne na 1000. 11 menne tu 1000. 11 menne. 1000 nia tu. Jadi, yako tulle bacai 1000 yolona loro, 1000 monrinna loro, 1000 yolona assara, 1000 monrinna assara, 1000 yolona mangaribi, 1000 monrinna mangaribi, 1000 yolona issa, 1000 monrinna issa, 1000 to yolona subuh, 1000 to monrinna subuh. Na, de nana, makurani gosipna, na maega malana. Kan makanja moi ro kan magampang moi baca, sallallahu ala Muhammad. Aja to ni lagoreng, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Nanti lama kelamaan itu lari masuk. Dena ne saliweng, lari tamai. Iya ko lari tamai itu lari noyo koe. Iya na massalawa ilalang na dena kedo timue. Jadi lari tama tu sendiri. Iya, iya mi ko to magguru mopa, isaliweng mopi tu. Tuli bacani matteru. Iyanaro riaseng zikir bil lisan. Tapi engka zikir bil qalb. Ilalengi monro, dena mabbicara mo, tapi masikir ki ilalengi. Makkeda cocok ga? Cocok. Tergantung narekko marepa ni tabaca, lari tama tu. Iya, iya mi ko dena marepa ko ibaca makkeda, gangka kada 100 mi, 200 mi, de. Dibaca, diamalkan, lari tama tu sendiri, akan masuk dengan sendirinya di sini. Iya. Jadi khususkan kalbu supaya, bahkan ada ulama itu yang bergerak, bergerak di sini. Kalau itu berzikir, sampai bajunya itu kelihatan bergerak begini. Itu karena zikir. Dan itu banyak terjadi. Kecuali orang yang tidak mengamalkan memang tidak menemukan. Di ulama-ulama kita dulu itu tahu. Iyanatu nakkeda, namo mabbicara de to naleppa sikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Karena itu kelebihan hatie bisa merasakan, bisa juga berzikir. Iya mi ko kui lisanne maderri cakkaruddu te ko najamai. Iya. Maderri nappa kedua maccanne bilang-pilana na taddenna. Jadi tidak, tapi tidak masalah, penting sudah berzikir. Iya. Jadi itu yang kita anukan. Iyanatu nakkeda de nasukku teppana siddi selleng, narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Jadi usahakan memposisikan kasih sayang cinta kepada Rasul itu lebih tinggi dibanding yang lainnya. Salah satu pemaknaannya makkeda iyako lebih mega bicara linomu, naiya salawatmu berarti de memposisikan Nabitta sebagai orang yang paling engkau cintai. Nah, apa iya tu ko maladde ipoji te kan tuli pau. Ko engka tau maladde napoji, calon bupati gi maladde napoji, boh de napaja napau. Calon, pokokna begitu. Calon manittu maladde napoji, wah, de napaja. Iya. Jadi itu anunya. Sama ji dengan anu, Bu. Sama ji dengan ayat, sama ji dengan surah. Pada-pada main ada ayat siba surah. Ko engka surah poji ladde tu. Maderri ko tudang-tudang, tapi baca iyaro. Padahal makamoega surah laingnge. Jadi orang yang ketika cinta sesuatu itu akan muncul dengan sendirinya. Iya ko atina masikiri, insya Allah. Dena naleppa. Iya. Jadi awali dulu dengan zikir lisan. Iya. Dua tu baca salawat siba istighfar. Iya. Cuma memang istighfar e, deni rulle ko tuli sayyidul istighfar. Nasaba kan iyaro Nabitta makkedai yasengngi sayyidul anbiya. Jadi sininna ihadiakangngi lokko alena itu menggunakan kalimat sayyid. Jadi sayyidul anbiya yalengngi esso, makanya makkedai sayyidul ayyam hari Jumat. Nasaba hari yang dihadiahkan kepada sayyidul anbiya maka disebut sayyidul ayyam. Nappa istighfar yang dihadiahkan kepada sayyidul anbiya juga disebut sayyidul istighfar. Nah, itu makanya hadiah-hadiah kepada Rasul itu luar biasa. Iya. Jadi, ini rumah malah diharapkan mudah-mudahan almarhum ini mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Apa iya tu ko laleng kuburu engka napaccalang. Engka narampe alena gurutta almarhum Lamagafurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Engka tu ko caramana makkeda, paccalla kuburu kaminang maladde'e patasseleng-selengngi tau matewe, iyanaritu atasseleng-selengenna mitai amala'na de nagenna napake lettu ri suruga, na de to gaga lalenna rewe. Aja na tau matewe yala dasar, idi na male dasar alewe. Ko to okko Juppandang na to melo lao Jakarta, na tokko na Juppandang bandara e. Meloki lao Jakarta, depa nagenna bokong. De nagenna modala to merewa de to na cocok. Magani kira-kira ko makkiro, tanna to tajeng mi kirimang. Iya to, to tajeng kirimang. Na to gaje tau isalai de na me makkiring. Iya, de na maringerang, makkolebba tu tau matewe di laleng kuburu. Melo i lesso ri monri de topa na cocok, nasaba depa na kama lino. Tapi nitai amala'na de nagenna. Melo i rewa lokko lino massumbangengi waramparanna de tona na cocok rewa. Anak-anak nasengi salai de gaga millau doa de gaga massumbang. Iya. Jadi parellu ki okkoni, parellu patika ki. Aja na bija-bijatta irennona. Aja. Makkedaki lagi lakkai baine pajaiwi. Namo lakkai taja to tarennongangi massumbangangi. Iya. Aja. Iya. Iya. Iya, mabbaine. Iya, tuoki lagi na melo mabbaine, apalagi ko mate. Aja na. Aja na. Oh, iya. Jadi, bettuanganna makkuye. Ipabbiasai alewe yakkibbuareng memang bokong. Iye, pabbiasai alewe yakkibbuareng memang bokong. Usahakangngi nengka memang bokotta, iyo poko natambai mani tauwe, ka de na nanci masalah. Iyo poko engka bokotta makkeda iya de na manessa. Makanja ko makkiro, iyo poko makkeda we. Natuki lagi ka de nalupaiki. Teni gare ko engka anakta tatilo Juppandang makkulia, masaki mattalipo ko de nacappu dina. Iya. Manessa tuki. Manessa tuki. Idi na bawa male dasar adeta aja na tau utanai. Idi tuwe makkokkoe, manessa mappahang agama, tuli loki mappangajiang, maccoki massikkiri, maccoki maga. Akkasiaga kira-kira tasiarai tau matoatta iyaro matewe lalenna sitaung? Lao makkiburu, massiara kuburu. Kasiaga kira-kira? Biasa kedua, biasa to katellu to? Iya ko katellu ko pakkupure mappabotting. Pabbotting parue melo napasiara. Tabayangkan ni ko idi lagi mappahangnge agama, tuli maccoe lao mappangajiang, akkaduami massiara kuburu sitaung, maga panatta. Maga matu kira-kira, tatajangi nasiaraiki, pappada matoi di makkeda tau matotta natajangi nasiarai. Pajaini. Makkeda kau natuki lagi dalle ko ningerrangi apalagi ko to mate. Iya. Iyanaro maknana onna bicaraku makkeda bikine tissengi maga sijakna te nallupaiki ko to mate, maka degaga tau tajampang. Iya. Itu pentingnya kehidupan kita manfaatkan betul. Tapake guna. Iya. Apa kenri melo lona di to mate? Tetta itu. Apalagi di macoe memang hais. Enri. Na de tona to majjanci la kalamo tapi ai. Angatta memang ni. Iya. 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 Maloloi lagi nala apalagi matoe. Oh, manessa. Iya. Jadi tapi kan makoro. Iya tu tau maupa, tau engkae amala'na mannennungeng. Na iya na makkokkoe wita, istilahnya mammulai cedde taggiling keadaangnge. Saya mulai resah dengan keadaan ini. Magi wakkeda mammulai taggiling keadaangnge, lebih nafokuskan wita tauwe ibadah yang tidak terlalu lama pahalanya bisa diraih. Nah, kegana yaseng termasuk umrah itu. Iya. Iyana umrah we maladde mario marennu tauwe nasaba de je nasala paddoanna memang to je Nabi Ibrahim. Alena memang to millau doang, iya tentu ampai Ibrahim apa wettunna tama Makkah nataroi anakna nillau doang metto, alengngi acenningeng ati tama tauwe konroangnge we. Tama tauwe napaccuni anrewe, napettu sininna anre engka maneng ko Makkah. Engka sala, engka pokona engka maneng, na degaga tu koro. Karoma mi magi nengka maneng anrewe, doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu ampai jamaah haji, jamaah umrah, bawa anre, bawani bajabu, bawani bale rakko, engka maneng laba. Namo pekko batena petugas ko bandara paressa laba moi. Na doana Nabi Ibrahim. Degaga engka maneng laba, bajabu e ko mai engka maneng. Becce laung nabawa to. Degaga. De nengka naruntu ara e makkeda anre aga sije iya nabawa e. Engka maneng moi doanna Nabi Ibrahim. Sehingga iyaro tau polewe koro maladde macinna. Tapi iyaro Nabitta, naisseng Nabitta, makkeda ummakku matu berlomba-lomba lokkoe karena pahalanya. Tapi iyaro Nabitta engka potensinna berumrah sekian kali. Tapi magi de nalakukangngi Nabitta terlalu sering umrah? Nasaba napagguruki makkeda aja terlalu marepa ko jokka, kecuali pengantara umrah to. Iya di aja. Maderri ka tu makkeda, aja kammanaha iya taperhatikangngi na iya pahala loppoe we isalai. Apa iya tu ka umrah sunnah, endaftar haji ni jolo. Aja na jolo talo umrah, endaftar haji ni. Iya tu ku papromosi travel, makkedai enreki jo umrah nappa lao haji. Iya ku iya de, tabbali i. Daftar haji ni jolo, aja mona palas tonri mendaftar, umum ena. Iya ko de tenre Makka tamate, talolongan ni apala hajitta. Nasaba kita tidak naik haji bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya, aja na tamasara. Iya tu tau pura mendaftar haji na takko matei, nengka anakna menre Makka, wedding na hajiang. Karena dia sudah berniat untuk haji. Makkiro, engka to tau sigilingang otakna, pura mendaftar haji, napassu idina, nappa napake menre umrah, tau sigilingang otakna itu. Magi makkeda sigilingang otakna, we manengka iyaro sunnah mupala yolo nappa wajib musalai. Kan begitu. Haji kan wajib, umrah sunnah. Aja na mucabu iyaro. Taroni ukkoro, makkeda, "We, tepati tajang." Ah, aja na murusu iyaro. Na iya ko pangobina Puang Allah Taala, de mu metta mattajeng. Cinampa nurusu iya, selesaikan saja, pura-pura ni attajeng ni. Yang penting pura ni mendaftar, depe tenre, malolongan ni. Karena kita tidak naik bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Nah, iyanaro na pada wasengnge, engka passui dina nappa na daftar umrah. Iya tau make tu pada ko nabalu HP na nalliangi pulsa. Pada lebba itu. Atau nabalu motoro na nalliangi helleng. Iya. Balu bolana lagi. Kenaseng ibu, nabalu bolana nalliangi addeng. De wattengi, ha, de wattengi, makkeda kamaki, wah, nattengi ustaz e mangumrah, de. Saya terkesima ketika membaca satu riwayat, satu risalah, makkeda 70.000 tau menre Mekah, na ciddimi tau itarima hajjinna. Tapi iyaro de itarima hajjinna, de to na iya menre. De nenre, de najokka. Aga jamanna ero te, pajjai sapatu, engka tu biasa makkeda passamer sapatu. Nasamer i sapatunna te, najai ko massuro majjai tauwe. Na mappammulai nabukka iyaro jama-jamanna, napammulai tappa natto kami mati-ati. Makkeda meka pasipulungi dallekku ye, meka menrekangi Makkah. Iya moro najama, najama mattau-taungeng nara napasipulu dina, genne tongeng napake menre Makkah, sisenna melo lo store i, nabawani dina melo lo store i ro untuk Makkah maja menre Makkah lo haji, naruntuk mani habali bolana, mala manu mate konrong roppoi. Naleppa tanaiwi makkeda, "Maje tu nangka malako manu makko tu na manu mate je tu. Haram tu yanre, aga nase bali bolana." Ai aja mu jampangi ka. Haram ri sesemu tapi halal ko ria. Nasaba engkero anakku maliwaseng mate ko de nanre, naiya mi wedding walangi. Maka halal baginya, de, tetti wae matanna. Napodangi anak aja na tu muala. Uang yang dia pakai menstor untuk haji itu, iyanaro nalengi, makkeda lono melli manu, mellingi anre anakmu. Aja na itu muala. Dan inilah orang yang diterima hajinya. De nalao Makkah nasaba pura nabbere duina. Tapi 70.000 tau menre Makkah na iyanaro ciddi terima. Aga maknana iya, Pak Bu? Ini pelajaran. Pelajaran. Magi je ro Nabitta, na makaladda ega ibadah disebut sama dengan umrah. Massempajang sunna duha dua rakang, de na to melo sele i appalang umrah akkaciceng okko suri monri naseng Nabitta. Oke. Namake ga tau malao lisu lao umrah tapi de na duha. Tau? Dengar deh. Salat asar empat rakaat, salat sunat empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Iya, apalagi ro sempajang sunna patanraka yolona sara ero. Itu sama dengan ibadah umrah. Jadi kuncinya agama kan begitu. Magi na mega ladda, magi na magampang ladda. Magi na magampang ladda. Bahkan majjenne ki okko bola nappa lao masigi massempajang parellu make Nabitta. Itu sama dengan umrah satu kali itu. Bahkan ada riwayat katakan umrah dengan haji. Massempajang sunnah Isra. Pada ko to menre Makkah melaksanakan ibadah haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali, tamma, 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 nasaba Nabitta sempurna. Nakatellu lalo iyaro. Aja kamma to mallau lisu lao mangumrah, nangkai silessuretta de ganrena. Engkai bali bolata de namadeceng. Iya, tapatujui. De watteangngi, iya ko makkeda katelluki menre lalenna sitaungnge, usahakangngi kacicenna. Iya kaduaewe tapakeni untuk ibadah sosial. Iya. Tapakeni untuk ibadah sosial, tabantu silessuretta. Apa iya tu waramparang, iya ko yappunnai mopi, depa tu niappunnai. Iya mi ko dena niappunnai tu nappa yappunnai. Iya. Tapahani? Malasa ulu ni kapang. Bettuangenna salama takkatenni mopi, idi mopa ko mopi tanggungatta, depa tu niappunnai. Makanya disebut amanah. Tapi setelah disedekahkan itu sudah berhenti menjadi amanah. Nasaba tanniane dipertanggungjawabkan. Purai palette, pahalana tu dilolongenni. Salama idi mappunnai wide. Jaji tu lawangnge okkoe jaritta, okkoe tappottoe tu gangka sikku ko loki bottingnge. Tania tu idi punna itu. Amanami. Iya. Pa, mega toni wita makalelea makokoe. Toko emas berjalan. Iya, aja na, Bu, biasa-biasa na. Iya. Tellu, iyanaro ipake aja na lettu sikku ya pita maneng. Iya, lao botting engka ni monri banre mako engka toni mattempele, engka toni. Iya. Lo, aja na. Maka aja takkeda, "Ah, nanukku matoha." Tania to anumu, tania to ko melli. De cocok ni. Tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya. Jangan berlebih-lebihan. Iya. Iya tu makanja lao tengngae. Iya. Ah, biasa-biasa. Iya. Apa iya tau make itu, tau malasa mi je itu. Iya. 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 Jadi, tapi insya Allah aja na. Iya. De tu tappunnai, mateki matu baine monri malai. Kenri melo na tania alena malai. Namanya itu sali sapa tamakai soli telli, tapake malleppa aja na tapake massempajang parellu. Engka mo tu passele na kuburu, masa ge de nanissa Puang Allah Taala makkeda napake takku massempajang meka to layangi makanja. Na naissa apa makapo tega tauwe ko malleppa iro sali sapa na makai soli, sujadanna makai ballo. Napake, padahal sempajang sunna, sisana lo massempajang parellu lear keddikangnge napake. Lo, de. Mana ka jero sempajang sunna mpatuju, nappa ero sempajang parellu mpasala. Nah, begitu. Mestinna ko to massempajang sunna, biasa-biasa ya kan. Iya naro pake ro ko mapake soli ko to massempajang parellu. Iya naro. Bobo Surabaya, bobo Jakarta. Wah, oke ga. Cuma parellu mi matika. Sitongenna ko iya, Pak, Bu, saya ndak sepakat dengan kudung itu. Nasaba kita kan bermazhab Syafi'i. Iyaro Imamta Syafi'i, iya to allongngewe, yawana sadangnge aurati. Aurati e, ko makkunrai e. Iye. Jadi iya ko massalisapa, ki engka tu salisapa, engka pakka, gagasanna? Tania res, Bu, engka nunna ko e, engka kosna. Istilahna engka meto matakke la yolo, yolo nataro ko sadanna. Iye, iya tu pole Malaysia. Kudung Malaysia. Iya tu sitongenna tu, sicocok ladde tu. Apa iya ko iya termasuk ni aurat iya, Pak, taniana wajahun. Apa iya tu makkunrai rupanna mi tania aurat, sibawa pala limanna. Iya. Jadi tania aurat iya tu. Itu makkunrai ko, okko e, tapi iya nanono ko i laleng e. Laban itu, ulu'na makkunrai aurat to tu. Iya pokok kui banrene tu lusu e, tania ulu asanna bulu-bulu mi. Sisala ya. Aja takkada wa, manrasa itu. Itu ampai makkadami te bulu mata, bulu anning. Mako tu bulu inga. Nasaba bulu, tania rambut. Sisala ya. Jadi, iya miro ulue de na cocok. Na mapoto tu ko mi coppo na ulue kongka renda-rendana iyaro sali sapa e. Natakko menre ko coppo na ulue pada antena kedo-kedo makko e. Sabara ni. De nassana tu sempajatta. Apa aurat itu kelihatan. Nasara assana sempajangnge menutup aurat. Nah. Jadi iyanaro telli sali sapa ero aja natakkabelloangeng. Namasolang itu. Iya katu, iya ko de pale na iyaro telli. Iya ko puraki melli sali sapa soli, tasuroi jai natambaiwi ku yolo hi cedde. Iye, engka tu. Na iya pui tasuro sapa bello. Wah, lettu menre, menre lalo koe, nappa mappala na koe. Tania aja sali sapa, iye. Iya, ini beratnya ini. Iya, jadi, tapi de to ko muslimat de to nakko, ah. De, iya. Iya. Itu penting itu, Bapak. Karena Syafi'i itu menganggap ini adalah aurat. Sehingga ketika kelihatan itu batal sholat. Yo pui diarone maka nyameng, Pak. Iya, nakali cubu na uttu e siba posi e salama ni. Itu. Iyanatu ampai sampai hari ini, lettu ya esso e pae, ina de usapaka iyatu makkeda iyatu cadar e wajib ditutup. Saya tidak sepakat. Makkeda wajib, makkeda tu makkunrai iyatu rupanna aurat, saya tidak sepakat. Nasaba iya ko wukku po i tauwe, de nawedding maccadar. Nawa namai gare. Jadi iya ko wukuf orang di Arafah itu tidak boleh pakai cadar. Naiya ko pakai cadari dianggap tidak sah wukufnya. Berarti iyaro rupanna makkunraie bukan aurat. Apa iya kene aurat wajib ditutup pada saat wukuf. Ya menurut Allah dasar. Gitu. Tidak usah. Tapi kalau mengatakan cadar ini dipakai sunnah, silahkan, tidak masalah. Tapi kalau mengatakan bahwa orang yang tidak pakai cadar itu berdosa akan dibakar, wah, tunggu dulu. Nasaba iya ko bokko po ite justru disuruh lepas. Berarti wajah wanita itu memang bukan aurat. Dengan telapak tangan gitu kan. Makanya tuh pakaian ihram na roanewe kan pita kalepana. Kan begitu. Nasaba tania aurat kalepa, posie mi. Itu, ya wana posie la yawa gangka uttu itu. Kayak miro. Ini penting saya sampaikan supaya jangan kebablasan makkeda langsung nahukumi. Nasaba naparentangan ni cadar e, namakkedani mesti maccadar te madosa maga, tidak. Mesti dipahami dalam hukum fikih. Walaupun saya sepakat dengan orang yang pakai cadar untuk menjaga pandangan kan. Iya, sebenarnya kan perintah agama bukan yang dianjurkan itu menundukkan pandangan. Namo to maccadar ko tuli munyili madosa tokki. Atau ro paccadar itu napalalakattui mata de. Tettai madosa. Nasaba yang diperintahkan menundukkan pandangan. Iya. Engka to tu naita te nappa nya tu lolala tu mata mako nasa de to natanrai ka de matakku mi banna ita. Jangan. Yang diperintahkan agama itu menundukkan pandangan. Iya. Kemudian, iya ronna ro pasangangi, makkui. Iya ko kehidupannya nak makkadaka nak mula-mulai tak balik. Jadi sappaki Pak Bu gare, amala cicemmi jama. Dena to mallo lisu. Cicemmi jama na tauwe mani monri makkeda songi. Ento. Iyana ronna ro termasuk makkeda engka gaga ko tu bangsana ko engka masigi. Tapi aja na ciddi ya. Pak manrasa tokki tu ko ciddi mi tunrui massumbang ko masigi, apa ene ruttung itu sabarani. Aja na ciddi tunrui massumbang, pokokna ko 10 masigi ko saddi bolata 10. Tausahakan ko engka ko tu mabbangun si, pertama si ko ro semmeng, pertama ki kessi, magai, supaya kita banyak berharap. Pokokna nengka masigi tonrui leppang. Ya, menerima koro Pak kuite kedua, maka masigi maroa okko. Elo na koro. Biasa na massumbang kadai de. Engka pelaku ko. Yang penting kasumbangekku. Engka makkiro. Iyo poko ciddi mi okko basa de bolata tonrui massumbang naruttungi panitia. Oh, de gaga, bampa di linro kada Muhammad cappu ras de na jala pahalate di. Labaki. Iya. Pada mi je tu ko to mabbisnis to. Iya ko ciddi mi to ko tabukka. Iya ko tattutu nia tu de na gatu renungan. Yo poko 10 to ko tabukka de. Iya ko tattu te cidde ka mau paleangnge. Makkitu sitongenna. Nappa ni ko to makkasiwiang aja na sirupa. Massumbangi tillau dongeng ti tauwe. Ka makkiro, magi je, Pak, pada magi je tu pabbalu e, Pak. Magi je ko ma iya tu pabbalu warra e, nabbalu tarigu to, nabbalu golla to, mabbalu golla-golla to, mabbalu ballo to. Magi na mega ladde rupanna nabalu, apa makkeda baranna tarala. Pak, iya ko warra mi bai balu na de naga tau melli warra, manrase de gaga pole. Makko mati tu tolle masigi e, angaji-ngaji ki, assempajang sunna ki, assikkiri ki, assidakka ki, baranna tarima. Engka makkiro. Iya ko ciddi mi, apalagi ko iya mitu lettu makkada kama pite na lupa tama purana mabbere selleng te lupa na masuk. Iya mana ko de ditarima tu ciddi de na gaga narennung. Campurangi. Iyo pokoknya dia engka mau pasikkirita, engka mau papaddoangetta, engka mau pa maka ya. Itu kuncinya. Jadi aja na ciddi mi tarennung. Sakang apa iya tu ibadah ka de nulle jamin. Apalagi makkokkoe kan, semakin rahasia sebenarnya itu ibadah semakin makanja. Narekko ibadah sunnah, iya miko ibadah wajib itu dinampakkan. Makanya sempajang parellu tu yappitang, sakka yappitang, iya ko makanja itu makkalicubu, kega sempajang sunnah, pakkalicubu, aja yappitang. Iyanatu nakkeda Nabitta, makanja itu ko sempajang sunnah nokko bolae. Apa ko bolae ka de ga mitai. Iya, yo pokokku masigi mega sempajang sunnah, mega tau mitai. Kemudian usahakan iyaro bolata na makanja-kanja tu yonri, nonri barakka. Pakunri massempajang tu nonri barakka, apa tu masigi ka manessa ni mabbarakka. Iyatu ampai ko to, iyatu biasa ko to manu makkeda, iya ko bola to makkeda tempat yang aga po. Iya ko masigi makkedaki tempat yang diberkahi. Onrong mabbarakka nasaba masigi. Iya ko bola makkedaki onrong masagena. Nah, itu. Apa iya ko makkedaki onrong mabbarakka tu masigi onrong mabbarakka. Iya ko bola itu onrong masagena. Iya. Diberikan ketenangan, tempat yang diberikan sakinah, gitu. Iya ko engka bola yonroi na de na matennang ati itu, berarti makaleleang itu. Ya, makanya ko meki mangaji-ngaji ki ko bolata. De wakkada appangaji ki, engka to tu tau radio mi naputara. Iya, angaji ki. Gitu. Iya. Iya, angaji ki. Ngaji-ngaji ki ko bolata, sempajang sunnah ki ko bolata. Iya. Iya ko makkada, "Woi, mawatang, Ustaz." Iya ko massempajang sunnah ka terlambat na. Kama ni te, nappa kala tu ko masigi e, magampang. Asijaki majjenne, napaki massempajang sunnah jenne ko bolata. Oh, kopi masigi massempajang sunnah rawatib. Tapi monrinna pa matu, tabawani lo bolata. Nah, monrinna loro e, kopi boleh jama. Monrinna issa e, kopi boleh jama. Aja dulu ko masigi tajama. Matanre meto godaanna. Apa sininna ibadah itu matanre appalanna, matanre to tu godaanna. Iya. Iya, maderri ni ko lettu bolae dua ni, meni manonton, metoni tuda, metoni liu, metoni manre. Make ga elona. Iya pokokku masigi e, dena mega gangguanna. Iya na pura na mabbere selleng, malemma makkeda massempajang sunnah. Tapi Nabi tidak pernah tegur orang kecuali sahabatnya, kecuali karena dia menyimpan sholat sunnahnya di masjid. Ditegur. Lah, iyampareng ko Nabitta, ya, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja umpancajiki kuburu rong bolamu. Onroi massempajang, onroi mangaji. Iyanatu nisuro parewai. Iyanatu nakkeda Nabi, masero lebbi sempajang sunnah ko kui bolae jama. Iya. Apa bolata tu tonro iye, mabela tu barakka. Itu, mabela barakka ini. Jadi usahakan ina barakka iyaro bolae ro yonroi. Iya. Poko bola aju je tu amang-amang mo cedde. Iya, iya ko bola batu tu nama kurang-kurang amang. Iya. Pak, tapi namo bola aju makkokkoe mega to di de namang. Pasi bola ni kamarana WC na. Iya. Saya beberapa kali itu ternyata saya dapat itu. Ternyata dari dulu ulama kita itu mengantisipasi itu. Nasaba kaero kamara mandi, WC bekasi, ku kamara sibettu to. Na iya ko sibettu WC siba kamara, iya na tabbukka pintunna kamara mandi, maka jin itu kan pasti silura lo ko kamara. Jadi idi mato taro setang ko kamara itu. Nama-nama iya re. Magi na mega tau nakenna lasa makalelleang, kadang de nulle matinro matanna, kadang tak merasa terganggu. Bali bolana nasasai. Bali bolana taro-taro nasai pura memang ilalo na nasoki ro bolaku ya. Tapi tau nanu, padahal alena taro setan apa tau kan begitu. Kan agi baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Ya, kui baca iyaro kan jin itu akan bergeser itu untuk perlindungan kita. Bahkan engka tau panrita, saya belum sampai ke situ menjelaskan itu. Saya belum masih mengkaji itu. Makkeda iya ko tabbukkai pintunna WC we, nakko ilaleng kamarae, maka kamar dengan WC itu dihukumi WC semua. Makanya itu tuh, engka tau panrita bahas iyaro makkeda, iya natabbukka iya tu, yang nggak WC maneng itu. Itu kan coba deh. Kasih lurah itu. Makkeda pekko ni. Iya, apa ya, wale mani antisipasi nak. Ko de tasepakat ya, Pak. Saya agak tidak itu. Depa, saya belum agak sepakat ke situ. Tapi ya, ko meloki matika, iya, ya, wale amanna. Makkeda de, iyaro pallaca'na WC we ro. Paganai dua, engka pole laleng, engka to pole saliweng. Iya muassu laca'ni aja biarkan kita buka. Iya mutama lacai. Nasaba magai, idi mato. Kiro. Ah, itu kuncinya. Jadi makanya sekarang kan, iya mato tu sitongenna to panritata riolo to matotta na makagala mappatika. Nasaba kang, iya poko magala muki ni lodo, na mungkin rokin ri tataro bolata ko makajami paddoangetta. Na mungkin rokin ri modele na ko makajami paddoangengnge kan na ci masalah. Tapi iya ko to makunru paddoangenna to macapa paja ini. Iya, iya, sama kunru paddoangenna macapa. Alena mato poji makkibua onroang lasa nappa makurang paddoangeng. Nah, itu. Makanya kita harus. Makanya upasangi engka beberapa ayat itu yang kita mestinya lingkari itu. Tapala ero. Termasuk dua ayat terakhir Suratul Baqarah, lima ayat pertama Suratul Baqarah, ayat kursi itu. Jadi mestinya dihafal itu. Iya. Ada juga beberapa doa-doa itu penting kita hafal. Iya. Jadi doa termasuk ko to melo jokka kang de napaja tu idi nacuriki. Maka ko makikan tidak. Semua jin itu ikut. Mungkin titai. Itu anunya, makanya berdoa. Kemudian yang terakhir, saya juga wasiatkan kepada keluarga almarhum, makkeda usahakangi tersiap, istilahnya, terluangkangi waktu untuk sesekali menziarahi orang yang meninggal. Nasaba padai akkalebarakenna tu ko engka anakta tuli ma-SMS, tuli ma-SMS mi, tuli na-chat mi. Ake, magani tu, disi-disi moki ga, tuli na-chat mi. Sibawa engkai pole. Iya. Ya kokko mi WA tuli nakiringang mi WA, tuli makkutana nakiringang mi kada, mudah-mudahan madisiki tu ma, mudah-mudahan madisingi Pak. Makanja sa. Tapi iya ko engkai pole na tu siruntu, lengngi kanjana. Makko lebba'ni tu tau matewe narekko engkai keluargana lo siarai. Dia mendapatkan kenikmatan yang tidak didapatkan ketika tidak diziarahi. Iyanatu ampai Nabitta sesibuk-sibuknya tetap menyempatkan waktu untuk ziarah kubur setiap pekan. Ya, Nabitta minggu-minggu massiara yopo idi. Iya. Apa? Iya. Iya. Jadi usahakan. Kepada iya ko macawe moi, ko macawe moi. Ah, iya ko mabela-belai. Iya to tu biasa ko engka tau mate, telona mangantara to mate, to matteru nalo siarai, biasa makkoro. Manfaatkan itu. Iya. Saya kira iya pengolongan ya Bapak Ibu sekalian. Modala untuk idi maneng. Iya. Iya rona dua kalimat tapi pegai salawat ta lao ri Nabitta, pegai istighfar ta. Iya matu ko ramalangi aja na istighfar. Tapabbiring jo istighfar ta, ko ramalangi. Kita pakai al-afu. Jadi pakai Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Aja na astaghfirullahalazim tapake jolo ko ramalangi. Wedding sai baca tapi kurang-kurangi. Al-afu tapake. Nasaba iya tu al-afu passussu dosa, tania pattutu dosa. Iya. Jadi iya ko makkedaki astaghfirullahalazim, laitutu mitu dosae, deni sussu. Pada mi ko engka oki okko kertasae nasala to mala tip X, ni tip X. Iya tu tip X e de nasussu oki e natanra mi. Engka mui laleng, ena riaseng istaghfara. Iya ko makkeda al-afu menghapus. Jaji de memang to sininna dosata pura tajama laipaccingi. Iyanatu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau massukku puasanna imanan wahtisaban, iman dengan penuh keikhlasan, pada tu anak-anak baru jajie pole ri wettanna indo'na. Pada kertas kosongnge. Iyanaro yaseng fitrah. Makanya makkeda te Idul Fitri. Itu kan begitu. Kurang-kurangi ni istighfar jolo, pegaiwi alafu. Makanya itu ko melo buka te kan pake, "Allahumma innaka afuwun karim." Kan itu pake. Nasaba tattutu memang to. Na duami tu, ya ko deno ko ramalangnge, okko sempajangnge. Kega ko sempajangnge, "Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wafini wa'fu anni." Ya, okko sempajangnge sini. Nah, iya. Jadi makkuro iyanaro tapake dah. Atau apa itu ko makkedaki astagfirullah, engkamu itu ipita manamuki matu engka ro engka muala anu ne. Lako mappengajian na dua kotak muala he engka ro he. Engka ella makkoro, de to gaga ko de gaga. Iya, pita maneng itu. Iya ko al-afu itu dihapus memang. Tau usahakan yang tassussu aja na tattutu. Akhirnya cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah pengajian dalam rangka haul ya. 1 tahun ya. Mudah-mudahan acara ini menjadi asbab lao ri alena almarhum untuk mendapatkan, yarega to makkeda nalolongeng atajangeng asagenangeng ri laleng kuburuna, dan menjadi rezeki terkhusus buat almarhum. Nasaba iyatu tau matewe sitongenna sangat membutuhkan rezeki. Maladde tu naharapkan pappedalle. Aga rezeki nabutuhkan tau matewe bukan berupa harta, tapi berupa pahala. Iyaro sumberna pahalae mega ladde. Bisa dengan doa, bisa dengan sedekah makanan, bisa dengan bersedekah kiriman bacaan Al-Quran. Jadi, iyaro idi keluargana almarhum, iyakkuragangngi supaya wedding de'na paja tattamba amala'na alena almarhum. Nasaba iyatu tau matewe de'na gaga lalenna makkibua deceng ko alena, kecuali pappedeceng amal jari apurae nasalai wettunna tuo ko lino. Itu yang selalu didapatkan. Makanya, engka dua tellu ibadah iya maladde'e makanja akkegunana lao ri tau mateta. Yang pertama adalah amal jariah. Kegesa malari semua sininna decengnge ipigau'e iya engkae mannennungeng pahalana namanfaatkan tauwe. Jadi itu to makkeda yasengnge amal jariah itu sebenarnya tidak ada batasan, lettu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi itu maladde isappa nasaba iya riasengnge makkasiwiang dena magampang ipannennungeng, tapi iya ku isappai makkeda cicemmi berbuat baik, cicemmi makkibua deceng, tapi pahalana de napaja manennungeng. Itulah orang yang paling beruntung. Termasuk mengalirkan air, itu istilahnya pengadaan sumur bor, itu termasuk. Iya, ko engka masigi biasa nabangun tauwe atau sikola nabangun tauwe atau tempat-tempat yang umum napake tauwe, napake minung, napake majjenne, napake mappepaccing, de napaja lari amala'na tu. Padahal iyaro bungnge cicemmi ike, iyaro sumur bor e cicemmi akkoraga, tapi airnya tidak pernah berhenti. Iya pa nawedding paja malolongeng pahala iya tu te makkibbuangngi iya tu narekko paja napakkeguna te iyaro waena. Maka airnya itu selalu akan memberi manfaat. Bahkan ko pura napake te majjenne, sesa wae jenne iyaro mitti okko tanae, kemudian diminum oleh binatang, mancaji passidekkai, no yokko ura ajue, kemudian kayu itu berbuah, itu juga menjadi sedekah. Jadi, iyanatu amala de nengka napettu. Kemudian membangun tempat yang dimanfaatkan, to makkibbua onrong iya napake gunai tauwe, supaya iyanaro makkeda masigi. Tapi sitongenna, saya sering mengatakan, de to tu nakkeda masigi bawang makanja ladde, de. Harus isesuaikan to keadaannya koro kampotta. Misalna ko megani masigi, aja na masigi takkibbua. Ya ko megani masigi, misalnya sicawe-cawekan ni masigi, makkeda mesi kaya bangun masigi, mestinya jangan. Sappaki aga koro kampongnge, marejjing. Sebenarnya kuncinya itu yang penting napake te untuk deceng. Apa iya ko makkibbuaki masigi na mega masigi itu juga jadi masalah. Iya. Bahkan memecah jamaah itu bahaya. Nah, makanya wasiatkangi tasappareng utamanya keluarganya alena almarhum dan kita juga semua. Nasaba pasti mate tau. Passadia aleta, saya ini baru-baru kaget karena mendapat berita duka dari Bapak Kakanwil Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Selatan meninggal di Jakarta baru-baru. Bapak Haji Muhammad Tonang. Iya. Nah, beliau baru saja wafat di Jakarta. Jadi, kematian seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Jadi, de tu gaga yaseng mattajeng. Makanya tapassadiai aleta. Kita semua yang hadir di sini harus siapkan diri. Modala kaminang maraja weddingngi passadia adalah iyanaro na makkedaka engka amala mallaritta. Usahakan inengka tau tuli millau doangengngi to mate. Iyanatu ampai tau maupa iyatu engkai wija-wijanna. Tapi sitongenna, namo engka wija ko de nillau doangengngi macilaka toi. Gitu. Iya, aja na takkeda namo 10 anak-anak ko de gaga millau doangengngi to macilaka. Tettai macilaka. Namo poto ciddi mi ko engka mo millau doangengngi. Bahkan engka tau de gaga anakna, tapi de napaja keluarganya, sahabatnya mendoakan. Iyanatu tau maupa. Iyanatu ampai tu makkeda tau panrita, taro ko passengareng. Istilahnya taro ko passengareng, usahakan isappa ko laleng natuli ningerrang madeceng ko tauwe. Aja natuli sigariggi misinna tauwe ko na iteppu asengnge. Gitu. Pa engka tau makkotu na iteppu asengnge nasa, ai, iya ko iya tu. Itu manu ladda. Kalau selalu dirindukan, ingerra pappedecenna itu luar biasa. Makanya itu tauwe tuwe mannennungeng, yakni orang yang selalu dikenang. Iyanatu nengka makkeda, iyatu silaturahmi, ipasisumpung, assisumpung lolo, pappalampe sunge, manjangkan umur. Dua maknana tu. Engka makkeda ipalamperi umuru'na, itambai memettui umuru'na. Engka to makkeda de, namo mate, burukni buku-bukunna, tapi de napaja narampe tauwe. Iyanatu tau mate ni nekia tuo mopi. Termasuk iyatu masih yaseng tau mate nekia tuo mopi nasaba amala'na jokka, tau mabbangung masigi e, tau mabbangung sikola e, tau mabbangung panti asuhang e, iyaro na pada ro tau engkae nasaba mate ni nekia jalang mopi amala'na. Nasaba iyatu yasengnge tau tuo narekko jalangi ibadana. Iya ko de najalang, ai tau mate mani iyatu. Makanya tu tau matinro yasengnge tau mate. Yang begitu. Makanya manfaatkan. Iya, tapakkeguna tongengngi. Jadi usahakangngi selama hidup ini, tasapparengngi laleng pettu carana nengka deceng ipigau, de napettu. Ayo, Pak, iya kota irennuangeng, makkeda gurutta, itu istilah orang tua juga dulu. Wija-wijammu murennuang buta ciwali ko. Tauliammu rennuang buta rapa ko. Iya, ga makkiro, bettuangenna aga maknana. Iya ko anakmu murennuang belum tentu toni ngerakko. Iya, apalagi ko tauwe mani aga senna murennuang, pe sabarang. Apa, iya kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na degaga tau ijampangi. Kene rissengngi makkeda maga sijakna nallupai kita tauwe ko to mate. Itu. Jadi itu kuncinya. Sappani, taroni passengareng. Peku carana nasenga-senga madecengi tauwe. Kemudian, makkedaka onna akkibuaki amala. Kemudian, de toje tu na iyo ko agamae manessamo. Tidak apa-apa, insya Allah mudah-mudahan hujan berkah. Allahumma shalli ala Muhammad. Iya, ko nakennaki wae bosi, berdoa. Air hujan itu adalah air berkah. Iya. Wae barakka. Engka tu paddoangenna. Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Iya, itu baca, oh, nakennaki wae bosi supaya de nancaji lasa. Iya. Tapi justru memberikan obat. Iya. Bahkan itu memberikan barakah. Tapi baca, Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Itu doa supaya kalau kita kena air hujan, insya Allah. Iya. Kemudian saya lanjutkan. Nah, bu lokasi ki boleh mundur. Saya lanjutkan. Jadi, iyaro na makkeda amala. Kemudian, engka to tu ko kehidupannya makkedaka onna, kelebihannya kita dalam Islam, nasaba iya tu alam kubur, tennia pa alam akhirat. Kita paham ya? Jadi sepakat seluruh ulama, massamaturu sininna tau panrita, makkeda iya tu alam kubur bukan alam akhirat. Jadi iya pa naiyaseng alam akhirat narekko kama i lino. Jadi itu anunya. Jadi komeki misseng kada kega yaseng kan alam dunia, alam kubur, kemudian disebut juga alam barzah, nappa alam akhirat. Nah, iyaro alam akhirat, iya pa na engka yaseng alam akhirat, itu ketika kebangkitan setelah terjadinya kiamat. Jadi pura pi kama lino, nappa ibangkitkan tauwe, nappa yaseng alam akhirat. Selama de nakama lino, maka istilah yang dipakai itu disebut dengan alam kubur. Ya, ko kui kuburu e. Jadi pahalanya terus, iya kokkoni alam akhirat de nagaga lalenna. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Di hari di mana tidak bisa memberi manfaat harta dan anak, ndak bisa. Keluarga ndak bisa. Jadi berdikari mani tauwe. De nagaga yaseng makkeda de ga situlung. Pada alena mani newai. Anu cedde e to siladde sappai pekkoi carana. Ya, hal sedikit itu sangat bermanfaat untuk kita bettuangenna. Amala cedde maladde nabutuhkan tauwe. Makanya hari itu tidak ada indo ambo degaga yaseng situlung, dega sijampangi. Karena juga tidak bisa memberi manfaat. Tapi selama ko alam kubur itu tidak. Nasaba tania pa alam akhirat. Ah, makanya iya kokko mopi kiburu e tauwe, aja tappettu mello dongeng. Iya, aja tappettu kiringengi pahala. Berupa sadaka, iya ko engka gaga ingerangi, nengka gaga yanre. Bacangi Fatihah. Suratul Fatihah kita bacakan untuk niatkan pahalanya. Kemudian bacakan surah Al-Ikhlas. Itu namanya kiriman pahala bacaan Al-Quran. Jadi tania Quran ikiringengi. Tania Fatihah ikiringengi, tapi appalanna suratul Fatihah ikiringengi. Pamega tu tau salah paham, nakkada iya tu suratul Fatihah degaga ayatna bicarai tentang tau matewe, tau tuo manemmi. Degaga ayat ko Fatihah ka baca bicara tau matewe kan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappuji engka manengngi pangolo lokko Puang mappunnangi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi mi Puang musompo, wa iyyaka nasta'in, idi toi Puang ri millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajellokang appola laleng masagena naiya laleng malempu'e. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau baccene orang yang kau sesatkan. Ide tu gaga lokko tau matewe, narekko bettuangenna, yang kita mau kirimkan bukan artinya Al-Quran. Tania bettuangenna, tapi pahalana. Tassiddi hurupu okko ilalenna Korangnge itu 10 hasanat. 10 appalanna tacciddi hurupu. Makkedami bang alif lam mim itu sudah 30. Iya, 30 memang ni appalanna. Ah, iyanaro pahala melo ikiringangi tau matewe, yampai ku ibacangi Fatihah, ibacangi surah Al-Ikhlas, ibacangi tahlilan, ibacangi patemmakangi Korang, atau dibacakan surah Yasin, pahalanya itu semua yang dikirimkan ke orang yang meninggal. Nah, iya loh. Jadi appalanna mitu lettu, tania baca Koranna. Iya, apa iya baca Koran itu, bacaan Al-Quran itu juga didapatkan oleh orang yang membacanya. Mega apa tu tau makkeda iya namate na tau de naga gunana. Tidak bisa orang lain mendapatkan kebaikan karena kita yang melakukan. Oh, tidak. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita. Nappagurungan Nabitta, bahkan doa kepada orang yang meninggal. Allahumma ghfirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Manessa. Makkatobbai Nabitta nabaca iyaro. Makanya Imam Syafi'i makkeda wajib ibaca iyatu narekko to makkatobba. Iya nengka khatib Jumat tidak membaca doa itu, maka khutbahnya tidak sah. Iya. De nassa katobbana. Jadi itu onro pentingna. Nasaba iyanaro paddoangeng nassikeddangi tau matewe kasi. Jamaah muslimat dan seluruh jamaah yang hadir, upasengi aja tamatinro ko de tassidekka iya paddoangeng. Pasengi. Duang rupa nappaseng tau panritae, aja mulola ri lebo'na iya tanaewe narekko de mupura sidekkai manengngi sininna selleng. Aja mumatinro narekko de napura musidekkai maneng sininna selleng. Kega yasengnge sidekkai, de to naparellu makkeda massumbang iniakang untuk de. Cukup membaca Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iyanatu yaseng isidekkai sininna tau mateppa aroane makkunrai, sininna selleng aroane makkunrai, mappamula iya tuwe gangka sininna iya matewe. Mappamula umma selleng pammulangnge matewe lettu iya essoewe, kita sedekahi dengan doa kepada Allah. Iyanatu tau liwe eganna appalanna. Iya. Aja tacapa iyaro, tasakamai makkeda kui baca iyaro. Tonga maponcomi, tapi itu luar biasa. Siaga eganna selleng okko lebo'na tanae, iyanatu illau doang okko olona Puang Allah Ta'ala. Makanya tu idi sellengnge saling mendoakan. Iya. Iya pa maderri upodatte makkeda, assempajang, iya ko sempajang issa, biasa podangi mangero. Iya ko sempajang issa tabaca, ko de tulle pe pattentukangi makkeda lima wettu sempajang. Usahakan ni khusus dua waktu saja. Iya pura massempajang subuh bacai. Pura massempajang issa bacai. Iya, tabaca iya. Jadi bahkan ada istighfar itu bisa kita astagfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li masyaikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iya. Tapalamu ya, ro? Deni apa lah badi? Iya. Jadi istighfarkan. Astaghfirullahalazim li wa li walidayya. Aleta sibawa kedua indo ambota. Iya. Jadi wa li ashabi dan dia sahabata. Iya. Wa li jami'il muslimina wal muslimat itu juga dimasukkan. Ya. Tapi ko dena iyaro makkeda mabekko sedding iyaro ustaz istighfarna, akkeda bani, "Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Bahkan di tarekat kita diajarkan, yaitu ko tarekat ya pagguruang tu, na pagguruang tu panrita ya tarekat. Makkeda iya ko to melo matinro ibaca i Fatihah akkeppa. Iya. Siseng ibaca lokko nabitta dan seluruh nabi dan rasul. Jadi, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin. Al-Fatihah. Kemudian yang kedua, wa ila ummi wa abi, indo'ta siba ambo'ta, nappikiring Fatihah. Kemudian yang ketiga, walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu yang keempat. Jadi, engka to napatamai alena. Iya. Jadi, napacangi Fatihah alena. Wa ala nafsi wa ruhi wa jasadi. Kemudian dia bacakan Fatihah. Iya. Jadi, empat kali itu. Jadi, kemudian makanya ko itu nakadaja matinro ko de mupatemma i Korangnge. Itu semua. Jangan tidur kalau belum membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Kan de nulle baca 1000 ayat to. Iya. Apa de tulle baca 1000 ayat, baca Alhakumut Takasur. Itu Alhakumut Takasur naseng Nabitta, sekali membaca sebelum tidur itu sama dengan membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Iya. Iya, tosi tu ko makkedai jangan tidur sebelum melaksanakan ibadah umrah. Iyana tu nibaca kapitu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Apa iya tu nabaca te ko mattawaffa i. Makanya orang yang melaksanakan ibadah umrah iya tu nabaca. Makanya ku ibaca kapitu iyaro nasaba tawaf itu kan tujuh kali, makanya dianggap bahwa itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Jadi matinro, memi matinro te na melaksanakan ibadah. Illau toni syafaat. Aja ta matinro ko de to yakin nalolongeng syafaatna Nabitta. Kegana syafaatna Nabitta? Iyanatu nibaca salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Itu yang dibaca. Kenapa? Nasaba supaya lolongeng syafaat. Nah, makkiro. Nappa iyaro pura salawat ni, usahakangngi na mega salawat ta lokko Nabitta. Makkeda to pandita pahakikie, iya ko mega mopi bicara linomu na iya salawatmu, depa na maladde mupoji Nabitta. Tapi iya pa na mannessa pappojimmu lao ri Nabitta, narekko megani salawatmu na iya bicara linomu. Na iya ko tabaca 10.000 salawat, Bu, gennani. Insyaallah. Na de to nadapi 10.000 nenna takapa siesso. Itu. Itu. Iya ko de to nadapi 10.000 nenna ta, sagennani 10.000 salawat ta. Magampang. Apa iya tu salawat, ko salawat Jibril ibaca tu, 10 mi siddi menne na 1000. 11 menne tu 1000. 11 menne. 1000 nia tu. Jadi, yako tulle bacai 1000 yolona loro, 1000 monrinna loro, 1000 yolona assara, 1000 monrinna assara, 1000 yolona mangaribi, 1000 monrinna mangaribi, 1000 yolona issa, 1000 monrinna issa, 1000 to yolona subuh, 1000 to monrinna subuh. Na, de nana, makurani gosipna, na maega malana. Kan makanja moi ro kan magampang moi baca, sallallahu ala Muhammad. Aja to ni lagoreng, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Nanti lama kelamaan itu lari masuk. Dena ne saliwang, lari tamai. Iya ko lari tamai itu lari noyo koe. Iya na massalawa ilalang na dena kedo timue. Jadi lari tama tu sendiri. Iya, iya mi ko to magguru mopa, isaliweng mopi tu. Tuli bacani matteru. Iyana riaseng zikir bil lisan. Tapi engka zikir bil qalb. Ilalengi monro, dena mabbicara mo, tapi masikiro ki lalengi. Makkeda cocok ga? Cocok. Tergantung narekko marepa ni tabaca, lari tama tu. Iya, iya mi ko dena marepa ko ibaca makkeda, gangka kada 100 mi, 200 mi, de. Dibaca, diamalkan, lari tama tu sendiri, akan masuk dengan sendirinya di sini. Iya. Jadi khususkan kalbu supaya, bahkan ada ulama itu yang bergerak, bergerak di sini. Kalau itu berzikir, sampai bajunya itu kelihatan bergerak begini. Itu karena zikir. Dan itu banyak terjadi. Kecuali orang yang tidak mengamalkan memang tidak menemukan. Di ulama-ulama kita dulu itu tahu. Iyanatu nakkeda, namo mabbicara de to naleppa sikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Karena itu kelebihan hatie bisa merasakan, bisa juga berzikir. Iya mi kokku lisanne maderri cakkaruddu te ko najamai. Iya. Maderri nappa kedua maccanne bilang-pilana na taddenna. Nah, jadi tidak, tapi tidak masalah, yang penting sudah berzikir. Iya. Jadi itu yang kita anukan. Iyanatu nakkeda de nasukku teppe'na siddi selleng, narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Jadi usahakan memposisikan kasih sayang cinta kepada Rasul itu lebih tinggi dibanding yang lainnya. Salah satu pemaknaannya makkeda iyako lebih mega bicara linomu, naiya salawatmu berarti depa muposisikan Nabitta sebagai orang yang paling engkau cintai. Nah, apa iya tu ko maladde ipoji te kan toli pau. Ko engka tau maladde napoji, calon bupati gi maladde napoji, boh de napaja napau. Pokokna begitu. Calon manittu maladde napoji, wah, de napaja. Iya. Jadi itu anunya. Sama ji dengan anu, Bu. Sama ji dengan ayat, sama ji dengan surah. Pada-pada mena ayat siba surah. Ko engka surah ipoji ladde tu, maderri ko tudang-tudang, tapi baca iyaro. Padahal makamoi ga surah laingnge. Jadi orang yang ketika cinta sesuatu itu akan muncul dengan sendirinya. Iya ko atina massikiri, insya Allah. Dena naleppa. Iya. Jadi awali dulu dengan zikir lisan. Iya. Dua tu baca salawat siba istighfar. Iya. Cuma memang istighfar deni rulle ko tulis sayyidul istighfar. Nasaba kan iyaro Nabitta makkeda yasengngi sayyidul anbiya. Jadi sininna ihadiakangngi lokko alena itu menggunakan kalimat sayyid. Jadi sayyidul anbiya yalengngi esso, makanya makkeda sayyidul ayyam hari Jumat. Nasaba hari yang dihadiahkan kepada sayyidul anbiya maka disebut sayyidul ayyam. Nappa istighfar yang dihadiahkan kepada sayyidul anbiya juga disebut sayyidul istighfar. Nah, itu makanya hadiah-hadiah kepada Rasul itu luar biasa. Iya. Jadi, ini rumah malah diharapkan mudah-mudahan almarhum ini mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Apa iya tu ko laleng kuburu engka napaccalang. Engka narampe alena gurutta almarhum Lamagafurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Engka tu ko caramana makkeda, paccalla kuburu kaminang maladde'e patasseleng-selengngi tau matewe, iyanaritu atasseleng-selengenna mitai amala'na de nagenna napake lettu ri suruga, na de to gaga lalenna rewe. Aja na tau matewe yala dasar, idi na male dasar alewe. Ko to okko Juppandang na meto to melo lao Jakarta, na tokko na Juppandang bandara e. Meloki lao Jakarta, depa nagenna bokong. De nagenna modala to merewa de to na cocok. Magani kira-kira ko makkiro, tanna to tajang mi kirimang. Iya to, to tajang kirimang. Na to gaje tau isalai de na me makkiring. Iya, de na maringerang, makko lebba tu tau matewe di laleng kuburu. Melo i lessori monri de to pa na cocok, nasaba de pa na kama lino. Tapi nitai amala'na de nagenna. Melo i rewa lokko lino massumbangengi waramparanna de to na cocok rewa. Anak-anak nasengi salai de gaga millau doa de gaga massumbang. Iya. Jadi parellu ki okkoni, parellu patika ki. Aja na bija-bijatta irennona. Aja. Makkedaki lagi lakkai baine pajaiwi. Namo lakkai taja to tarennongangi massumbangangi. Iya. Aja. Iya. Iya. Iya, mabbaine. Iya, tuoki lagi na melo mabbaine, apalagi ko mate. Aja na. Aja na. Oh, iya. Jadi, bettuanganna makkuye. Ipabbiasai alewe yakkibbuareng memang bokong. Iye, pabbiasai alewe yakkibbuareng memang bokong. Usahakangngi nengka memang bokotta, iyo poko natambai mani tauwe, ka de na nanci masalah. Iyo poko engka bokotta makkeda iya de na manessa. Makanja ko makkiro, iyo poko makkeda we natuki lagi ka de nalupaiki. Tania gare ko engka anakta tati lao Juppandang makkulia, masa ki mattalipo ko de nacappu dina. Iya. Manessa toki ya. Manessa toki. Idi na bawa male dasar adeta aja na tau utanai. Idi tuwe makkokkoe, manessa mappahang agama, tuli loki mappangajiang, maccoki massikkiri, maccoki maga. Akkasiaga kira-kira tasiarai tau matoatta iyaro matewe lalenna sitaung? Lao makkiburu, massiara kuburu. Kasiaga kira-kira? Biasa kedua, biasa to katellu to? Iya ko katellu ko pakkupure mappabotting. Pabbotting parue melo napasiara. Tabayangkan ni ko idi lagi mappahangnge agama, tuli maccoe lao mappangajiang, akkaduami massiara kuburu sitaung, maga panatta. Maga matu kira-kira, tatajangi nasiaraiki, pappada matoi di makkeda tau matotta natajangi nasiarai. Paja ini. Makkeda kau natuki lagi dalle ko ningerrangi apalagi ko to mate. Iya. Iyanaro maknana onna bicaraku makkeda bikine tissengi maga sijakna te nallupaiki ko to mate, maka degaga tau tajampang. Iya. Itu pentingnya kehidupan kita manfaatkan betul. Tapake guna. Iya. Apa kenri melo lona di to mate? Tette itu. Apalagi di macoe memang hais. Enri. Na de tona to majjanci la kalamo tapi ai. Angatta memang ni. Iya. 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 Maloloi lagi nala apalagi matoe. Oh, manessa. Iya. Jadi tapi kan makoro. Iya tu tau maupa, tau engkae amala'na mannennungeng. Na iya na makkokkoe wita, istilahnya mammulai cedde taggiling keadaangnge. Saya mulai resah dengan keadaan ini. Magi wakkeda mammulai taggiling keadaangnge, lebih nafokuskan wita tauwe ibadah yang tidak terlalu lama pahalanya bisa diraih. Nah, kegana yaseng termasuk umrah itu. Iya. Iyana umrah we maladde mario marennu tauwe nasaba de je nasala paddoanna memang to je Nabi Ibrahim. Alena memang to millau doang, iya tu ampa Ibrahim apa wettunna tama Makkah nataroi anakna nillau doang metto, alengngi acenningeng ati tama tauwe konrongnge we. Tama tauwe napaccuni anrewe, napettu sininna anre engka maneng ko Makkah. Engka sala, engka pokona engka maneng, na degaga tu koro. Karoma mi magi nengka maneng anrewe, doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu ampai jamaah haji, jamaah umrah, bawa anre, bawani bajabu, bawani bale rakko, engka maneng laba. Namo pekko batena petugas ko bandara paressa laba moi. Na doana Nabi Ibrahim. Degaga engka maneng laba, bajabu e ko mai engka maneng. Becce laung nabawa to. Degaga. De nengka naruntu ara e makkeda anre aga sije iya nabawa. Engka maneng moi doanna Nabi Ibrahim. Sehingga iyaro tau polewe koro maladde macinna. Tapi iyaro Nabitta naisseng, naisseng Nabitta makkeda ummakku matu berlomba-lomba lokkoe karena pahalanya. Tapi iyaro Nabitta engka potensinna berumrah sekian kali. Tapi magi de nalakukangngi Nabitta terlalu sering umrah. Nasaba napagguruki makkeda aja terlalu marepa ko jokka, kecuali pengantara umrah to. Iya di aja. Maderri ka tu makkeda, aja kammanaha iya taperhatikan ena iya pahala loppoe we isalai. Apa iya tu ka umrah sunnah, endaftar haji ni jolo. Aja na jolo talo umrah, endaftar haji ni. Iya tu ku papromosi travel, makkedai enreki jo umrah nappa lao haji. Iya ku iya de. Tabbali i. Daftar haji ni jolo, aja mona palas tonri mendaftar, umum ena. Iya ko de tenre Makka tamate, talolongan ni apala hajitta. Nasaba kita tidak naik haji bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya, aja na tamasara. Iya tu tau pura mendaftar haji na takko matei, nengka anakna menre Makka, wedding na hajiang. Karena dia sudah berniat untuk haji. Makkiro, engka to tau sigilingang otakna, pura mendaftar haji, napassu idina, nappa napake menre umrah, tau sigilingang otakna itu. Magi makkeda sigilingang otakna, we maneng ka iyaro sunnah mupala yolo nappa wajib musalai. Kan begitu. Haji kan wajib, umrah sunnah. Aja na mucabu iyaro. Taroni okkoro, makkeda, "We, tapati tajang." Aja na murusu iyaro. Na iya ko pangobbina Puang Allah Ta'ala, de mumetta mattajeng. Cinampa nurus iya, selesaikan saja, pura-purani attajenni. Yang penting purani mendaftar, depe tenre, malolongenni. Karena kita tidak naik bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Nah, iyanaro na pada wasengnge, engka passui dina nappa na daftar umrah. Iya tau make tu pada ko nabalu HP na nalliangi pulsa. Pada lebba itu. Atau nabalu motoro na nalliangi helleng. Iya. Kenaseng ibu, nabalu bolana nalliangi addeng. De wattiangi, ha? De wattiangi makkeda kamaki, wah, nattiangi ustaz e mangumrah de. Saya terkesima ketika membaca satu riwayat, satu risalah, makkeda 70.000 tau menre Mekah, na ciddimi tau itarima hajjinna. Tapi iyaro de itarima hajjinna, de to na iya menre. De nenre, de najokka. Aga jamanna ero te, pajjai sapatu, engka tu biasa makkeda passamer sapatu. Nasamer i sapatunna te, najai ko massuro majjai tauwe. Na mappammulai nabukka iyaro jama-jamanna, napammulai tappa nattik, latto kami mati-ati. Makkeda meka pasipulungi dalle'ku ye, meka menrekangi Makkah. Iya moro najama, najama mattau-taungeng nara napasipulu dina, genne tongeng napake menre Makkah, sisenna melo lo store i, nabawani dina melo lo store i ro untuk makkamaja menre Makkah lo haji, naruntuk mani habali bolana, mala manu mate konro roppoi. Naleppa tanaiwi makkeda, "Maje tu nangka malako manu makko tu na manu mate je tu. Haram tu yanre, aga nase bali bolana." Ai aja namu jampangi ka. Haram ri sesemu tapi halala ko ria. Nasaba engka ro anakku maliwaseng, mate ko de nanre, naiya mi wedding walangi. Maka halal baginya, de tetti wae matanna. Napodangi anak aja na tu muala. Uang yang dia pakai menstor untuk haji itu, iyanaro nalengi, makkeda lono melli manu, melliangi anre anakmu. Aja na itu muala. Dan inilah orang yang diterima hajinya. De nalao Makkah nasaba pura nabbere duina. Tapi 70.000 tau menre Makkah na iya melo ciddi terima. Aga maknana iya, Pak Bu? Ini pelajaran. Pelajaran. Magi je ro Nabitta, na makaladda ega ibadah disebut sama dengan umrah. Massempajang sunna duha dua rakang, dena to melo sele i appalang umrah akkaciceng okko suri monri naseng Nabitta. Oke. Namake ga tau malao lisu lao umrah tapi dena duha. To? Dengar. Salat asar empat rakaat, salat sunat empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Iya, apalagi ro, sempajang sunat patang rakaat yolona asara ero. Itu sama dengan ibadah umrah. Jadi kuncinya agama kan begitu. Magi na mega ladda, magi na magampang ladda. Magi na magampang ladda, bahkan majjenne ki okko bola nappa lao masigi massempajang parellu make Nabitta. Itu sama dengan umrah satu kali itu. Bahkan ada riwayat katakan umrah dengan haji. Massempajang sunnah Isra. Pada ko to menre Makkah melaksanakan ibadah haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali, tamma, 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 nasaba Nabitta sempurna. Nakkatellu lalo iyaro. Aja kamma to mallao lisu lao mangumrah, nangkai silessuretta de ganrena. Engkai bali bolata de namadeceng. Iya, tapatujui. De wattiangi, iya ko makkeda katelluki menre lalenna sitaungnge, usahakan ya kacicenna. Iya kaduae tapakeni untuk ibadah sosial. Iya. Tapakeni untuk ibadah sosial, tabantu silessuretta. Apa iya tu waramparang, iya ko yappunnai mopi, depa tu niappunnai. Iya mi ko dena niappunnai tu nappa yappunnai. Iya. Tapahani? Malasa ulu ni kapang. Bettuanganna salama takkatenni mopi, idi mopa ko mopi tanggungatta, depa tu niappunnai. Makanya disebut amanah. Tapi setelah disedekahkan itu sudah berhenti menjadi amanah. Nasaba tanniana dipertanggungjawabkan. Purai padette, pahalana tu dilolongenni. Salama idi mappunnai bide. Jaji tu lawangnge okkoe jaritta, okkoe tappottoe tu gangka sikku ko loki bottingnge. Tannia tu idi punnai tu. Amanah mi. Iya. Pa mega to diita makalelleang makkokkoe. Toko emas berjalan. Aja na, Bu, biasa-biasa na. Tellu iyanaro ipake aja na lettu sikku ya pita maneng. Lao botting engka ni monri banre mako engka toni mattempele engka toni. Lo aja na. Maka aja takkeda, ah, nanukku matoha. Tania to anumu, tania to ko melli, de cocok ni. Tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya. Jangan berlebih-lebihan. Iya. Iya tu makanja lao tengngae. Iya. Ah, biasa-biasa. Iya. Apa iya tau make itu tau malasa mi je itu. Iya. Iya. Jadi, tapi insya Allah aja na. Iya. De tu tapunnai, mateki matu baine monri malai, kenri melo na tania alena malai. Nama itu sali sapa tamakai soli telli, tapake malleppa aja na tapake massempajang parellu. Engka mo tu passele na kuburu, masa ge de na nissa Puang Allah Taala makkeda napake takku massempajang meka to layangi makanja. Na naissa apa makapo tega tauwe ko malleppa iro sali sapa na makai soli, sujadanna makai ballo. Napake, padahal sempajang sunna, sisana lo massempajang parellu lear kedikang napake. Lo, de. Mana ka jero sempajang sunna empat tujuh, nampa ero sempajang parellu empat salah. Nah, begitu. Mestinna ko to massempajang sunna, biasa-biasa ya kan. Iya naro pake ro ko mapake soli ko to massempajang parellu. Iya naro. Bobo Surabaya, bobo Jakarta. Wah, oke kan. Cuma parellu mi matika. Sitongenna ko iya, Pak, Bu, saya ndak sepakat dengan kudung itu. Nasaba kita kan bermazhab Syafi'i. Iyaro Imamta Syafi'i, iya to allongngewe, yawana sadangnge aurati. Aurati e, ko makkunrai e. Iye. Jadi iya ko masali sapa, ki engka tu sali sapa, engka paka, gagasanna? Tania res, Bu, engka nunna ko e, engka kosna. Istilahna engka meto matakke la yolo, yolo nataro ko sadanna. Iye, iya tu pole Malaysia. Kudung Malaysia. Iya tu sitongenna tu, sicocok ladde tu. Apa iya ko iya termasuk ni aurat iya, Pak, taniana wajahun. Apa iya tu makkunrai rupanna mi tania aurat, sibawa pala limanna. Iya. Jadi tania aurat iya tu. Itu makkunrai ko, okko e, tapi iya nanona ko ilaleng e. Laban itu, ulu'na makkunrai aurat to tu. Iya bokok kui banrene tu lusu e, tania ulu asanna bulu-bulu mi. Sisala ya. Aja takkada wa, marasani tu. Itu ampai makkadami te bulu mata, bulu anning. Makko tu bulu inga. Nasaba bulu, tania rambut. Sisala ya. Jadi, iya miro ulu e de na cocok. Na moto tu ko mi coppo na ulu e kongka renda-rendana iya ro sali sapa e. Na takko menre ko coppo na ulu e pada antena kedo-kedo makko e. Sabara ni. De nassana tu sampajatta. Apa aurat itu kelihatan. Nasara assana sampajangnge menutup aurat. Nah. Jadi iyanaro telli sali sapa ero aja na takkabellongeng. Namasolang. Itu. Iya katu, iya ko de pale na iyaro telli. Iya ko puraki melli sali sapa soli, tasuroi jai na tambai wi ku yolo hi cedde. Iye, engka tu. Na iyapo ita sura sapa bello, wah, lettu menre, menre lalo koe, nappa mappala na koe. Tania aja sali sapa, iye. Iye, ini beratnya ini. Iya, jadi, tapi de to ko muslimat de to nakko, ah. De, iya. Iya. Itu penting itu, Bapak. Karena Syafi'i itu menganggap ini adalah aurat. Sehingga ketika kelihatan itu batal sholat. Yo pi diarone maka nyameng, Pak. Iya, nakali cubu na uttu siba posi salama ni. Itu. Ah, iya na tu ampai sampai hari ini, lettu ya asso e, Pak. Ina de usapaka iya tu makkeda iya tu cadar e wajib ditutup. Saya tidak sepakat. Makkeda wajib, makkeda tu makkunrai iya tu rupanna aurat. Saya tidak sepakat. Nasaba iya ko wukko po i tauwe, de nawedding maccadar. Nawa namai gare. Jadi iya ko wukuf orang di Arafah itu tidak boleh pakai cadar. Naiya ko pakai cadari dianggap tidak sah wukufnya. Berarti iyaro rupanna makkunraie bukan aurat. Apa iya kene aurat wajib ditutup pada saat wukuf. Ya mana lu tala dasar? Gitu. Ndak usah. Tapi kalau mengatakan cadar ini dipakai sunnah, silahkan, tidak masalah. Tapi kalau mengatakan bahwa orang yang tidak pakai cadar itu berdosa akan dibakar, wah, tunggu dulu. Nasaba, iya ko bokkopo ite justru disuruh lepas. Berarti wajah wanita itu memang bukan aurat. Dengan telapak tangan, itu kan. Makanya tuh pakaian ihram na roanewe kan pita kalepana. Kan begitu. Nasaba tania aurat kalepa, posie mi. Itu, ya mana posie la yawa gangka uttu itu. Kayak miro. Ini penting saya sampaikan supaya jangan kebablasan makkeda langsung nahukumi. Nasaba naparentangan ni cadar e, namakkedani mesti maccadar te madosa maga, tidak. Mesti dipahami dalam hukum fikih. Walaupun saya sepakat dengan orang yang pakai cadar untuk menjaga pandangan kan. Iya, sebenarnya kan perintah agama bukan yang dianjurkan itu menundukkan pandangan. Namo to maccadar kutu limunyili madosa tokki. Atau ro paccadar itu napalalakattui mata de. Tettai madosa. Nasaba yang diperintahkan menundukkan pandangan. Iya. Engka to tu naita te nappa nya tu lolala tu mata mako nasa de to natanrai ka de matakku mi banna ita. Jangan. Yang diperintahkan agama itu menundukkan pandangan. Iya. Kemudian, iya ronna ro pasangangi, makkui. Iya ko kehidupannya nak makkadaka nak mula-mulai tak balik. Jadi, sappaki Pak Bu gare, amala. Cicemmi jama. Dena to mallo lisu. Cicemmi jama na tauwe mani monri makkeda songi. Ento. Iyana ronna ro termasuk makkeda engka gaga ko tu bangsana ko engka masigi. Tapi aja na ciddi ya. Pak manrasa tokki tu ko ciddi mi tunrui massumbang ko masigi, apa ene ruttung itu sabarani. Aja na ciddi tunrui massumbang, pokokna ko 10 masigi ko saddi bolata 10. Tausahakan ko engka ko tu mabbangun si, pertama si ki ko ro semmeng, pertama ki kessi. Magai supaya kita banyak berharap. Pokokna nengka masigi tonroi leppang. Ya, menerima koro Pak kuite kadua maka masigi maroa okko. Lo na koro. Biasa na massumbang kadai de. Engka apa laku ko. Yang penting kasumbangekku. Engka makiro. Iyo poko ciddi mi okko basa de bolata tonroi massumbang naruttungi panitia. Oh, de gaga, bampa di linro kada Muhammad cappu ras de na jala pahalate di. Labaki. Iya. Pada mi je tu ko to mabbisnis to. Iya ko ciddi mi to ko tabukka. Iya ko tattutu nia tu de na gatu rennuangan. Yo poko 10 to ko tabukka de. Iya ko tattutu ciddi kamu paling. Makkitu sitonganna. Nappa ni ko to makkasiwiang aja na sirupa. Massumbangi tillau doang ti tauwe. Ka makkiro, magi je, Pak, pada magi je tu pabbalu e, Pak. Magi je ko ma iya tu pabbalu barra e, nak balu tarigu to, nak balu golla to, mak balu golla-golla to, mak balu balu to. Magi na mega ladde rupanna na balu, apa makkeda baranna tarala. Pak, iya ko werra mi bai balu na de na ga tau melli werra, manrase de gaga poleang. Makko mati tu tole masigi e, angaji-ngaji ki, assempajang sunna ki, assikkiri ki, assidakka ki, baranna tarima. Engka makkiro. Iya ko ciddi mi, apalagi ko iya mitu lettu makkada kama pite na lupa tama purana mabbere selleng te lupa na masuk. Iya manako de ditarima tu ciddi de na gaga narennung. Campurangi. Iyo pokoknya dia engka mopa sikkirita, engka mopa paddoangetta, engka mopa maka ya. Itu kuncinya. Jadi aja na ciddi mi tarennung. Sakang apa iya tu ibadah ka de nulle jamin. Apalagi makkokkoe kan, semakin rahasia sebenarnya itu ibadah semakin makanja. Narekko ibadah sunnah, iya miko ibadah wajib itu dinampakkan. Makanya sempajang parellu itu yappitang, sakka yappitang, iya ko makanja itu makkalicubbu, kega sempajang sunnah, pakkalicubbu, aja yappitang. Iyanatu nakkeda Nabitta, makanja itu ko sempajang sunna nokko bolae. Apa ko ko bolae kadi kan mitai. Iya, yo pokokku masigi mega sempajang sunna mega tau mitai. Kemudian usahakan ya ro bolata na makanja-kanja tu yonri nonri barakka. Pak kunri massempajang tu nonri barakka, apa tu masigi ka manessani mabbarakka. Yaitu ampai ko to, yaitu biasa ko to manu makkada. Ya ko bola to makkada tempat yang aga po. Iya ko masigi makkedaki tempat yang diberkahi. Onrong mabbarakka nasaba masigi. Iya ko bola makkedaki onrong masagena. Nah, itu. Apa iya ko makkedaki onrong mabbarakka tu, masigi onrong mabbarakka. Iya ko bola itu onrong masagena. Iya. Diberikan ketenangan, tempat yang diberikan sakinah, gitu. Iya ko engka bola yonroi na de na matennang ati itu, ibaratnya makaleleang itu. Ya, makanya ko meki mangaji-ngajiki ko bolata. De wakkada apa ngajiki, engka to tu tau radio mi naputara. Iya, angajiki. Gitu. Iya. Iya, angajiki. Ngaji-ngajiki ko bolata. Sempajang sunnah ki ko bolata. Iya. Iya ko makkada, "Woi, mawatang, Ustaz." Iya ko massempajang sunnah ka terlambat na. Kama ni te, nappa kala tu ko masigi, magampang. Asijaki majjenne, nappaki massempajang sunnah jenne ko bolata. Oh, kopi masigi massempajang sunnah rawatib. Tapi monrinna pa matu, tabawani lo bolata. Nah, monrinna loro e, okkopi bola jama. Monrinna issa e, okkopi bola jama. Aja lo ko masigi tajama. Matanre meto godaanna. Apa sininna ibadah itu matanre appalanna, matanre to tu godaanna. Iya. Iya, maderri ni ko lettu bola dua ni, meni manonton, metoni tuda, metoni liu, metoni manre. Makkega elona. Iya, pokokku masigi e, dena mega gangguanna. Iya, na pura na mabbere sallang, malemma makkada massempajang sunnah. Tapi Nabi tidak pernah tegur orang kecuali sahabatnya, kecuali karena dia menyimpan sholat sunnahnya di masjid. Ditegur. Lah, yang parang ko Nabitta, ya, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja umpanciki buru rong ibolamu. Onroi massempajang, onroi mangaji. Iyanatu nisuro parewai. Iyanatu nakkeda, masero lebbi sempajang sunnah ko kui bola jama. Iya. Apa bolata tu tonro iye, mabela tu barakka. Itu, mabela barakka ini. Jadi usahakan ini nak barakka iyaro bola ero yonroi. Iya. Poko bola aju je tu amang-amang mo cedde. Iya, iya ko bola batu tu nama kurang-kurang amang. Iya. Pak, tapi namo bola aju mangkoko mega to di de namang. Pasti bola ni kamarana WC na. Iya. Saya beberapa kali itu, ternyata saya dapat itu. Ternyata dari dulu ulama kita itu mengantisipasi itu. Nasaba kai ro kamara mandi, WC, bekasi, ku kamara sibettu to. Nah, ya ko sibettu WC siba kamara, ya na tabbuka pintunna kamara mandi, maka jin itu kan pasti silura lo ko kamara. Jadi idi mato taro setang ko kamara itu. Nama-nama gare. Magi na mega tau nakenna lasa makalelleang, kadang de nulle matinroi matanna, kadang tak merasa terganggu. Bali bolana nasasai. Bali bolana taro-taroi nasai pura memang ilalo na nasau kiro bolaku ya. Tapi tau nanu, padahal alena taro setan apa tau kan begitu. Kan agi baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Ya, kui baca, ya, kan jin itu akan bergeser itu untuk perlindungan kita. Bahkan engka tau panrita, saya belum sampai ke situ menjelaskan itu. Saya belum masih mengkaji itu. Makkeda iya ko tabbukai pintunna WC we, nakko ilaleng kamarae, maka kamar dengan WC itu dihukumi WC semua. Makanya itu tuh, engka tau panrita bahas iyaro makkeda, iya natabbuka iya tu, yang nggak WC maneng itu. Itu kan coba deh. Kasih lurah itu. Makkeda pekko ni. Iya, apa ya, wale mani antisipasi nak. Ko de tasepaka iyaro, Pak. Saya agak tidak itu. Depa, saya belum agak sepakat ke situ. Tapi ya ko meloki matika, iya ku ya wale amanna. Makkeda de, iyaro pallaca'na WC wero. Paganai dua, engka pole laleng, engka to pole saliweng. Iya muassu laca'ni aja biarkan kita buka. Iya mutama lacai. Nasaba magai, idi mato. Kiro. Ah, itu kuncinya. Jadi makanya sekarang kan, iya mato tu sitongenna to panritata riolo to matotta na makagala mappatika. Nasaba kang, iya poko magala muki ni lodo, na mungkin rokin ri tataro bolata ko makajami paddongetta. Na mungkin rokin ri modele na ko makajami paddongeng kan nanci masalah. Tapi iya ko to makunru paddongeng to macapa paja ini. Iya tu. Ega sama kunru paddongeng na macapa. Alena mato poji makkibua onroang lasa nappa makurang paddongeng. Nah, itu. Makanya kita harus. Makanya upasangi engka beberapa ayat itu yang kita mestinya lingkari itu. Tapala ero. Termasuk dua ayat terakhir Suratul Baqarah, lima ayat pertama Suratul Baqarah, ayat kursi itu. Jadi mestinya dihafal itu. Iya. Ada juga beberapa doa-doa itu penting kita hafal. Iya. Jadi doa termasuk ko to melo jokka kang de napaja tu idi naccuriki. Maka ko makikan tidak. Semua jin itu ikut. Mungkin titai. Itu anunya, makanya berdoa. Kemudian yang terakhir, saya juga wasiatkan kepada keluarga almarhum, makkeda usahakangi tasiap, istilahnya, taluangkangi waktu untuk sesekali menziarahi orang yang meninggal. Nasaba padai akkalebarakenna tu kongka anakta tuli ma-SMS, tuli ma-SMS mi, tuli na-chat mi. Oke, magani tu, disi-disi moki ga, tuli na-chat mi. Sibawa engkai pole. Iya. Ya, kokko mi WA, tuli nakiringang mi WA, tuli makkutana, nakiringang mi kada, "Mudah-mudahan madisiki tu, Ma, mudah-mudahan madisingi, Pak." Makanja sa. Tapi iya ko engkai pole na tu siruntu, lengngi kanjana. Makko lebba'ni tu tau matewe narekko engkai keluargana lo siarai. Dia mendapatkan kenikmatan yang tidak didapatkan ketika tidak diziarahi. Iyanatu ampai Nabitta sesibuk-sibuknya tetap menyempatkan waktu untuk ziarah kubur setiap pekan. Ya, Nabitta minggu-minggu massiara yopo idi. Iya. Apa? Iya. Iya. Jadi usahakan. Kepada iya ko macawe moi, ko macawe moi. Iya ko mabela-belai. Iya to tu biasa ko engka tau mate, telona mangantara to mate, to matteru na lo siarai, biasa makkoro. Manfaatkan itu. Iya. Saya kira iya pengolongan ya Bapak Ibu sekalian. Modala untuk idi maneng. Iya. Iya rona dua kalimat tapi pegai salawat ta lao ri Nabitta, pegai istighfar ta. Iya matu ko ramalangi aja na istighfar. Tapabbiring jo istighfar ta, ko ramalangi. Kita pakai al-afu. Jadi pakai Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Aja na astaghfirullahalazim tapake jolo ko ramalangi. Wedding sai baca tapi kurang-kurangi. Al-afu tapake. Nasaba iya tu al-afu passussu dosa, tania pattutu dosa. Iya. Jadi iya ko makkedaki astaghfirullahalazim, laitutu mi tu dosae. Deni sussu. Pada mi kong kaoki oko kertasae nasala to mala tip X, ni tip X. Iya tu tip X e de nasussu oki e natanra. Engka mui laleng. Ena riaseng istaghfara. Iya ko makkeda al-afu menghapus. Jaji de memetto sininna dosata pura tajama laipaccingi. Iyanatu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau massukku puasanna imanan wahtisaban. Iman dengan penuh keikhlasan, pada tu anak-anak baru jajie pole ri wettanna indo'na. Pada kertas kosongnge, iyanaro yaseng fitrah. Makanya makkeda te Idul Fitri. Itu kan begitu. Kurang-kurangi ni istighfar jolo, pegaiwi alafu. Makanya itu ko melo buka te kan pake. Allahumma innaka afuwun karim. Kan itu pake. Nasaba tattutu memetto. Na duami tu, ya ko deno ko ramalange, okko sempajange. Kega ko sempajange, Rabbi gafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wafini wa'fu anni. Ya, okko sempajange sidi. Nah, iya. Jadi makkuro iyanaro tapake da. Apa itu ko makkedaki astagfirullah, engkamu itu ipita manamuki matu engka ro engka he muala anu ne. Lako mappengajian na dua kotak muala he engka ro he. Engka ala makkoro, de to gaga ko de gaga. Iya, pita maneng itu. Iya ko al-afu itu dihapus memang. Nah, tausahakan yang tasussu aja na tattutu ni. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah pengajian dalam rangka haul ya. 1 tahun ya. Mudah-mudahan acara ini menjadi asbab lao ri alena almarhum untuk mendapatkan, yarega to makkada nalolongeng atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu, dan menjadi rezeki terkhusus buat almarhum. Nasaba iyatu tau matewe sitongenna sangat membutuhkan rezeki. Maladde tu naharapkan pappedalle. Aga rezeki nabutuhkan tau matewe bukan berupa harta, tapi berupa pahala. Iyaro sumberna pahalae mega ladde. Bisa dengan doa, bisa dengan sedekah makanan, bisa dengan bersedekah kiriman bacaan Al-Quran. Jadi, iyaro idi keluargana almarhum, iyakkuragangngi supaya wedding de'na paja tattamba amala'na alena almarhum. Nasaba iyatu tau matewe de'na gaga lalenna makkibbua deceng ko alena, kecuali pappedeceng amal jari apurae nasalai wettunna tuo ko lino. Itu yang selalu didapatkan. Makanya, engka dua tellu ibadah iya maladde'e makanja akkegunana lao ri tomateta. Yang pertama adalah amal jariah. Kegesa malari semua sininna decengnge ipigau iya engkai mannennungeng pahalana namanfaatkan tauwe. Jadi de itu to makkeda yasengnge amal jariah itu sebenarnya tidak ada batasan, lettu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu maladde isappa nasaba iya riasengnge makkasiwiang dena magampang ipannennungeng, tapi iya ku isappai makkeda cicemmi berbuat baik, cicemmi makkibbua deceng, tapi pahalana de napaja manennungeng. Itulah orang yang paling beruntung. Termasuk mengalirkan air, itu istilahnya pengadaan sumur bor, itu termasuk. Iya, ko engka masigi biasa nabangun tauwe atau sikola nabangun tauwe atau tempat-tempat yang umum napake tauwe, napake minum, napake majjenne, napake mappepaccing, de napaja lari amala'na tu. Padahal iyaro bungnge cicemmi ike, iyaro sumur bor e cicemmi akkuraga, tapi airnya tidak pernah berhenti. Iya pa nawedding paja malolongeng pahala iyatu te makkibbuangngi iyatu narekko paja napakkeguna te iyaro waena. Maka airnya itu selalu akan memberi manfaat. Bahkan ko pura napake te majjenne, sesa wae jenne iyaro mitti okko tanae, kemudian diminum oleh binatang, mancaji passidekkai. No yokko ura ajue, kemudian kayu itu berbuah, itu juga menjadi sedekah. Jadi, iyanatu amala de nengka napettu. Kemudian membangun tempat yang dimanfaatkan, to makkibbua onrong iya napake gunai tauwe, serupa iyanaro makkeda masigi. Tapi sitongenna, saya sering mengatakan, de to tu nakkeda masigi bawang makanja ladde, de. Harus isesuaikan to keadaannya koro kampotta. Misalna ko megani masigi, aja na masigi takkibbua. Ya ko mega ni masigi, misalnya sicawe-cawe kan ni masigi, makkeda mesika ya bangun masigi, mestinya jangan. Sappaki aga koro kampongnge, marejjing. Sebenarnya kuncinya itu yang penting napake te untuk deceng. Apa ya ko makkibuaki masigi na mega masigi itu juga jadi masalah. Iya. Bahkan memecah jamaah itu bahaya. Nah, makanya wasiatkangi tasapparengngi utamanya keluarganya alena almarhum dan kita juga semua. Nasaba pasti mate tauwe. Passadia aleta, saya ini baru-baru kaget karena mendapat berita duka dari Bapak Kakanwil Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Selatan meninggal di Jakarta baru-baru. Bapak Haji Muhammad Tonang. Iya. Nah, beliau baru saja wafat di Jakarta. Jadi, kematian seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Jadi, de' tu gaga yaseng mattajeng. Makanya tapassadiai aleta. Kita semua yang hadir di sini harus siapkan diri. Modala kaminang maraja weddingngi passadia adalah iyanaro na makkedaka engka amala mallaritta. Usahakan inengka tau tuli millau doangengngi to mate. Iyanatu ampai tau maupa iyatu engkai wija-wijanna. Tapi sitongenna namo engka wija ko de' nillau doangengngi macilaka toi. Gitu. Iya, aja natakkeda namo 10 anak-anak ko de' gaga millau doangengngi to macilaka ha. Tette'i macilaka. Namo poto ciddi mi ko engka mo millau doangengngi. Bahkan engka tau de' gaga anakna, tapi de' napaja keluarganya, sahabatnya mendoakan. Iyanatu tau maupa. Iyanatu ampai tu makkeda tau panrita, taro ko passengareng. Istilahnya taro ko passengareng, usahakan isappa ko laleng natuli ningerrang madeceng ko tauwe. Aja natuli sigariggi misinna tauwe ko na iteppu asengnge. Gitu. Pa engka tau makkotu na iteppu asengnge nasa, ai, iya ko iya tu. Itu manu ladda. Kalau selalu dirindukan, ingerra pappedecenna itu luar biasa. Makanya itu tauwe tuwe mannennungeng, yakni orang yang selalu dikenang. Iyanatu nengka makkeda, iyatu silaturahmi, ipasisumpung, asisumpung lolo, pappalampe sunge, manjangkan umur. Dua maknana tu. Engka makkeda ipalamperi umuru'na, itambai memettui umuru'na. Engka to makkeda de, namo mate, buru'ni buku-bukunna, tapi de napaja narampe tauwe. Iyanatu tau mate ni nekia tuo mopi. Termasuk iyatu masih yaseng tau mate nekia tuo mopi nasaba amala'na jokka, tau mabbangung masigi'e, tau mabbangung sikolae, tau mabbangung panti asuhangnge, iyaro napada ro tau engkae nasaba mate ni nekia jalang mopi amala'na. Nasaba iyatu yasengnge tau tuo narekko jalangngi ibadana. Iyako de najalang, ai tau mate mani iyatu. Makanya tu tau matinro yasengngi tau mate. Yang begitu. Makanya manfaatkan. Iya, tapakke guna tongengngi. Jadi usahakangngi selama hidup ini, tasapparengngi laleng pettu carana nengka deceng ipigau, de napettu. Iya, pa iya ko tai rennuangeng, makkeda gurutta, itu istilah orang tua juga dulu. Wija-wijammu murennuang buta ciwali ko. Tauleang murennuang buta rapa ko. Iya, ga makkiro, bettuangenna aga maknana. Iya ko anakmu murennuang belum tentu toni ngerakko. Iya, apalagi ko tauwe mani aga senna murennuang, pe sabarang. Apa iya kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na de gaga tau ijampangi. Kene rissengngi makkeda maga sijakna nallupai kita ko to mate. Itu. Jadi itu kuncinya. Sappani, taroni passengareng. Itu carana nasenga-senga madecengi tauwe. Kemudian, makkedaka onna akkibuaki amala. Kemudian, de toje tu na iyokko agamae manessamo. Tidak apa-apa, insya Allah mudah-mudahan hujan berkah. Allahumma shalli ala sayyidina. Iya, ko nakennaki wae bosi, berdoa. Air hujan itu adalah air berkah. Iya. Wae barakka. Engka tu paddoangenna. Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Iya, itu baca, oh, nakennaki wae bosi supaya de nancaji lasa. Iya. Tapi justru memberikan obat. Bahkan itu memberikan barakah. Tapi baca, "Allahumma sayyiban nafi'an." Iya. Itu doa supaya kalau kita kena air hujan, insya Allah. Iya. Kemudian saya lanjutkan. Nah, lokasi kita boleh mundur. Saya lanjutkan. Jadi, iyaro na makkeda amala. Kemudian, engka to tu ko kehidupannya makkeda ka onna, kelebihannya kita dalam Islam, nasaba iya tu alam kubur, tennia pa alam akhirat. Kita paham ya? Jadi sepakat seluruh ulama, massamaturu sininna tau panrita, makkeda iya tu alam kubur bukan alam akhirat. Jadi iya pa naiyaseng alam akhirat narekko kama i lino. Jadi itu anunya. Jadi ko meki misseng kada kega yaseng kan alam dunia, alam kubur, kemudian disebut juga alam barzah, nappa alam akhirat. Nah, iyaro alam akhirat, iya pa naengka yaseng alam akhirat, itu ketika kebangkitan setelah terjadinya kiamat. Jadi pura pi kama lino, nappa ibangkitkan tauwe, nappa yaseng alam akhirat. Selama de nakama lino, maka istilah yang dipakai itu disebut dengan alam kubur. Ya, ko kui kuburu e. Jadi pahalanya terus, iya kokkoni alam akhirat de nagaga lalenna. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Di hari di mana tidak bisa memberi manfaat harta dan anak, ndak bisa. Keluarga ndak bisa. Jadi berdikari mani tauwe. De nagaga yaseng makkeda dega situlung. Pada alena mani newai. Anu cedde e to siladde sampai pekkoi carana. Ya, hal sedikit itu sangat bermanfaat untuk kita bettuanna. Amala cedde, amala dana butuhkan tauwe. Makanya hari itu tidak ada indo ambo degaga yaseng situlung, dega sijampangi. Karena juga tidak bisa memberi manfaat. Tapi selama ko alam kubur itu tidak. Nasaba tania pa alam akhirat. Nah, makanya iya ko komopi kiburu e tauwe, aja tappettu mello dongeng. Iya, aja tappettu kiringengi pahala. Berupa sedekah, iya ko engka gaga ingerangi, nengka gaga yanre. Bacangi Fatihah. Suratul Fatihah kita bacakan untuk niatkan pahalanya. Kemudian bacakan surah Al-Ikhlas. Itu namanya kiriman pahala bacaan Al-Quran. Jadi, tania Quran ikiringengi. Tania Fatihah ikiringengi. Tapi appalanna Suratul Fatihah ikiringengi. Pamega tu tau salah paham. Nakkeda iya tu Suratul Fatihah degaga ayatna bicarai tentang tau matewe, tau tuo maneng mi. Degaga ayat ko Fatihah ka baca bicara tau matewe kan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappuji engka manengi pangolo lokko Puang mappunnangi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi mi Puang musompo, wa iyyaka nasta'in, idi toi Puang ri millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajellokang appola laleng masagena naiya laleng malempu'e. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau baccene orang yang kau sesatkan. Ide tu gaga lokko tau matewe. Narekko bettuangenna, yang kita mau kirimkan bukan artinya Al-Quran. Tania bettuangenna, tapi pahalana. Tassiddi hurupu okkui lalenna Korangnge itu 10 hasanat. 10 appalanna tacciddi hurupu. Makkedami bang alif lam mim itu sudah 30. Iya, 30 memang ni appalanna. Ah, iyanaro pahala melo ikiringengi tau matewe, yampai ku ibacangi Fatihah, ibacangi surah Al-Ikhlas, ibacangi tahlilan, ibacangi patemmakangi Korang, atau dibacakan surah Yasin, pahalanya itu semua yang dikirimkan ke orang yang meninggal. Nah, iya, loh. Jadi, appalanna mitu lettu, tania baca Koranna. Iya, apa iya baca Korang itu, bacaan Al-Quran itu juga didapatkan oleh orang yang membacanya. Mega apa tu tau makkeda iya namate na te de naga gunana. Tidak bisa orang lain mendapatkan kebaikan karena kita yang melakukan. Oh, tidak. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita, nappagurungan Nabitta, bahkan doa kepada orang yang meninggal. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Manessa, makkatobbai Nabitta, nabaca iyaro. Makanya Imam Syafi'i makkeda wajib ibaca iyatu narekko to makkatobba. Iya nengka khatib Jumat tidak membaca doa itu, maka khutbahnya tidak sah. Iya. De nassa katobbana. Jadi itu onro pentingna. Nasaba iyanaro paddoangeng nassikeddangi tau matewe kasi. Jamaah muslimat dan seluruh jamaah yang hadir, upasengngi aja tamatinro ko de tassidekka iya paddoangeng. Pasengngi. Duang rupa nappaseng tau panritae, aja mulola ri lebo'na iya tanaewe narekko de mupura sidekkai manengngi sininna selleng. Aja mumatinro narekko de napura musidekkai maneng sininna selleng. Kega yasengnge sidekkai, de to naparellu makkeda massumbang iniakang untuk de. Cukup membaca Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iyanatu yaseng isidekkai sininna tau mateppe aroane makkunrai, sininna selleng aroane makkunrai, mappamula iya tuwe gangka sininna iya matewe. Mappamula umma selleng pammulangnge matewe lettu iya essoewe kita sedekahi dengan doa kepada Allah. Iyanatu tau liwe eganna appalanna. Iya. Aja tacapa iyaro, tasakamai makkeda kui baca iyaro. Tonga maponcomi, tapi itu luar biasa. Siaga eganna selleng okko lebo'na tanae, iyanatu illau doangeng okko olona Puang Allah Ta'ala. Makanya tu idi sellengnge saling mendoakan. Iya. Iya pa maderri upodatte makkeda, assempajang, iya ko sempajang issa biasa podangi mangero. Iya ko sempajang issa tabaca, ko de tulle pe pattentukangi makkeda lima wettu sempajang. Usahakan ni khusus dua waktu saja. Iya pura massempajang subuh bacai. Pura massempajang issa bacai. Iya, tabaca iya. Jadi bahkan ada istighfar itu bisa kita astagfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li masyaikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iya. Tapalamu ya, Ro? Deni apa lah badi? Iya. Jadi istighfarkan. Astaghfirullahalazim li wa li walidayya. Aleta sibawa kedua indo ambota. Iya. Jadi wa li ashabi dan dia sahabata. Iya. Wa li jami'il muslimina wal muslimat itu juga dimasukkan. Ya. Tapi ko dena iyaro makkeda mabekko sedding iyaro stas istighfarna, akkeda bani Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Bahkan di tarekat kita diajarkan, yaitu ko tarekat ya pagguruang tu, napagguruang tau panrita ya tarekat. Makkeda iya ko to melo matinro ibacai Fatihah akkeppa. Iya. Siseng ibaca lokko nabitta dan seluruh nabi dan rasul. Jadi ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin. Al-Fatihah. Kemudian yang kedua, wa ila ummi wa abi, indo'ta siba ambo'ta, napekiring Fatihah. Kemudian yang ketiga, walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu yang keempat. Jadi, engka to napatamai alena. Iya. Jadi napacangi Fatihah alena. Wa ala nafsi wa ruhi wa jasadi. Kemudian dia bacakan Fatihah. Iya. Jadi empat kali itu. Jadi kemudian makanya ko itu nakkeda aja matinro ko de mupatemma i Korangnge. Itu semua. Jangan tidur kalau belum membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Ka de nulle baca 1000 ayat to. Iya. Apa de tulle baca 1000 ayat, baca Alhakumut Takasur. Ah, itu Alhakumut Takasur naseng Nabitta, sekali membaca sebelum tidur itu sama dengan membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Nah, iya. Iya tosi tu ko makkedai jangan tidur sebelum melaksanakan ibadah umrah. Iyanatu nibaca kapitu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Apa iya tu nabaca te ko mattawapai. Makanya orang yang melaksanakan ibadah umrah itu nabaca. Makanya ku ibaca kepitu iyaro nasaba tawaf itu kan tujuh kali, makanya dianggap bahwa itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Jadi matinro, memi matinro tena melaksanakan ibadah. Illau toni syafaat. Aja ta matinro ko de to yakin nalolongeng syafaatna nabitta. Kegana syafaatna nabitta? Iyanatu nibaca salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Itu yang dibaca. Kenapa? Nasaba supaya lolongeng syafaat. Nah, makkiro. Nappa iyaro pura salawat ni, usahakangngi na mega salawat ta lokko nabitta. Makkeda to pandita pahakikie, iya ko mega mopi bicara linomu na iya salawatmu, depa na maladde mupoji nabitta. Tapi iya pa na mannessa pappojimmu lao ri nabitta, narekko megani salawatmu na iya bicara linomu. Na iya ko tabaca 10.000 salawat, Bu, gennani. Insyaallah. Na de to nadapi 10.000 nenna takapa siesso. Itu. Itu. Iya ko de to nadapi 10.000 nenna ta, kesagennani 10.000 salawat ta. Magampang. Apa iya tu salawat, ko salawat Jibril ibaca tu, 10 mi siddi menne na sisebbu. 11 menne tu sisebbu. 11 menne. Sisebbu nia tu. Jadi, yako tulle bacai sisebbu yolona loro, sisebbu monrinna loro, sisebbu yolona assara, sisebbu monrinna assara, sisebbu yolona mangaribi, sisebbu monrinna mangaribi, sisebbu yolona issa, sisebbu monrinna issa, sisebbu to yolona subuh, sisebbu to monrinna subuh. Na, de nana, makurani gosipna, na maega malana. Kan makanja mo iyaro kan magampang mo ibaca, sallallahu ala Muhammad. Aja tole ni lagoreng, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Nanti lama kelamaan itu lari masuk. Dena ne saliwang, lari tamai. Iya ko lari tamai itu lari noyo koe. Iya na massalawa ilalang na dena kedo timue. Jadi lari tama tu sendiri. Iya, iya mi ko to magguru mopa, isaliweng mopi tu. Tuli bacani matteru. Iyana riaseng zikir bil lisan. Tapi engka zikir bil qalb. Ilalengi monro, dena mabbicara mo, tapi masikiro ki lalengi. Makkeda cocok ga? Cocok. Tergantung narekko marepa ni tabaca, lari tama tu. Iya, iya mi ko dena marepa ko ibaca makkeda, gangka kada 100 mi, 200 mi, de. Dibaca si diamalkan, lari tama tu sendiri, akan masuk dengan sendirinya di sini. Iya. Jadi khususkan kalbu supaya, bahkan ada ulama itu yang bergerak, bergerak di sini. Kalau itu berzikir, sampai bajunya itu kelihatan bergerak begini. Itu karena zikir. Dan itu banyak terjadi. Kecuali orang yang tidak mengamalkan memang tidak menemukan. Di ulama-ulama kita dulu itu tahu. Iyanatu nakkeda, namo mabbicara de to naleppa sikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Karena itu kelebihan hatie bisa merasakan, bisa juga berzikir. Iya mi kokku lisanne maderri cakkaruddu te ko najamai. Iya. Maderri nappa kedua maccanne bilang-pilana na taddenna. Jadi tidak, tapi tidak masalah, yang penting sudah berzikir. Iya. Jadi itu yang kita anukan. Iyanatu nakkeda de nasukku teppa nasiddi selleng, narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Jadi usahakan memposisikan kasih sayang cinta kepada Rasul itu lebih tinggi dibanding yang lainnya. Salah satu pemaknaannya makkeda iya ko lebih mega bicara linomu, naiya salawatmu berarti depa memposisikan Nabitta sebagai orang yang paling engkau cintai. Nah, apa iya tu ko maladde ipoji te kan toli pau? Ko engka tau maladde napoji, calon bupati gi maladde napoji, boh, de napaja napau. Calon, pokokna begitu. Calon manittu maladde napoji, wah, de napaja. Iya. Jadi itu anunya. Sama ji dengan anu, Bu. Sama ji dengan ayat. Sama ji dengan surah. Pada-pada main ada ayat siba surah. Ko engka surah poji ladde tu. Maderri ko tudang-tudang, tapi baca iyaro. Padahal maka moga surah laingnge. Jadi orang yang ketika cinta sesuatu itu akan muncul dengan sendirinya. Iya ko atina masikiri, insya Allah. Dena naleppa. Iya. Jadi awali dulu dengan zikir lisan. Iya. Dua tu baca salawat siba istighfar. Iya. Cuma memang istighfar e, deni rulle ko tuli sayyidul istighfar. Nasaba kan iyaro nabitta makkeda yasengngi sayyidul anbiya. Jadi sininna ihadiakangngi lokko alena itu menggunakan kalimat sayyid. Jadi sayyidul anbiya yalengngi esso, makanya makkeda sayyidul ayyam hari Jumat. Nasaba hari yang dihadiahkan kepada sayyidul anbiya maka disebut sayyidul ayyam. Nappa istighfar yang dihadiahkan kepada sayyidul anbiya juga disebut sayyidul istighfar. Nah, itu makanya hadiah-hadiah kepada Rasul itu luar biasa. Iya. Jadi, ini rumah malah diharapkan, mudah-mudahan almarhum ini mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Apa iya tu ko laleng kuburu engka napaccalang. Engka narampe alena gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Engka tu ko caramana makkeda, paccalla kuburu kaminang maladde'e patasseleng-selengngi tau matewe, iyanaritu atasseleng-selengenna mitai amala'na de nagenna napake lettu ri suruga, na de'to gaga lalenna rewe'. Aja na tau matewe yala dasar, idi na male dasar alewe. Ko to okko Juppandang na to melo lao Jakarta, na tokko na Juppandang bandarae. Meloki lao Jakarta, de'pa nagenna bokong. De nagenna modala to melo rewe' de to na cocok. Magani kira-kira ko makkiro, tanna to tajeng mi kirimang. Iya to, to tajeng kirimang. Na to gaje tau isalai de na me makkiring. Iya, de na maringerang, makko lebba tu tau matewe di laleng kuburu. Melo i lesso ri monri de topa na cocok, nasaba depa na kama lino. Tapi nitai amala'na de nagenna. Melo i rewe' lokko lino massumbangengi waramparanna, de tona na cocok rewe'. Anak-anak nasengi salai, de gaga millau doa, de gaga massumbang. Iya. Jadi parellu ki okkoni, parellu patika ki. Aja na wija-wijatta irennona. Aja. Makkedaki lagi lakkai baine pajaiwi. Namo lakkai taja to tarennongangi massumbangangi. Iya. Aja. Iya. Iya. Iya, mabbaine. Iya, tuoki lagi na melo mabbaine, apalagi ko mate. Aja na. Aja na. Oh, iya. Jadi, bettuanganna makkuye. Ipabbiasai alewe yakkibbuareng memang bokong. Iye, pabbiasai alewe yakkibbuareng memang bokong. Usahakangngi nengka memang bokotta, iyo poko natambai mani tauwe, ka de nananci masalah. Iyo poko engka bokotta makkeda iya de namanessa. Makanja ko makkiro, iyo poko makkeda we. Natuki lagi ka de nalupaiki. Teni gare ko engka anakta tatilo Juppandang makkulia, masaki matalipo ko de nacappu dina. Iya. Manessa tuki ya. Manessa tuki. Idi na bawa male dasar adeta aja na tau utanai. Idi tuwe makkokkoe, manessa mappahang agama, tuli loki mappangajiang, maccoki massikkiri, maccoki maga. Akkasiaga kira-kira tasiarai tau matoatta iyaro matewe lalenna sitaung. Lao makkiburu, massiara kuburu. Kasiaga kira-kira. Biasa kedua, biasa to katellu to. Iya ko katellu ko pakkuburu mappabotting. Pabbotting parue melo napasiara. Tabayangkan ni ko idi lagi mappahangnge agama, tuli maccoe lao mappangajiang, akkaduami massiara kuburu sitaung, maga panatta. Maga matu kira-kira, tatajangi nasiaraiki, pappada matoi idi, makkeda tau matotta natajangi nasiarai. Pajaini. Makkeda kau natuki lagi dalle ko ningerrangi apalagi ko to mate. Iya. Iyanaro maknana onna bicaraku makkeda bikene tissengi maga sijakna te nalupaiki ko to mate, maka degaga tau tajampang. Iya. Itu pentingnya kehidupan kita manfaatkan betul. Tapakkeguna. Iya. Apa kenri melo lona di to mate? Tette itu. Apalagi di macoe memang hais. Enri. Nah, di tona to majjanci la kalamo tapi ai. Angatta memenni. Iya. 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 Maloloi lagi nala, apalagi matoe. Oh, manessa. Iya. Jadi tapi kan makkoro. Iya tu tau maupa, tau engkae amala'na mannennungeng. Naiya na makkokkoe wita, istilahnya mammulai cedde taggiling keadaangnge. Saya mulai resah dengan keadaan ini. Magi wakkeda mammulai taggiling keadaangnge, lebih nafokuskan wita tauwe ibadah yang tidak terlalu lama pahalanya bisa diraih. Nah, kegana yaseng termasuk umrah itu. Iya. Iyana umrah we maladde mario marennu tauwe nasaba de je nasala paddoanna memang toje Nabi Ibrahim. Alena memang to millau doang, iya tentu ampai Ibrahim apa wettunna tama Makkah nataroi anakna nillau doang metto, alengngi acenningeng ati tama tauwe konrongnge we. Tama tauwe napaccuni anrewe, nampai tu sininna anre engka maneng ko Makkah. Engka sala, engka pokona engka maneng, na degaga tu koro. Karoma mi magi nengka maneng anrewe, doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu ampai jamaah haji, jamaah umrah, bawa anre, bawani bajabu, bawani bale rakko, engka maneng laba. Namo pekko batena petugas ko bandara paressa laba moi. Na doana Nabi Ibrahim. Degaga engka maneng laba, bajabu e ko mai engka maneng. Becce laung nabawa to. Degaga. De nengka naruntu ara e makkeda anre aga si je iya nabawa. Engka maneng moi doanna Nabi Ibrahim. Sehingga iyaro tau pole we koro maladde macinna. Tapi iyaro Nabitta naisseng, naisseng Nabitta makkeda ummakku matu berlomba-lomba lokkoe karena pahalanya. Tapi iyaro Nabitta engka potensinna berumrah sekian kali. Tapi magi de nalakukan Nabitta terlalu sering umrah. Nasaba napagguruki makkeda aja terlalu marepa ko jokka kecuali pengantara umrah to. Iya di aja. Maderri ka tu makkeda aja kammanaha iya taperhatikan ena iya pahala loppoe we isalai. Apa iya tu ka umrah sunnah, endaftar haji ni jolo. Aja na jolo talo umrah. Endaftar haji ni. Iya tu ko papromosi travel, makkedai enreki jo umrah nappa lao haji. Iya ku iya de, tabbali i. Endaftar haji ni jolo, aja mo nappa las tonri mendaftar, umum ena. Iya ko de tenre Makka tamate, talolongenni appala hajitta. Nasaba kita tidak naik haji bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya, aja na tamasara. Iya tu tau pura mendaftar haji na takko matei, nengka anakna menre Mekah, wedding nahajiang. Karena dia sudah berniat untuk haji. Makkiro, engka to tau sigilingang otakna, pura mendaftar haji, napassu idina, nappa napake menre umrah, tau sigilingang otakna itu. Magi makkeda sigilingang otakna, we manengka iyaro sunnah mupala yolo nappa wajib musalai. Kan begitu. Haji kan wajib, umrah sunnah. Aja na mucabu iyaro. Taroni okkoro, makkeda, "We, tepati tajang." Aja na murusu iyaro. Na iya ko pangobina Puang Allah Taala, de mu metta mattajeng. Cinampa nurus iya, selesaikan saja, pura-purani attajenni. Yang penting purani mendaftar, depe tenre, malolongenni. Karena kita tidak naik bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Nah, iyanaro na pada wasengnge, engka passui dina nappa na daftar umrah. Iya tau make tu pada ko nabalu HP na nalliangi pulsa. Pada lebba itu. Atau nabalu motoro'na nalliangi helleng. Iya. Kena seng ibu, nabalu bolana nalliangi addeng. De wattiangi, ha, de wattiangi, makkeda kamaki, wah, nattiangi ustaz e mangumrah, de. Saya terkesima ketika membaca satu riwayat, satu risalah, makkeda 70.000 tau menre Mekah, naciddimi tau itarima hajjinna. Tapi iyaro de itarima hajjinna, de to na iya menre. De nenre, de najokka. Aga jamanna ero te, pajjai sapatu, engka tu biasa makkeda passamer sapatu. Nasamer i sapatunna te, najai ko massuro majjai tauwe. Na mappammulai nabukka iyaro jama-jamanna, napammulai tappa nattik, latto kami mati-ati. Makkeda meka pasipulungi dalle'ku ye, meka menrekangi Makkah. Iya moro najama, najama mattau-taungeng nara napasipulu dina, genne tongeng napake menre Makkah, sisenna melo lo store i, nabawani dina melo lo store i ro untuk makkamaja menre Makkah lo haji, naruntu mani habali bolana mala manu mate konro roppoi. Naleppa tanaiwi makkeda, "Maje tu nangka malako manu makko tu na manu mate je tu. Harang tu yanre, aga nase bali bolana. Ai aja mu jampangi ka. Harang ri sesemu tapi halala ko ria. Nasaba engka ro anakku maliwaseng, mate ko de nanre, na iya mi wedding walangi." Maka halal baginya, de, tetti wae matanna. Napodangi anak aja nani tu muala. Uang yang dia pakai menstor untuk haji itu, iyanaro nalengi, makkeda lono melli manu, melliangi anre anakmu. Aja ne tu muala. Dan inilah orang yang diterima hajinya. Dena lao Makkah nasaba pura nabbere duina. Tapi 70 sabbu tau menre Makkah na iya mero ciddi terima. Aga maknana iya, Pak Bu? Ini pelajaran. Pelajaran. Magi je ro Nabitta na makaladda ega ibadah disebut sama dengan umrah. Massempajang sunna duha dua rakaat, dena to melo sele i appalang umrah akkaciceng okko suri monri naseng Nabitta. Oke. Namake ga tau malao lisu lao umrah tapi dena duha. To? Dengar deh. Salat asar empat rakaat, salat sunat empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Iya, apalagi ro, sempajang sunna patang rakaat yolona asara ero. Itu sama dengan ibadah umrah. Jadi kuncinya agama kan begitu. Magi na mega ladda, magi na magampang ladda. Magi na magampang ladda, bahkan majjenne ki okko bola nappa lao masigi massempajang parellu make Nabitta. Itu sama dengan umrah satu kali itu. Bahkan ada riwayat mengatakan umrah dengan haji. Massempajang sunnah Isra. Pada ko to menre Makkah melaksanakan ibadah haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali, tamma, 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 nasaba Nabitta sempurna. Nakatellu lalo iya mo. Aja kamma to mallau lisu lao mangumrah, nengkai silessuretta de ganrena, engkai bali bolata de namadeceng. Iya, tapatujui. De watteangngi, iya ko makkeda katelluki menre lalenna sitaungnge, usahakangngi kacicenna. Iya kaduaewe tapakeni untuk ibadah sosial. Iya. Tapakeni untuk ibadah sosial, tabantu silessuretta. Apa iya tu waramparang, iya ko yappunnai mopi, depa tu niappunnai. Iya miko dena niappunnai tu nappa yappunnai. Iya. Tapahani? Malasa ulu ni kapang. Bettuanganna salama takkatenni mopi, idi mopa ko mopi tanggungatta, depa tu niappunnai. Makanya disebut amanah. Tapi setelah disedekahkan itu sudah berhenti menjadi amanah. Nasaba tanniana dipertanggungjawabkan. Purai padette, pahalana tu dilolongenni. Salama idi mappunnai wide. Jaji tu lawangnge okkoe jaritta, okkoe tappottoe tu gangka sikku ko loki bottingnge. Tania tu idi punnai tu. Amanami. Iya. Pa, mega toni wita makalelea makokoe. Toko emas berjalan. Iya, aja na, Bu, biasa-biasa na. Iya. Tellu, iya naroi pake aja na lettu sikku ya pita maneng. Iya, lao botting engka ni monri banre mako engka toni mattempele, engka toni. Iya. Lao, aja na. Maka aja takkeda, "Ah, nanukku matoha." Tania to anumu, tania to ko melli. De cocok ni. Tapi engka yaseng kewajaran dalam, iya. Jangan berlebih-lebihan. Iya. Iya tu makanja lao tengngae. Iya. Ah, biasa-biasa. Iya. Apa iya tau make itu, tau malasa mi je itu. Iya. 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 Jadi, tapi insya Allah aja na. Iya. De tu tappunnai, mate ki matu baine monri malai. Kenri melo na tania alena malai. Namanya itu sali sapa tamakai soli telli, tapake malleppa aja na tapake massempajang parellu. Engka mo tu passele na kuburu, masa ge de na nissa Puang Allah Taala makkeda napake takku massempajang meka to layangi makanja. Na naissa apa makapo tega tau e ko malleppa iro sali sapa na makai soli, sujadanna makai ballo. Napake, padahal sempajang sunna, sisana lo sempajang parellu lear keddikangnge napake. Lo, deh. Mana ka jero sempajang sunna mpatuju, nappa ero sempajang parellu mpasala. Nah, begitu. Mestinna ko to massempajang sunna, biasa-biasa ya kan. Iya naro pake ro ko mapake soli ko to massempajang parellu. Iya naro. Bobo surah. Bobo Jakarta. Wah, oke ga. Cuma perlu mi matika. Sitongenna ko iya, Pak, Bu, saya ndak sepakat dengan kudung itu. Nasaba kita kan bermazhab Syafi'i. Iyaro Imanta Syafi'i, iya to allongngewe, yawana sadangnge aurati. Aurati e, ko makkunrai e. Iye. Jadi iya ko masali sapa, ki engka tu sali sapa, engka paka gagasanna? Tania res, Bu, engka nunna ko e, engka kosna. Istilahna engka meto matakke la yolo, yolo nataro ko sadanna. Iye, Malaysia. Kudung Malaysia. Iya tu sitongenna tu, si cocok ladde tu. Apa iya ko iya termasuk ni aurat iya, Pak, taniana wajahun. Apa iya tu makkunrai rupanna mi tania aurat, sibawa pala limanna. Iya. Jadi tania aurat iya tu. Itu makkunrai ko, ko, tapi iya nanona ko ilalengnge. Labani itu, ulua'na makkunrai aurat to tu. Iya pokok kui banrene to lusu e, tania ulu asanna bulu-bulu mi. Sisala ya. Aja takkada wa, marasa ni tu. Itu ampai makkadami te bulu mata, bulu anning. Makko tu bulu inga. Nasaba bulu, tania rambut. Sisala ya. Jadi, iya miro ulu e de na cocok. Na mapoto tu ko mi coppo na ulu e kongka renda-rendana iya ro sali sapa e. Natakko menre ko coppo na ulu e pada antena kedo-kedo makko e sabara ni. De nassana tu sampajatta. Apa aurat itu kelihatan. Nasara assana sempajangnge menutup aurat. Nah. Jadi iyanaro telli sali sapa ero aja natakka bellongeng. Namasolang. Itu. Iya katu, iya ko de pale na iyaro telli. Iya ko puraki melli sali sapa soli, tasuroi jai natambaiwi ku yolo hi cedde. Iye, engka tu. Na iyapo ita sura sapa bello, wah, lettu menre, menre lalo koe, nappa mappala na koe. Tania aja sali sapa, iye. Iye, ini beratnya ini. Iya, jadi, tapi de to ko muslimat de to nakko, ah. De, iya. Iya. Itu penting itu, Bapak. Karena Syafi'i itu menganggap ini adalah aurat. Sehingga ketika kelihatan itu batal sholat. Yo pui diarone maka nyameng, Pak. Iya, nakali cubu na uttu e sibawa posi e salama ni. Itu. Iyana tu ampai sampai hari ini, lettu ya asso e, Pak. Ina de usapaka iya tu makkeda iya tu cadar e wajib ditutup. Saya tidak sepakat. Makkeda wajib, makkeda tu makkunrai iya tu rupanna aurat, saya tidak sepakat. Nasaba iya ko wukko po i tauwe, de nawedding maccadar. Nawa namai gare. Jadi iya ko wukuf orang di Arafah itu tidak boleh pakai cadar. Nah, iya ko pakai cadari dianggap tidak sah wukufnya. Berarti iyaro rupanna makkunrai bukan aurat. Apa iya kene aurat wajib ditutup pada saat wukuf. Ya menurut ala dasar. Gitu. Tidak usah. Tapi kalau mengatakan cadar ini dipakai sunnah, silahkan, tidak masalah. Tapi kalau mengatakan bahwa orang yang tidak pakai cadar itu berdosa akan dibakar, wah, tunggu dulu. Nasaba iya ko wokko po ite justru disuruh lepas. Berarti wajah wanita itu memang bukan aurat. Dengan telapak tangan gitu kan. Makanya tuh pakaian ihram naroanewe kan pita kalepana. Kan begitu. Nasaba tania aurat kalepa, posie mi. Itu, ya mana posie la yawa gangka uttu itu. Kayak miro. Ini penting saya sampaikan supaya jangan kebablasan makkeda langsung nahukumi. Nasaba naparentangan ni cadar e, namakkedani mesti maccadar te madosa maga, tidak. Mesti dipahami dalam hukum fikih. Walaupun saya sepakat dengan orang yang pakai cadar untuk menjaga pandangan kan. Iya, sebenarnya kan perintah agama bukan yang dianjurkan itu menundukkan pandangan. Namo to maccadar ko tuli munyili madosa tokki. Atau ro paccadar itu napalalakattui mata de. Tettai madosa. Nasaba yang diperintahkan menundukkan pandangan. Iya. Engka to tu naita te nappa nya tu lolala tu mata mako nasa de to natanrai ka de matakku mi banna ita. Jangan. Yang diperintahkan agama itu menundukkan pandangan. Iya. Kemudian, iya ronna ro pasangangi, makkuye. Iya ko kehidupannya nak makkadaka nak mula-mulai tabbalik. Jadi sappaki Pak Bu gare amala. Cicemmi jama. Dena to mallo lisu. Cicemmi jama na tauwe mani monri makkeda songi. Ento. Iyanaro na ro termasuk makkeda engka gaga ko tu bangsana ko engka masigi. Tapi aja na ciddi ya. Pak manrasa to itu ko ciddi mi tunrui masumba ko masigi, apa ini rutung itu sabarani. Aja na ciddi masumba, pokokna ko 10 masigi ko seddi bolata 10. Tausahakan ko engka ko tu mabbangun si, pertama si ko ro semmeng, pertama ki kessi. Magai, supaya kita banyak berharap. Pokokna nangka masigi tonrui leppang. Ya, menerima koro Pak kuite kedua, maka masigi maro okko. Elo na koro. Biasa na masumba kadai de. Engka pelaku ko. Yang penting kasumbang. Iya makiro. Yo pokok ciddi mi okko basa de bolata tonrui masumba naruttungi panitia. Oh, de ga, bampa di lilro kada Muhammad cappu ras de na jala pahala te di. Labaki. Iya. Pada mi je tu ko to mabisnis to. Iya ko ciddi mi to ko tabukka. Iya ko tattutu nia tu de na ga tu rennuangan. Yo pokok 10 to ko tabukka de. Iya ko tattutu ciddi ka mo paleangnge. Makkitu sitongenna. Nappa ni ko to makkasiwiang aja na sirupa. Massumbangi tillau dongeng ti tauwe. Ka makkiro, magi je Pak, pada mi je tu pabbalu e, Pak. Magi je ko ma iya tu pabbalu warra e, na balu tarigu to, na balu golla to, mabbalu golla-golla to, mabbalu balu to. Maji na megala ada rupana na balu, apa makkeda barenna tarala. Pak, iya ko warra mi bai balu na de na ga tau melli warra, manrase de gaga poleang. Makko mati tu tole masigi e, angaji-ngaji ki, assempajang sunna ki, assikkiri ki, assidakka ki, barenna tarima. Engka makkiro. Iya ko ciddi mi, apalagi ko iya mitu lettu makkada kama pite na lupa tama purana mabbere selleng te lupa na masuk. Iya manako de ditarima tu ciddi de na gaga narennung. Campurangi. Iyo pokoknya dia engka mopa sikkirita, engka mopa paddoangetta, engka mopa maka ya kan. Itu kuncinya. Jadi aja na ciddi mi tarennung. Sakangi apa iya tu ibadah ka de nulle jamin. Apalagi makkokkoe kan, semakin rahasia sebenarnya itu ibadah semakin makanja. Narekko ibadah sunnah, iya miko ibadah wajib itu dinampakkan. Makanya sempajang parellu itu yappitang, sakka yappitang, iya ko makanja itu makkalicubu, kega sempajang sunnah, pakkalicubu aja yappitang. Iyanatu nakkeda Nabitta, makanja itu ko sempajang sunnah nokko bolae. Apa ko bolae kadi kan mitai. Iya, yo pokokku masigi mega sempajang sunnah mega tau mitai. Kemudian usahakan iyaro bolata na nonri barakka. Pakunri massempajang tu nonri barakka, apa tu masigi ka manessani mabbarakka. Iyatu ampai ko to, iyatu di biasa ko to manu. Iya ko bola to makkeda tempat yang aga po. Makkedaki tempat ya kahi. Onrong barakka. Iya ko bola makkedaki onrong masagena. Itu. Kaki onrong mabbarakka tu masigi onrong mabbarakka. Iya ko bola itu onrong masagena. Iya. Diberikan ketenangan, tempat yang diberikan sakinah, gitu. Iya ko engka bola yonroi na de na matennang ati itu, berarti makaleleang itu. Makanya ko meki mangaji-ngaji ki ko bolata. De wakkada apa ngaji ki, engka to tu tau radio mi naputara. Iya, angaji ki. Gitu. Iya. Iya, angaji ki. Ngaji-ngaji ki ko bolata. Sempajang sunnah ki ko bolata. Iya. Iya ko makkada, "Woi, mawatang, Ustaz." Iya ko massempajang sunnah ka terlambat na. Kama ni te, nappa kala tu ko masigi e, magampang. Asijaki majjenne, napaki massempajang sunnah jenne ko bolata. Oh, kopi masigi massempajang sunnah rawatib. Tapi monrinna pa matu, tabawani lo bolata. Nah, monro e, kopi boleh jama. Monrinna issa e, oh, kopi boleh jama. Aja sigi tajama. Matanre metto godaanna. Apa sininna ibadah itu matanre, apalana matanre to tu godaanna. Iya. Iya, maderri ni ko lettu bola dua ni, meni manonton, metoni tuda, metoni liu, metoni manre. Iya. Make ga elona, iyo pokokku masigi, dena mega gangguanna. Iya, na pura na mabbere sallang, malemma makkade massempajang sunnah. Tapi Nabi tidak pernah tegur orang kecuali sahabatnya, kecuali karena dia menyimpan sholat sunnahnya di masjid. Ditegur. Lah, yang parang ko Nabitta, ya, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpajiki bururong bolamu. Onroi massempajang, onroi mangaji. Iyanatu nisuro parewai. Iyanatu nakkeda Nabi, masaro lebbi sempajang sunnah ko kui boleh jama. Iya. Apa bolata tu tonro iye, mabela tu barakka. Itu. Ede, mabela barakka ini. Jadi usahakan ini nak barakka iyaro bola ero yonroi. Iya. Poko bola aju je tu amang-amang mo cedde. Iya, iya ko bola batu tu nama kurang-kurang amang. Iya. Pak, tapi nama bola aju mangkoko mega to di de namang. Pasi bola ni kamarana WC na. Iya. Saya beberapa kali itu ternyata saya dapat itu. Ternyata dari dulu ulama kita itu mengantisipasi itu. Nasaba kai ro kamara mandi WC bekasi, ku kamara sibettu to. Na iya ko sibettu WC siba kamara, iya na tabbuka pintunna kamara mandi, maka jin itu kan pasti silura lo ko kamara. Jadi idi mato taro setang ko kamara itu. Magi na mega tau nakenna lasa makalelleang, kadang de nulle matinroi matanna, kadang tak merasa terganggu. Bali bolana nasasai. Bali bolana taro-taroi nasai pura memang ilalo na nasoki ro bolaku ya. Tapi tau nanu, padahal alena taro setan apa tau. Kan begitu. Kan agi baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Ya, kui baca iyaro kan jin itu akan bergeser itu untuk perlindungan kita. Bahkan engka tau panrita, saya belum sampai ke situ menjelaskan itu. Saya belum masih mengkaji itu. Makkeda iya ko tabbukai pintunna WC we, nakkui laleng kamarae, maka kamar dengan WC itu dihukumi WC semua. Makanya itu tuh, engka tau panrita bahas iyaro makkeda, iya na tabbuka iya tu, yang nggak WC maneng itu. Itu kira coba deh. Kasih lurah itu. Makkeda pekko ni. Iya, apa ya, wale mani antisipasi nak. Ko de tasepakat ya, Pak. Saya agak tidak itu. Depa, saya belum agak sepakat ke situ. Tapi ya, ko meloki matika, iya, ya, wale amanna. Makkeda de, iyaro pallaca'na WC wero. Paganai dua, engka pole laleng, engka to pole saliweng. Iya muassu laca'ni aja biarkan kita buka. Iya mutama lacai. Nasaba magai, idi mato. Kiro. Ah, itu kuncinya. Jadi makanya sekarang kan, iya mato tu sitonganna to panritata, riolo to matotta na makagala mappatika. Nasaba kang, iya poko magala muki ni lodo, na mungkin rokin ri tataro bolata ko makajami padongetta. Na mungkin rokin ri modele na ko makajami padongangnge kan na ci masalah. Tapi iya ko to makunru padongan to macapa paja ini. Iya, iya, sama kunru padongan na macapa. Alena mato poji ma onro lasa nappa makurang padongan. Nah, itu. Makanya kita harus, makanya upasangi engka beberapa ayat itu yang kita mestinya lingkari itu. Tapala ero. Termasuk dua ayat terakhir Suratul Baqarah, lima ayat pertama Suratul Baqarah, ayat kursi itu. Jadi mestinya dihafal itu. Iya. Ada juga beberapa doa-doa itu penting kita hafal. Iya. Jadi doa termasuk ko to melo jokka kang de napaja tu idi nacuriki. Maka ko makikan tidak anu. Semua jin itu ikut. Mungkin titai. Itu anunya, makanya berdoa. Kemudian yang terakhir, saya juga wasiatkan kepada keluarga almarhum, makkeda usahakangi tasiap, istilahnya, taluangkangi waktu untuk sesekali menziarahi orang yang meninggal. Nasaba padai akkalebarakenna tu ko engka anakta tuli ma-SMS, tuli ma-SMS mi, tuli na-chat mi. Ake, magani tu, disi-disi moki ga, tuli na-chat mi. Sibawa engkai pole. Iya. Ya, ko komi WA tuli nakiringang mi WA, tuli makkutana, nakiringang mi kada, "Mudah-mudahan madisiki tu, Ma, mudah-mudahan madisiki, Pak." Makanja sa. Tapi iya ko engkai pole na tu siruntu, lengngi kanjana. Makko lebba'ni tu tau matewe narekko engkai keluargana lao siarai. Dia mendapatkan kenikmatan yang tidak didapatkan ketika tidak diziarahi. Iyanatu ampai Nabitta sesibuk-sibuknya tetap menyempatkan waktu untuk ziarah kubur setiap pekan. Nabitta minggu-minggu massiara yopo idi. Iya. Apa? Iya. Iya. Jadi usahakan. Kepada iya ko macawe moi, ko macawe moi. Iya ko mabela-belai. Iya to tu biasa ko engka tau mate, telona mangantara to mate, to matteru na lo siarai, biasa makkoro. Manfaatkan itu. Iya. Saya kira iya upangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Modala untuk idi maneng. Iya. Iya ronna dua kalimat ta pegai. Pegai salawat ta lao ri Nabi ta, pegai istighfar ta. Iya matu ko ramalangi aja na istighfar. Tapabbiring jo istighfar ta ko ramalangi. Kita pakai al-afu. Jadi pakai Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Aja na astaghfirullahalazim tapake jolo ko ramalangi. Wedding sai baca tapi kurang-kurangi. Al-afu tapake. Nasaba iya tu al-afu passussu dosa, tania pattutu dosa. Iya. Jadi iya ko makkedaki astaghfirullahalazim, laitutu mi tu dosae. Deni sussu. Pada mi ko engka oki okko kertasae nasala to mala tip X, ni tip X. Iya tu tip X e de nasussu oki e natanra mi. Engka mui laleng. Ena riaseng istaghfara. Iya ko makkeda al-afu menghapus. Jaji de memang to sininna dosata pura tajama laipaccingi. Iyanatu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau massukku puasanna imanan wahtisaban. Iman dengan penuh keikhlasan, pada tu anak-anak baru jajie pole ri wettanna indo'na. Pada kertas kosongnge. Iyanaro yaseng fitrah. Makanya makkeda te Idul Fitri. Itu kan begitu. Kurang-kurangi ni istighfar jolo, pegaiwi alafu. Makanya itu ko melo buka teka dipake. Allahumma innaka afuwun karim. Kan itu dipake. Nasaba tattutu memang to. Na duami tu, ya ko deno ko ramalange, okko sempajange. Kega ko sempajange, Rabbi gafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wafini wa'fu anni. Ya, okko sempajange sini. Nah, iya. Jadi makkuro iyanaro tapake dah. Apa itu ko makkedaki astagfirullah, angkamu itu ipita manamuki matu engka iro engka muala anu ne. Lako mappengajian na dua kotak muala he engka ro he. Engka ero makkoro, de to gaga ko de gaga. Iya, pita maneng itu. Iya ko al-afu itu dihapus memang. Nah, tausahakan yang tasussu aja na tattutu ni. Akhirnya cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah pengajian dalam rangka haul ya. 1 tahun ya. Mudah-mudahan acara ini menjadi asbab lao ri alena almarhum untuk mendapatkan, yarega to makkeda nalolongeng atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu dan menjadi rezeki terkhusus buat almarhum. Nasaba iya tu tau matewe sitongenna sangat membutuhkan rezeki. Maladde tu naharapkan pappedalle. Aga rezeki nabutuhkan tau matewe bukan berupa harta, tapi berupa pahala. Iyaro sumberna pahalae mega ladde. Bisa dengan doa, bisa dengan sedekah makanan, bisa dengan bersedekah kiriman bacaan Al-Quran. Jadi, iyaro idi keluargana almarhum, iyakkuragangngi supaya wedding de' napaja tattamba amala'na alena almarhum. Nasaba iyatu tau matewe de' nagaga lalenna makkibua deceng ko alena, kecuali pappedeceng amal jari apurae nasalai wettunna tuo ko lino. Itu yang selalu didapatkan. Makanya, engka dua tellu ibadah iya maladde'e makanja akkegunana lao ri tau mateta. Yang pertama adalah amal jariah. Kega sang malari, semua sininna decengnge ipigau e iya engkae mannennungeng pahalana namanfaatkan tauwe. Jaji de tu to makkeda yasengnge amal jariah itu sebenarnya tidak ada batasan, lettu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu maladde isappa nasaba iya riasengnge makkasiwiang dena magampang ipannennungeng, tapi iya ku isappai makkeda cicemmi berbuat baik, cicemmi makkibua deceng, tapi pahalana de napaja manennungeng. Itulah orang yang paling beruntung. Termasuk mengalirkan air, itu istilahnya pengadaan sumur bor, itu termasuk. Iya, ko engka masigi biasa nabangun tauwe atau sikola nabangun tauwe atau tempat-tempat yang umum napake tauwe, napake minum, napake majjenne, napake mappepaccing, de napaja lari amala'na tu. Padahal iyaro bungnge cicemmi ike, iyaro sumur bor e cicemmi akkoraga, tapi airnya tidak pernah berhenti. Iyapa nawedding paja malolongeng pahala iyatu tau makkibbuangngi iyatu narekko paja napakkeguna tau iyaro waena. Maka airnya itu selalu akan memberi manfaat. Bahkan ko pura napake tau majjenne, sesa wae jenne iyaro mitti okko tanae, kemudian diminum oleh binatang, mancaji passidekkai. Noyuk ko ura ajue, kemudian kayu itu berbuah, itu juga menjadi sedekah. Jadi, iyanatu amala de nengka napettu. Kemudian membangun tempat yang dimanfaatkan, to makkibua onrong iya napake gunai tauwe, supaya iyanaro makkeda masigi. Tapi sitongenna, saya sering mengatakan, de to tu nakkeda masigi bawang makanja ladde, de. Harus isesuaikan to keadaannya koro kampotta. Misalna ko megani masigi, aja na masigi takkibua. Ya ko megani masigi, misalnya sicawe-cawekani masigi, makkeda mesika ya bangun masigi, mestinya jangan. Sappaki aga koro kampongnge, marejjing. Sebenarnya kuncinya itu yang penting napake te untuk deceng. Apa iya ko makkibuaki masigi na mega masigi itu juga jadi masalah. Iya. Bahkan memecah jamaah itu bahaya. Nah, makanya wasiatkangi tasappareng utamanya keluarganya alena almarhum dan kita juga semua. Nasaba pasti mate tauwe. Passadia aleta, saya ini baru-baru kaget karena mendapat berita duka dari Bapak Kakanwil Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Selatan meninggal di Jakarta baru-baru. Bapak Haji Muhammad Tonang. Iya. Nah, beliau baru saja wafat di Jakarta. Jadi, kematian seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Jadi, de tu gaga yaseng mattajeng. Makanya tapassadiai aleta. Kita semua yang hadir di sini harus siapkan diri. Modala kaminang maraja weddingngi passadia adalah iyanaro na makkedaka engka amala mallaritta. Usahakan inengka tau tuli millau doangengngi to mate. Iyanatu ampai tau maupa, iyatu engkai wija-wijanna. Tapi sitongenna, namo engka wija ko de nillau doangengngi, macilaka toi. Gitu. Iya, aja natakkeda namo 10 anak-anak ko de gaga millau doangengngi to macilaka ha. Tettai macilaka. Namo poto ciddi mi ko engka mo millau doangengngi. Bahkan engka tau de gaga anakna, tapi de napaja keluarganya, sahabatnya mendoakan. Iyanatu tau maupa. Iyanatu ampai tu makkeda tau panrita taro ko passengareng. Istilahnya taro ko passengareng, usahakan isappa ko laleng natuli ningerrang madeceng ko tauwe. Aja natuli sigariggi misinna tauwe ko na iteppu asengnge. Gitu. Pa engka tau makkotu na iteppu asengnge nasa, ai, iya ko iya tu. Itu manu ladda. Kalau selalu dirindukan, ingerra pappedecenna itu luar biasa. Makanya itu tauwe tuwe mannennungeng, yakni orang yang selalu dikenang. Iyanatu nengka makkeda, iyatu silaturahmi, ipasisumpung assisumpungeng loloe pappalampe sunge, manjangkan umur. Dua maknana tu. Engka makkeda ipalamperi umuru'na, itambai memettui umuru'na. Engka to makkeda de, namo mate, buru'ni buku-bukunna, tapi de napaja narampe tauwe. Iyanatu tau mate ni nekia tuo mopi. Termasuk iyatu masih yaseng tau mate nekia tuo mopi nasaba amala'na jokka, tau mabbangung masigi'e, tau mabbangung sikolae, tau mabbangung panti asuhangnge, iyaro napada ro tau engkae nasaba mate ni nekia jalang mopi amala'na. Nasaba iyatu yasengnge tau tuo narekko jalangi ibadana. Iya ko de najalang, ai tau mate mani iyatu. Makanya tu tau matinro yasengnge tau mate. Yang begitu. Makanya manfaatkan. Iya, tapakke guna tongengi. Jadi usahakangi selama hidup ini tasapparengi laleng petu carana nengka deceng ipigau, de napettu. Iya, pa iya ko tai rennuangeng, makkeda gurutta, itu istilah orang tua juga dulu. Wija-wijammu murennuang buta ciwali ko. Tauleang murennuang buta rapa ko. Iya, ga makkiro, bettuangenna aga maknana. Iya ko anakmu murennuang belum tentu toni ngerakko. Iya, apalagi ko tauwe mani aga senna murennuang, pe sabarang. Apa, iya kene tissengi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na degaga tau ijampangi. Kene rissengi makkeda maga sijakna nallupai kita tauwe ko to mate. Itu. Jadi itu kuncinya. Sappani, taroni passengareng. Petu carana nasenga-senga madecengi tauwe. Kemudian, makkedaka onna akibuaki amala. Kemudian, de toje tu na iyokko agamae manessamo. Tidak apa-apa, insyaallah, mudah-mudahan hujan berkah. Allahumma shalli ala sayyidina. Iya, ko nakennaki wae bosi, berdoa. Air hujan itu adalah air berkah. Iya. Wae barakka. Engka tu paddoangenna. Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Iya, itu baca, oh, nakennaki wae bosi supaya de nancaji lasa. Iya. Tapi justru memberikan obat. Iya. Bahkan itu memberikan barakah. Tapi baca, Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Itu doa supaya kalau kita kena air hujan, insya Allah. Iya. Kemudian saya lanjutkan. Nah, lokasi ki boleh mundur. Saya lanjutkan. Jadi, iyaro na makkeda amala. Kemudian, engka to tu ko kehidupannya makkedaka onna, kelebihannya kita dalam Islam, nasaba iya tu alam kubur, tennia pa alam akhirat. Kita paham ya? Jadi sepakat seluruh ulama, massamaturu sininna tau panrita, makkeda iya tu alam kubur bukan alam akhirat. Jadi iya pa naiyaseng alam akhirat narekko kama i lino. Jadi itu anunya. Jadi komeki miseng kada kega yaseng kan alam dunia, alam kubur, kemudian disebut juga alam barzah, nappa alam akhirat. Nah, iyaro alam akhirat, iya pa naengka yaseng alam akhirat, itu ketika kebangkitan setelah terjadinya kiamat. Jadi pura pi kama lino, nappa ibangkitkan tauwe, nappa yaseng alam akhirat. Selama de nakama lino, maka istilah yang dipakai itu disebut dengan alam kubur. Ya, ko kui kuburu e. Jadi pahalanya terus, Iya kokkoni alam akhirat de nagaga lalenna. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Di hari di mana tidak bisa memberi manfaat harta dan anak, ndak bisa. Keluarga ndak bisa. Jaji berdikari mani tauwe. De nagaga yaseng makkeda dega situlung. Pada alena mani newai. Anu cedde'e to siladde sampai pekko carana. Ya, hal sedikit itu sangat bermanfaat untuk kita bettuanna. Amala cedde maladde nabutuhkan tauwe. Makanya hari itu tidak ada indo ambo degaga yaseng situlung. Dega sijampangi. Karena juga tidak bisa memberi manfaat. Tapi salama ko alam kubur itu tidak. Nasaba tania pa alam akhirat. Nah, makanya iya kokko mopiki buru e tauwe, aja tappettu mello dongeng. Iya, aja tappettu kiringengi pahala. Berupa sadaka, iya ko engka gaga ingerangi, nengka gaga yanre. Bacangi Fatihah. Suratul Fatihah kita bacakan untuk niatkan pahalanya. Kemudian bacakan surah Al-Ikhlas. Itu namanya kiriman pahala bacaan Al-Quran. Jadi, tania Quran ikiringengi. Tania Fatihah ikiringengi. Tapi appalanna suratul Fatihah ikiringengi. Pamega tu tau salah paham. Nakkada iya tu suratul Fatihah degaga ayatna bicara tentang tau matewe, tau tuo maneng mi. Degaga ayat ko Fatihah ka baca bicara tau matewe kan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappuji engka manengngi pangolo lokko Puang mappunnangngi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangngi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi mi Puang musompo, wa iyyaka nasta'in, idi toi Puang ri millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajellokanga pola laleng masagena naiya laleng malempu'e. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau muawelengnge pappedalle. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau baccene orang yang kau sesatkan. Ide tu gaga lokko tau matewe, narekko bettuangenna, yang kita mau kirimkan bukan artinya Al-Quran. Tania bettuangenna, tapi pahalana. Tassiddi hurupu okko ilalenna Korangnge itu 10 hasanat. 10 appalanna tacciddi hurupu. Makkedami bang alif lam mim itu sudah 30. Iya, 30 memang ni appalanna. Ah, iyanaro pahala melo ikiringengngi tau matewe, yampai ku ibacangngi Fatihah, ibacangngi surah Al-Ikhlas, ibacangngi tahlilan, ibacangngi patemmakangngi Korang, atau dibacakan surah Yasin, pahalanya itu semua yang dikirimkan ke orang yang meninggal. Nah, iya, loh. Jadi, appalanna itu lettu, tania baca Koranna. Iya, apa iya baca Quran itu, bacaan Al-Quran itu juga didapatkan oleh orang yang membacanya. Mega apa tu tau makkeda iya namate na te de naga gunana. Tidak bisa orang lain mendapatkan kebaikan karena kita yang melakukan. Oh, tidak. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita. Napagguruangan Nabitta, bahkan doa kepada orang yang meninggal. Allahumma ghfirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Manessa. Makkatobbai Nabitta nabaca iyaro. Makanya Imam Syafi'i makkeda wajib ibaca iyatu narekko to makkatobba. Iya nengka khatib Jumat tidak membaca doa itu, maka khutbahnya tidak sah. Iya. De nassa katobbana. Jadi itu onro pentingna. Nasaba iyanaro paddoangeng nassikeddangi tau matewe kasi. Jamaah muslimat dan seluruh jamaah yang hadir, upasengngi aja tamatinro ko de tassidekka iya paddoangeng. Pasengngi. Dua rupa napaseng tau panritae, aja mulola ri lebo'na iya tanaewe narekko de mupura sidekkai manengngi sininna selleng. Aja mumatinro narekko de napura musidekkai maneng sininna selleng. Kega yasengnge sidekkai, de to naparellu makkeda massumbang ini akan untuk de. Cukup membaca Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iyanatu yaseng isidekkai sininna tau mateppa aroane makkunrai, sininna selleng aroane makkunrai, mappamula iya tuwe gangka sininna iya matewe. Mappamula umma selleng pammulangnge matewe lettu iya essewe, kita sedekahi dengan doa kepada Allah. Iyanatu tau liwa eganna appalanna. Iya. Aja tacapa iyaro, tasakamai makkeda kui baca ro. Tonga maponcomi, tapi itu luar biasa. Siaga eganna selleng okko lebo'na tanae, iyanatu illau doang okko olona Puang Allah Ta'ala. Makanya tu idi sellengnge saling mendoakan. Iya. Iya pa maderri upodatta makkeda, assempajang, iya ko sempajang issa, biasa podangi mangero. Iya ko sempajang issa tabaca, ko de tulle pe pattentukangi makkeda lima wettu sempajang. Usahakan ni khusus dua waktu saja. Iya pura massempajang subuh bacai. Iya pura massempajang issa bacai. Iya, tabaca iya. Jadi bahkan ada istighfar itu bisa kita, "Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li masyaikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Iya. Tapalamu ero? Deni apa lah badi? Iya. Jadi istighfarkan. Astaghfirullahalazim li wa li walidayya. Aleta sibawa kedua indo ambo'ta. Iya. Jadi wa li ashabi, denia sahabatta. Iya. Wa li jami'il muslimina wal muslimat itu juga dimasukkan. Ya. Tapi ko dena iyaro makkeda mabekko sedding iyaro stas istighfar na, akkeda bani, "Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Bahkan di tarekat kita diajarkan, yaitu ko tarekat ya pagguruang tu, na pagguruang tau panrita ya pattarekat. Makkeda iya ko to melo matinro ibacai Fatihah akkeppa. Iya. Siseng ibaca lokko nabitta dan seluruh nabi dan rasul. Jadi ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin. Al-Fatihah. Kemudian yang kedua, wa ila ummi wa abi, indo'ta siba ambo'ta, napekiring Fatihah. Kemudian yang ketiga, walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu yang keempat. Jadi, engka to napatamai alena. Iya, jadi napacangi Fatihah alena. Wa ala nafsi wa ruhi wa jasadi. Kemudian dia bacakan Fatihah. Iya. Jadi empat kali itu. Jadi kemudian makanya ko itu nakkeda aja matinro ko de mupatamma i Korangnge. Itu semua. Jangan tidur kalau belum membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Ka de nulle baca 1000 ayat to. Iya. Apa de tulle baca 1000 ayat, baca Alhakumut Takasur. Itu Alhakumut Takasur naseng Nabitta, sekali membaca sebelum tidur itu sama dengan membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Iya. Iya tosi tu ko makkedai jangan tidur sebelum melaksanakan ibadah umrah. Iyanatu nibaca kapitu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Apa iya tu nabaca te ko mattawapai. Makanya orang yang melaksanakan ibadah umrah iya tu nabaca. Makanya ku ibaca kapitu iyaro nasaba tawaf itu kan tujuh kali, makanya dianggap bahwa itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Jadi matinro, memi matinro te na melaksanakan ibadah. Illau toni syafaat. Aja ta matinro ko de to yakin nalolongeng syafaatna nabitta. Kegana syafaatna nabitta? Iyanatu nibaca salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Itu yang dibaca. Kenapa? Nasaba supaya lolongeng syafaat. Nah, makkiro. Nappa iyaro pura salawat ni, usahakangngi na mega salawat telokko nabitta. Makkeda to pandita pahakikie, iya ko mega mopi bicara linomu na iya salawatmu, depa na maladda mupoji nabitta. Tapi iya pa na mannessa pappojimmu lao ri nabitta, narekko megani salawatmu na iya bicara linomu. Na iya ko tabaca 10.000 salawat, Bu, gennani. Insya Allah. Na de to nadapi 10.000 nenna takapa siesso. Itu. Itu, iya ko de to nadapi 10.000 nenna ta, kesagennani 10.000 salawat ta. Magampang. Apa iya tu salawat, ko salawat Jibril ibaca tu, 10 mi siddi menne na 1000. 11 menne tu 1000. 11 menne. 1000 nia tu. Jadi, yako tulle bacai 1000 yolona loro, 1000 monrinna loro, 1000 yolona assara, 1000 monrinna assara, 1000 yolona mangaribi, 1000 monrinna mangaribi, 1000 yolona issa, 1000 monrinna issa, 1000 to yolona subuh, 1000 to monrinna subuh. Na, de nana, makurani gosipna, na maega malana. Kan makanja mo iyaro kan magampang mo baca, sallallahu ala Muhammad. Aja tole ni lagoreng, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Nanti lama kelamaan itu lari masuk. De nana saliweng, lari tamai. Iya ko lari tamai itu lari noyo koe. Iya na massalawa ilalang na de na kedo timue. Jadi lari tama tu sendiri. Iya, iya mi ko to magguru mopa, isaliweng mopi tu. Tuli baca ni matteru. Iyanaro riaseng zikir bil lisan. Tapi engka zikir bil qalb. Ilalengi monro, dena mabbicara mo, tapi masikiro ki lalengi. Makkeda cocok ga? Cocok. Tergantung narekko marepa ni tabaca, lari tama tu. Iya, iya mi ko dena marepa ko ibaca makkeda, gangka kada 100 mi, 200 mi, de. Dibaca, diamalkan, lari tama tu sendiri, akan masuk dengan sendirinya di sini. Iya. Jadi khususkan kalbu supaya, bahkan ada ulama itu yang bergerak, bergerak di sini. Kalau itu berzikir, sampai bajunya itu kelihatan bergerak begini. Itu karena zikir. Dan itu banyak terjadi. Kecuali orang yang tidak mengamalkan memang tidak menemukan. Di ulama-ulama kita dulu itu tahu. Iyanatu nakkeda, namo mabbicara de to naleppa sikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Karena itu kelebihan hatie bisa merasakan, bisa juga berzikir. Iya mi kokku lisanne maderri cakkaruddu te ko najamai. Iya. Maderri nappa kedua maccanne bilang-pilana na taddenna. Jadi tidak, tapi tidak masalah, penting sudah berzikir. Iya. Jadi itu yang kita anukan. Iyanatu nakkeda de nasukku teppa nasiddi selleng, narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Jadi usahakan memposisikan kasih sayang cinta kepada Rasul itu lebih tinggi dibanding yang lainnya. Salah satu pemaknaannya makkeda iyako lebih mega bicara linomu, naiya salawatmu berarti de memposisikan Nabitta sebagai orang yang paling engkau cintai. Nah, apa iya tu ko maladde ipoji te kan toli pau? Ko engka tau maladde napoji, calon bupati gi maladde napoji, boh, de napaja napau. Calon, pokokna begitu. Calon manittu maladde napoji, wah, de napaja. Iya. Jadi itu anunya. Sama ji dengan anu, Bu. Sama ji dengan ayat. Sama ji dengan surah. Pada-pada main ada ayat siba surah. Ko engka surah poji ladde tu. Maderri ko tudang-tudang, tapi baca iyaro. Padahal maka moga surah laingnge. Jadi orang yang ketika cinta sesuatu itu akan muncul dengan sendirinya. Iya ko atina masikiri, insya Allah. Dena naleppa. Iya. Jadi awali dulu dengan zikir lisan. Iya. Dua tu baca salawat siba istighfar. Iya. Cuma memang istighfar e, deni rulle ko tulis Sayyidul Istighfar. Nasaba kan iyaro Nabitta makkeda yasengngi Sayyidul Anbiya. Jadi sininna ihadiakangngi lokko alena itu menggunakan kalimat sayyid. Jadi Sayyidul Anbiya yalengngi esso, makanya makkeda Sayyidul Ayyam hari Jumat. Nasaba hari yang dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya maka disebut Sayyidul Ayyam. Nappa istighfar yang dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya juga disebut Sayyidul Istighfar. Nah, itu makanya hadiah-hadiah kepada Rasul itu luar biasa. Iya. Jadi, ini rumah malah diharapkan mudah-mudahan almarhum ini mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Apa iya tu ko laleng kubur engka napaccalang. Engka narampe alena gurutta almarhum Almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Engka tu ko caramana makkeda, paccalla kuburu kaminang maladde'e patassele-selengngi tau matewe, iyanaritu atassele-selengenna mitai amala'na de nagenna napake lettu ri suruga, na de to gaga lalenna rewe. Aja na tau matewe yala dasar, idi na male dasar alewe. Ko to okko Juppandang na to melo lo Jakarta, Natokko na Juppandang bandarae. Meloki lao Jakarta, de'pa nagenna bokong. De' nagenna modala itu merewa de' to nacocok. Magani kira-kira ko makkiro, tanna to tajeng kirimang. Iya to, to tajeng kirimang. Na to gaje tau isalai de' name makkiring. Iya, de' name maringerang, makkolebba tu tau matewe di laleng kuburu. Melo i lesso ri monri de' topa nacocok, nasaba de'pa nakama lino. Tapi nitai amala'na de' nagenna. Melo i rewa lokko lino massumbangengngi waramparanna de' tona nacocok rewa. Anak-anak naseng isalai de' gaga millau doa de' gaga massumbang. Iya. Jadi parellu ki okkoni parellu patikaki. Aja na bija-bijatta irenno aja. Makkedaki lagi lakkai baine pajaiwi. Namo lakkai taja to tarennongengngi massumbangengngi. Iya. Aja. Iya. Iya. Iya, mabbaine. Iya, tuoki lagi na melo mabbaine, apalagi ko mate. Aja na. Aja na. Oh, iya. Jadi, bettuanganna makkuye. Ipabbiasai alewe yakkibbuareng memang bokong. Iye, pabbiasai alewe yakkibbuareng memang bokong. Usahakangngi nengka memang bokotta, iyo poko natambai mani tauwe, ka de' nananci masalah. Iyo poko engka bokotta makkeda iya de' namanessa. Makanja ko makkiro, iyo poko makkeda we. Natuki lagi ka de' nalupaiki. Teni gare kongka anakta tatilo Juppandang makkule, masaki mattalipo ko de' nacappu dina. Iya. Manessa tuki ya. Manessa tuki. Idi na bawa male dasar adeta aja na tau utanai. Idi tuwe makkokkoe, manessa mappahang agama, tuli loki mappangajiang, maccoki massikili, maccoki maga. Akkasiaga kira-kira tasiarai tau matoatta iyaro matewe lalenna sitaung? Lao makkiburu, massiara kuburu. Kasiaga kira-kira? Biasa kedua, biasa to katellu to. Iya ko katellu ko pakkuburu mappabotting. Pabbotting parue melo napasiara. Tabayangkan ni ko idi lagi mappahangnge agama, tuli maccoe lao mappangajiang, akkaduami massiara kuburu sitaung, maga pana'ta. Maga matu kira-kira, tatajangi nasiaraiki, pappada matoi di makkeda tau matotta natajangi nasiarai. Pajaini. Makkeda kau natuki lagi dalle ko ningerrangi apalagi ko to mate. Iya. Iyanaro maknana onna bicaraku makkeda bikene tissengi maga sija'na te nallupaiki ko to mate, maka degaga tau tajampang. Iya. Itu pentingnya kehidupan kita manfaatkan betul. Tapakke guna. Iya. Apa kenri melo lona di to mate? Tetta itu. Apalagi di maccoe memang hais. Enri. Nah, di tona to majjanci lah kalau mau tapi ai. Angatta memang ni. Iya. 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 Maloloi lagi nala, apalagi matoe. Oh, manessa. Iya. Jadi tapi kan makkoro. Iya tu tau maupa, tau engkae amala'na mannennungeng. Naiya na makkokkoe wita, istilahnya mammulai cedde taggiling keadaangnge. Saya mulai resah dengan keadaan ini. Magi wakkeda mammulai taggiling keadaangnge, lebih nafokuskan wita tauwe ibadah yang tidak terlalu lama pahalanya bisa diraih. Nah, kegana yaseng termasuk umrah itu. Iya. Iyana umrah we maladde mario marennu tauwe nasaba de je nasala paddoanna memang to je Nabi Ibrahim. Alena memang to millau doang, iya tentu ampai Ibrahim apa wettu nattama Makkah nataroi anakna nillau doang metto, alengngi acenningeng ati tama tauwe konrongnge we. Tama tauwe napaccuni anrewe, napettu sininna anre engka maneng ko Makkah. Engka sala, engka pokona engka maneng, na degaga tuo koro. Karoma mi magi nengka maneng anrewe, doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu ampai jamaah haji, jamaah umrah, bawa anre, bawani bajabu, bawani bale rakko, engka maneng laba. Namo pekko batena petugas ko bandara paressa laba moi. Na doana Nabi Ibrahim. Degaga engka maneng laba, bajabu e ko mai engka maneng. Becce laung nabawa to. Degaga. De nengka naruntu ara e makkeda anre aga si je iya nabawa. Engka maneng moi doanna Nabi Ibrahim. Sehingga iyaro tau polewe okkoro maladde macinna. Tapi iyaro Nabitta naisseng, naisseng Nabitta makkeda ummakku matu. Berlomba-lomba lokkoe. Karena pahalanya. Tapi iyaro Nabitta engka potensinna berumrah sekian kali. Tapi magi de nalakukangngi Nabitta terlalu sering umrah? Nasaba napagguruki makkeda aja terlalu marepa ko jokka, kecuali pengantara umrah to. Iya di aja. Maderri ka tu makkeda, aja kammanaha iya taperhatikan ina iya pahala loppoe we isalai. Apa iya tu ka umrah sunnah, endaftar haji ni jolo. Aja na jolo talo umrah, endaftar haji ni. Iya tu ku papromosi travel, makkeda enreki jo umrah nappa lao haji. Iya ku iya de, tabbali i. Daftar haji ni jolo, aja mona palas tonri mendaftar, umum ena. Iya ko de tenre Makka tamate, talolongan ni apala hajita. Nasaba kita tidak naik haji bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya, aja na tamasara. Iya tu tau pura mendaftar haji na takko matei, nengka anakna menre Makka, wedding na hajiang. Karena dia sudah berniat untuk haji. Makkiro, engka to tau sigilingang otakna, pura mendaftar haji, napassu idina, nappa napake menre umrah, tau sigilingang otakna itu. Magi makkeda sigilingang otakna, we manengka iyaro sunnah mupala yolo, nappa wajib musalai. Kan begitu. Haji kan wajib, umrah sunnah. Aja na mucabu iyaro. Taroni okkoro, makkeda, "We, tepati tajang, aja na murusu iyaro." Na iya ko pangobina Puang Allah Taala, de mumetta mattajeng. Cinampa nurus iya, selesaikan saja, pura-pura ni attajeng ni. Yang penting pura ni mendaftar, depe tenre, malolongan ni. Karena kita tidak naik bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Nah, iyanaro na pada wasengnge, engka passui dina nappa na daftar umrah. Iya tau make tu pada ko nabalu HP na nalliangi pulsa. Pada lebba itu. Atau nabalu motoro na nalliangi helleng. Iya. Balu bolana lagi. Kena seng ibu, nabalu bolana nalliangi addeng. De wattiangi, de wattiangi, makkeda kamaki, wah, nattiangi ustaz e mangumrah de. Saya terkesima ketika membaca satu riwayat, satu risalah, makkeda 70.000 tau menre Mekka, na ciddimi tau itarima hajjinna. Tapi iyaro de itarimai hajjinna, de to na iya menre. De nenre, de najokka. Aga jamanna ero te, pajjai sapatu, engka tu biasa makkeda passamer sapatu. Nasamer i sapatunna te, najai ko massuro majjai tauwe. Na mappammulai nabukka iyaro jama-jamanna, napammulai tappa nattik, latto kami mati-ati. Makkeda meka pasipulungi dallekku ye, meka menrekangi Mekka. Iya moro najama, najama mattau-taungeng nara napasipulung dina, genne tongeng napake menre Mekka, sisenna melo lostor i, nabawani dina melo lostor i ro untuk makkamaja menre Mekka halo haji, naruntuk mani habali bolana, mala manu mate konrang roppoi. Naleppa tanaiwi makkeda, "Maje tu nangka mala ko manu makko tu na manu mate je tu. Hara tu yanre, aga nase bali bolana." Ai aja na mujampangi ka. Hara ri sesemu tapi halal ko ria. Nasaba engka ro anakku maliwaseng, mate ko de nanre, na iya mi wedding walangi. Maka halal baginya, de, tetti wae matanna. Napodangi anak aja na tu muala. Uang yang dia pakai menstor untuk haji itu, iyanaro nalengi, makkeda lono melli manu, melliangi anre anakmu. Aja na itu muala. Dan inilah orang yang diterima hajinya. De nalao Makkah nasaba pura nabbere duina. Tapi 70.000 tau menre Makkah na iya mero ciddi tarima. Aga maknana iya, Pak Bu? Ini pelajaran. Pelajaran. Magi je ro Nabitta, na makaladde ega ibadah disebut sama dengan umrah. Massempajang sunna duha dua rakaat, de na to melo sele i appalang umrah akkaciceng okko suri monri naseng Nabitta. Oke. Namake ga tau malao lisu lao umrah tapi de na duha. To? Dengar deh. Salat asar empat rakaat, salat sunat empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Iya, apalagi ro, sempajang sunna patang rakaat yolona asara ero. Itu sama dengan ibadah umrah. Jadi kuncinya agama kan begitu. Magi na mega ladda, magi na magampang ladda. Magi na magampang ladda. Bahkan majjenne ki okko bola nappa lao masigi massempajang parellu make Nabitta. Itu sama dengan umrah satu kali itu. Bahkan ada riwayat katakan umrah dengan haji. Massempajang sunnah Isra. Pada ko to menre Makkah melaksanakan ibadah haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali, tamma, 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 nasaba itu sempurna. Nakatellu lalo iya mo. Aja kamma to mallau lisu lao mangumrah, nangkai silessuretta de ganrena. Engkai bali bolata de namadeceng. Iya, tapatujui. De watteangngi, iya ko makkeda katelluki menre lalenna sitaungnge, usahakangngi kacicenna. Iya kaduaewe tapakeni untuk ibadah sosial. Iya. Tapakeni untuk ibadah sosial, tabantu silessuretta. Apa iya tu waramparang, iya ko yappunnai mopi, depa tu niappunnai. Iya mi ko dena niappunnai tu nappa yappunnai. Iya. Tapahani? Malasa ulu ni kapang. Bettuanganna salama takkatenni mopi di mopa ko mopi tanggungatta, depa tu niappunnai. Makanya disebut amanah. Tapi setelah disedekahkan itu sudah berhenti menjadi amanah. Nasaba taniana dipertanggungjawabkan. Purai palette, pahalana tu dilolongenni. Salama idi mappunnai bide. Jaji tu lawangnge okkoe jaritta, okkoe tappotto itu gangka sikku ko loki bottingnge. Tania tu idi punna itu. Amanah mi. Iya. Iya. Pa, mega to diwita makalelea makokoe. Toko emas berjalan. Iya, aja na, Bu, biasa-biasa na. Iya. Tellu, iya naro ipake aja na lettu sikku ya pita maneng. Iya, lao botting engka ni monri banre makong katoni matempele katoni. Iya. Lo, aja na. Maka aja takkeda, ah, nanukku matoha. Tania to anumu, tania to ko melli, de cocok ni. Tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya. Jangan berlebih-lebihan. Iya. Iya tu makanja lao tengngae. Iya. Ah, biasa-biasa. Iya. Apa iya tau make itu, tau malasa mi je itu. Iya. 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 Jadi, tapi insya Allah aja na, iya. De tu tappunnai, mateki matu baine monri malai, kenri melo na tania alena malai. Nama itu sali sapa tamakai soli telli, tapake malleppa aja na tapake massempajang parellu. Engka mo tu passele na kuburu, masa ge de na nissa Puang Allah Taala makkeda napake takku massempajang meka to layangi makanja. Na naissa, apa makapo tega tauwe ko malleppa iro sali sapa na makai soli, sujadanna makai ballo. Napake, padahal sempajang sunna, sisana lo massempajang parellu lear keddikangnge napake. Lo, deh. Mana kajero sempajang sunna mpatuju, nappa ero sempajang parellu mpasala. Nah, begitu. Mestinna ko to massempajang sunna, biasa-biasa ya kan. Iya naro pake ro ko mapake soli ko to massempajang parellu. Iya naro. Bobo Surabaya, bobo Jakarta. Wah, oke ga. Cuma parellu mi matika. Sitongenna ko iya, Pak, Bu, saya ndak sepakat dengan kudung itu. Nasaba kita kan bermazhab Syafi'i. Iyaro Imam Syafi'i, iya to allongnge we, yawana sadangnge aurati. Aurati e, ko makkunrai e. Iye. Jadi iya ko masali sapa, ki engka tu sali sapa, engka paka, gagasanna? Tania res, Bu, engka nunna ko e, engka kosna. Istilahna engka meto matakke la yolo, yolo nataro ko sadanna. Iye, iya tu pole Malaysia. Kudung Malaysia. Iya tu sitongenna tu, si cocok ladda tu. Apa iya ko iya termasuk ni aurat iya, Pak, taniana wajahun. Apa iya tu makkunrai rupanna mi tania aurat, sibawa pala limanna. Iya. Jadi tania aurat iya tu. Itu makkunrai ko, okko e, tapi iya nanono ko idalengnge. Labani tu, ulua'na makkunrai aurat to tu. Iya pokok kui banrene to lusu e, tania ulu asanna bulu-bulu mi. Sisala ya. Aja takkada wa, marasa ni tu. Itu ampai makkadami te bulu mata, bulu anning. Makko tu bulu inga. Nasaba bulu, tania rambut. Sisala ya. Jadi, iya miro ulu e de na cocok. Na mapoto tu ko mi coppo na ulu e kongka renda-rendana iya ro sali sapa e. Natakko menre ko coppo na ulu e pada antena kedo-kedo makko e sabara ni. De nassana tu sampajatta. apa, aurat itu kelihatan. Nasara assana sempajangnge menutup aurat. Nah. Jadi iyanaro telli salisapa ero aja natakkabelloangeng. Namasolang itu. Iya katu, iya ko de pale na iyaro telli. Iya ko puraki melli salisapa soli, tasuroi jai natambaiwi ku yolo hi cedde. Iye, engka tu. Na iyapo ita sura sappa bello, wah, lettu menre, menre lalo koe, nappa mappala nakkoe. Tennia ji salisapa, iye. Iya, ini beratnya ini. Iya, jadi, tapi de to ko muslimat de to nakko, ah. De, iya. Iya. Itu penting itu, Bapak. Karena Syafi'i itu menganggap ini adalah aurat. Sehingga ketika kelihatan itu batal sholat. Yo pi diarone maka nyameng, Pak. Iya, nakali cubu na uttu siba posi salama ni. Itu. Ah, iyanatu ampai sampai hari ini, lettu ya assoe pae, ina de usapaka iyatu makkeda iyatu cadar e wajib ditutup. Saya tidak sepakat. Makkeda wajib, makkeda tu makkunrai iyatu rupanna aurat, saya tidak sepakat. Nasaba iya ko wukko po i tauwe, de nawedding maccadar. Nawa-nawai gare. Jadi iya ko wukuf orang di Arafah itu tidak boleh pakai cadar. Nah, iya ko pakai cadari dianggap tidak sah wukufnya. Berarti iyaro rupanna makkunraie bukan aurat. Apa iya kene aurat wajib ditutup pada saat wukuf. Ya menurut ala dasar. Gitu. Tidak usah. Tapi kalau mengatakan cadar ini dipakai sunnah, silahkan, tidak masalah. Tapi kalau mengatakan bahwa orang yang tidak pakai cadar itu berdosa akan dibakar, wah, tunggu dulu. Nasaba iya ko bokko po ite justru disuruh lepas. Berarti wajah wanita itu memang bukan aurat. Nah, dengan telapak tangan gitu kan. Makanya tuh pakaian ihram naroanewe kan pita kalepakna. Kan begitu. Nasaba tania aurat kalepak, posie mi. Itu, ya wana posie la yawa gangka uttu itu. Kayak miro. Ini penting saya sampaikan supaya jangan kebablasan makkeda langsung nahukumi. Nasaba naparentangan ni cadar e, namakkedani mesti maccadar te madosa maga, tidak. Mesti dipahami dalam hukum fikih. Walaupun saya sepakat dengan orang yang pakai cadar untuk menjaga pandangan kan. Iya, sebenarnya kan perintah agama bukan yang dianjurkan itu menundukkan pandangan. Namo to maccadar kutu limunyili madosa tokki. Atau ro paccadar itu napalalakattui mata de. Tettai madosa. Nasaba yang diperintahkan menundukkan pandangan. Iya. Engka to tu naita te nappa nia tu lolala tu mata mako nasa de to natanrai ka de matakku mi banna ita. Jangan. Yang diperintahkan agama itu menundukkan pandangan. Iya. Kemudian, iya ronna ro pasangangi, makkuye. Iya ko kehidupannya nak makkadaka nak mula-mulai tak balik. Jadi sappaki Pak Bu gare, amala cicemmi jama. Dena to mallo lisu. Cicemmi jama na tauwe mani monri makkaresongi. Ento. Iyanaro naro termasuk makkeda engka gaga ko tu bangsana ko engka masigi. Tapi aja na ciddi ya. Pak manrasa tokki tu ko ciddi mi tunrui massumbang ko masigi, apa ene ruttung itu sabarani. Aja na ciddi tunrui massumbang, pokoknya ko 10 masigi ko seddi bolata 10. Tausahakan ko engka ko tu mabbangun si, pertama si ko ro semmeng, pertama ki kessi. Magai supaya kita banyak berharap. Pokokna nangka masigi tonroi leppang. Ya, menerima koro Pak kuite kadua maka masigi maroa okko. Elo na koro. Biasa na massumbang kadai de. Engka pelaku ko. Yang penting kasumbangekku. Engka makiro. Iyo poko ciddi mi okko basa de bolata tonroi massumbang naruttungi panitia. Oh, de gaga bampa di lilro kada Muhammad cappu ras de na jala pahalate di. Labaki. Iya. Pada mi je tu ko to mabbisnis to. Iya ko ciddi mi to ko tabukka. Iya ko tattutu nia tu de na gatu rennuangan. Yo poko 10 to ko tabukka de. Iya ko tattutu ciddi kamo paleangnge. Makkitu sitonganna. Nappa ni ko to makkasiwiang aja na sirupa. Massumbangi tillau dongeng ti tauwe. Ka makkiro, magi je papparami je tu pabbalu e, Pak, Bu. Magi je ko ma iya tu pabbalu werre e, nabbalu tarigu to, nabbalu golla to, mabbalu golla-golla to, mabbalu balu to. Maji na mega ladde rupanna nabalu, apa makkeda barenna tarala. Pak, iya ko werre mi mai balu na de naga tau melli werre, manrase de gaga poleang. Makko mati tu tolle masigi e, angaji-ngaji ki, assempajang sunna ki, assikkiri ki, assidakka ki, barenna tarima. Engka makkiro. Iya ko ciddi mi, apalagi ko iya mitu lettu makkada kama pite na lupa tama purana mabbere selleng te lupa na masuk. Iya mana ko de ditarima tu ciddi de na gaga narennung. Campurengngi. Iyo pokoknya dia engka mopa sikkirita, engka mopa paddoangetta, engka mopa maka ya kan. Itu kuncinya. Jadi aja na ciddi mi tarennung. Sakang apa iya tu ibadah ka de nulle jamin. Apalagi makkokkoe kan, semakin rahasia sebenarnya itu ibadah semakin makanja. Narekko ibadah sunnah, iya miko ibadah wajib itu dinampakkan. Makanya sempajang parellu tu yappitang, sakka yappitang, iya ko makanja itu makkalicubbu, kega sempajang sunnah, pakkalicubbu, aja yappitang. Iyanatu nakkeda Nabitta, makanja itu ko sempajang sunnah nokko bolae. Apa ko bolae kadi kan mitai. Iya, yo pokokku masigi mega sempajang sunnah mega tau mitai. Kemudian usahakan iyaro bolata na makanja-kanja tu yonri, nonri barakka. Pakunri massempajang tu nonri barakka, apa tu masigi ka manessani mabbarakka. Iyatu ampai ko to, iyatu biasa ko to manu makkeda, iya ko bola to makkeda tempat yang aga po. Iya ko masigi makkedaki tempat yang diberkahi. Onrong mabbarakka nasaba masigi. Iya ko bola makkedaki onrong masagena. Nah, itu. Apa iya ko makkedaki onrong mabbarakka tu masigi onrong mabbarakka. Iya ko bola itu onrong masagena. Iya. Diberikan ketenangan, tempat yang diberikan sakinah, gitu. Iya ko engka bola yonroi na de na matennang ati itu, berarti makaleleang itu. Ya, makanya ko meki mangaji-ngaji ki ko bolata. De wakkeda appangaji ki, engka to tau radio mi naputara. Iya, angaji ki. Gitu. Iya. Iya, angaji ki. Ngaji-ngaji ki ko bolata, sempajang sunnah ki ko bolata. Iya. Iya ko makkeda, "Woi, mawatang, Ustaz." Iya ko massempajang sunnah ka terlambat na. Kama ni te, nappa kala tu ko masigi e, magampang. Asijaki majjenne, napaki massempajang sunnah jenne ko bolata. Oh, kopi masigi massempajang sunnah rawatib. Tapi monrinna pa matu, tabawani lo bolata. Nah, monrinna loro e, kopi boleh jama. Monrinna issa e, kopi boleh jama. Aja dulu ko masigi tajama. Matanre meto godaanna. Apa sininna ibadah itu matanre appalanna, matanre to tu godaanna. Iya. Iya, maderri ni ko lettu bola dua ni, meni manonton, metoni tuda, metoni liu, metoni manre. Iya. Make ga elona. Iya, pokokku masigi e, dena mega gangguanna. Iya, na pura na mabbere sallang, malemma makkeda massempajang sunnah. Tapi Nabi tidak pernah tegur orang kecuali sahabatnya, kecuali karena dia menyimpan sholat sunnahnya di masjid. Ditegur. Lah, iyampareng ko Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpajiki buru longi bolamu. Onroi massempajang, onroi mangaji. Iyanatu nisuro parewai. Iyanatu nakkeda Nabi, masero lebbi sempajang sunnah ko kui bola jama. Iya. Apa bolata tu tonro iye, mabela tu barakka. Itu, mabela barakka ini. Jadi usahakan ina barakka iyaro bola ero yonroi. Iya. Poko bola aju je tu amang-amang mo cedde. Iya, iya ko bola batu tu nama kurang-kurang amang. Iya. Pak, tapi namo bola aju makkokko mega to di de namang. Pasi bola ni kamarana WC na. Iya. Saya beberapa kali itu ternyata saya dapat itu. Ternyata dari dulu ulama kita itu mengantisipasi itu. Nasaba kai ro kamara mandi WC bekasi, ku kamara sibettu to. Nah, ya ko sibettu WC siba kamara, ya na tabbukka pintunna kamara mandi, maka jin itu kan pasti silura lo ko kamara. Jadi idi mato taro setang ko kamara itu. Nama-nama gare. Magi na mega tau nakenna lasa makalelleang, kadang de nulle matinroi matanna, kadang tak merasa terganggu. Bali bolana nasasai. Bali bolana taro-taroi nasai pura memang ilalo na nasoki ro bolaku ya. Tapi tau nanu, padahal alena taro setan apa tau kan begitu. Kan agi baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Ya, kui baca ya, kan jin itu akan bergeser itu untuk perlindungan kita. Bahkan engka tau panrita, saya belum sampai ke situ menjelaskan itu. Saya belum masih mengkaji itu. Makkeda iya ko tabbukkai pintunna WC we, Nakkui laleng kamarae, maka kamar dengan WC itu dihukumi WC semua. Makanya itu tuh, engka to panrita bahas ya makkeda, iya natabukka iya tu, yang nggak WC maneng iya tu. Itu kena coba deh. Kasih lurah itu. Makkeda pekko ni. Iya, apa ya, wale mani antisipasi nak. Ko de tasepakat ya, Pak. Saya agak tidak itu. Depa, saya belum agak sepakat ke situ. Tapi ya, ko meloki matika, iya, ku ya wale amanna. Makkeda de, iya ro pallacakna WC we ro. Paganai dua, engka pole laleng, engka to pole saliweng. Iya muassu lacak ni aja biarkan kita buka. Iya mutama lacak i. Nasaba magai, idi mato. Kiro. Ah, itu kuncinya. Jadi makanya sekarang kan, iya mato tu sitonganna to panritata riolo to matotta na makagala mappatika. Nasaba kang, iya ko magala muki millau doang, na muki rokin ri tataro bolata ko makajami paddoangetta. Na muki rokin ri modele na ko makajami paddoangengnge kan na ci masalah. Tapi iya ko to makunru paddoangenna to macapa paja ini. Iya tu. Kega sama kunru paddoangenna macapa. Alena mato poji makkibua onroang lasa nappa makurang paddoangeng. Nah, itu. Makanya kita harus. Makanya upasangi engka beberapa ayat itu yang kita mestinya lingkari itu. Tapala ero. Termasuk dua ayat terakhir Suratul Baqarah, lima ayat pertama Suratul Baqarah, ayat kursi itu. Jadi mestinya dihafal itu. Iya. Ada juga beberapa doa-doa itu penting kita hafal. Iya. Jadi doa termasuk ko to melo jokka kang dena paja tu idi nacuriki. Maka ko makikan tidak. Semua jin itu ikut. Mungkin titai. Itu anunya, makanya berdoa. Kemudian yang terakhir, saya juga wasiatkan kepada keluarga almarhum, makkeda, usahakangi tersiap, istilahnya, terluangkangi waktu untuk sesekali menziarahi orang yang meninggal. Nasaba padai akkalebarakenna tu ko engka anakta tuli ma-SMS, tuli ma-SMS mi, tuli na-chat mi. Ake, magani tu, disi-disi moki ga, tuli na-chat mi. Sibawa engkai pole. Iya. Ya, ko komi WA tuli nakiringang mi WA, tuli makkutana, nakiringang mi kada, "Mudah-mudahan madisiki tu, Ma, mudah-mudahan madisiki, Pak." Makanja sa. Tapi iya ko engkai pole na tu siruntu, lengngi kanjana. Makko lebba'ni tu tau matewe narekko engkai keluargana lao siarai. Dia mendapatkan kenikmatan yang tidak didapatkan ketika tidak diziarahi. Iyanatu ampai Nabitta sesibuk-sibuknya tetap menyempatkan waktu untuk ziarah kubur setiap pekan. Nabitta minggu-minggu massiara yopo idi. Iya. Apa? Iya. Iya. Jadi usahakan. Kepada iya ko macawe moi, ko macawe moi. Ah, iya ko mabela-belai. Iya to tu biasa ko engka tau mate, tolona mangantara to mate, to matteru na lo siarai, biasa makkoro. Manfaatkan itu. Iya. Saya kira iya upangolongangi Bapak Ibu sekalian. Modala untuk idi maneng. Iya. Iya rona dua kalimat tapi pegai salawat ta lao ri Nabitta, pegai istighfar ta. Iya matu ko ramalangi aja na istighfar. Tapabbiring jo istighfar ta, ko ramalangi. Kita pakai al-afu. Jadi pakai Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Aja na astaghfirullahalazim tapake jolo ko ramalangi. Wedding sai baca tapi kurang-kurangi. Al-afu tapake. Nasaba iya tu al-afu passussu dosa, tania pattutu dosa. Iya. Jadi iya ko makkedaki astaghfirullahalazim, laitutu mi tu dosae. Deni sussu. Pada mi ko engka oki okko kertasae nasala to mala tip X, ni tip X. Iya tu tip X e de nasussu oki e natanra. Engka mui laleng. Ena riaseng istaghfara. Iya ko makkeda al-afu menghapus. Jaji de memetto sininna dosata pura tajama laipaccingi. Iyanatu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau massukku puasanna imanan wahtisaban, iman dengan penuh keikhlasan, pada tu anak-anak baru jajie pole ri wettanna indo'na. Pada kertas kosongnge, iyanaro yaseng fitrah. Makanya makkeda te Idul Fitri. Itu kan begitu. Kurang-kurangi ni istighfar jolo, pegaiwi alafu. Makanya itu ko melo buka teka dipake. Allahumma innaka afuwun karim. Kan itu dipake. Nasaba tattutu memang to. Na duami tu, ya ko deno ko ramalange, okui sempajange. Kega ko sempajange, Rabbi gafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wafini wa'fu anni. Ya, okui sempajange sidi. Nah, iya. Jadi makkuro, iya naro tapake dah. Atau apa itu ko makkedaki astagfirullah, angkamu itu ipita manamuki matu engka ro engka muala anu ne. Lako mappengajian na dua kotak muala engka ro. Engka ala makkoro, de to gaga ko de gaga. Iya, pita maneng itu. Iya ko al-afu itu dihapus memang. Nah, tausahakan yang tassussu aja na tattutu. Akhirnya cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah pengajian dalam rangka haul ya. 1 tahun ya. Mudah-mudahan acara ini menjadi asbab lao ri alena almarhum untuk mendapatkan, yarega to makkeda nalolongeng atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu dan menjadi rezeki terkhusus buat almarhum. Nasaba iya tu tau matewe sitongenna sangat membutuhkan rezeki. Maladde tu naharapkan pappedalle. Aga rezeki nabutuhkan tau matewe bukan berupa harta, tapi berupa pahala. Iyaro sumberna pahalae mega ladde. Bisa dengan doa, bisa dengan sedekah makanan, bisa dengan bersedekah kiriman bacaan Al-Quran. Jadi, iyaro idi keluargana almarhum, iyakkuragangngi supaya wedding de'na paja tattamba amala'na alena almarhum. Nasaba iyatu tau matewe de'na gaga lalenna makkibua deceng ko alena, kecuali pappedeceng amal jari apurae nasalai wettunna tuo ko lino. Itu yang selalu didapatkan. Makanya, engka dua tellu ibadah iya maladde'e makanja akkegunana lao ri tau mateta. Yang pertama adalah amal jariah. Kega sama malari semua sininna decengnge ipigau e iya engkai mannennungeng pahalana namanfaatkan tauwe. Ya, jadi itu tau makkeda yasengnge amal jariah itu sebenarnya tidak ada batasan, lettu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu maladde isappa nasaba iya riasengnge makkasiwiang dena magampang ipannennungeng, tapi iya ku isappai makkeda cicemmi berbuat baik, cicemmi makkibua deceng, tapi pahalana de napaja manennungeng. Itulah orang yang paling beruntung. Termasuk mengalirkan air, itu istilahnya pengadaan sumur bor, itu termasuk. Iya, ko engka masigi biasa nabangun tauwe atau sikola nabangun tauwe atau tempat-tempat yang umum napake tauwe, napake minung, napake majjenne, napake mappepaccing, de napaja lari amala'na tu. Padahal iyaro bungnge cicemmi ike, iyaro sumur bor e cicemmi akkoraga, tapi airnya tidak pernah berhenti. Iya pa nawedding paja malolongeng pahala iyatu te makkibuangngi iyatu narekko paja napakkeguna te iyaro waena. Maka airnya itu selalu akan memberi manfaat. Bahkan ko pura napake te majjenne, sesa wae jenne iyaro mitti okko tanae, kemudian diminum oleh binatang, mancaji passidekkai. No yokko ura ajue, kemudian kayu itu berbuah, itu juga menjadi sedekah. Jadi, iyanatu amala de nengka napettu. Kemudian membangun tempat yang dimanfaatkan, to makkibua onrong iya napake gunai tauwe, sapa iyanaro makkeda masigi. Tapi sitongenna, saya sering mengatakan, de to tu nakkeda masigi bawang makanja ladde, de. Harus isesuaikan to keadaannya koro kampotta. Misalna ko megani masigi, aja na masigi takkibua. Ya ko megani masigi, misalnya sicawe-cawekan ni masigi, makkeda mesika ya bangun masigi, mestinya jangan. Sappaki aga koro kampongnge, marejjing. Sebenarnya kuncinya itu yang penting napake te untuk deceng. Apa iya ko makkibuaki masigi na mega masigi itu juga jadi masalah. Iya. Bahkan memecah jamaah itu bahaya. Nah, makanya wasiatkangi tasappareng utamanya keluarganya alena almarhum dan kita juga semua. Nasaba pasti mate tauwe. Passadia aleta, saya ini baru-baru kaget karena mendapat berita duka dari Bapak Kakanwil Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Selatan meninggal di Jakarta baru-baru. Bapak Haji Muhammad Tonang. Iya. Nah, beliau baru saja wafat di Jakarta. Jadi, kematian seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Jadi, de tu gaga yaseng mattajeng. Makanya tapassadiai aleta. Kita semua yang hadir di sini harus siapkan diri. Modala kaminang maraja weddingngi passadia adalah iyanaro na makkedaka engka amala mallaritta. Usahakan inengka tau tuli millau doangengngi to mate. Iyanatu ampai tau maupa, iyatu engkai wija-wijanna. Tapi sitongenna, namo engka wija ko de nillau doangengngi macilaka toi. Gitu. Iya, aja natakkeda namo 10 anak-anak ko de gaga millau doangengngi to macilaka. Tettai macilaka. Namo poto ciddi mi ko engka mo millau doangengngi. Bahkan engka tau de gaga anakna, tapi de napaja keluarganya, sahabatnya mendoakan. Iyanatu tau maupa. Iyanatu ampai tu makkeda tau panrita, taro ko passengareng. Istilahnya taro ko passengareng, usahakan isappa ko laleng natuli ningerrang madeceng ko tauwe. Aja natuli sigariggi misinna tauwe ko naiteppu asengnge. Gitu. Pa engka tau makkotu naiteppu asengnge nasa, "Ai, iya ko iya tu." Itu manu ladda. Kalau selalu dirindukan, ingerra pappedecenna itu luar biasa. Makanya itu tauwe tuwe mannennungeng, yakni orang yang selalu dikenang. Iyanatu nengka makkeda, iyatu silaturahmi, ipasisumpung, asisumpung lolo, pappalampe sunga, manjangkan umur. Dua maknana tu. Engka makkeda ipalamperi umuru'na, itambai memettui umuru'na. Engka to makkeda de, namo mate, buru'ni buku-bukunna, tapi de napaja narampe tauwe. Iyanatu tau mate ni nekia tuo mopi. Termasuk iyatu masih yaseng tau mate nekia tuo mopi nasaba amala'na jokka, tau mabbangung masigi'e, tau mabbangung sikolae, tau mabbangung panti asuhangnge, iyaro napada ro tau engkae nasaba mate ni nekia jalang mopi amala'na. Nasaba iyatu yasengnge tau tuo narekko jalangi ibadana. Iya ko de najalang, ai tau mate mani iyatu. Makanya tu tau matinro yasengnge tau mate. Yang begitu. Makanya manfaatkan. Iya, tapakke guna tongengngi. Jadi usahakangngi selama hidup ini, Tasapparengngi laleng pettu carana nengka deceng ipigau, de napettu. Iya, pa iya ko tairennuangeng, makkeda gurutta, itu istilah orang tua juga dulu. Wija-wijammu murennuang buta ciwali ko. Tauleang murennuang buta rapa ko. Iya, ga makkiro, bettuangenna aga maknana. Iya ko anakmu murennuang belum tentu toni ngerakko. Iya, apalagi ko tauwe mani aga senna murennuang, pe sabarang. Apa iya kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na degaga tau ijampangi. Kene rissengngi makkeda maga sijakna nallupai kita tauwe ko to mate. Itu. Jadi itu kuncinya. Sappani, taroni passengareng. Itu carana nasenga-senga madecengi tauwe. Kemudian, makkedaka onna akibuaki amala. Kemudian, de toje tu na iyokko agamae manessamo. Tidak apa-apa, insya Allah mudah-mudahan hujan berkah. Allahumma shalli ala Muhammad. Iya, ko nakennaki wae bosi, berdoa. Air hujan itu adalah air berkah. Iya. Wae barakka. Engka tu paddoangenna. Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Iya, itu baca, oh, nakennaki wae bosi supaya de nancaji lasa. Iya. Tapi justru memberikan obat. Iya. Bahkan itu memberikan barakah. Tapi baca, Allahumma sayyiban nafi'an. Iya. Itu doa supaya kalau kita kena air hujan, insya Allah. Iya. Kemudian saya lanjutkan. Nabu lokasi ki boleh monri. Saya lanjutkan. Jadi, iyaro na makkeda amala. Kemudian, engka to tu ko kehidupannya makkedaka onna, kelebihannya kita dalam Islam, nasaba iya tu alam kubur, tennia pa alam akhirat. Kita paham ya? Jadi sepakat seluruh ulama, massamaturu sininna tau panrita, makkeda iya tu alam kubur bukan alam akhirat. Jadi iya pa naiyaseng alam akhirat narekko kama i lino. Jadi itu anunya. Jadi komeki miseng kada kega yaseng kan alam dunia, alam kubur, kemudian disebut juga alam barzah, nappa alam akhirat. Nah, iyaro alam akhirat, iya pa naengka yaseng alam akhirat, itu ketika kebangkitan setelah terjadinya kiamat. Jadi pura pi kama lino, nappa ibangkitkan tauwe, nappa yaseng alam akhirat. Selama de nakama lino, maka istilah yang dipakai itu disebut dengan alam kubur. Ya, ko kui kuburu e. Jadi pahalanya terus, iya kokkoni alam akhirat de nagaga lalenna. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Di hari di mana tidak bisa memberi manfaat harta dan anak, tidak bisa. Keluarga tidak bisa. Jadi berdikari mani tauwe. De nagaga yaseng makkeda dega situlung. Pada alena mani newai. Anu cedde e to siladda sampai pekkoi carana. Ya, hal sedikit itu sangat bermanfaat untuk kita bettuangenna. Amala cedde maladde nabutuhkan tauwe. Makanya hari itu tidak ada indo ambo degaga yaseng situlung. Dega sijampangi. Karena juga tidak bisa memberi manfaat. Tapi selama ko alam kubur itu tidak. Nasaba tania pa alam akhirat. Ah, makanya iya kokko mopiki buru e tauwe, aja tappettu mello dongeng. Iya, aja tappettu kiringengi pahala. Berupa sadaka, iya ko engka gaga ingerrangi, nengka gaga yanre. Bacangi Fatihah. Suratul Fatihah kita bacakan untuk niatkan pahalanya. Kemudian bacakan surah Al-Ikhlas. Itu namanya kiriman pahala bacaan Al-Quran. Jadi, tania Quran ikiringengi. Tania Fatihah ikiringengi. Tapi appalanna suratul Fatihah ikiringengi. Pamega tu tau salah paham. Nakkada iya tu suratul Fatihah degaga ayatna bicara tentang tau matewe, tau tuo maneng mi. Degaga ayat ko Fatihah ka baca bicara tau matewe kan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappuji engka manengngi pangolo lokko Puang mappunnangi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi mi Puang musompo, wa iyyaka nasta'in, idi toi Puang ri millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajellokang appola laleng masagena naiya laleng malempu'e. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau baccene orang yang kau sesatkan. Ide tu gaga lokko tau matewe. Narekko bettuangenna, yang kita mau kirimkan bukan artinya Al-Quran. Tania bettuangenna, tapi pahalana. Tassiddi hurupu okkui lalenna korangnge, itu 10 hasanat. 10 appalanna tacciddi hurupu. Makkedami bang alif lam mim itu sudah 30. Iya, 30 memang ni appalanna. Ah, iyanaro pahala melo ikiringangi tau matewe, yampai ku ibacangi Fatihah, ibacangi surah Al-Ikhlas, ibacangi tahlilan, ibacangi patemmakangi korang, atau dibacakan surah Yasin, pahalanya itu semua yang dikirimkan ke orang yang meninggal. Nah, iya, Bang. Jadi, appalanna mitu lettu, tania baca koranna. Iya, apa iya baca koran itu, bacaan Al-Quran itu juga didapatkan oleh orang yang membacanya. Mega apa tu tau makkeda iya namate na te de naga gunana. Tidak bisa orang lain mendapatkan kebaikan karena kita yang melakukan. Oh, tidak. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita. Nappagguruangan Nabitta, bahkan doa kepada orang yang meninggal. Allahumma ghfirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Manessa makkatobbai Nabitta nabaca iyaro. Makanya Imam Syafi'i makkeda wajib ibaca iyatu narekko to makkatobba. Iya nengka khatib Jumat tidak membaca doa itu, maka khutbahnya tidak sah. Iya. De nassa katobana. Jadi itu onro pentingna. Nasaba iyanaro paddoangeng nassikeddangi tau matewe kasi. Jamaah muslimat dan seluruh jamaah yang hadir, upasengngi aja tamatinro ko de tassidekka iya paddoangeng. Pasengngi. Dua rupa nappaseng tau panritae, aja mulola ri lebo'na iya tanaewe narekko de mupura sidekkai manengngi sininna selleng. Aja mumatinro narekko de napura musidekkai maneng sininna selleng. Kega yasengnge sidekkai, de to naparellu makkeda massumbang ini akan untuk de. Cukup membaca Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iyanatu yaseng isidekkai sininna tau mateppa aroane makkunrai, sininna selleng aroane makkunrai, mappamula iya tuwe gangka sininna iya matewe. Mappamula umma selleng pammulangnge matewe lettu iya essewe, kita sedekahi dengan doa kepada Allah. Iyanatu tau liwa eganna appalanna. Iya. Aja tacapa iyaro, tasakamai makkeda kui baca iyaro. Tongeng maponcomi, tapi itu luar biasa. Siaga eganna selleng okko lebo'na tanae, iyanatu illau doang okko olona Puang Allah Ta'ala. Makanya tu idi sellengnge saling mendoakan. Iya. Iya pa maderri upodatte makkeda, assempajang, iya ko sempajang issa, biasa podangi mangero. Iya ko sempajang issa tabaca, ko de tulle pe pattentukangi makkeda lima wettu sempajang. Usahakan ni khusus dua waktu saja. Iya pura massempajang subuh bacai. Pura massempajang issa bacai. Iya, tabaca iya. Jadi bahkan ada istighfar itu bisa kita, "Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li masyaikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Iya. Tapalamu ero? Deni apa lah badi? Iya. Jadi istighfarkan. Astaghfirullahalazim li wa li walidayya. Aleta sibawa kedua indo ambota. Iya. Jadi wa li ashabi, denia sahabata. Iya. Wa li jami'il muslimina wal muslimat itu juga dimasukkan. Ya. Tapi ko dena iyaro makkeda mabekko sedding iyaro stas istighfarna, akkeda bani, "Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Bahkan Di tarekat kita diajarkan. Iya tu ko tareka e, appagguruang tu, napagguruang tau panrita e pattareka e. Makkeda iya ko to melo matinro ibaca i Fatihah akkeppa. Iya. Siseng ibaca lokko nabitta dan seluruh nabi dan rasul. Jadi, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin. Al-Fatihah. Kemudian yang kedua, wa ila ummi wa abi, indo'ta siba ambo'ta, nappikiring Fatihah. Kemudian yang ketiga, walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu yang keempat. Jadi, engka to napatamai alena. Iya. Jadi napacangi Fatihah alena. Wa ala nafsi wa ruhi wa jasadi. Kemudian dia bacakan Fatihah. Iya. Jadi empat kali itu. Jadi kemudian makanya ko itu nakkeda aja matinro ko de mupatemma i Korangnge. Itu semua. Jangan tidur kalau belum membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Ka de nulle baca 1000 ayat to. Iya. Apa de tulle baca 1000 ayat, baca Alhakumut Takasur. Itu Alhakumut Takasur naseng Nabitta, sekali membaca sebelum tidur itu sama dengan membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Iya. Iya, tosi tu ko makkedai jangan tidur sebelum melaksanakan ibadah umrah. Iyanatu nibaca kapitu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Apa iya tu nabaca te ko mattawafai. Makanya orang yang melaksanakan ibadah umrah iya tu nabaca. Makanya ku ibaca kapitu iyaro nasaba tawaf itu kan tujuh kali, makanya dianggap bahwa itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Iya. Jadi matinro, memi matinro tena melaksanakan ibadah. Illau toni syafaat. Aja ta matinro ko de to yakin nalolongeng syafaatna Nabitta. Kegana syafaatna Nabitta? Iyanatu nibaca salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Itu yang dibaca. Kenapa? Nasaba supaya lolongeng syafaat. Nah, makkiro. Nappa iyaro pura salawat ni, usahakangngi namega salawat telokko Nabitta. Makkeda to pandita pahakikie, iya ko mega mopi bicara linomu naiya salawatmu, depa namaladda mupoji Nabitta. Tapi iya pa namannessa pappojimmu lao ri Nabitta, narekko megani salawatmu naiya bicara linomu. Na iya ko tabaca 10.000 salawat, Bu, gennani. Insyaallah. Na de to nadapi 10.000 nenna takapa siesso. Itu. Itu. Iya ko de to nadapi 10.000 nenna ta, kesagennani 10.000 salawat ta. Magampang. Apa iya tu salawat, ko salawat Jibril ibaca tu, 10 mi siddi menne na 1000. 11 menne tu 1000. 11 menne. 1000 nia tu. Jadi, yako tulle bacai 1000 yolona loro, 1000 monrinna loro, 1000 yolona assara, 1000 monrinna assara, 1000 yolona mangaribi, 1000 monrinna mangaribi, 1000 yolona issa, 1000 monrinna issa, 1000 to yolona subuh, 1000 to monrinna subuh. Na, de nana, makurani gosipna, na maega malana. Kan makanja mo iyaro kan magampang mo ibaca, sallallahu ala Muhammad. Aja to lani lagoreng, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Nanti lama kelamaan itu lari masuk. De nana saliweng, lari tamai. Iya ko lari tamai itu lari noyo koe. Iya na massalawa ilalang na de na kedo timue. Jadi lari tama tu sendiri. Iya, iya mi ko to magguru mopa isaliweng mopi tu. To dibaca ni matteru. Iyanaro riaseng zikir bil lisan. Tapi engka zikir bil qalb. Ilalengi monro, dena mabbicara mo, tapi masikiro ki lalengi. Makkeda cocok ga? Cocok. Tergantung narekko marepa ni tabaca, lari tama tu. Iya, iya mi ko dena marepa ko ibaca makkeda, gangka kada 100 mi, 200 mi. De, dibaca si diamalkan, lari tama tu sendiri, akan masuk dengan sendirinya di sini. Iya. Jadi khususkan kalbu supaya, bahkan ada ulama itu yang bergerak, bergerak di sini. Kalau itu berzikir, sampai bajunya itu kelihatan bergerak begini. Itu karena zikir. Dan itu banyak terjadi. Kecuali orang yang tidak mengamalkan memang tidak menemukan. Di ulama-ulama kita dulu itu tahu. Iyanatu nakkeda, namo mabbicara de to naleppa sikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Karena itu kelebihanna hatie, bisa merasakan, bisa juga berzikir. Iya mi kokku lisanne maderri cakkaruddu te ko najamai. Iya. Maderri nappa kedua maccanne bilang-pilana na taddenna. Nah, jadi tidak, tapi tidak masalah, yang penting sudah berzikir. Iya. Jadi itu yang kita anukan. Iyanatu nakkeda de nasukku teppana siddi selleng, narekko de nayasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Jadi usahakan memposisikan kasih sayang cinta kepada Rasul itu lebih tinggi dibanding yang lainnya. Salah satu pemaknaannya makkeda iyako lebih mega bicara linomu, naiya salawatmu berarti de memposisikan Nabitta sebagai orang yang paling engkau cintai. Nah, apa iya tu ko maladde ipoji te kan toli pau. Engka tau maladde napoji, calon bupati gi maladde napoji, boh, de napaja napau. Pokokna begitu. Calon manittu maladde napoji, wah, de napaja. Iya. Jadi itu anunya. Sama ji dengan anu, Bu. Sama ji dengan ayat, sama ji dengan surah. Pada-pada main ada ayat siba surah. Ko engka surah poji ladde tu. Maderri ko tudang-tudang, tapi baca iyaro. Padahal maka moga surah laingnge. Jadi orang yang ketika cinta sesuatu itu akan muncul dengan sendirinya. Iya ko atina massikiri, insya Allah. Dena naleppa. Iya. Jadi awali dulu dengan zikir lisan. Iya. Dua tu baca salawat siba istighfar. Iya. Cuma memang istighfar e deni rulle ko tulis sayyidul istighfar. Nasaba kan iyaro nabitta makkeda yasengngi sayyidul anbiya. Jadi sininna ihadiakangngi lokko alena itu menggunakan kalimat sayyid. Jadi sayyidul anbiya yalengngi esso, makanya makkeda sayyidul ayyam hari Jumat. Nasaba hari yang dihadiahkan kepada sayyidul anbiya maka disebut sayyidul ayyam. Nappa istighfar yang dihadiahkan kepada sayyidul anbiya juga disebut sayyidul istighfar. Nah, itu makanya hadiah-hadiah kepada Rasul itu luar biasa. Iya. Jadi, ini rumah malah diharapkan mudah-mudahan almarhum ini mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Apa itu kalau laleng kubur engka napaccalang? Engka narampe alena gurutta almarhum Lamagafurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Engka tu ko caramana makkeda, paccalla kuburu kaminang maladde'e patasseleng-selengngi tau matewe, iyanaritu atasseleng-selengenna mitai amala'na de nagenna napake lettu ri suruga, na de'to gaga lalenna rewe'. Aja na tau matewe yala dasar, idi na male dasar alewe. Ko to okko Juppandang na to melo lao Jakarta, na tokko na Juppandang bandarae. Meloki lao Jakarta, depa nagenna bokong. De nagenna modala, to melo rewe' de to na cocok. Magani kira-kira ko makkiro, tanna to tajeng mi kirimang. Iya to, to tajeng kirimang. Na to gaje tau isalai de na me makkiring. Iya, de na me maringerang, makkolebba tu tau matewe di laleng kuburu. Melo i lesso ri monri de topa na cocok, nasaba depa na kama lino. Tapi nitai amala'na de nagenna. Melo i rewe' lokko lino massumbangengngi waramparanna de tona na cocok rewe'. Anak-anak nasengngi salai, de gaga millau doa, de gaga massumbang. Iya. Jadi parellu ki okkoni, parellu patika ki. Aja na bija-bijatta irennona. Aja. Makkedaki lagi lakkai baine pajaiwi. Namo lakkai taja to tarennongengngi massumbangengngi. Iya. Aja. Iya. Iya. Iya, mabbaine. Iya, tuoki lagi na melo mabbaine, apalagi ko mate. Aja na. Aja na. Oh, iya. Jadi, bettuanganna makkuye. Ipabbiasai alewe yakkibbuareng memang bokong. Iye, pabbiasai alewe yakkibbuareng memang bokong. Usahakangngi nengka memang bokotta, iyo poko natambai mani tauwe, ka de nananci masalah. Iyo poko engka bokotta makkeda iya de namanessa. Makanja ko makkiro, iyo poko makkeda we. Natuki lagi ka de nalupaiki. Teni gare ko engka anakta tatilo Juppandang makkule, masaki mattalipo ko de nacappu dina. Iya. Manessa tuki ya. Mana satu ki? Idi na bawa male dasar adeta aja na tau utanai. Idi tuwe makkokkoe, manessa mappahang agama, tuli loki mappangajiang, maccoki massikkiri, maccoki maga. Akkasiaga kira-kira tasiarai tau matoatta iyaro matewe lalenna sitaung? Lao makkiburu, masyarakat kuburu. Kasiaga kira-kira? Biasa kedua, biasa to ketellu to. Iya ko ketellu ko pakkupure mappabotting. Pabbotting parue melo napasiara. Tabayangkan ni ko idi lagi mappahangnge agama, tuli maccoe lao mappangajiang, akkaduami massiara kuburu sitaung, maga panatta. Maga matu kira-kira tatajangi nasiaraiki, pappada matoi di makkeda tau matotta natajangi nasiara. Pajaini. Makkeda kau natuki lagi dalle ko ningerrangi apalagi ko to mate. Iya. Iyanaro maknana onna bicaraku makkeda bikine tissengi maga sijakna te nallupaiki ko to mate, maka degaga tau tajampang. Iya. Itu pentingnya kehidupan kita manfaatkan betul. Tapake guna. Iya. Apa kenri melo lo na di to mate? Tetta itu. Apalagi di macoe memang hais. Enri. Na di to na to majjanci la kalamo tapi ai. Angatta memang ni. Iya. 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 Maloloi lagi nala apalagi matoe. Oh, manessa. Iya. Jadi tapi kan makoro. Iya tu tau maupa, tau engkae amala'na mannennungeng. Na iya na makkokkoe wita, istilahnya mammulai cedde taggiling keadaangnge. Saya mulai resah dengan keadaan ini. Magi wakkeda mammulai taggiling keadaangnge, lebih nafokuskan wita tauwe ibadah yang tidak terlalu lama pahalanya bisa diraih. Nah, kegana yaseng termasuk umrah itu. Iya. Iyana umrah we maladde mario marennu tauwe nasaba de je nasala paddoanna memang to je Nabi Ibrahim. Alena memang to millau doang, iya tentu ampai Ibrahim apa wettunna tama Makkah nataroi anakna nillau doang metto, alengngi acenningeng ati tama tauwe konroangnge we. Tama tauwe napaccuni anrewe, napettu sininna anre engka maneng ko Makkah. Engka sala, engka pokona engka maneng, na degaga tuo kono. Karoma mi magi nengka maneng anrewe, doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu ampai jamaah haji, jamaah umrah, bawa anre, bawani bajabu, bawani bale rakko, engka maneng laba. Namo pekko batena petugas ko bandara paressa laba moi. Na doana Nabi Ibrahim. Degaga engka maneng laba, bajabu e ko mai engka maneng. Becce laung nabawa to. Degaga. De nengka naruntu ara e makkeda anre aga sije iya nabawa. Engka maneng moi doanna Nabi Ibrahim. Sehingga iyaro tau pole koro malah.